При Хаҥалас хапсаҕайа тон хаамай тон республикаҕа муҥутаан мин көрдөхпүнэттэн Петр Алексеев түһүлгэни кэннэ иккис таһымнаах турар хапсаҕайга күрэх буолар Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа диэн сүлбэ алтыс төгүлүн ыытыллар. Бүгүн иккис күммүт бэһэ ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннор уонна бэтэрээннэр тустубут эбит буоллахтарына, бүгүн кыра уонна орто ыйааһыннаахтар тахсыахтара. Эр дьоҥҥо 57, 65 уонна 75 килэлээхтэр, онтон бэтэрээннэргэ 60 уонна 70. Ол кэннэ киэһэ дьэ финаллар кэннилэриттэн 75 киилэҕэ дылы Аар Дархан аатын былдьаһыы булаҕа күүстээх баһыы аатыгар. Онон дьоттон бэһэ барытын көрбүккүт, истибиккит буолуо диэн эрэллээх олоробут. Оннуттан дьэ Аар Дархан аатын Тываттан кэлэ сылдьар күүстээх бөҕөспүт Айдын Монгуш ылбыта. Киниттэн финалга биһи эмиэ биир чулуу хапсаҕайдьыппытын Евгений Алексеевы суулларан 300 тыһыынча харчынан наҕараадаламмыта. Ону эбии батас биэрбиттэрэ олох саха уустар оҥорбут батастарын бриллианнаах кыһыл көмүс медаль ылбыта. Уонна үтүө өйдөбүл ыллаҕа дии. Айдын Монгужуттан кэпсэппиппит күрэхтэһии кыайыы кыайыытын кэннэ оннуттан үөрбүт этэ. Олох миэхэ сыал-сорук турунан кэлбитим именно бу дьэ Аар Дархан аатын ылар баҕа күүстээх этэ диэн саха бөҕөстөрө олох бары күүстээхтэр эбит диэн эмиэ сөхпүтэ, махтайбыта. Оттон манна миэхэ бүгүн арыйтан бэйэтэ арый сэмэй соҕус бөҕөс эбит. Миэхэ бүгүн оттон нууччалыы эттэххэ оттон байанай мүчүк күннэ диэн сахалыы эттэххэ инник диэххэ сөп. Үөһээ айыыларым бүгүн мин диэки хайыстылар диэн эппитэ. Улаханнык киһиргэмэккэ эрэ. Онон бүгүн дьэ эмиэ биһиэхэ күүстээх утарсааччылар бааллар. Ол дьэ Туваттан эмиэ бааллар. Кимнээх бааллары диир эпохаттан 75 килэҕэ дьэ буряттары анаан-минээн көрүөххэ наада. Артем Ратнаев уонна Бат Доржо Банзарактаев диэн эти эмиэ суоттана сылдьар олох хайаатар да бастыы кэлбит уолаттар диэн этиэххэ сөп. У него нет права 65 килоҕа биэһин сэттэ кыттааччы бар доҕоттор. Биэһин сэттэ кыттааччы бар. 57 килоҕа төрдөн үс кыттааччы. 75 килини эттибитти. 75 килини этэликпит. 72 кыттааччы бар доҕоттор. 72 кыттааччы 75 килоҕа. Бүгүн хапсыахтара. Ыйааһыннарын бастаабыкка оттон эмиэ үчүгэй бириистэр бааллар. Ол курдук оттон биэстэ эстэр автомат саалар. Биһини битертэн бу күрэхтэһиибит биир хаамай оттон тэрийээччитэ Вячеслав Анатольевич Нестеров буолар. Кини баар буолан бу күрэхтэһии ыытылла сылдьар диэтэхпинэ эмиэ улаханнык сыыспатым буолуо дии саныыбын. Дьэ, биһэн сэттэ килэлэр А көбүөргэ тахсыахтара биһи оттон эфирбытын эмиэ биһэн сэттэтэн саҕалыахха диэн саныыбыт. Бу көбүөргөттөн 60 киилэлээх бэтэрээннэр тустуохтара. Дьэ, бары бааллар диэххэ. Күүстээх, ааттаах, суоллаах бөҕөстөр бары бааллар. Састаах онон онтон быйыл эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны, хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүстээх. Икки күбэринэн күрэхтэһиибит тутулла турар. Ньургун Егоров биһиги бу атаҕын разминкалыы турар. Хаҥалас бөҕөһө түбэтэ булунтан төрүттээх. Бөтүүкэҕэ өссө да Кыһыл Василий Розов. Дорогобаракка Бөтүүкэҕэ 75 киилэҕэ ыҥырыллаллар. Эрэл Семенов, Верхоян Александр Васильев Уус Алдан, 75 киилэҕэ эр дьоннор. Дэрэ, хапсыһыбыт саҕаланна. Эрелик Олесов Уус Алдан уонна Архип Аввакумов АГАТУ хамаандата представителлэрэ тахсан тустан эрэллэр. Оттон эбиэн сэттэ диэн кыра ыйааһын буолар. Манна өссө төгүл опа Аввакумов Архип бэйэтиттэн эмиэ Уус Алдан уола эбит, ол гамматтан АГАТУ хамаандатыттан туста сылдьар. Үрдээх түргэн оннотон Ылбар кыйын иһитистэ. Константин Кузьмин Намулуха. Сахаачча Белокуров Намулуха. Оттон биһи мин санаабар бу хапсыы кэннэ б көбүргө көйөхайын тоҕо диэн онно биир хапсыыны көрүөхпүт оттон дьэ быгы б көбүргө хайаан да көһүөхпүтүн наада тоҕо диэн онно иккис пааранан дьэ Семен Тимофеев республика эмиэ элбэх төгүллээх чемпиона, элбэх төгүллээх призера, Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара уонна Айсен Паскачин тахсыахтара Кэбээйиттэн республика чемпиона. Онтон бу биһиннибитигэр тахсан тураллар, тустан эрэллэр Верхоянскайтан Эрэл Семенев уонна Уус Алдантан Александр Васильев. Александр Васильев оттон Халдеев турнирын көрбүт тустуу сүгүрээччилэрэ көрөн билэллэрэ буолуо. Кини 75 килэҕэ онно үс миэстэни ылбыта. Биэн сэттэ килэҕэ эти А көбөргө кимнээх киирсэллэрин эмиэ кимнээх кыайбыттарын этэ олоруохпут. Оннуттан иккис паранан Константин Кузьмин Нам уонна Сахаачча Винокуров Нам икки Нам Эҥсиэли уолаттара дьэ тахсан тустан эрэллэр. Опа, Александр Васильев дьэ эмиэ аҕыйах 4 секунда иһигэр дьэ атахтаан ылан кыайыыны ситистэ. Уонна дьэ билигин дьэ кытаанах киирсии буолар. Кытаанах киирсии дьэ уолаттар сэрэби обургу дьэ икки маастары бастакы эргииргэ сирэй-сирэйгэ көрүһүннэрэр буолла. Семен Тимофеев, Кыһыл муннук, Айсен Пасташин, Республика 2022 сыллаах 65 килоҕа кыайыылааҕа. 65-ке Паскачиннаттан тустубут эбит буоллаҕына, бу 22 сыл бүтэһик ыйдарыттан дьэ 75-ке тахсан туста сылдьар. Ыйааһын түһэрбэтэх буола, 75-ке тиийбэтэ арый хадара харахха быраҕыллар. Ол гымматтан дьэ көрүөхпүт. Былырыын күрэхтэспит стартарын барытын кыайбыта. Владимир Андросов турнирыгар эрэ иккис буолбута. Ону даҕаны Егор Захарова атахтаан туран кыайан иһэн кыайдым дии санаан баран дьэ утары атахтатан иккис миэстэ буолбута. Дьэ, Арсен Паскачин билигин оттон Кэбээйи тэн сылдьар эмиэ Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тан тахсыбыт уол. Коронный приема диэн суох дииллэр. Барытын сатыыр үһү хапсаҕайга, көбүөргэ. Атахтыыр була атахтыыр, бырахсары да бырахсар. Тилэхтиир була тилэхтиир, тэбэр, олуйар. Онно дьэттэн хайдах эрэ олох бу уолаттар кэпсииллэринэн киһи дьэ күүппэтэх өттүнэн киирэр дииллэр. Аны туран Айсен Паскачины атахтаан баран или кэнниэр тахсан баран барҕаары гыммыт бөҕөс бэйэтэ урутаан түһээччи дьэ хайдах эрэ ити халгыҥҥа көтөн иһэн эмиэ утары хамсаныылары оҥорон сөхтөрөөччү. Билин көрүөхпүт хайдах буоларын. Утарсаачта Семен Тимофеев киниттээҕэр быдан аҕа уонна баай опыт уонна тумусанан титулларынан баһыйа тутар. Элбэх төгүллээх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара. Республика ону таһынан чемпиона. А көбүөргөттөн пенсиятелер киисэр тахтарына дьа Сахаачча Бинкуров кыайда. Сахаачча Бинкуров оттон хапсаҕайа билэр. Дьон эмиэ көрөстөһөтө буолуохтаахтар, билэр буолуохтааххыт. Бэлэмнэнэллэр аат үрүҥнэһэ. Владимир Петров, СВФУ, Ким да ыксаабат. Тимур Горнай. Балтара эрэ мүнүүтэ хаалла. Бу көмөкө бэлэмнэнэллэр Байбал Скрябин, Устьяна Герман Алтонов, Алтай. Ото икки улахан маастар тахсыбыттара. Ото улахан дииргэ Айсен Паскачины арый баҕар эрдэ буолуо, маннаттан бу миигин эдэр уолу наһаа арбатан эрэр диэн эмиэ этиэхтэн сөп. Улахан маастар оттон Семен Тимофеев буолла дии. Паскачин бу былырыын маастарын саҥа толорон дьэ тустаһа бөҕөс буолар. Саамай күнүгэр тахсан эрэр. Бүтэһик күн мүнүүтэ барда. Эрэ хонно ханантан ылан дьэ Семен Тимофеев үлэлээн көрөр, утары атахтыы сатыыр. Айсен Паскачин. Атахтаата дьэ атаҕыттан ылла. Паскачин уонна хайыр эбитий. Маннаттан Семен Тимофеев эмиэ тэбиилэрдээх, охсулардаах, олуйуулардаах. Баалын ылара буолуо дуу, тааран биэрэ дуу, көрүөхпүт. Бириэмэ бара турар, сүрбэ сөкүндэ хаалла. Онон арый опыттаах бөҕөс эмиэ биир баалын ылла, ыксаабата. Дьэ, 17 күнүгэр билин дьэ Семен Тимофеев күүстээх атаакаларын дьэ тулуйун наада. Эмиэ утары атаахтаата. Тэбэһэти. Опа, дьэ. Айсен Паскачин бастакы хапсытыгар кыайыыны иһитистэ. Онно дьэ хайдах эрэ тактический ынырык табыгастаахтык туһунна. Тоҕо диэн утарсааччыта атаакалыырын кэтэспэккэ бэйэтэ саҕалаата. Көрөбүт. Онда жытын ыраас киэнэ тестэ. Деді ото билин көбөргө күөх мунуттан таҕыста. Герман Алчонов диэн Алтай республикатын бөҕөһө Алтайдар Хаҥалас хапсаҕайыгар бастыгыларын киирсэ сылдьаллар. Былырыын оттон Хаҥалас хапсаҕайа буола турарын истибиттэр этэ. Оннотон Алтайдар эмиэ биһи кыттыахпытын баҕарабыт диэн баҕаларын биллэрбиттэрэ. Оннотон бу тэрээччилэр өр гыммакка кинилэргэ сибээскэ тахсаннар кэпсэтэннэр дьэ эһиил хайаан да кэлэрин диэннэр бу кэлэн туста сылдьаллар. Дьэ Герман Олчонов кэнниэт таҕыстанна туох буолар эбитий? Бырагын баҕарар. Опо! Дьэ Алтайдар Алтай уола Герман Олчонов киһини тистэ. Күйдэр эбит. Биир киһини уже хуруннулар. Кэннигэр бэккэ таҕыста дьөлүлэ. Сергей Каратаев Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр. Артур Бережнев, Нам, Василий Кириллин. Салгыы баран иһэбит төрдүс хапсыһыы 15 килоҕа Семен Афанасьев Уус Алдан СВФУ уонна утарсааччыта Сергей Каратаев Бүлүү. Сергей Каратаев оттон хапсаҕайы таптааччылар эмиэ билэр буолуохтаахтар. Кини оттон 2016 сыллаахха Азия оҕолорун оонньууларыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан соҕотох кыайыылаах аатын сүкпүтэ хапсаҕайга. Ол кэннэ сэттэ сыл ааста. Сергей Каратаев уже буутун этэ буһан, этин сиинэ ситэн көхсүн дьэ онон Томно эр киһи курдук быһыламмыт таһаламмыт онуттан билин 75 килэҕэ медаль иһин чарапчалана сылдьар. Ол кэмҥэ 57 киилэлэргэ Владимир Петров, Тимур Андреев хапсыһыыларыгар Петров кыайда. Готовится. Эрдэнэтава Луксандава. Синего Уйгун Винокуров. Султан. Сергей Каратаев күөх муннук. Семен Афанасьев. СВФУ хамаандатыттан туста сылдьар, бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх. Семен Афанасьев хүттэ сүдү футболлуур аны туран. Кини эти былырыын Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт ахсыс спортивнай оонньууларга Уус Алдан иккис хамаандатыттан футболлаабыта. Оннуттан онно гол эмбэҕин киллэрэр этэ. Хамаанда лидерэ буолар. Биэн сэттэ килоҕа Илларион Боярский уонна Евгений Сынгалаев хапсыһыыларыгар Томпо Боотура Евгений Сынгалаев бастакы кыайыытын сурунна. Эрэ онно үлэстиитэ буолла. Сергей Каратаев атахтыы маарбат. Тулаахта кыдьар диинэн манна баалын биэрэр. Оппо, дьэ, мүччү туттарам истилэр. Оппо, дьэ, Сергей Каратаев атахтаан түһэрэн, дьэ. Бастакы кыйытан сурунна. Ити утары атахтааһын диэнни буолар. Салгыы баран иһэбит. Артур Бережнов Нам уонна Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас Василий Кириллини көрөн биһин, оттон бу мэҥэлэр 75 килоҕа эмэ биир тарбахха баттанар уоллара буолар. Тоҕо диэтэр оттон өскөтүн кини өскөтүн буолуо да Федерация Кубогар Василий Кириллин 75 килоҕа Мэҥэ Хаҥалас аатын көмүскээбитэ. Оннуттан туохтара конкуренция үрдээх күүстээх этэ. Николай Сивцев да баар, кинилэргэ Анатолий Кириллин да баар, өссө да атын уолаттар бааллар, Селин Власов да баар, ону ол уолаттары барыларын дьэ прикидка кыайан Василий Кириллин онно Мэҥэ Хаҥаластарга элбэх очко аҕалбыта. Финалга эмиэ, ону билим бу үрдээх холкутук. Утарсааччыны кыайан дьэ бастакы эргиири эрэллээхтик туораата. Кыһыл муннуктан Алексей Нерсезашвили диэн таҕыста спортивнай клуб Түргэн ити Прокопий Петров Триумф спорткомплекска хапсаайга эрчийэр. Олортон бастакы хараҥаччылара бу сылдьаллар. Оннуттан кини утары Александр Винокуров Өймөкөөн. Оттон бу Араспаанньаттан көрдөхөттөн Грузияттан төрүттээх буолуон сөп эбит. Сергашвили. Эрийэ хараҕа да оҥкото көстөр. Этэһиини үчүгэй биирдэ оттон сыа хаһа сыстыбатах киһитэ буолар эбит. Бастакы баалыттан Алексей Александр Винокуров сурунна киниттэн бастакы мүнүүтэ ааспытын кэннэ ордук курдук этэ. Оппо, дьэ. Александр Винокуров. Бэлэмнээн, бэлэмнээн баран дьэ. Приемун оҥордо. Төрөбүт. Ити Чубаты көмүскэннэ, онно дьэ. Хонноҕун анталаман туора садьыйан бистэ. 75 киллэрбит. Салгыыбыт. Тааттаттан Кыһыл Мунуктан Артем Немарицын. Уонна утарсааччыта АГАТУ студена Сахамин Гаврильев. Манныттан баалын ылла. Бу Артем Немарицын дьэ түһүгэр хотой уруһуйдаах. Ирэйэ хараҕа турбутаҕа эбит дьэ. Артем. Уксунада 57 килоҕа А көбүөргэ монгол уола кыайыыны ситистэ. Кини Эрдендава Луфсандагва диэн Уйгун Винокуровы кыайда. Бөҕөһүн Айдыс Монгуш диэн 75 килоҕа дьэ Тува уола бар. Кини сэрэхтээх буолуон сөп. Саха арена диэҥҥэ кэлэн иккитэ хаста тустубута. Кубок Азии диэн триумфка ыытыллыбыкка биирдэ хапсыһыыны хотторботох диэн өйдүүбүн. Айдыс Монгуш. Ол гыммата кинини 65-ке күүппүтүм. Хаҥалас хапсаҕайы 75-ке уһуртабыт эбит. Ыйаан арый баҕар тиийбэтэ буолуо, баҕар бэйэтэ. Ыйаан түһэнин баҕарбата буолуо. Уопсайынан 75-ке тахсан туста сылдьар. Уоннаттан 75-ке дьэ буряттар бупаллар. Буряттарбын хотугу көрүөхпүт. Бу ыйааһыҥҥа 72 бөҕөс баар онон дьэ икки хас чаас аһара буолуо кинилэр. Бары ыйааһыннарыттан көрдөрүөхпүт диэн эрэнэрэбит. Ол бу 75-тэри бастакы иргири көрдөрө ол кэннэттэн биэһин сэттэлэри даҕаны, 65-тэри даҕаны, бэтэрээннэри да иһин иитэрими хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Ханна түн үчүгэй хапсыылар буолаллар, онно тута көһө сатыахпыт биэһин сэттэҕэ даҕаны үчүгэй уолаттар икки маастар иһин киирсэр түгэннэригэр онно эмиэ көһүөхпүт. Дөрө, бочуок көмүскэннэ Артем Немарицын. Ага. Дьэ кэннэ таҕыста. Ахсаан биир бииргэ буолла. Биир бииргэ онно дьэ бу бүтэһик сүрбэ иһиттэ сэргэхтик барыаҕа. Трени булуоҕа. Артем Нөмөрицын дьэ тыыналар, токуйдуур, хайдах гынамын диэн бириэмэтэ бара турар. Дьэ, саҕалыахха диэтэ. Утары атахтанан бистэ. Онно дьэ, оба! Мен көрдөхпүнэ Ньамарицын ылла. Кыһылга кыйыны биэрдилэр. Эти бар, эти. Ахсан биирдиги уолута сразу хапсыһы сытырхайа түстэ. Онно дьахадара салгыҥҥа көтөн ылбыккыт буолла да салгыҥҥа это суулан иһэннэр это билин көрүөхпүт хатылаһаны. Еще бары переводтаата. Александр Иванов, Үөһээ Бүлүү. Ырыллалар Айаал Иванов Амма, Илья Яковлев Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Дмитрий Иванов Кэбээйи, Салгыы баран иһэбит. Алексей Парников Нам. Дэрэ, күөх мунуктан монгол бөҕө таҕыста. Редуй Усух Оттокбат диэн тарсааччыта Вадим Винокуров Сунтар. Монголлар түөрт буолан тустабыт диэбиттэрэ бүгүн биир монголу көрбүппүт. А көбүргэ 57 килэҕэ кыайыыны итиспитэ. Онтон өссө Алтай бөҕөһө эмиэ 75-кэ баара Герман Олчонов диэн Семен Павел Скрябини кыйбыта. Кэннигэр тахсан дьэ бырахпыта. Оттон мээнэ бөҕөс бу үлүгэр ыраахха кэлбэт да чуолкай бэйэлэрин дойдуларын, регионнарын, республикаларын бастыҥнара кэлэлэр бөҕө буолла дии. Онно хайаан оттон үлэдии буолбакка миэстэҕэ тигиспит киһи диэн бастыырдыы даҕаны кэлэр буолуохтаахтар диэн ол саарбахтаммат. Далее Монголга. Номно 2 баллаах. Биирин үллээн ылбыта. Биирин активнаһынан. Сарола. Вадим Винокуров. Международный таамдаах хапсыыны оҥоро сылдьар. Отумана кыра спорт сонунун билиһиннэрэр Кулаха бөрүн түн Москваҕа Лига Вольник диэн организация бар. Олор оттон шоу курдук быһыытынан көҥүл тустууга хапсыылары ыыталлар. Оннуттан биһи буолбут Ньургун Скрябин уонна Ахмед Чакаев тустубуттар этэ. Главный схватка диэн буолар буолла дии. Оннуттан биһи буолбут Ньургун биир түт асаанан Ахмед Чакаевка хотторбут этэ. Олох хасы да түттики буолбута хапсыылара. Опа, дьэ бу Монгол уола дьакыйын итистэ. Хайдах эрэ хапсаҕай приемугар майгынатан ылла. Бэһэттэн олорон үрдэҕин көрбүтэ буолуо, үөрэппитэ буолуо уонна дьэ Бу. Кыһыл мунуктан Чурапчыттан Владимир Афанасьев таҕыста республика үс төгүллээх призера буолар. Утарсааччыта Николай Чамбарисов Сунтар. Владимир Афанасьев киирдэ киирэ татыктаата уонна Ырас кыйыны тоҕус сөкүүндэнэн кыйда. Онон бүгүҥҥү күннээххэ биир саамай оттон түргэн кыйыны кини ситистэ. Диэхэйин Владимир Афанасьев уонна Владимир Афанасьев. Дьэ, доҕоттор. Айдыс Монгуш диэн уол таҕыста. Тыва бөҕөһө. Бу уол оттон дьэ көрөн-истэн биһэбит. Утартаачта Өмөкөөнтөн Василий Васильев, Василий Васильев икки сыллаҕата, үс сыллаҕата дуу. Хаҥалас хапсаайыгар финаллыы сылдьыбыта. Оннуттан элбэх киһини соһуппута. Эмиэ биир күрэхтэһии открытиета буолан турардаах Василий Васильев. Өмөкөөн бөҕөһө. Иккис миэстэни ылбыта онно. Айдыс Монгуш. Күүһэ уоҕа олох туохтааны баһаан баһалаах Айдыс. Наар ага. Василий Васильев оттон бэйэтэ Өймөкөөн улууһуттан. Томтор нэһилиэтэ сылдьар. Томторго бары билиги курдук саамай тымныы сиринэн биллэр аан дойдуга да диэххэ сөп. Василий Васильев бу улахан травма атаҕын тоһута сылдьыбыт диэн истибиппит. Онтон дьэ атаҕар манна тимирдээх сылдьар. Ону ол улахан травманы оһорунан дьэ улахан көбүргэ тахсан туста сылдьар. Онтон бастакы эргииригэр дьэ киниэхэ улахан тургутук буола сылдьар. Ахсаан икки нолга буолла Айдыс Монгуш дьэ ыган. Атын бу бэйэтэ бу Тувин бөҕөстөрө үксүлэрэ сумо уонна Хураш диэнинэн эрчиллэллэр. Ол сумолара кинилэргэ бу хапсаайга үрдээҕин туһалыыр быһыылаах. Ити көбүөр таһыгар ыгыыларга, таһаарыыларга дьэ кинилэр онно ордук курдуктар. Онтон ити тутуһуу балаһыанньатыгар кинилэр дьаны Хураштара дьэ курдаһан тустуулара көмөлөһөр. Онон дьэ биһи уолаттарбыт бу күүс уох өттүн арыы баһыйтара быһылахпытына дьэ арыы дьэ райды сатахтаата оу тоҕо өрөй бу дьэ үөһэ өрө баһан таһааран бырахта атаҕыттан суох нечебэтин диэн эрэниэхэйин Айдыс Монгуш эрэллээхтик бастакы эргиири туораата уонна дьэ көрөн иһиэхпит салгыы. Иван Савинов, Дьокуускай куорат, Никита Ушницкий, КГУ Уус Алдан. Көрөбүт дьэ. Бэлэмнэнэр Дмитрий Тарабукин, Нерюнгри, Артем Роднаев, Бурятия. Дьэ, бу кэннэ, ото биһини бу Иван Савинов Дьокуускай уонна Никита Ушницкай Уус Алдан бу уолаттар кэннэ дьэ интэриниэ хапсыы буолар эбит республика китинчэ хас эбитэ буолар 11 дуу 12 дуу сыллааҕы чемпиона Дмитрий Тарабукин Нерюнгриттан тусту тахсыаҕа кини утары Артем Роднаев Бурятия Хапсыы ыҥырыллаллар Эдуард Татыев, Таатта ууһа Николай Стручков Үөһээ Бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас, Владимир Игнатьев Ньурба. Иван бэйэтигэр сурунна Иван Савинов. Иван Савиновка. Биир баал. Бастакы күн түмүгүнэн оттон кыайыылаахтар кимнээх буоллулар эбит диир буоллахха Оҕоһун киирэҕэ бэтэрээннэргэ Прокопий Петров бастаабыта. Бэһээ Прокопийтан ыйыппытым. Прокопий хаста хаалас хапсаҕайыгар бастаабыккыный диэн аны ол билбэтим ээ сэттэтэ дуу аҕаста дуу диэбитим диир онтон ону өссө чопчулуур бэтэрээннэргэ дуу эр дьоннорго дуу диэн туоһулаһар онтон уопсайа диэн ыйыппар сэттэ дуу аҕыс дуу диэн эппитэ Иван Ушнис Никита Ушницкай кыайыыны этистэ онтон тоҕуһун киилэҕэ Былатын Асамынов бастаабыта Ыарахан ыйааһыҥҥа 90 киилэттэн үөһэн үктүүр бэтэрээннэргэ Александр Румин, эр дьоннорго 85 килэҕэ Дьулустаан Калачев Чурапчыттан бастаабыта, 95 килэҕэ Бүлүүттэн уонна кини Николай Николаев Бүлүүттэн Чурапчытааҕы институкка үөрэнэ эрчиллэ сылдьар. Сүүс ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров бастаабыта. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, Артем Роднаевы саха дьоно билэн эрдэхи поло Нерюнгригэ ыытыллыбыт «Вызов Южной Якутии» диэн улахан турнирга хапсаҕайга бастаабыта. Миирнэйгэ ыытыллыбыт Гран-при Алроса эмиэ улахан түһүлгэҕэ 75 килэҕэ бастаабыта. Хапсаҕайга доҕоттор. Оннуттан мэлдьи ситиилээхтик тустар. Хапсаҕайы олох дириҥник үөрэтэ сатыыбын диэбитэ. Отасашта Дмитрий Тарабукин республика чемпиона буолар. Аҕа уонтан тахса кыттааччылаах республика чемпионатыгар дьэ Петр Алексеев түһүлгэтигэр спорт барыһыр буолбута. Онно Дима бастаабыта. Бэйэтэ оттон билин Нерюнгрига олорор үлэлиир. Үрдээх бу хапсаҕайдыырын эмиэ олох сөбүлүүр Нерюнгри куоракка. Нөрүнгүрү оройуонугар хапсаҕайы күүскэ сайыннара сылдьар. Аты кини сүүрэн көт. Оо, Бартон Арнаевде инник балаһынньаҕа дьэ бэйэтин үрдээҕин чувствуйдур баһылаах. Уонна дьэ бастакы кыайыытын сурунна. Артем Роднаев Бурятия. Алексей Петров, Хаҥалас, Петр Догуев, Үөһэ Бүлүү. Ити хоннох үлэстиитин хайдах эрэ эрэхэчийбитим. Хаамтаран хаамтаран баан дьэ. Кыайын этистэ Артем Роднаев үөһэ олох үрдэ хайдыбыт. Ыччыҥа быыппастар олох. Сааталлар. Хаҥалас Боотурдара киирсэһэллэр. Дөрө. Алексей Петров Хаҥалас, уонна Тарсаачта Петр Догуев Үөһээ Бүлүү. Эдэр хапсаҕайдьыттар. Опа, 57 килоҕа кыра сенсация буолла диэххэ сөп. Республика чемпиона, финалиһа Валерий Антонов хоттордо быһалаах дьэ. Онно маннык челлендж бырахтылар. Ярослав Осипов Хаҥалас уола дьэ. Утарыта бырахсыыга судья бастан кыһылга көрдөрдө. Ити аа көбүөрү кэпсиибин. Улахан экраҥҥа көрдөрүллүөн көрдөһөбүт. Предварительный схваткаларга челлендж бырагырааматын саҕалыыбыт. Биэс мөһөөх солкуобай балаһыанньанан полуфинальнай финальнай схваткаларга биир тыһыынча солкуобай. Спорный момент үөскээтэҕинэ челлендж бырагырааматыгар күүскэ толкуйдаан көрдөһөллөр. Уолта ханна саабаттар, икки аҥар мүнүүтэ бар. Эдэр уолта дьэ. Дигинэ үөддэ көтүтэ. Бырахсан иһэхтэрэ этэ буолла. Өйөнүстэ Петр Жигутов Чурапчы. Ярослав Осипов Хаҥалас. Так, манна тайм-аут диэн көрдөрөр судья атахха күүскэ тэптэрбитэ. Ахсааммыт уларыйбата 1-0-га. Дьэ, Хаҥаластан тустар Петр Алексей Петров пока кыайан иһэр. Секунда күөх муннуктан Секундант шортиктаах олорбот быраабыла быһыытынан униформа спортивная экипа пожалуйста. Семен Христофоров секундант. Мүнүүтэ курдук хаалла. Семен Христофоровка секундант. Секундант киси аҕалана уһун. Барта кэллэ. Константин Кириллин, секундант. Уон сэттэ күндэ хаалла дьэ Петр Докуев атаакаҕа барда хайыыр көрүөххэ билигин дьэ онно ханна ылла оннотон Алексей Петров күүскэ көмүскэнэр. Төрт секунда хаалла. Охо, дьэ, төбөтүнэн һэн биэрэттэн Петр Догоев бастыгынан таарыйан бистэ. Алексей Петров хаҥалас кыайыыны ситистэ. Дьэрэ, доҕоттор интэриэһинэй хапсыһыы буолар буолла. Кыһыл мунуттан билин тахсаары бэлэмнэнэ турар. Готовится представитель Республики Тыва Бадры Эртине Дангы, Синего Дастан Калка, Казахстан. Кыһыл мунтан Уйбаан Сергеев таҕыста. Үөһээ Бүлүү Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена буолар. Утарсааччыта Алексей Данилов Үөһээ Дьааҥы Уйбаан Сергеев 2019 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайыгар Аар Адархан аатын ыла сылдьыбыта. 75 килоҕа сразу тута атахтаата. Онтон манна кыайара буолуо. Уйбаан Сергеев хапсаҕай биир чаҕылхай сулуһу буолар. Олох эрэллээхтик киирэн кыайда. 65-кэ да тустааччы Эмиэ биир түргэн тиийэн ситистэ. Дөрө эмиэ Тувиннар биир эрэллэрэ таҕыста Бады Эртине Дангыт диэн бу уолга эмиэ хараххатын хатааран диэбиттэрэ бу уол оттон аар дархаҥны ыла кэллэ дииллэр этэ тувиннар хаты социальнай ситимҥэ суруйаллар этэ Айдыс Монгус баҕар ыйаһаны карата буолуо ол гыма бу баат Эрдине Дангыт эмиэ Тува Хореш тустуутугар улахан ситиһиилэрдээх эбит. Хапсаҕай үөрэппит. Онно дьэ ол курдук оҥостон кэлбитим. Тува хамаандатыттан саамай чаҕылхай уолаттарын ыыппыт эбит. Ол курдуктан спорта министрэ Субудай Монгуш бэйэтэ иилээн саҕалаан дьэ бу уолаттарын бэлэмнээн ыыппыт. Ол гынан баран дьэ, биһи уолбут Эй, утарсаачты Казахстан эбит дии. Простыгынан Дастан Калкак диэн эмиэ үчүгүйдүк киирсэ сылдьар. Онно улаханнык аахайбакка хаалбыппын. Тувина кыһыл казаҕа күөх тэбистэн киирсии буолатара доҕоттор дьэ бу сэрэбиэй уолаттары бастакы эргииргэ биһи ыалдьыттарбытын көрүннэрбит эбит. Ростислав Степанов Горнай, Евгений Иванов Бүлүү. Ону таһынан өссө казахпыт баалынан баһыйан иһэр. Дре. Бады. Эртине. Оо, кыбытынан бистэ дьэ кыйын этисте. Тува бөҕө Бады Эртине Дангыт. Бады Эртине Дангыт, Республика Тыва. Өссө даҕаны элбэхтэр бу 75 килоҕа аҥардара да буола илик. 72 бөҕөс суруттарбыт эбит. Владислав Ефимов, республика Эмиэ Петр Алексеев чемпионатын кыайыылааҕа. Хаҥалас улууһа утарсааччыта Дмитрий Тихонов. Түргэн спортивный клуб. Түргэн спортивный клубутун бу күннэргэ элбэхтэ хатылаатым. Кини салайааччыта уонна тренерэ буолар Прокопий Петров. Бэһэттон Хаҥалас хапсаҕайыгар сэттиһин дуу, ахсыһын дуу бастаабыта. Бэйэтэ да ахсааны буккуллубут эбит. Оннук курдук дьэ, элбэхтэ кыайа сылдьыбыт эбит. Владислав атахтаата уонна дьэ саткалаан бистэ үөһэ таһааран баран кырыһабай кыйыны турунна. Бөтүүкэҕэ ыҥырыллаллар Данил Данилов, Нам, Ньургун Андреев Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Владислав Бектиков, Дьокуускай, Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Владислав Ефимов республика чемпиона буолар. Эмиэ элбэх такиттан бастаабыта. Дьэ күөх мун ук сана бу кыһыл бөҕөс дьэ Хасан Ездани курдук олох дьэ кугура куорамаан өрө ойон таҕыста. Ол гама дьэ Данил Данилов Нам утарсаачта Ньургун Андреев Хаҥалас 2 сүүрбэ биир сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын дьэ 75 килоҕа Аар Дархана Хаҥалас улууһуттан тустар бэйэтэ Мииринэй Сүлдьүкээриттэн сылдьар убайа Ларион Андреев былырыын Хаҥалас хапсаҕайыгар 75-кэ бастаабыта. Аар Дархаҥҥа. Онон дьэ кэлин икки сылга бу уолаттар бырааттыы Андреевтар Хаҥалас хапсаҕайа дьэ Аар Дарханын Улаттыы сылдьаллар. Дьэ скоростаах буолар Ньургун Андреев атахха сүдү киирэр. Бырахсары кытта бырахсар. 2-0 буолла. ММА көрүҥҥэ утумнаахтык эрчиллэ сылдьар Саха Ресин ММА диэн кулуупка. Евгений Иванов, Бүлүү Өтөн көрөр. Китлээбитэ буолар дьэ бу эти төбөтүн инник гынан баран дьэ оу хараҕын астарда тарбахтарына эти төбөтүн эмириттэрэн эмиритлээн мандьа хатахха дьылыс гынан кирен халачы Уолаттар илиилэрин бэристилэр. Перевод. Ух. Эриэн көрөр. Данил Данилов. Нам бөҕөһө. Көбүөргэ бэккэ да ойон киирбитэ дьиҥинэн. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Икки нохсаанан Ньургун Андреев. Майып Танер, ити. Опо! Тоҕо кырыһабай, тоҕо бердей дьэ. Ньургун Андреев. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Владислав Левчиков, Дьокуускай куорат. Күөх Булуттан Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Арсен Федоров, Алтан, Бу кыайыылаах баалан буолан эрэр. Оо, чөчө киси болар буолла, доҕоттор. Билигин биһини битигэр кыһыл мунуктан Владислав Левчиков тахсан турар. Кэбээйи Мукучуттан сылдьар спорт маастара, эмиэттэн элбэх хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайыылаахтара, утарсааччыта. Утарсааччыта Николай Сивцев көҥүл тустууга спорт маастара. Хапсаҕайга маастарга чугаһатан бара сылдьар. Таһымынан маастар таһымыгар тустар, элбэх маастары охтоххо бөҕөс буолар. Командаттан дьэ ким кыайарын этэр олох уустук олохто 50 на 50 диэн тута этиэххэ сөп. Ол гаматан Владислав Левчиков кэлиҥҥи бу бүтэһик сылга хайдах эрэ улахан Ситиһиити оҕотук туста сылдьар диэтэхпинэ улаханнык сыыспатым буолуо, өһүргэппэтим буолуо. Тустар громада бу биристээх миэстэҕэ тиксибитэ олох ахсааннаах. Баҕар дьарыга тиийбэтэ буолуо, баҕар оттон дьэ. Готовится Владимир Васильев Агаку, Афанасий Иванов Вилюйск. Баҕар бүгүн кини сулуһатыгы көрүөхпүт. Бырааттыы Сиипсэптэр Хаамайтан кыралара мурун бүөлэрэ буолар. Убайдара Андрей Дьулус эмиэ хапсаайга спорт маастардара. Көҥүл тустууга эмиэ республика Мэҥэ Хаҥалас чиэһин элбэхтэ көмүскээбит бөҕөстөр буолаллар. Николай Сивцев эмиэттэн көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар. Ол гыммата бу өссө үчүгдүк тустуоҕун бу аҕатаҕын травмалара кэлин мэһэйдээтилэр быһылаах. Наар көстөн тойуттахпына бу травмабын эмтиин дьыбын травмам оһоһуттар диэн этээччи. Хайдах эрэ уолаттар саабаттар. Рибасита захват көрдөһүнэ тарбахтаһыы бара турар. Блин, көмүскүн өттүгэр сылдьар. Сүнньүн. Сүнньүнэн. Николай Сивцев, Владислав Зайчиков дьэти иһин араастан киирэ даҕаны бартан контроллуур дьогуру тэбэн көрөр. Дэрэ, төрдөн сүкүндэ хаалла. Баалын төттөрү таһааран баҕарар. Ох, төттөрү киирэн хааллар. Ити, эрэ. Момент баара. Опа, дьэ таһаарды. Таһаарда, доҕоттор. Билин дьэ. Сүрбэ 2 секунда хаалла. Николай Сивцев билин күскэ такылыттаах. Дьэ интириэһинэй буолла. Хапсыһыы дьэ саҕаланна. 15 секунда. Лепчиков көмүскэни, оны утары атакалыыр, атакалыыр буолла дии саныыбын хайдах эрэ. 8 секунда. Хабу! Аты кыһылга биэрдэ Худия. Манна челлендж кэлэрэ буолуо ду хайдах туу? Тото биэхэ хатлааны көрүөхпүт. Биэхэ хатлааһын баар. Челлендж кэлэн түстэ. Дьэ, көрүөххүн доҕоттор. Манна олорботох. Ити вертушка курдук ылла. Оо, тобугар таарыйбыт эбит. Тобугар таарыйбыт эбит. Онон тобугар таарыйбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта буолуо. Онон туох та манна мөккүөр суох. Доҕоттор. Бу манна таарыйанлар ити. Дьэ, Владислав Левчиков кыайда. Николай Сивцевы баһыйа тутта. Владимир Васильев. Бөтүүкэҕэ кыралар Арсен Федоров, Алтан, Майкл Павлов Өймөкөөн, бэлэмнэринэн Константин Лепчиков Кэбээйи, Симон Соломов Ньурба. Нэрэ, көбүөргэ ыҥырылаллар. Арсен Федоров Алдан уонна Павел Павлов Өймөкөөн. Бу кэннэ Константин Лепчиков уонна Симон Тобонов тахсыахтара. Биэһин сэттэлэр эмиэ туста сылдьаллар. Олорготтон дьэ бастакы эргиирдэрэ бүтэн эрэр. Павел Павлов Өймөкөөнтөн Сордонноох диэн бөөлүктэн сылдьар Индигир өрүс үрдүгэр. Утарсааччы Арсен Федоров Алдан оройуонуттан. 75 килэбит бастакы эргиирэ өссө да түмүктэнэ илик. Ровно арабалла баһылаах. Баалынан Алдан уола Павел Павлов. Арсен Федоров. Кыайан иһэр. 75 килоҕыттан республика лидердэрэ бары бааллар. Ол гымматтан ким суох эбит. Игнат Андросов суох курдук. Оннуттан өссө кини биир дойдулааҕа Егор Захаров көстүбэт. Дьэ, бырахсыы буолар буолла. Оппу! Павлов кыйда. Мөкөн Олодьа ити балаһыанньаҕа ордук буолан биэрдэ балаһыанньатын. Сөпкө тайанан, сөпкө туһанан тиэрэ эргитэн дьэ. Кыайыыны ситистэ. Бэйэтэ саҕалаабыта гамман дети. Арсен Федоров утары үлэлээбитин. Константин Лепчиков Кэбээйи Мукучута. Утарсааччыта Симон Тобонов Ньурба. Сергей Петехов, СГУ. Ат үрүлгэтэ Данил Авакумов, Таатта, Тихон Тимофеев, Амма, Киргиз. Константин Тимофеев, Лепчиков. Спорт маастара буолар. Онон дьэ маастары диэппитин кытта кини утарсааччытын умса тардан. Кыйны тистэ мичээрдиир. Ким эрэ диэки көрөн баран. Владислав Левчиков убайа буолар, бииргэ төрөөбүт буотах, тастыҥ. Иван Окороков, Нерюнгри, Максим Михайлов, Сунтар. Эрэ ол кэмҥэ 6-15-тэр, 5-7-лэр бүтэһик хапсыһыылара буолаары турар. Данил Аввакумов уонна Тихон Тимофеев тустан эрэллэр. Ол кэнниттэн 6-15-тэр барыахтара А көбүөргэ. А көбүөргэ 6-15-тэр саҕалыахтара. 6-15-тэр эмиэ элбэхтэр, 5-7 кыттааччы бар. Ол яһанна. Максим Михайлов бастакы баалы сорунна, төбөтүнтэн кууһан ылар. Ук, дьэ, Окороков түҥнэстэ сыста. Даниил Аввакумов, Таатта. Биэһиннэттэн киирэҕин бастакы эргиир түмүктэннэ. Билигин түһүлгэҕэ кырылаллар 65 киилэҕинэн эт дьоннор. Аат түһүлгэҕэ маҥнайгы эргиир. Ыҥырыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Юрий Сыромятников, Томпо улууһа. Күөх муннуктан Сэмэн Осипов, Нам. Бэлэмнэнэллэр Анатолий Акаёнов, Агату Уолаттар Усаллан, ханна да Валерий ыксаабаттар. Федоров, Хаҥалас. Бэйэттэн 65-тэргэ көһөрбүт дуо диэн манна этии киллэрэбин. Дьэ, Окорокоп Нерюнгри уола сүнньүттэн туппут күүскэ. Эй, Егор Захаров баар эбит дии. Бырастыы гынан Егор Захаров Таатта уола. Мистер Качарга баар эбит. Оттон бэскэ мотору тахсар эбит. Онон эмиэ кини тахсарын баҕар көрүөхпүт. Бэрэ ортосто Канада. Опо, дьэ. Максим Михайлов кыайда. Дөрө, 6-15-терге кэллибит. Манна кыһыл мунуттан Томпо Боотура Томпо дьэ. Хапсаҕайдьыта Юрий Сыромятников тахсан тустаһардар. Юрий Сыромятников иккитинчи сүүрбэкки сыллааҕы республика Петр Алексеев чемпионатын 5-7 килиэҕэ чемпиона буолар кыайыылааҕа. Билигин бу 6-15-ке тахсан тустаһар эбит. 5-7 тон ыйааһын үүрэрэ хардара харахха быраҕыллар да билин дьэ тото хана аһыы дьон дьэ туста сылдьар. Үчүгэй буолуохтаах утарсааччыта Семен Осипов, Нам. Юрий Серемятниковтан баҕар мантан антах 6-15-ке тахсан олохсуйара буолуо. Тоҕо диэн кини этин-сиинин хардара туппут курдук, оннуттан дьэ уҥуоҕунан да үрдүк. Биэһин сэттэҕэ тута сылдьыах диэтэххэ, майка да. Юрий Сырмятиковка биир бааллаах. Эмиэ көҥүл тустуу оскуолатын күүскэ ааспыт бөҕөс буолар. Чурапчытааҕы институтка эмиэ үөрэммитэ. Дмитрий Шестаков, Амма. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Александр Шереметников, Томпо улууһа, Күөх муннуктан. муннуктан Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Егор Захаров, Таатта улууһа. Бэлэмнэнэллэр Петр Сафронов, Өлүнүк, Алексей Пахомов, Хаҥалас. Юрий Сыромятников атахтаата. Уонна маннаттан ыктыбата боло республика чемпиона республика чемпиона сиринэн Старый Батанаҕаны баһылаах атаҕанан мин санаппар Тоҥколуга уонна дьэ салгыы туста барда. Юрий Сыромятников кыайарын көрөбүт. Быраҕыы буолла. Егор Захаров Таатта Дьохсоҕон Чөркөөх этэ. Аха. Нэрэ. Ото Егор Захаровы мистер Кочерга диэн ааттаабыттара. Оо, дьатахтатта, о, кыһыл кыйды курдук. Хана, манна судья күөххэ көрдөрөр. Онтон билигин чэлден хайаан да барыахтара. Томпо уолла. Мен көрдөхпүнэ, кыйды быһылаах тухайдах ту. Александр Сыромятников. Юрий Сыромятников майгынныыр. Баҕар оттон. Минки барата буолуон сөп эбит. Хатлааһыны биһи манна эмиэ көрөбүт. Атахха киирдэ Александр Сыромятников дөшөйдүк уонна дьэ манна олот. Ок. Аха. Онон дьэ оттон Александр Сыромятников эмиэ көрдөхпүнэ кыайда. Уонна Егор Захаров салгыы Аар-Дархаҥҥа дьэ сибиэһэйдик бэлэмнэнэ барыан сөп. Егор Захаров качыргатын көрдөрбөккө хаалла. Тоһуйалар маны баарса дьаллар. Атын ракурс баары боло баҕар. Кэтэһии, манаһыы. Атлаһан өссө төгүл көрөбүт. Бута. Бу курдук. Онон Александр Сыромятников күрэхтэһиибит өттө мен биир кыра диэхэ да сенсациятын оҥордо. Улахан спорт маастарын кыайда. Дьэ, доҕоттор. Ларион Андреев таҕыста, хаҥаластар, оттон биир саамай эмиэ тарбахха баттанар, оннуттан бу кыайыыга суоттанар уоллара Гран-при Хаҥалас хапсаҕай былырыыҥҥы Аар Дархана. Суох, кини Ари ыксаата, урутаата, билинтэн эмиэ атын спорт маастара Өлөөнтөн Петр Сафронов кыһыл муунтан тахсан турар бу утарсааччыта Хаҥалас бөлөһө бөҕөһө Алексей Пахомов. Петр Сафроновтан маастарын толорбут араатта республикаҕа финаллыы сылдьыбыта. Оннуттан атын турнирдарга даҕаны эмиэ бастааччы, истэриһээччи. 6-15-ке тустар этэ, хапсаҕайдыыр этэ. Билинтэн бу 7-15-ке тахсыбыта. Эмиэ аҕыйах сыл буолла. 75-ке аха Үөрэнтэн кыттааччыбыт үрдэ элбэх. Онон баҕар оттон күрэхтэһии хапсыһыылар тохтобула суох бараллара буолуо. Бэйэттэн хойут тоҕус аҥаарга бүппүтэ. Биир баалы бэйэтигэр туһунан Федор Соколов. Дьиттэн эбиэтэ суох барар үһү диэн манна бигэргэттилэр. Петр Софронов Өлөөн уонна Алексей Пахомов Хаҥалас. Ыраас иһитистэ Александр Прокопьев, Бүлүү. Ат ülkede ыҥырылаллар Айсен Мазахтыа, Орто Халыма, Гермонуттан Гаврил Ситов, Хаҥалас, Мэнэмэнэлэр Константин Михайлов Кэбээйи, Ньургун Егоров Хаҥалас. Алексей Пахомов бэт үчүгэй утарсыы оҥоро сылдьар. Ону таһынан сэриитин баайа сылдьар. Петр Сафроновы эт-хаан сайдыытын өссө ордук курдук көстөр. Улахан түһүлгэлэргэ Алексей Пахомовы көрө иликпин. Онон дьиттэн хайдах тустарын билиэхпит, көрүөхпүт. Сэлэбэй туһунан кэпсиир Пулаха дьэ биир интириэһинэй хапсыһыы 75 килэҕэ бэрт соторунан буолар эбит. Онно дьэ бастакы эргииргэ икки спорт маастара түбэспиттэр. Семен Владимиров Таатта уонна Уйбаан Сэмэнэп Кэбээйи. Энтэринэ киси ити баар эбит. Манна кинилэргэ кинилэртэн олох чугас сылдьар Константин Власов биир өттүлэригэр Дмитрий Эспек баар. Өссө Самен Артемьев баар. Олор дьэ төгүрүччү маастардар ити аллараа түрмустан хаалбыттар эбит. Петр Соколов атахтаан баһыдьар уонна дьэ олордон бистэ утарсааччытын маастар ата маастар маастар ата отунан маһынан оҥорбоккун. Бөтүүкэҕэ ыҥырыллаллар Ларион Андреев Хаҥалас Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, Күөх Аргитас Никифоров, Горнай улууһа. Аат үһүкэҕэ ыҥырыллаллар Константин Михайлов, Кэбээйи Дьэрэ, Ларион Андреев тахсар уочарата тиийэн кэллэ. Утарсааччыта Арвидас Никифоров. Эдэр бөҕөс хоно киирдигирэ бастакы баалын ылаһыста. Ларион дьэ хапсаҕайы баһылаабыта ыраатта. Сөбүлээн олох киирсэр уонна киниэхэ табыллар хапсаҕай бассар. Кини стилигэр дьэ атахтаата онно Ларион Андреев дьэ ыраас кыайыыны ситистэ. Хаҥалас улууһуттан туста сылдьар. Элбэҕи кэтэһэ барбакка Ларион тута атахтаан киирэн кыайыыны ситистэ доҕоттор. Салгыы баран иһэбит Альберт Данилов таҕыста Мирнэй Дьүкээрэ эмиэ. Утарсааччыта Артем Алексеев Уус-Алдан Альберт тута киирэн атахтаата. Ол гынан дьэ үктэн бистэ Альберт Данилов туһунан кэпсиир эбит киниттэн билин культурно-спортивный комплекс Алроса диэҥҥэ Мирнэйгэ тутаах үлэһиттэрэ буолар. Бастакы баалы Артем Алексеев. Бастакы баал киниэхэ. Артем Алексеев Уус Алдан. Бу Альберт Данилов былырыын аймах хапсаҕай диэн бу Хаҥалас сиригэр орто дойдуга ыытыллыбыт бэрт үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиигэ Даниловтар дьиэ кэргэннэрин дьэ иилээн-саҕалаан кини салайан дьиэ кэлбитэ уонна кинилэр бастаабыттара. Ол бастааннар дьэ Опо, Данилов кыайда буолах дьэ олох сир кырсын таарыйбата. Челлендж бырахтылар уонна Бу түгэҥҥэ техническэй биричиинэнэн биһиэхэ хатылааһыммыт хомойуох иһин суох. Онон дьоттон атын камеранан көрөллөрө буолуо. Тэрийээччилэр. Ота кэтэһэ тураллар. Ол кэмҥэ дьалтон 5 килэҕэ Ньургун Дьөгөрөп Хаҥалас хотойо дьэ хахайа да диэххэ сөп. Кыйыны тистэ. Аа, көбүөргэ. Ньургун Герасимов, Хаҥалас, Станислав Дьячковскай, спортивнай түмсүү Түргэн. Дьэ, кэтэһэ, манаһыы буолла. Ат Виктор Нюрсуруев Амма, Ньургун Солонов Ньурба. Повтор күтэллэр. Альберт Данилов приема кини хаҕалаабыта күбүөр ортотуттан. Артем Алексеев биһинибитигэр түөһүн аннынан туора диэн хоруйтарбыт. Сананыбыт күндү доҕоттору сиэрин бырахыыта төлөбүрдээх. Ақ өссө төгүл ыҥырыллаллар. Ньургун Герасимов, Хаҥалас, Станислав Дьячковскай, спортивный клуб Түргэн. Кыһылга Альберт Даниловка биэрдилэр. Салгыы баран иһэбит. Биһини бүтэр бу Максим Уаров олорор СБКУ хамаандата. Кини утарсааччыта Никита Высоцкий. Никита Высоцкий Ус Яна. Ус Янаттан дьэ төрүттээх уол туста сылдьар. Максим Уаров былырыын этэ дуу, иллэрээ сыл этэ дуу бу Хаҥалас хапсаҕайыгар миэстэ тиксибитэ гамма дьэ 7-8 эргиир барбыта. Ону дьэ кирди киирээт эмиэ Оо, дьэ. Кылга баал. Уолаттар дьэ баастар буоллар буолаах кэтэһии маныһы диэн суох. Тигинэччи үлэлээн эрэллэр. Тэбэн көрөр. Дьэ, Максим Уаров өссө биир баалы уһурунна. Ахсаан 2 нолга буолла. 2 нолга Максим Уаров. Балтараа мүнүүтэ ааста. Олгоматтан хапсыһыы хайдар сэргэх соҕустук бара турар. Уолаттартан захват көрдүүллэр. Опо! Дьэ үчүгэй кити буолла. Хана! Сальто! Сальто мортале дьэ. Кита Высоцкий! Уонна хаһан сальтолуохпунуй диэн баран дьэ эргиэн бистэ. Эҕэрдэлээн миэхэйэн дьэ. Кырыһыбай кылбар кыйы буолла. Уоннаттан онтон өссө үчүгэй дьэ сальто оҥордо уол. Дииннэ хапсаҕай албаһынан дьэ эрийэ тутан бистэ. Дьэ бу үчүгэй хапсыһыы буолан эрэр эмиэ. Чижап, Ачижапов. Саха Республикатын 2018 сыллааҕы Хаандыга ыытыллыбыкка Петр Алексеевка дьэ 70 киилэҕэ дылы Аар Дарханын хаһаайына Ачир Ачиржапов спорт маастара утарсааччыта Тааттаттан Константин Ефимов көҥүл тустууга спорт маастара хапсаҕайыгар дьэ маастарын үлэлэһэ сылдьар уол. Ыйытта Виктор Нюсрович, Амма. Ыҥырыллаллар Родион Васильев, Хаҥалас, Константин Корнилов, Ачыржап, Ачыржапов дьэ. Бэйэтэ омугунан бурят буолар. Бурятия төрөөбүтэ, онтон дьэ ити тохсус сылаас кэннэ Саха сиригэр орто үөрэххэ кэлэн үөрэнэ үөрэммитэ. Уонна онтон салгыы хаалан, манна дьэ хаҥаластар күндү күтүөттэрэ буола сылдьар. Ати Ачижапов сахалыы ып-ыраастык саҥарар. Онуттан дьэ Хаҥалас чиэһин араас түһүлгэлэргэ элбэхтэ көмүскээбит бөҕөс буолар. Константин Ефимов көҥүл тустуутугар дьэ билигин күүскэ эрчиллэ сылдьар. Араас күрэхтэһиилэргэ дьэ эмиэ кыттар, сороҕор миэстэлэһэр. Фанат дииллэр олох бу Константин Ефимовы. Ачыржап дьэ ис Оу дьэ атахтаата уонна хайыр эбитий ортотугар киллэрэн истэ Күбү тыата тахарымытыр ортотугар соһон киллэрэн истэ уонна дьаматтан хайыр эбитий бэккэ көмүскэнэ сылдьар Ефимов биир баал Охторбото. Ахсааммыт биир бииргэ буолла доҕоттор. Биир бииргэ буолла. Дьэ Ефимов. О, красиво. Тоҕо бэрдэй бу. Тан ити. Защитатын умнан баран киирэн хаалла. Аҕаас баайтык онно дьэ түбэһиннэрдэ. Ачыржапа Ачыржапов. Родион Васильев, Хаҥалас. Бэрт кыраһыбай барҕыы буолла. Дьэ, күөх муннуктан таҕыста Манчаары оонньууларын 75 килэҕэ кыайыылааҕа Константин Власов, утарсааччыта Сима Яковлев Горнай. Бэлэмнэнэллэр Михаил Скрябин Хаҥалас, Виктор Тимофеев Таатта. Константин Власов манна баайа тутара буолуо дии саныыбын. Осына бу 75 килоҕа биир хаамай күүстээх хапсааччы буолар. Константин Власовтан баал ылар олох ыарахан. Ити бастакы баалларын кини Бүгүнэн күүстээх-уохтаах буолан дьэ ыган-үтэн ылар. Ол кэннэ дьэ ол баалын биэрээччитэ суох. Биир нолга кыайбыта. Элбэх буолааччы. Бу ырыга хайдах эрэ көрүнэрэ. Мин көрдөхпүттэн Яковлев күбүөр туту сылдьар онно кини арый активнай курдук да. Ити баар судьяттан манна бастакы баалы Константин Власов утарсааччытыгар Сима Яковлевка биэрдэ. Онон дьэ салҕыы Константин дьэ үлэлээн эрэ ыллаҕына кыайан сөп. Манчаары финалыгар Власов Ларион Андреева финалга кыайбыта. 75 килэҕэ бу аллара бөлөххө маастардар хойуу аты мустубуттар эбит. Биир-биир дьэ маастардар кииртэлииллэр. Бу хапсыһыы кэннэ Семен Владимиров Таатта уонна Уйбаан Сэмэнэп Кэбээйи тустуохтара. Ол кэмҥэ дьалтон 5 килэҕэ Егор Друзьянов Чурапчы А көбөргө дьэ кырыһылай кыйын иһитистэ. Виктор Тимофеев Таатта, бэлэмнэнэллэр Сергей Николаев Кэбээйи, Иннокентий Щелканов Мегафонов. Көбүөр таһыгар ыган эрэр, туманна биир баалынлыга Костя. Оттон манна бу тоҕо бу кэлиҥҥи иккис хапсыһыыга хатылааһыны көрдөрбөтүү диир эбит буоллаха манна кыра техническэй биричиинэлэр үөскээтилэр. Онтон дьэ сотору кэминэн баар буолуоҕа диэн эрэннэрэбит. Үлэ бара турар диэххэ. Опа, дьэ, Константин Власов кыайыыны ситистэ. Оттон уочараттаах кыайыытын диэххэйин. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Семен Владимиров, Таатта, Уйбаан Семенов, Кэбээйи. Дьэ, доҕоттор, кытаанах сыһы буолар буолла. Маастардар киирсиилэрэ. Бөтүүкэ. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Эспе, Хаҥалас, Александр Семен Владимиров Амма. Спорт маастара хапсаҕайга көҥүл тустууга утарсааччыта Уйбаан Сэмэнэп Кэбээйи Мастааҕа Хаҥалас хапсаҕайын 2 сүрбэ сыллааҕы Аар Дархана 75 килоадлы Гран-при Алроса үрбэкки сыллааҕы Аар Дархана Быратты наҕабыһыннар үрбэкки сыллааҕы Аар Дархана Кубок Госком обеспечение сүрбэкки сыллааҕы Аар Дархана уонна да атын күрэхтэр Аар Дарханнара Уйбаан Сэмэнэп күөх муннуттан тахсан туста сылдьар. Кэбээйи Мастааҕа уонна киниттэн дьэ Чурапчытааҕы физкультурнай институту умса тардыытыгар дьэ киирэн биэрдэ. Уйбаан Сэмэнэп дьэ кырыһыбай кыйыны ситистэ доҕоттор. Умса тардааччы, онно киирэн биэрээччи Семен Владимиров. Өссө биир маастар тахсан эрэр. Дмитрий Эспек. Хаҥалас Кыһыл муннук утарсааччыта Александр Гермогенов Амма. Дмитрий Эспек спорт маастара буолар. Бэйэтэ оттон ити Красноярскай карайга баар дьэйи сахалартан дьэйиттэн сылдьар диэххэ. Онон быраата Виталий Эспек эмиэ баар 65 килоҕа кини киисиэҕэ. Хаҥаластар күндү күтүөттэрэ буолар. Баһаарынай чааска улууспалыыр, үлэлиир. Италия сурунна Дмитрий Эспен. Мүнүүтэ ааста. Ыҥырыллаллар Вильям Тараса, Нерюнгри, Юрий Героев Таатта, бэлэмнэнэллэр, готовится Егор Попов Мирный, Бакулзи Батоктов Монголия. Пока чумпу хапсы бара турар. Аспек Кыйан иһэр. Диэтигэр отор туста сылдьар. Оп! Александр Гермогенов тэбэн көрбүтүн дьэ туора. Ааран биэрдэ. Ыга сылдьар оттон Гермогенов. Ахсааны сэттинниэн баҕарар. Ото суулларар иһин туһунан пока ох дьэ. Улаханык суулларардыы хамсаныылара оҕоро илик. Пока оттон үтэ анньа сылдьар. Юрий Героев, Таатта. На ковер А приглашаются Егор Попов, Мирный, Пак-Улзи Бүтэһик мүнүүтэ барда. Бэлэмнэнэллэр Андрей Колодезников. 35 секунда хаалла. Александр Гермогенов дьэ көбүөр таһыгар таһарын баҕарар ыга сылдьар. Сүбэ үс секүндэ. Аспек көмүскэнэр сылдьар баалын харыстыыр. Оп дьэ утара тахтан көрөр. 10 секүндэ. Опа дьэ Дмитрий Спек киэнэ түстэ. Дмитрий Спек дьэ. Аттыта киһитэ ыксаан хаалбытын онно түбэһиннэрдэ. Дмитрий Ушинский Бүлүү Күөх хонуктан Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Амма улууһуттан Семен Артемьев. Бэлэмнэнэллэр. Готовится. Бато Жаркал Базарцаев, Республика Бурятия. Анатолий Никитин, Ленина Кангаласский Представитель Монголии просьба пройти на ковер А. Пак Улги Дмитрий Ушинскай таҕыста Кыһыл Муннуктан Бүлүү отасааччыта. Семен Артемьев Амма Ушинскай оттон дьэ Аар Дарханарга табыллан тустааччы. Бу ыйааһыныгар икки да эргиир барын сөп. Семен Артемьев Хаҥалас хапсаҕайыгар мэлдьи кэлэн кыттар идэлээх. Бүтэһик үстүөрт сылга наар баар буолар. баар дии. Тэбэн түһэрдэ. Кырыһыбай тэбии буолла доҕоттор. Семен Артемьев эҕэрдэлээ миэхэйин дьэ. Ити этэн аһарбытым курдук Дмитрий Ушницкай ыйааһыныгар табыллааччыта суох. Бу бөлөххө түстэ. Онно дьэ кини аар дарханарга дьэ уота күүһэ Табыллааччы. Оо, хана бу үчүгэй киси болар эбит. Доҕоттор, доҕоттор, доҕоттор үчүгэй киси болар эбит. Бат Жар, Бато Жаргал Банзараксаев диэн Бурятия бөҕөһө Тигиловские игры диэн Бурятскай Олимпиада икки төгүллээх кыайыылааҕа эбит. Уонна утарсаачта Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥаластан 75 килоҕа эмиэ биир эдэр эрэллэрэ, кэскиллэрэ. Анатолий Никитин хапсаҕайдыырын сөбүлүүр. Киниттэн дьэ элбэх улахан хапсаҕайдьыттары кыайталыһыдьыбыта гроза авторитетов да диэн этиэххэ сөп. Бу кэлиҥҥи күрэхтэһиигэ элбэх киһини охторбута. Ону таһынан дьэ спорт маастардара баалларыта таҥааттарын ааттаабаппын гына элбэхтэр этэ. Биир бурят бөҕөһө номнуо кыайыыны ситиспитэ. Артем Роднаев Дмитрий Тарабукины кыайбыта. Онтон дьэ бу иккис бурят Бато Жаргал Банзаракцаев диэн. Мандарасаев биир баллаах икки аҥарбыта хаалла. Никитин ыга сылдьар. Дьэ, биир бииргэ буолла, интэриэһинэй. Биир бииргэ буолла. Бириэмэни көрөбүт, мүнүүтэ 38 сөкүндэ хаалла. Дараны бурят уола ыган эрэр. Мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ. Самай интэриэһинэйэ хаалла. Көрөрбүт. Базараттаев мээнэҕэ кэлбэтэҕэ буолуо. Дьэ. Бүтэһигэр дылы Киирсэн баран дьэ. Арахсара буолуо. Оппо, дьоҥсо тардаһыста кутталлаах. 25 секунда хаалла. Онно хатылдьы. Дьэ, көбөтө таһааран баҕарар. Анатолий Никитин дьэ, бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Дьонон баран дьэ, кустарда, кытаанах ыарахан балаһыня киирдэ. 13 секунда. Бырахсара буолуо, бурят. Сэттэ, бес, түөрт, үс. Хана, Анатолий Никитин күүстээх бөҕөһү кыайда. Эҕэрдэлэ миэхин диэхэ. Кимнээх таҕыстыларый? Юлиан Никитин Мэҥэ Хаҥалас Баатыр Потапов Агату. Көҥүлгэ кырылаллар Егор Алексеев Үөһээ Бүлүү, Алтан Сииттэр Агату. Иванов Андрей Новодельников, ыҥырыллаллары Караулин Дьулустаан Неустроев Вадим. Эрэ күндү доҕоттоор, маннаттан мин ааттыбар миэхэ күүс-көмө буола кэллэ. Күрэхтэһиибит бэһээҥҥи күнүн геройа 95 киилэҕэ кыайыылааҕа Ньукулай Ньукулаев комментаторга көмөлөһүөҕэ. Ол кэмҥэ дьэ Баатыр Потапов утарсааччытын эргитэн бистэ. Тэрэ Ньукулай үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн булахпын сахам норуота. Хайа Барытын эҕэрдэлиибин бу Хапсаай бырааһынньыгынан бүгүн улахан кыайыы буола турар. Тэрээһин иин олох үрдүк таһымҥа бара турар. Хаҥаластар олох бары түмсэннэр үчүгэй да сахам норуотугар бу Хапсаай бырааһынньыгын хайалыктара барылыгар махтал. Оннук. Дьэрэ. Бэһэтон хайдах күн ааста? Эн атын ыйааҥыры бастаатын. Бэһэ бэһэ үчүгэй буолар үчүгэй көрдөрүү таһым турук үчүгэй диэн сыаналаатым бэйэм. Ыйааҥар бастаатым. Абсолютно үһүс куруккаттан табаарыспар Евгений Алексеевкаттан биир сыыһа туттуу. То биһиэхэ биир сыыһа туттуу буолла диэн. Хапсаҕай бартан нуккула да? Уровчика киирэн эмин бэйэм суйдаатым арыйда. Уунан киирдим умса барда диэммин. Кининники туохтары отун кылааһы дүккул инники биир сыыһа туттууну улахан Бырастыы гыммат диэн. Бырастыы гыммат. Чүрүлгө бэйэтэ сыаналаатаҕа дьэ. Хаҥалас хапсаҕайыгар хаста кытыннын, хаста кыайдын диэхэ. Ото Хаҥалас хапсаҕайыгар мин аҕыста кытынным. Үстэ үһүс буолбутум, биирдэ үс куруктаабытым, биирдэ бэһис буолбутум, биирдэ иккис, иккитэ бастаатым, уонна биирдэ аардахан буолбутум. Ата эмиэ биир сөбүлээн кэлэн кыттар күрэхтэһиини эбит буолла дии. А, бу Хаҥалас хапсаҕай усан урут уруккаттан оҕордохпуттан хайыы хапсаҕай эмиэ бу Хаҥалас хапсаҕайынан көрөр этим мин. Бу бэдэр тириитинэн биир баҕанаабын бэйэм толорбутум иккитин чоҥолтоһулаахха бэдэр тириитин анныбар кэтэн турбутум. Онон миэхэ хапсаҕай туохпар Хаҥалас хапсаҕай улахан туохтаах суолталаах диэххэ. Ону да биистэрэ мэлдьи үчүгэй буолаллар. Бэһээ Тоняха биэстэстэр автомат саа биэрбиттэрэ да. Биэстэстэр автомат саа биэрбиттэрэ. Мин бу аҕа кындыбар аҕа кындым саалаабытым, төрөппүт аҕабын саалаабытым, бэйэм сааламмытым. Оттон бу ити саанытын семейный прокурор бэйэтэ быһаарарын ханна барарын дииллэ. Тонна бу күрэхтэһиини көрүөххэ. Бу БК бөргө бу биир улахан эме шүй киси буола турар. Бу Там Прокопьев Евгений Дорожкин. 75 килоға хаамайттан сыспат боллақпына хаамай стабильный, хаамай үрдүк көрдөрүүлээх, хапсаҕай дьиҥ хамсаныылардаах Үөһэ Бүлүү Бүлүрүбэ бөҕөһө Рустам Прокопьев таххан турар. Онно кинини кытта эдэр эрчимнээх Евгений Дорожкин Хаҥалас улууһуттан бу Рустам Прокопьев туһунан мин элбэҕи билэбин диэхпин баҕарабын. Чугастык билэр киэҥ туттар, эркин курдук эрэнэр убайым буолар. Кини тустуута бу диэн туга диэн туох үрдээх төбөтүнэн үллээн тустар кини. Киниэхэ биирдэ сыыһа туттуннуҥ, иккискин киирдэххинэ улаханнык бырастыы гыммат. Онно күүстээх хараахтардаах диэххэ кинини. Онно улахан таһымнаах хапсаадьыт буолар кини. Оны киһи быһыытынан инсор боростуой киһиэхэ хаан даҕаны куһаҕана баарбат. Сүрдээҕин үчүгэйдик сүбэлиир, хайыыр, эн сыһыан оҥорбут буоллаххына кэлэн сүбэтик быһаарар, Айыы сүбэһэ тамаһа тулуган. Киһи быһыытынан сүөки. Таби Евгений Дорожкин, Евгений Дорожкин диэн хаҥа тахханар, бу миссис Папполлахпына ЕПК-ҕа үөрэнэр буолуохтаах студент Петр Максименко дьарыктанар. Хаҥалас автоматыбын жетер ото туста сылдьар. Онтон Рустам Прокопьев сыыспа буллахпына Хаҥалас хаптаһан 5 төгүллээх кыайыылааҕа. Дьэ, систеһи буолла. Бу балаһыанньата Рустам бэйэтэ албастардаах буолааччы. Бутта. Манна подсечкалар уонна туора охтордоох кини. Манна Рустам Гылыев онно да билэ дьэ ити ба. Чусуйду ник балаһыанньалар эрэ. Оны бу Рустам Прокопьев бу биир эмиэ туох тактика буолу да. Хайыр. Абсолютный это яһыныгар улаханнык хайаабат. Абсолютный ардырханнарга улаханнык турунан киирсэр. Дмитрий Ушинскай курдук. Бытта, кини мөннү буолааччы дии. Холобур хотторбута. Оннук да ити юрист старостин туга ди системата ди. Юрист старости туста кэмнэргэр оннук хайыр дигине. Сынньанан баран. А, мээнэ, яһыныга мээнэ кииссэр, онтон уже ардатын уже үчүйдүк суолланан, настройкаланан киирэр. Оттон бу 75 килэбит бүтэһик хапсыһыыта буолан эрэр бастакы эргииргэ Николай Дьяконов Дьокуускай уонна Максим Попов АГАТУ хамаандалара бу ыйааһыҥҥа 72 этэ, онон дьэ бастакы эргиирдэрин түмүктээтилэр. А күбүргэ 65-тэр киирсэ сылдьаллар. Онтон эдэр уолаттар элбэхтэр диэбиттэр. Онтон Николай холобур бэһээн тустубутун онтон дьэ иккис күҥҥэ Оп, сэнэдэ. А күбүргэ кыра сенсация буолла. Виталий Эспек хоттордо. Виталий Эспегэ дьэ эдэр бөҕөс Денис Дугуев кыайда. Маастары туоратта. Чэлдич бырахпыттар. Муту бу сенсация диэн эмиэ баары үчүгэй курдук той хапсаҕай никилээҕин көрөбүт биһиги. Биһи даҕаны бастаан тустарбыт саҕана иккитинчи уоннар индики да иккитинчи уоннар индики биһигини эмиэ инник курдук хайыыллар сенсация дииллэр ол аата хапсаҕайбыт инникилээх хаҥалар эдэрдэр таххан иһэллэр биһи ону үөрүөхтээхпит уонна биһиги хапсаҕайбыт ол аата инникилээҕин көрөр буолуохпут биһиги. А так хапсаҕай кэлиҥҥи кэмҥэ ынырык сайынна ыйааһын аайы тиһик иһи көрөргүт бүһөнтөн таххалыы холобур эттэххэ бээһэ ыарахан ыйааһыҥҥа 29 бөҕөс баарыта онно биир уар Тимофеевер уһук диэтэхпинэ сыспатым буолуо уар эрэ уһуоҕата уонна бары күүстээх бары ааттаах уоллаах бары бааллар этэ. Холобур, оттон бу бэһэ эн тустубутун иккис күҥҥэ кэлин көрө сылдьаҕын дии. Уота хапсаҕай бэйэҥ оттон маннык көрөргүн, истэргин сөбүлүүр буллаан. Аһатан мин хапсаҕайы көрөммүн ити бэйэм бэйэбэр эмиэ туспа туһанабын диэхпин баарабын. Ханнык баар күрэхтэһиини күрэхтэспэт да буоллахпына, дойдубар сытаммын иһин биир интернет ситиминэн иһиги эмиэ туохпутунан көрөбүн. Онно барытын сыаналыыбын. Бэйэбэр хамнаныылары бэйэбэр үөрэтэ сатыыбын. Оннуттан манна бэйэм иитиллээччилэрим үс студеннарым киирсэллэр. 2007-ҕэ 1,65 киилэҕэ онното ити бэйэбит Бүлүүбүт хамаандата онно ити быраатым Уйбаан Химинов 75 киилэ киирсэ сылдьар. Олоргуттан сүбэһит амаһыт буолуом дуу диэханыбын. Хапсаҕайга приемнарга үөрэнэбин диэтин холобур Николай Николаев билбэт приема баар дуо диэн. Ата киһиэхэ киһи уосанан миэхэ бастаан хапсаҕай хаамай сыһырбыт ити Саамай убаастаатар убайым баар, Семен Тимофеев диэн, Бүлүү Туруй Күөлэттэн төрүттээх Бүлүүгэ буолбут 2009 сыллаахха буолбут Манчаары Хэттун киилэҕэ чемпиона. Кини миэхэ билигин бу хуманнык олорорбун кини миигин билигин маннык оҥорбута, киниэхэ махталым улахан. Ити Семен Тимофеев миигин хапсаҕайга сыһыарбыта. Бастаан олох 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 ыраах этим олох. Ону Семен Тимофеевтэн киһи бэйэтэ олох туспа олох атын эйгэлээх киһи, атын толкуйдаах, атын атын санаалаах киһи. Ол киһи миигин олох аттыгар маннык кыбына сылдьааран оройбун үчүгдүк тоҥсуйан, төбөбүн үчүгдүк толкуйдуур. Ис киһини бэйэбэр үчүгдүк искэ киирэн үчүгдүк барытын билэн быһааран кини миигин маннык хапсаайдьыт оҥорбута. Онон онно этэр этэ кини миэхэ. Биир хапсаайдык киһи уосанан хапсаайдык буоллаҕына биир хаатар биир коронный приемнаах буолуохтаах. Эйиэхэ хайата да уохтуо. Ону хаатар атахтыырга үөрэниэххэ диэн күнү быһа атахха дьарыктаан таххааччы. Ол иһин бастакы сылларбар дьону барытын атахтаан ырга иэрэтим дьэ. Онтон уже кэлин маннык арсеналым уже элбээн барбыта. Ыйааһыннар хайдахына билин төһө төһөрөҕүнүй? Ыйааһыммар дьигинэ хаҥа дьылын 97, 98 этим. Биир күн аспын тутан бараммын биир дьарыгынан ытамы киирсэр этим холкутук. Онтон бу хаҥа дьыл диэн баар. Бэҕэт үлэргит буола. Хаҥа дьылыттан элбэх оҥорбута. 104 буола албытым. 104 9 киилэ диэри кииристибит. Оттон билиҥҥи үйэҕэ оттон киһи интернет ситимин онно-манна көрө-көрөттөн аһан тута-тута эти спортивное питание бысыа индия курдуктары основной сүрдэрэ хайааныттан сүүрдүк ааста барыта. Убастабыллар бэтэрээннэр таҕыстылар. 6-10 киилэҕэ Василий Рожин Кэбээйи уонна Петр Соломонов Хаҥалас улууһа Петр Соломонов бэһэ Дьокуускай куоракка Модун спорт комплексыгар республика чемпионатыгар мас тардыһан бэйэтин холоммута. Онон дьэ дэгиттэр. Кэйэ. Ата бу бэһэ эмиэ Ньургун Уарап тоҕон киилэ баран иккис место иккис место буолбут онно Максим Шкулев эмиэ хапсаай бэтэрээнэ хапсаай маастардара хапсаай маастардара баран эмиэ үс буолбуттар этэ дии. Маннаттан дьэ иккис күнүгэр ыарахан иһаннар тустубуттар буолар Максим Дашкулев, Ньургун Дубаровтар кэлэн манна тустубуттар эбитэ буолуо. Оннук да буолуо. Дьигинэ иккис күн өрөҥ өтүлэр бу. Бастакы күннэр кыралары а так тоомандык иккис күннээх кыналларын өйдөөбөккө дьон бэйэм даҕаны. Ити бу туохтан саҕаламмыта пандемияттан. Онно элбэх киһини муспат гына олор биир-биир биир күн араартаан бараннар. Тэмий даҕаны биир өттүн үчүгэй курдук разылаҥын быһаасыаҕын биир күннэн. Но онно ким үчүгэй тулуурдааҕа, ким үчүгэй дьарыктааҕа, ким үчүгэй ньиэрбэлээҕэ, характердааҕа көстөр. Петр Солонов 79 сыллаах ону ТБ этэ-сиинэ биир да сыа, биир да хаһа сыстыбатах бытты. Алтуоҥҥа ыйааһыҥҥа бэтэрээннэргэ элбэхтэр манна состав эмиэ кытаанах ол курдук Михаил Макаров табаар, Илья Тимофеев бар, Владимир Степанов эдэр маастар, эдэр бэтэрээн бар, спорт маастара, манна Иван Друзенов бар. Состав эмиэ кытаанах. Тренер хапсыылар буолуохтара. Ыйааһыннар оттон барыларын көрдөрө сатыахпыт. 75-тэри холобур ити почти толору көрдөрдүбүт. Билигин бу эргиири бэтэрээннэри көрдөрөн бараммыт. Онтон дьэ эмиэ көрдөрөн иһиэхпит. Биэһин сэттэлэри, 65-тэри хайан даҕаныттан иһин иитэр эмиэ баар буолуохтара. Чурапчыга билим физкультурнай институкка үөрэнэ дьаҕанда холобур ити бу бүтэһик дьарыктаргын онно ыыта дьарытын дии. Атын мин ити билигин туохха үллүүбүн бэйэм Бүлүүтээҕи профессиональнай физическэй колледжка Николай Гаврильевич Чинчинскэй атынан быйылгы быйыл биһиги кырдьаҕас үөрэхпит кыһата 100 сааһын туолар. Бу 16 уон ахсыс Дьокуускай куоракка буолуохтаах. Онтон 33-35-кэ туохха бэйэбит Бүлүүбүтүгэр буолуохтаах. Үбүлүөйбүт. Ол онно үлэлиибин бэйэм үһүс сылым буолла. Онтон билигин кэтэхтэн мин Чурапчааҕы институкка үрдэттэ сылдьабын. Бэһис курс буоллум. Ол онно онно тиийдэхпинэ Айаал Романович Павлов салалтатынан дьарыктанабын. Онно ити параллельно Бүлүү уонна институт аатын көмүскүүбүн. Петр Соломонов Хаҥалас сулуһа бастакы кыайыытын ситистэ. Салгыы баран иһэбит. Алтын килоттан Михаил Махаров Өлүөхүмэ спорт маастара. Контрактаачта Александр Артемьев Амма. Бу Михаил Макаров бу 60 килоҕа биир күүстээх лидер буолар. 4 саастаах. Бу кэлин олох үрдээҕин хапсаҕай чугуйдаата бэйэтэ Өлүөхүмэ Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Модун сыыспап олоххо модуҥҥун диир буолуохтаах. Модунтан барбыта. Э, барбыта да. Аны киһи быытан эмиэ үчүгэй баа. Эмиэ биир сүбэһэ тамаһат диэбит курдук элэккэй. Ото бу бэтэрээннэр кэлиҥҥи ото быйыл быйылгы тахсыылар олох күүстээх диэмин көрөбүн. Тоҕуһун киилэҕэ бээһэ көрбүккүт Федор Данилов уонна Былатын Хаабынап баар. Егор Рожин баара. Егор Рожин баар ити олох олох күүстээх састаап. Онтон бу алта уоҥҥа эмиэ бу билиэтэ Тихмаровын Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү. Билигин бу аҕыйах киисини көрүөхпүт кини киисиитин. Онно ону кытта сэттэ уон киилэҕэ дьэ өр бэлэмнэнэн, кэтэһэн, буһан-хатан киирсэр бүгүн Петр Осипов Ньурбаттан кэллэ. Хапсаайы таптааччылар билэргит буолуо, Бүөтүр Оһуков хайдах курдук чаҕылханнык киирсэрин тугун да харыстаабакка Бүөтүр Оһукову кытта киирсэр буоллаххына ырайгын кырдык имэрин киирэрин курдук диэбит курдук кини Имитэн баран дьоҥҥо кини атахха киириитэ тоҕото түһүүтэ ыарахаттардаах оҕус. Ону көрүөхпүт биһи Петр Оһуков киирсиитин. Дөрө. Александр Артемьев биир баллаах сылдьар. Илиитин баайа сылдьар манна дьэ. Онно Сан икки нолга буолла. Михаил Макаров билин дьэ. Охторон эрэ кыайарын наада буолла буолаах. Үстэ көбөр таһаарар ыарахан буолар буолуо. Билин дьэ. Хапсаҕай сезона дьэтон саҕаланна диэххэ сөп. Бастаан быкылырынан саҕаламмыта. Онно эн бастаабытын Тымпыга. Билин манна эмиэ сиһилээхтик туһуннун салгыы сезоҥҥа уосана хайдах былааннаахтык? Мин сезоҥҥа маннык календарный план таҕыстаҕына уже эрдэттэн графикпын оҥостон кэбиһэбин. Хас нэдиэлэ аайы күрэхтэспэккэ буолаатыбын, иһин биир киһи кылайар, элэйэр, үлэ да элбэх, семейнэй да олох проблемалар бааллар, кэлии барыы диэби курдук. Отон ону нэдиэлэ аайы отон хайыыбын. Нэдиэлэни көтүтү кытта сылдьаатыбын, хайдах күрэхтэһииттэн көрөбүн, онно бэйэм турукпуттан көрөбүн. Онно ити Потом суох бычырдаан булуохтаа юбилейнай үөһэ бүлүүгэ. Ол онно киисэрим булу. Онто үлэбинэн эмиэ туохта кырыһы окуллаттан көстөн иһэр не барыта. Оны бэм тур бэм тур главное бэм туруккутун көстөрдө. Өрө Михаил Макаров утартааччытан тобуктанан бистэ. Ыттара сылдьан. Саҥардыга Михаил. Үлэҕэр утары бараллар, онтон дьиэ кэргэҥэр өйүүллэр була диэ. Хаамай ол була диэ. Оннук буолла диэ. Оттон үлэбэр биһиги директорбыт Алексей Иван Иванович үрдээх эмиэ спорт улахан фаната буолар. Кини биһигини тон өйөөн өйдөөн дьэһдэгэр махталбын тириэрдэбин. Тон хаамайтон ото дьиэ кэргэммэр өйүүр көмөлөһөр хайыыр кэргэним буолар миэхэ. Кини эрэ баар буолуота биһи бу манна бу киирсэ сыттахпыт. Биһиги ол дьарыкпыт, туох стресспыт барытын олох тулуйар киһи тулуйара буолуо спортсмен кини барыытын кэлиитин тугун диэбит курдук. Ону то дьиэҕэ спокойно была эмиэ чөйдүк кыттаамыллабыт да сиһилээхтик. Бу тустууга киириэххэ дьэ бу 60 киилэҕэ Илья Тимофеев киирдэ уонна Юрий Кузьмин. Дьэ бу Илья Тимофеевы этэр буоллахха, мин бастаан маннык итинчэ уон сыллаахха хапсаайдыы кэлэрбэр Илья Тимофеев онно 5 киилэҕэ бастаан эр дьоҥҥо эр дьоҥҥо автомат саа ылбыта. Ол онно эдэрдэргэ киирсэритэ олох хаамай күөгэйэр күнүгэр сылдьар кэмнэр этэ. Бу Илья Тимофеев мин бу хапсаҕай профессора диэх баарбын. Кини тустуута барыта туох оҕус ураты ураты оҕус киисилэрдээх кини бэйэтэ буолар. Илья Тимофеев бэйэҕэ көрүөххүт бу кэлиҥҥи сылларга бэтэрээннэргэ тахсыгыттан олох алта уоҥҥа соҕотох диидэр диэххэ бастакы нүөмэр. Оттон бу Илья Тимофеев тоҕо бэтэрээн буоламмын тоҕо сааһынан испэттиир буоллахха Илья Тимофеев улахан туох спортсмен кини футболист буолар, волейболист буолар футболист буолар, ол иһин бэйэтэ баһаарынай күллүүр, ол иһин постоянно титулун форматыгар форматыгар Аны таһынан тонуска сылдьар. Оҕолору эмиэ дьарыктыыр этэ саҥайга. Бытта. Улахан аанга. Аны булчут. Балыксыт. Дьэ, хадаар оло дьиннэх. Айылҕаны кытта биир ситимин быспат буолла дии. Тосана эр киһи саха эр киһитэ буолан баран айылҕаҕа айылҕаҕа биир алтыһыктаах. Яһаныгым биир бэйэм Мин даҕаны оттон наһаа улуу булчуппун диэбэппин да буоллар иһин айылҕаны кытта алтыһаатыыбын. Сахалыы итэҕэллээхпин. Сахалыы барытын сиэрим тумут тутуһаммын тоойдоххо мин кырабыттан аҕам миигин оннук үөрэппитэ. Ханна да бардарбын, ханна да айнаатарбын, иһин биэрһиирбин уоппун аһата сылдьабын. Оттон биирдэ эмит оттон күрэхтэһиигэ хотторор түгэннэрбэр оттон утуу хоттортоотохпуна аҕам эрийээччи. Эн ол сэнэн сиргин иин бүтэһин хаан аһаппыкын иннэйин диэби курдук. Эй, арба ин диэп курдук. Онно сорох доҕостор бу көбүөр муннугар алаадьы урууппалаачылар диye. Оттон биир тустуук отон спортсмен киһим бэйэтэ туспа маннык нууччалыы эттэххэ суеверие диэби курдук буолар да. Ритуал, суеверие. Ритуал диэн вот миэхэ эмиэ баар өйдөөн көрөр дьоннор көрөллөр. Хайдах курдук залга киирэн баран хайдах курдук разминкалына сылдьарын таҥаскын шортиккын кэтэриҥ иин барыта, көбүөргэ киирэриҥ иин барыта. Дебатын бэтин Салгыы баран иһэбит Петр Охлопков Томпоттон тахсыаҕа уонна кини утары Үөһээ Бүлүүттэн дьэ Владимир Степанов спорт маастара Владимир Степановтан кини цирка үлэһитэ буолар. Дьэ буруулуу сылдьар быйылгыттан саҥа бэтэрээн буолар. Владимир Степанов бэйэтэ кэлин тустубатаҕар аатта. Хас сыл тустубата быһыылаах. Тэнэппин ссылка дьүһүйдэ булан постоянно дьарыкка сылдьар. Дьэ хайда бэлэмнээн көрүөхпүт. Уолу ветераннар хайдах көрсөллөрүн. Владимир Степанов киситэ тоҕус. Түргэн тарҕан диэби курдук. Киирэн быһаарсаатыр да? Киирэн быһаарсаатыр. Кими баар охторун кимтэн баар охторун хөп диэби курдук. Урут эдэрдэргэ туста сылдьар оннук кулааччы. Били биир видео баар этэ дьэ. Кирилл Павловы кытта модун киирсэ сылдьаннар били кэннит охтордум диэн үөрэ хатаа киирэ охтубакка оломо кэнниттэн кэлэн охторбута дьэ. Ол Владимир Степанов буолар. Владимир Степанов бэйэтэ Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх. Ол Үөһэ Бүлүү диэтибит сразу хапсаҕай уйатыннан билэ биһиги хахалар. Чахчы оннук мин бастаан туста ыһылларбар Үөһэ Бүлүүгэ элбэхтэ тиэстибитим. Ыһыахтарын наар кэрийэритим, Үөһэ Бүлүү күрэхтэһиилэригэр тиийэр этим. Онно тиийэммин наар икки куруук, икки куруук, онтон үс куруук диэки курдук эбиллэн, эбиллэн, эбиллэн туох Оттон таһыммын бастакы туохпун онно оҥорбутум диэхпинэ Үөһэ Бүлүү хапсаайдытыгар махталым улахан. Үөһэ Бүлүүм сиригэр-уотугар. Кыйылар тута кэлбэтэхтэрэ дии. Суох улахан. Хаан ыраазаны кэлбэппэ. Биһиэм элбэхтэ хотторон, элбэхтэ баран, элбэхтэ аккаастана сыстахпыт дии. Опа, вот дьэ, хата хатыйсан ыллар. Бэһэ тон ити тыва. О, Владимир мана баттаата. Аха. Степанов кыйда. Ата барахпата яха быта. Бэһэ тон тыва бөҕөстөрө. Бөҕөстөрө боло датын ким Айдын Монгуш диэн кыйын этиспитэ, онно антон туох санаалааххыный, онтон кэпсэтэн эпситэн көрбүтүн доо ити уолаттары кытта. Ити уолаттары кытта уганы кэпсэппэтэҕим. Сүдү билбэт дьонум. Тулааттан Карасал Эрес диэн бөҕөһү билэбин. Эмиэ биир олох. Хаамай тула аатырбыт бөҕөһө. Ардыга сылдьан көстөөччүбүт. Ол ото сити уолаттары тустуохтубут. Кисе хапсаҕай ат хапсаҕай буолла дии. Ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ хотторуохтаах. Именно ол саха иһэригэр диэн хаалыыта диэн ол ити бэйэбит уолбутун Евгений Алексеевич итинник уже хаҥарбыттар этэ, аахпытым. Оннук гыналлара сыыһа дии саныыбын ити хахам норуотугар этиэм этэ. Бэйэбит уолбут уолаттарбытын харыстыахтаахпыт. Иһи диэн бэккэ диэн билэҕит, былыр-былыргаттан хапсаҕай халбас харата буолар. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Кыайтарбат киһи диэн ханна да суох. Онон уолбутун, уосайынан уолаттарбытын барыларын харыстыахха ол оннук ол быһа саҥаран кэбиһимиэххэ. Онно кинилэр мин чайыттаахтар. Биир бүтүрүбэт киһи диэн хуокуллаайа. Онно Сахам норуотугар этим этэ уолаттарбытын харыстаан. Юрий Иваров хоттордоду. Антон Иванов диэн дьэ Хомполууһа Тан 65 килоҕа республика финалиһын Юрий Уварова кыайда. Онтон биһини бүтэр бу Иван Друзьянов СВФУ Чурапчы Александр Поскачин кыайан ааста. Бу Илларионов Николай диэн бу мисс Популовна Үөһээ Бүлүү туга хаҥа эмиэ бурулуу бэтэрээнэ. Бу хаҥа дьылыныгар Кырыкый нэһилиэгэ Саҥа зал киирбитэ. Түргэн Степан бирииһигэр онно күрэхтэһии буолбута. Сергей Яковлевич Сергеев бэрт сүрдээх улахан күрэхтэһии тэрийбитэ. Ол онно бастакы миэстэни ылбыта. Онно Мария сыһыарыттан көрүстүбүтэ. Николай Алексеенко кайдадьара А көбөргө көһөбүт. Манна 65 киллээхтэргэ бүтэһик хапсыһыылар бара тураллар. Бастакы эргииргэ Кыһыл муннуктан республика иккитинчи сүүрбэ биир сыллааҕы чемпиона Айхан Антонов Россия көҥүл тустууга былырыыҥҥы үрүҥ бронза призера. Утарсааччыта Валентин Бурнашов эмиэ спорт маастара буолар. Валентин Бурнашов Хаҥалас хапсаҕайыгар үс сыллааҕыта биэнсэттэ килиэҕэ бастыы сылдьыбыта, билигин 65-кэ тахсан тутта сылдьар. Интэриэһинэй хапсыһыы буола турар. Айхан Антонов Былырыын улаханнык хапсайдаабата быһыылаах дии. Атын бу көҥүл тустууга Россияҕа бэлэмнэнэн кэпсэтэн буолуо. Ол ньыратын хапсаҕай үрдээҕин отон чувствуйдаабыт этэ. Блин, олох тоҕустук. Көрдөххө туораттан көрдөххө олох тустуон баҕарбат киһи киһини киллэрбиттэрин курдук тустар дьоло. Тута хаптаһыдьара минник батала. Бу да буоллар наадалаахха бэйэтин бэйэтинэн хамнанар диэххэ сөп. Тустуутугар өтөн көҥүл тустуутугар мин ону оҕус тустарбат ылбат биэрбэт курдук. Айхан Антонов эмиэ бу 65 килоҕа эмиэ биир лидер буолар. Биир баалы бэйэтигэр суруллар Яков Яковлев. Бэйэн сэттэ кыттааччы бар бу ыйааһыҥҥа 65 килоҕа. Бүгүн өтө күрэхтэһиибит эбиэтэ суох барар диэн биллэрбиттэрэ. Холобур тобу бастакы да эргийбит бүтэлик, онон эбиэт буолан эрэр. Бытта Иккис эргииргэ эмиэ бу дьоннор иккистээн тусталлар. Үһүс эргииртэн узаччаан бараллар буолуо. Киэһэ дьэ таһамай бары кэтэһэр 75 киилэ аллы аардар ханаатын былдьаһыахтара. 65 да тахсан тусталлара буолуо. 65 да тахсан кииселлэрэ буолуо. Турдун бихонча киһи баас киисэ буолуохтаах. Хаамай тут күүстээх астаах бу күрэхтиигэ көрдөхпүнэ 75 килоҕа баар курдук. Ол онно бааллар билиҥҥи аатырханнаргыттан бэйэтин аатын ааттата сылдьар бэйэбит уолбут Уйбаан Хэминэп Кэбээйи улууһа ол курдук ким Быраатты Андреевтар. Быраатты Андреевтар. Уйбаан Сергеев. Уйбаан Сергеев баар. Ол курдук Егор Захаров баар. Онно ким баар? Константин Власов баар, 15 киилэҕэ. Онно бу сүүл уолаттар элбэхтэр. Уонна те биһиги это бу кэлиҥҥи икки улахан күрэхтэһиигэ Вызов Южной Якутии Нерюнгрига буолбукка уонна Гран-при Алросаҕа кэлэн бастаталаабыт Артем Роднаев кэлбитэ Бурятияттан. Артем Роднаев дьэ олох эмиэ күүстээх бөҕөс. Эрэ, бүтэһик мүнүүтэ барда. Антонов билиҥҥи туруна кыайан иһэр. Валентин Мунашов дьэ үлэлээн көрөр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Яков Яковлев. Фурнасов манна тутуһуо була. Бу Айхан тустуутугар киирэ алла диэти. Бу Фурнасов тустуктар маннык баайсан туһата суохпу. Кини хамнатан тустуохтаах дии. Айхааны маннык төһө баҕар диэн этэ. Түстүйдүүр ба. Уонча күндэ хаалла. Атахтаан көрүөхтээх бу. Турда диир. Ити, диги төлөй хатаата ди. Айхан Антонов. Кыайда. Бэлэм Михаил. Алтын беске хааларбыту, манатан билин. Алтын беске карту көтөрө төөхейін. Илья Борисов өлөн, уонна Арсен Кондратьев Хаҥалас тахсан тустуохтара. Эдэр уолаттар тэһирдэриттэн харахтарыттан көрдөххө, бу уолаттартан бастакыбын да көрөбүн диэххэ сөп. Хапсаҕай күрэхтэригэр. Тон маннык уолаттар кэлэн иһэллэрэ үчүгэй буолуо. Модунга даҕаны тем биһиги убайбыт бэйэ аҕа киилэ бэтэрээннэргэ кыайыылааҕа Прокопий Петров бэйэтэ спортивный клуб Түргэн диэн туохтаах ол онно эмиэ быдан элбэх киһи дьэр. Былырыын эрэ хаҕалаабыта, былырыын хаҕалыырга хас киһилээххин диэпэ, пока биэс эрэ стукалар диэбитэ. Билин чудонтон тахха киһи бар буолаах. Билигин олох элбэхтэр. Ол аата биһиги хапсаҕайбыт интириэһэ инникилээҕи көстөр диэххэ наада. То билин хапсаҕай күрэхтэһиитэ да барыта призовойдара да үрдүк буоланнарыттан дьон барыта дьарыктанан киирсэр. То бу билигин маннык көрөбүт аҕыйах 5-6 сылынан бу уолаттарбыт улаатан сайданнар, дьарыктананнар уже олох атын дьоннор буолуохтара. Оу, сатадан мистен Кондратьев. Күөх муннук кыйда курдук. Аудият эмиэ күөх муннукка элитин уунна өрө. Арсен Кондратьев. Хаҥалас олуһа. Ас кыллаллары Харысхан Дмитриев Бүлүү, Яков Ермеев Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Евгений Кристин СВФУ, Иван Оконешников Орто Халыма. Икки хапсыһы хаалла. Алтан биэскэ бастакы эргиир. Билин Харысхан Дмитриев. Харысхан Дмитриев уонна Яков Еремеев, Харысхан Дмитриев Бүлүү билэр олунду. Харысхан Дмитриевтен бэйэм бу студеным буолар бу. Өссө эбиитин бэйэм дойдум оҕото буолар, соседым буолар олохтоон. Бэйэм үөрэтэр, бэйэм хайаабыт оҕом бу сылдьар. То Яков Дмитриев ким Еремеев бу Бүлүү Тыымпытыттан төрүттээх, кини тренерэ буолар Василий Александрович буолар. Ото бу ити Сергиннар, Каратаев, иин бары биир тренердаахтар. Эмиэ ити Василий эмиэ хапсаайга эмиэ бэйэтин сүдүкылаатын киллэрэ сылдьар киһи. Биһиги киэҥ туттар убаастыыр убайбыт тренербит буолар. Билигин кини Ньурбаҕа сылдьар. Үлэтинэн онно ыыппыттара. Эрэ икки Бүлүү уолаттара биһиҥҥибитигэр Түркүөҕэ. Биһиэхэ билигин бүлүүлэргэ старший тренердии сылдьар биһиги киэҥ туттар убайбыт киһибит Викторина Афанасьевич Соловьев. Кини биһигиниттэн баччааҥҥы иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар. Федерация Кубогар кыттыбатахтар аатта хардары бүлүүлэри кэтэһэбит. Николай ити тыҥааһаҥҥа үчүгэй баа буолааччыбыта, а? Ити бүтэһигин Федерация Кубогар иккитинчи сыллаах киирээччи биир бүлүүлэр. Мен бит тус бэйэм иккитэ кыттынным Федерация Кубогар. Кубок диэн уже атын соҕус эппиэтинэстээх манна көннөрү личныйга тустар курдук буотах. Көстөн иэрин. Кыртыхы маҕараан ута. Команда барыта, улуус барыта кыттыан баҕарарба. Дьэ, хата, наһаа күүскэ барахпата. Ойоҕолуу. Укутаҕын өрөдүнү хайдах туу. Яков Еремеев. Түһүн түстэ. Дьэ, манасан бу көбөргө көһөбүт то манасан бу ким Николай Николаев оттон бу хапсыны хайан да көтүрөкүтэн наада диэн биһиэхэ эппитэ ол курдугуттан дьэ билигин Петр Осипов Ньурба Уонна Эртини Долаана Чурапча таҕыстылар Дьокуускайтан. Эрпиде Петр Осипов кыһыл муннукта. Бэйэтэ Үөһэ Бүлүү маҥаһатын төрүттээх. Бүлүүлэр биһиги күтүөппүт буолар. Бүлүүтээҕи педколледж выпускнига буолар, культурное отделение. Уонна билигин Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгэр бэрт таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Көрүҥ бэҕэт Бүөдүр Оһуков хайдах киирсэрин уруккутунан хаалбыт диэххэ Хаҥа таҕыста бэтэрэннэргэ. Хаҥа быйыл хаҥа таҕыста. Николай билин толору сааһын төһө буолла? Билигин мин толору сааһым 32 буолла. Билигин даҕаны Бэтэрэннэргэ тахсарын олох ыраах. Олох олох ыраах. Бэтэрэннэргэ киирбэтэх тустубатах ки. Бэйэм бэйэм хэп буоллум доруобуйабын хайаатын диэтэхпинэ тохтуур дүнүтэн наһаа бэтэрэннэргэ Ото бу убайбыт Александр Румин олох Александр Румин диэн олох уникум кии буоллаҕа дии. Сүүс сылга биирдэ туран ааһа кии буоллаҕа дии олох. Бүөтүр оҕо билим бэйэтин күүттүнлэрин оҥортуура буолуо. Кини бэрт алларааннан киирээччи. Сүүстэринэн да тоһуйан туһата суох диэбит курдук, ону барытын күрдьэн киирэр. Кыайыыны ситистэ Орто Халыма бөҕөһө Иван Акаешига. Бу Бедероков иккитин хастарга туоллар. Колледжка үөрэнэ бу эдэрдэргэ, эр дьоннорго бастыы сылдьыбыта Хаҥалас Тупсаайыгар, Кырыйааһыҥҥа. Тимур Андреев Горнай. А көбүөргэ биэһин сэттэ килиэхтэргэ Б бөлөхтөр иккис эргийдэрэ саҕаланан эрэр. Сыны бу хаҥаластар олох хылтан хыл ахсын аайы тэрээһиннэрэ, таһымнара үрдээтэр үрдээн иһэр, киһи хайгыы эрэ көрөр. Дьэ. Сыл аайы тохтор эрэ бытта, сыл аайы тоҕо эрэ эбиллибит. Саҥа оттон сайдыы өттүгэр баар буолар хайаан даҕаны. Быйыл оттон көрдөххө уот күөс өттүн күүскэ баһылаабыттар. Это Петр Осипов кыайда, очконан 1-0 кыайда. Итиннэ этиэххэ наада кини өр сылга тустубатаҕа, онон бэйэтин ити көбүөрүн бэйэтэ иҥэринэн тустуйдаата диэхпин көрдүм мин. Бэйэтэ эмиэ улахан маастар буолантан эмиэ тугу эмиэ толкуйдаатаҕа диэн. Блин, кимнээх тахсалларый? Валерий Скрябин уонна Семен Сидоров Хаҥалас спорт маастара тахсан эрэллэр эбит. Ол кэннэ дьэ Поликарп Захаров Таатта уонна Николай Иванов Таатта спорт маастара иккитинчэ сүрбэ сыллааҕы дьэ Саха сирин бастыҥ спортсмена. Б көбүөргэ туста тахсаттара. Онтон быны көрүөххэйин. Бэтэрээннэргэ икки эргиир икки хапсыһы хаалла. 70 килоҕа. 12-лэр эбит уопсайа. 70 килоҕа бэтэрээннэр. Александр Птицын кэлбэтэх эбит диэн көрдүм. Оттон кини Үлэтинэн. Оо, үлэтинэн дьэ. Күөх кыайда. Саха Республикатын спордун маастара Семен Сидоров, Хаҥалас. Түгэнник баарыстылар, убайдар. Ыҥырыллаллар Поликарп Захаров, Таатта. Көп муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Николай Иванов Таатта. Дэрэ бу билигин 70 киилэҕэ ветераннарга Поликарп Захаров Таатта уонна Николай Иванов Таатта Саха Эрин спордун маастара. Николай Иванов 2019 сыллаахха Сахаада спорт сыл бастыҥ хапсаайдьыта буолбута. Кини бэйэтэ эмиэ туспа атын стиллээх бөҕөс буолар. Кинини подсечкалар хапсаҕай туох оҕус былыргы диэххэ сөп дьиҥ кистэлэҥ хамсаныылара диэбит курдук подсечка атахха киирэн иһии Тардыылар. Тардыылар умса тардыылар тэбиилэр киирэн таккыы атахха көрдөрүү үүн диэбит курдук Олуйуу олуйуу. Олуйуу ха Ол гыммата химин кэлин ари үөрэтэ быһытыытылар баалаахпытта. Николай Иванову. Николай Ивановуттан бэйэтэ эмиэ ол үөрэппиттэрин атын үөрэтэр киһи бу ити бар. Оо, Өрө баһан таһаарда, хааралаата. Николай Иванов, Таатта. Мантан бу пока хатылаһаммыт суох, сотору баар буолуо диэн эрэнэбит. Көрөр манна техническэй буланньылар бааллар. Сэттэ уоннары бүтэрээннэри бүтэрдибит. Аны билин 75 киилэлэр дьэ бу бөлөхтөр биирдии хотуруулаах уолаттар тахсан эрэллэр. Күөх мунуктан биһини бүтэр Сэмэн Тимофеев таҕыста. Оттон бу хапсыһыы кэннэ мин көрдөрүөхпүн барабын А көбүөргэ барыахпыт тоҕо диэн биир 75-тэри толору көрдөрбүппүт. Ол гымматым Сэмэн Тимофеевич көрөн биһиэхэйин хапсаҕай биир оттон улахан маастар буолар. Бастакы эргииргини Айсен Паскачинга хотторбута. Хаҥалас улууһуттан Гран-при Хаҥалас хапсаайы турнирга 4 күн 8 көҕүс кыттааччы. Хас биирдии ыйааһыҥҥа. Ону таһынан күндү доҕоттор киэһэ иккис күммүт түмүгэр 75 киилэ дылы Аан Дархан аата ааттаныаҕа. Константин Кузьмин. Ыҥырыллаллар Евгений Ноев Хаҥалас, Тимур Андреев Горнай, бэлэмнэнэллэр Илларион Боярский Таатта, Хэмэн Тимофеев туһунан кэпсиир буоллахха, Хэмэн Тимофеев Үөһэ Бүлүү далырыттан төрүттээх. Бу республика хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар. Бу кини эмиэ туспа бэйэтэ хапсаҕайга историялаах киһи. Бастакы үс иилээх хапсаҕай 2016 сыллаахха этэ дуу буоларыгар Үөһэ Бүлүүгэ буоларыгар ол онно Аар Дархан аата улаханынан киирсиигэ бастакы курукка республика Аар Дарханын Ньурбатта сылдьар Василий Афанасьевы кыайбыта. Иккис кругар киирэн баран эмиэ республика Аар Дарханын Увар Тимофеев охторбута. Бу кып-кыра 70 киилэлээх киһиэхэ онно ити итинник улахан ааттаах уоллаах бөҕөстөрү охторор эмиэ бэйэтэ улахан ситии буолла. Ол хаана дьэ Увар Тимофеев олох күннээн күннэхтээх сылдьар. Увар оччолорго хаамайтан ыта сылдьар кэмнэрэ этэ. Онтон Амен Тимофеев ону ол диэбэккэ тот. Күннөрү көтөн кэбиспит иккиэннэрин утуугу. Амен Тимофеев бу оҕор даҕаттан иин олох тустуунан иин көҥүл тустуун дьарыктамматах киһи дьиҥ хапсаҕайынан хаҕылаабыт киһи буолар бэйэтэ. Трико кэппэтэх. Трико ини кэппэтэх киһи бэйэтэ алҕас ыһыахха биирдэ киирсэн кэбиһэммин республикаҕа ылан бараннар кыайан кэбиһэммин мин хапсаҕай дьип буолбут кэссиир үчүгэй баадык. Ата бастакы республикада бастаабыта бэйи. Кэллэ кэлээте. Оннук пример аҕайаа буолуо. Холобур. Утарсаачта Эрэл Семенов Верхоянскай уола. Верхоянскай төрүттэн хапсаҕай эме үрдээн атаптыыллар бытта. Күрэх айаттан уолаттара баар буолаллар. Верхоянскайдар хомулланна үрдээн бэрт түмсүүлээхтэр. Кинилэр оттон убайдара биһиги бэркэ диэн билэр киһибит Балатын Эбэстэп хомуйтуур. Кини уонна Юрий Юрий Старостин уоннар уолтар бэйэ-бэйэлэрин кытта хайааннар биир дойдулаахтарын Хас күрэхтии хайа түмэннэр аҕалан сылдьан киирсэллэрди. Дэрэ, Семен Шебали переводтаата, он оу ти. Атаатталама дьэ бири илиитинэн шөй баатык дьэ туора тутан бистэ. Ханна да барар хире хоқ болан қалды. Семен Тимофеев бэйэтин эмиэ биир кистэлэҥ хамсаныыта буолар, онно хаһаайына атаҕын ылар. Эрэ, доҕоттор, 65 киилэ Б бөлөхтөрүн көрүөххэйин. Маннаттан Геннадий Сергеев Уус-Алдан кыһыл муннук. Уонна күөх муннуктан Гаврил Сивцев Хаҥалас уолаттара киирсэ сылдьаллар. Бу эмиэтин биирдии хотуруулаах ыччаттар тахсыбата. Ыҥырыллаллары Нам улууһуттан Артур Бережнев, спортивный клуб Түргэн представителя Алексей Мерцезашвили, бэлэмнэнэллэр Сахамин Гаврильев Адаку, Вадим Винокуров Сунтар. Геннадий Сергеев уонна Гаврил Сивцев. Биир хотобуттара күрэхтэһииттэн турур. Эрэ Сивцев атахтаата. Күөх төбөтө умса сылдьар дии. Хаһан бар төбөҥ умса барар буоллаҕына, эн оччоннон же умса барар буоллаҕын дии. Геннадий төбөтүн үөһэ көтө. Э, бу биһин сэттэлэр эбит бырастыгынан дьэ. Евгений Ноев, Хаҥалас Тимур Андреевы кыайда. Аны бэйэм букулан ыллым. Биэһин сэттэ киһилэр бу бөлөхтөр иккис эргил буола турар эбит. Онно дьэ Евгений Ноев атахтатан туран дьэ кыайыыны ситистэ. Николай Боярскай Таатта уонна Уйгун Винокуров Сунтаар таҕыстылар эмиэ биирдии хотторуулаах уолаттар. Уопсайа 34 хамаанда Винокуров атахтаата. Тоосаны билин атахтатан туран уолаттар үчү баатык тустар буолбуттар дии көмүскэнэллэр даҕаны уонна утары да прием оҥороннор кыайар түгэннэр элбэхтэр. Нам бөҕөһө Артур Тереснев. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Б. Төгүргэ Сахамин Гаврилев Агаку, Вадим Винокуров Сунтар. Кыһыл мунуттан таҕыста Виктор Жирков Хаҥалас, күөх мунуттан Илья Яковлев Бүлүү. Илья, Илья Яковлев эмиэ Василий Александрович Иннокентьев иитиллээччитэ буолар. Бу иккинчи 16 сыллаах Кубок Федерация кытта киирсибитэ. О, ханамана. Судья кимиэхэ биэрдэ? О, кыһылга биэрдэ, Харазов челлендж көтөн кэллэ. Суох. Спорный оҕус момент Спорный оҕус, тэҥҥэ. Хайата урутаан түспүтэ биллибэт. Соҕус биэхэ таманна хомойуох иһин хатылаһаммыт суох. Итиннэ дигинэ прием оҥорооччута күөх буолар, эрийэ тардан кэбистэ. Тими көрдөхпүнэ арыы спорный кыамма бу кыһыл арыйа мэһэттэн тайанна быһыылаах. Аны билигин бу быраабыланан челлендж бырахтаххына полуфиналга финалга ылы биэстии мөһөөх буолар. Онтон финал полуфинал тыһыынчалыы. Онотон хатылаһымы суох. Кэтэһэ тураллар даҕаны хатылааһын диэн суох. Судьялар бэйэлэрин камераларын көрүөхтэрин наада. Аты полбуру күүтэ киисиктэрэ Виктор Жирков Хаҥалас, Илья Яковлев Бүлүү. Кэтэһэбит. Хотаана худьалар бэйэлэрэ көрө тураллар. Хотаана көрө тураллар. Секундандар формасы баалыста көрүнүн унтуулаах бачыыкалаах маска дьүктэнин спортивнай этиканы тутуһун. Дьэ, кэтэһии манаһыы. Удьуолар өр баһааран эрэллэр. Көрөллөр. Б көбүргэ пока көһөбүт тоо диэн этиилээхпин. Краскайны истэ Өймөкөн улууһуттан Василий Васильев. Өймөкөн Василий Васильев кыайыыны иһитистэ. Уонна дьэ кимнээх таҕыстыларый? Дмитрий Тарабукин. Дмитрий Тарабукин, Тёхмануттан уонна Иван Савинов, Дьокуускай. Бу хапсыыны көрүөххэйин. Онтон дьэ Ити бар, күөх кыайда А көбүөргэ. А көбүөргэ күөх кыайда диэтилэр. Ол курдук Табу Илья Яковлев. Бу көбүөргэ күөх унтун тустаһа Дмитрий Тарабыкин буолар. Аҕайарын спордун маастара, республика чемпиона буолар. Кини билигин Нерюнгри куоракка бэйэтин дойдутугар үлэлии-хамныы сылдьар. Кини бэйэтэ бу күһүн хаһыс сылын ыытта «Вызов Южной Якутии» диэн. Сүүрэн-көтөн тэрийэн. Бэйэтэ сүүрэн-көтөн тэрийэн кини эмиэ үрдээх хапсаҕайга улахан итиэн эр бэйэтин улахан кылаатын киллэрэ сылдьар киһи. Эмиэ туспа бэйэтэ хамсаныылардаах бөҕөс буолар. Кини чугас доҕоро буолар биһиги киэн туттар бөҕөспүт Виктор Лебедев хаамай атаһа доҕоро бу киһи көрөргүтүгэр күөх мундутун тута сылдьар Дмитрий Тарабукин буолар. Нерюнгригэ тиийбит дьэ спортсменнары Сүбаты көрсөөччү. Сүбаты көрсөр. Биһиги хапсаайдьыттар бэйэбит туспа типа традиция диэ курдук массыына ылынан кэлэн иһэр дьон ити бар. Массыына ылан кэлэн испит дьоннор бары Дмитрий Трубукины көрсөннөр, чэй иһэннэр, хаарткаат түһэн ааталлар, ааһаллар, ону группаҕа ыыталлар диэ курдук. Бүтүн элбэх киһи ытта. Алексей Данилов Үөһэдэн. Готовится Дастан Калка, Республика Казахстан. Дмитрий Тихонов, спортивный клуб Нэрэ төттөрү а көбүрбүтүр төннөн кэлиэхэйин доҕоттор. Манна кимнээх тустаах дьылар буолха кыһыл мунуттан Намтан Алексей Парников утарсааччыта Тааттаттан Эдуард Тапыев. Алексей Парников оттон бу Нам хамаандаттан тустубутар аатта. Кини Федерация Кубогар дьэ элбэхтэ бастаан оттон оҕо сырыттаҕына оҕолорго көмүскүөр билин дьэ эр дьоҥҥо тахсан баран Николай Парников төрөппүт уола этэ Николай Парников төрөппүт уола Маастаргар чугаһатан баран сылдьар буолуохтаах. Оо, дьэ манна. Бэҕэһээ итинник тоҕуһун киилэҕэ бэтэрээннэргэ Христофор Христофоров уонна Клим Иванов киисилэрэ инник курдук буолта дии. Клим сүүрэн-сүүрэн баран дьэ. Ол манна бу 65-ке эми биир үчүгэй хапсаҕайчы паар эбит спорт маастара күөх муннуктан Валерий Антонов тахсан эрэр Ньурба. Биэнсэттэҕэ тустааччы буругар уһун уол. Кыһыл муннуга эмиэттэн биир дойдулааҕа эми Ньурба Ньургуна Владимир Игнатьев. Валерий Антонов бу бу күһүҥҥэттэн көһүннэ бу ол Миирнэйгэ эмиэ Гран-при Алроса күрэхтэһиитигэр киирсибитэ. Уонна бэрт үчүгэйдик киирсибитэ. Уолуттан хаҥа тустан эрэр диэбитэ. Дмитрий кинилэр тренердэрэ Дмитрий Нехоруков. Ньурбаларга кэлин кэмҥэ хапсаҕай эмиэ үрдээҕин хайдан эрэр. Кинини оттон иилээн-саҕалаан ыытар биһиги чугас доҕорбут табаарыспыт Дмитрий Нехруков буолар. Хапсаҕай бэйэтэ биир күүстээх бөҕөһө, фаната. Сана Ньурба спорт комитета дьаһалтата эмиэ ити хапсаҕайга эмиэ сүрүн туохтарын туохтарын кылааттарын киллэрэллэр диэххэ кинилэргэ буолар күрэхтэһии таһыма эмиэ быдан үрдүк буолар. Дьон бөҕөстөр үрдээҕин хайаан кэлэллэр. Иллэрээ республика чемпионатын бэрт үчүгэйдик ыыппыттара үрдүк таһымҥа. Бу Валерий Антонов былырыын күһүн көстүбүтэ диэҥҥэ мин сөбүлэспэппин. Элбэхтэ маастарын толору маһдьар буолбу. Сири хапсаайа бастаабыта. Онтон Оксана үчүгэйдик тустар уол туохха эмиэ финаллаабыта дии. Бырааттарын маҕаһыынныга финаллаабыта уонна Гран-при Алроса бастаабыта. Олимпий бастаабыта дии. Олимпий бастаабыта онно финаллаабыта. Оттон Чубатын эмиэ бырахсар. Мельницаны иһин оҥорооччу бу хапсаҕай биһирдэн. Эмиэ эрэйкэс хамсаналардаах уол. Бастакы эргиир хотторбут эбит. Бүгүн хапсаҕай түһүлгэтэ 187 бөҕөһү муста. Биэс ыйааһыҥҥа уолаттар бары киирсиэхтэрэ. Бэһэ 130-ча кыттааччы эбит буоллаҕына бүгүн дьэ 160-ча диэн манна билиһиннэрдилэр биэс ыйааһынынан киирсэ сылдьаллар. Өссө төгүл санатабыт, кыра ыйааһыннаахтар уонна орто ыйааһыннар бүгүн киирсэллэр. Эр дьоҥҥо 57, 65, 75 кытылы уонна бэтэрээннэргэ 60-70 киилэлээхтэр. Валерий Антонов атаҕыттан бэркэ көмүскэннэ. Ахсаан үс нолга буолла, онуттан очконан кыайыы хапсаҕайга манна эмиэ баар. Үс нолга буолла даҕаны оттон дьэ тута быһа кыйыы бэриллэр. Салгыы баран иһэбит. Эмиэ Ньурба Ньургуна тахсыаҕа Семен Христофоров уонна Уус Алдантан Куприяна Попов. Бэлэмнэнэ Кузьмин Кирилл, Дмитрий Боровов Александр Пермяков. Россия Валерий Антонов Ньурба. Бу 57 киилэҕэ билиҥҥи кэмҥэ бүтэһик икки сыл лидера Үөһэ Бүлүү Манчаарытын иккитинчи уҥуһуттаалла Манчаарытын уонна Бэрдигэстээххэ буолбут сүбэ биирис оонньуу Манчаарытын чемпиона Олег Федотов туохтан көрөбүн. Олег Федотов республикаҕа кэлэрэ буолуо. Улахан улахан бараһайынтарга тустааччыбыт да. Онно курдук кини. Оны бәті туспа эме туспа хоғыс кейді. Тустауым дия тустар, кыйым дия кыйар. Олейін атын анды киһылынан этеңге болатын эме билбеккис онюлар. Бе көрөрбүт болу улу, он этте килеға. Икки көберинен ал А көберге алтон бehen сеттелер. Б көберге сеттон бестер. Иккис эргил бара турар. Б бөлөктөр бидди хотурулах бөҕөстөр. Ата бу бравла быытна икки хотуругадлы. Ите хоторбут турур. Билиңи браваланы тох тиһаныгыны бастыкы активно тиэхэ мүнүтэ хинеттен бал берелер онтон да салгы бәлер баасалар. Күдө пашой курдук. Билигин сүй быһылаахты. Эн будан бырахсыылаах буолла. Таби кимҥэ үс сылаата били киирэ дьибитэ ыйааһаннаны тууда кыйсыбатаххына иккиэн хотторуу уонна хараазы бу группа түһэн барыҥын хараазы бэйэн бэйэн кытта көрсөҕүн иинде. Оннотон балыһынныы ыарахан буолаасыта. Хаҥалас хапсаай буолбут, онтон аныс кэнниттэн хараазы эҥсиэлэ хапсаай буолбута. Ыйааһыннанылар. Ыйааһыннылар. Мин ыйааһын түөрэр киһиэхэ били 95 килэ ыарахан оҥостута. Уже мин хасыҥытыгар 98 киллээх буоламмын будан хоттортообутум. Билигиҥҥи быраабылаттан үчүгэй курдук дии. Киһи тугунан көрүөхтаахпыт. Ыарахан да ыйааһыннарын бырахсар буолбуттар, уже хамнанар буолбуттар. Оттон дигинэ быраабыла диэн биир өттүнэн киһи тустуунан көрдөрүөхтээх буолла. Быраабыланан хайыы дьоохтаах буолла. Конечно, оттон бэйэҥ тэҥнээх бөҕөс буоллаҕына киһи хайыыр. Быраабыла тугунан барыаххын сөп, но киһи тустуутун бэйэтэ көрдүөхтээх диэн Оттон холобур ити түгэҥҥэ иккис эсэрэти биэрэһин баара буолла дьэ онно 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 уже мөккүөр буолар. Онно мөккүөр балыыр бэйэтэ Билигин билигин уже Отон ол мөккүөр буолагар эмиэ бу көбүөргэ арбитрды сылдьар киһиэхэ эмиэ куһаҕан буолар. Үөҕэллэр, хаҥараллар, хом саныыллар, киниэхэ үлэлиир дииллэр, атыыламмыт дииллэр, эмиэ кини эмиэ үлэлиир үлэлии сылдьар буоллаа дьэ. Көрдөһүүнэн кэлэн хайыытан кини эмиэ үөҕэллэр эмиэ оччотуох баа буолуо, кини эмиэ дьонноох эркэлээх киһи. Уус отон бээлэри быһаарсыбыттара быдан ордук курдук. Бастакыны биэрдин, ким активныйдаабытын, онтон уже бээлэри быһаарыстыннар. Оттон ити тувиннар бүрээттэр ити быраабыла чааһыгар олох национальнай көрүҥнэрин олох уларыппаттар эбитти. Уларыта да иликтэр эбитти. Тоби иһэнэ ити тоҕо уларыйан хаалбыта эбитэ буоллар. Ата ким да билбэт урукку былыр Хайдаҕын дьэ. хайдаҕын. Баҕар икки охту икки тарыйыгылла буолуо, баҕар хайдаҕа эрэ буолуо. Ону кинилэр били кэпсээнни иһиттэххинэ туох диэн били Аар Дархаҥҥа охто суох орлу диэн эбит. Бириэмэ иннин суох. Киэҥ маннык ходуһаҕа маннык төһө баар тустар эбиккин диэн. Дьэ бу. Кирилл Кузьмин уонна Александр Горохов. Кирилл Кузьмин Нерюнгри уола буолар. Александр Горохов Өймөкөөн. Уолаттар туста сылдьаллар. Дьэ манна эбиэт кэмэ буолан эрэр эбит. Манна мин коллегам Дьулустан Захаров кэлэн күрэхтиини көрө эбит. Оттон манна бу эбиэт кэмигэр миигин солбуйарга картып көрдөһөн ылыаҕым. Оттон бэйэтэ эмиэ көмөлөһүөм диэн эппитэ. Онон билин Дьулустан Захаровы сотору кэминэн ыҥырыам. Онно бу кыайыылаахтар А бөлөхтөрө, Б бөлөхтөрө диэн арахсаннар бу билигин уже иккис куруук бара турар. Бэйэн сэттэ киилэҕэ төртөн төрт бөҕөс туста сылдьар. Онно бу бу бөлөх бүтэһик көрсүүтэ буола турар. Онтон А бөлөхтөн хаалбыттара. Иккис курууктарын Ыалга икки Эргиннэр икки биир ахсааннаах Ехать күөтэйэр Өйүнэһэр Ура Бөкөлөргө тустууһун хайар Деберденерер Ол курдук Кыайыы истэ Егор Захаров, спорт маастара. Ыҥырыллаллар Альбинас Никифоров, Горнай, Артем Алексеев, Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Максим Уаров, СВФУ, Константин Ефимов, Таатта. Бу көмөлгө көйрүн истэ Аргыдас Никифоров, Горнай. Ыҥырыллаллар Максим Уаров, СВФУ, Константин Ефимов, Таатта. Бэлэмнэнэллэр. Сима Яковлев, Горнай, Семен Владимиров, Таатта. Ол кэмҥэ кыайыы Петр Попов, Өймөкө. Ыҥырыллаллар Архип Аввакумов, Сахатчы Винокуров. Бэлэмнэнэллэр Гиллярий Сидоркевич, Амма, Владимир Петров, СВФУ. А бөлөх устуутун хаҕалаан эрэр иккис куруук. Бэһэн сэттэ киилэҕэ кыайыылаахтар аах иккис куруук хааланан эрэр. Бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ Константин Ефимов, Таатта. Ыҥырыллаллар Сима Яковлев, Горнай, Семен Владимиров, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Александр Гермогенов, Амма, Дмитрий Ушницкай, Бүлүү. Аакы бөргө киирэн туста сылдьар Архип Аввакумов уонна Сахааччы Винокуров иккиэн биирдии кыайыылаахтар. Кыайбыттара үһүс курукка А бөлөххө устуутун салгыы. Опа, дьэрэ. Күөххэ биир баал. Семен Владимировка. Күөх мурда туста сылдьар Семен Владимиров Эрбэккэ диэн билэҕит. Көҥүл тустууга Аха сирин сүүмэрдэмин хамаандатын чилиэнэ этэ, сотору кэмҥэ ахталлы. Бу бэйэтэ эмиэ күүскэ туста сылдьыбыт буолбут биир Саха сирин тарбахха баттынар тустууга буолар. Эрэ аҕах киири буолла. А көбүөргэ кыайыы Сахатчы Винокуров, Нам. Ыҥырыллаллар Гиллярий Сидоркевич Амма, Владимир Петров СВФУ. Бэлэмнэнэллэр Евгений Сынгалаев Томпо, Лупсандагба Эрденемтова Монголия. На ковре А готовится Евгений Сенгалаев Томпо Лупсандакба Эрденетова Монголия. Эрэ Семен Владимиров атахха үһүс киириитэ буолла. Кыаттарбата. Ыһылга биир баар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны ситистэ Гильдярий Сидоркевич, Амма. На ковре приглашается Евгений Сингалаев, Томпонский улус, Луфсандакпа, Эрдендава, Монголия. Бэлэмнэнэллэр Александр Егоров, Үөһээ Бүлүү, Айар Улов, Амма. Дэрэ, төрдүс төгүлүн атахтаан Семен Владимиров ыраас киһини итистэ. Ыҥырыллаллар Александр Гермогенов, Амма, Дмитрий Ушницкай, Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Приготовиться. Бато Жаркал, Банзар, Банзаракчаев, Бурятия, Юрьян Никитин, Кангаласский вуз. Аты бу биһи турнирбытыгар сылтан сыл аайы бу ыалдьыттарбыт тустуулара Тустууларын уровена үрдээн иһэр уонна табаахсааннара даҕаны быйыл бу сүүрбэччэ ыалдьыт кэлэн туста сылдьар. Бу маны итин аһара буолата кэрэхсэбиллээх. Бу биһи улууспут халалтата, улууспут хапсаҕайга федерациятын халалтата ыарыытынан бу биһиги ыалдьыттарбыт кэлэннэр манна биһиэхэ ыалдьыттаан түһээтаннар сүрбаты күрэхтэһэ сылдьаллар. Бары условия бары өттүнэн тэриллэн тэриллэн оҥоһуллан бу тустуу сытыырхайдык баран турар. Көрөгү кудуотта бу олох бэйэлэрин туохтарын үксүлэрэ дойдуларын кыайыылаахтара Азия призердэрэ бааллар. Саха тустууга аан дойду чемпиона кытта баар. Так, өссө төгүл ыҥырыллар Дмитрий Ушницкай, Бүлүү. Дмитрий Ушницкай, Бүлүү. Бар да. Бириэмэ барбыта. Оостоллаах представителлэр тустууктаргытын эрдэттэн бэлэмнээн күөх күрэхтэһиигэ киириигэ барыта бириэмэтин буолуохтаах. Утарсааччы Карбанан хевэстээн кыайыыны иһитистэ Александр Гермогенов, Амма. На ковре приглашается Бато Жаркал, Бандарактаев, Бурятия, Юлия Никитин, Хангалас улуус. Бэлэмнэнэллэр Евгений Дорожкин, Хаҥалас, Максим Попов, АГАТУ. Б бөлөххө бүтэһик киирсии, онтон А бөлөх иккис куругун хаҕалы. Икки көмөлүнэн биһи ыалдьыттарга тустаһайдаллар. Бал. Один балл Эсенова. Ото бары бу көрөргүт курдук биһи ортото буолбут тустуулары хапсаҕайы сылтан сыл билэн иһэллэр, үөрэтэн иһэллэр. Ол курдук бастакы сылларга кэлэллэригэр кинилэр харса суох ииссэрбит буолахтар билигин уже сэрэнэн, кэтээн, манаан бэйэлэрин көрүнэн тусталлар. Уже харахха быраҕыллар. Ол курдук бэҕэһээ муҥутуур кыайыылаах буолбут Айбыт Монгуш холобура былырыын хасо парчалаан тустар эбит буоллаҕына, быйыл бэйэтин көрөн, сэрэхэчийэн, үчүгэйдик илиитин атаҕын оҥостон диэбит курдук быйыл оннук истииллээхтик туһунна уонна да итэҕэтиилээхтик кыайда. Уже бу биһиги көрүҥмүтүн, хапсаҕайбытын үөрэтэн, ис-иһиттэн билэн эрэллэр. Дьэ, Сүрдээх эмиэ да быраҕыыта кыһыл муннуктан курдук хапсаҕайга урут түһүүтүнэн урут тайаныыттан буолар. Били дьүүллүүр сүбэ көрүө. Ол курдук Бурятияттан икки бөҕөс кэлэн туста сылдьар. Онтон биирдэстэрэ Бато Жаркал, Панзарак Цаев бу эһиниигэ туста сылдьар. Бу көбүөргэ Кыһыл Уонна того Бурятия спортсменнара уровеннара көмүккэ көҥүл тустууга спорт маастардара Артем Раннаев Тоборовскаттан тустар кэлэн тустар бэйэтин тустууну көрдөрүө Ити курдук атахха киирэн атахтаан кыайыыны истэ Бато Жаркал Банзарацая, Республика Бурятия. Ытыс биэрэр ыалдьыттарыгар Ыҥырыллаллар Евгений Дорожкин, Хаҥалас, Максим Попов, АГАТУ. Бэлэмнэнэллэр А бөлөх. Александр Васильев, Уус Алдан, Айсен Поскачин, Кэбээйи, Чигиттиис. Кыайыы иһистэ Евгений Соколаев, Томпо. Ыҥырыллаллар Александр Егоров, Үөһээ Бүлүү, Айаал Иванов, Амма. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Иванов, Кэбээйи, Николай Стручков, Верхоянскай. Евгений Дорожкин, Маарын Бастыкар диэккэ. Устав Прокопьев хоттордо. Бэрт киисиигэ Оны бөлөххө түһэн туста сылдьар. Бары бэккэ диэн билэбит. Кини Мусукаска хаста турнир призера кыылааҕа буолар. Манна Покровскайга тустуу школатын ааспыт уол Бу 75 киилэҕэ бүгүҥҥү биһи түһүлгэбитигэр 17 маастар туста сылдьар 72 устааччы ыккардыгар 17-тэ спорт маастардара. Көбүөр кэттитигэр бэркэтиһиилээх аныылаах тутууга буола тураллар. Курдук ол эбэтэр биэрэ үлэ А бөлөх аҕаламмыт эбит буоллаҕына, 75 киилэҕэ бу бөлөх бүтэһик тустуутун көрөбүт. Күөххэ биир баал. Бу көбүөргэ күөххэ биир баал. Бу Хаҥалас хапсаҕайыгар Муҥутаах биир сыл сэттэ үстэ кыттааччы буола сылдьыбыта. Онно оҕолорго кутуйата ылбыта. Ыраахтаан буола. Тахсан хаалла биир баал свисток буолбута. Евгений Дорожкинга биир баал. Кыттааччы куотан тахсан Көбүөр тас өттүн Михаил сүүрдэтте. Айа урума бүттүм Александр Куэньер. Бириэмэлэрэ 30 секунда хаалла. Кыһыл үлэлиэн наада. Кыайыыста Айа урума Амма. Ыҥырыллаллар Дмитрий Иванов, Кэбээйи, Николай Стручков, Верхоянская. Кыайыы Евгений Дорожкин, Хаҥалас. Ыҥырыллаллар Александр Васильев, Уус Алдан, Айсен Поскачин, Кэбээйи. Бэлэмнэнэллэр Герман Олчоонов, Алтай Республиката, Сергей Каратаев, Бүлүү. Приготовиться Герману Холчонову, Республика Алтай, Сергей Каратаев, Бүлүү. Күндү доҕоттор. 75 киилэҕэ иккис эргииргэ А бөлөхтөр тустаах дьаллар биһинибитигэр Александр Васильев уонна Айсен Поскачин саҥа аҕалаатылар. Биир балыгы сурна Александр Васильев. Васильев кыайан иһэр Айсен Подскочинтом бүгүн хаста да хатылан аһардыбыт. Айсен Поскачин республика 2022 сыллааҕы 65 килэҕэ кыайыылааҕа буолар. Эдэккээн бөҕөс 19 эрэ саастаах, былырыын 18-тааҕар кини республиканы эр дьоҥҥо ылбыта. Онон сиэтэрин ол кэннэ былырыын Уксаны билбэт кыһыллаахха табыллан тустубута. Кыттыбыт күрэхтэһиилэри барытыгар пьедесталтан түспэтэҕэ. Александр Васильев оттон эмиэ тоһин тустар, хапсаҕайдыыр. Онотон Халдыев бирииһигэр былырыын үһүс миэстэ буолбута 75 килэҕэ. Эмиэ тон состав онно үчүгэй этэ. Ону Васильев дьэ онно бириистээх миэстэҕэ тиксэн биир дойдулаахтарын Уус Алданнары үөрдүбүтэ. Москвачин төһө да оттон манна кыатаран истэр. Туора олорор улу тэбэн көрөр. Дьөрө үлэлээн эрэр. Обороттарын холбоото. Ровно биир мүнүүтэ хаалла. Биримэ бардар баран иһэр. Айсен өлүлэ диэн манныттан кэбэйлэр. Уолларын ньыгыр ыталлар. Опа! Айсен Поскачин дьэ иккис кыйытын сурунна. Кырыһабайдык кыйда. 75 кирэҕи бу аа бөлөххө дьэ аллара өттүгэр дьэ күүстээх бөҕөстөр маастардар мустубуттар аҕай ол курдук отон бу икки сэргиир биир саамай күтүлээх уонна дьэ интэриэһинэй хапсыһыыта буолуоҕа сотору кэминэн Уйбаан Сэмэнэп уонна Константин Власов икки сэргииргэ сирэй сирэйгэ көрсүөхтэрэ. Герман Олчонов Алтай республикаттан кэлэн туста сылдьар. Утарсааччыта Сергей Каратаев Азия оҕолорун 2016 сыллааҕы Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандаттан соҕотох кыайыылааҕа. Оннуттан бары дүүгү курдук биэс уолбут финалга тахсыбыта, онно түөртэ кыаттарбыта. Ол бэһис биир кыайыылаахпыт бу Сергей Каратаев тахсан туста сылдьар Бүлүүттэн төрүттээх. Утарсааччыта Алтай уола Герман Олчонов бастакы хапсыһыытын дьэ Герман кырыһабайдык кыайбыта. Утарсааччытын дьэ атахха киирэн баран өрө баһан таһааран баран суулларбыта. Күүс-уох баар буола быһыылаах. Сергей Каратаев дьиҥнээх хапсаайдьыт олох. Дьэ тутуһуу буолла. Сиһин быдьата маһадьар. Оп! Оу! Судьяны көрөбүт онно. Герман Олчоновка судья биэрдэ кыайыыны. Алтай бөҕөһө. Хатылаһаммыт ата пока. суох. Сотору кэминэн холбону диэн биһи бары эрэнэбит. Үтүө олоробут. Бэлэмнэнэллэр Артем Немарицын Томпо, готовится Усух Иредуй Отобба, Монголия. Василий Кириллин кыһыл муннуктан тахсан эрэр Мэҥэ Хаҥалас 75 килэҕэ бастакы нөмэрэ билиҥҥи туругунан. Утарсааччыта Александр Винокуров Өймөкөөн. Василий Кириллин эдэркээн бөҕөс эмиэ тустуунан, көҥүл тустуунан утумнаахтык эрчиллэр. Онтон бу аҕыйах хонугунан буолуохтаах Аллараа Бэстээххэ Дальний Восток первенство буолуохтаах. Онно кини Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан тустуоҕа. Эрэ бастакы баалы судья биэрдэ Александр Винокуровка. Алгы Нурланнар, Петр Жегусов, Чурапчы, Михаил Степанов, Горнай, бэлэмнэнэллэр Эльдар Иванов, Дьокуускай, Уйусхан Жирков, Мэҥэ-Хаҥалас. Дөрө, Василий Кириллин атахтаан түһэрдэ уонна иккис кыайыытын дьэ эрэллээхтик сурунна. Василий Кириллин үһүс эргииргэ киирдэ. Хотторуута суох. На ковер приглашается Артем Немарицын, Томповский район, представитель Республики Монголия, Усух Иредуй Отокба. Бэлэмнэнэллэр Владимир Афанасьев Чурапчы, Айдыс Монгуш, Республика Тыва. Готовится. Дөрө, өсө кисилер биһини битер өсө бааллар эбит. Билин кыһыл мунуктан Артем Немарицын Томпо Боотура тахсан эрэр. Түһүгэр дьэти хотой Бэлэлээх утарсааччыта монгол уола Отгубат Усух Ирэдүй диэн. Оттон монголлар эмиэ икки көбүөрүнэн туста сылдьаллар. Ол курдук кыйталаан иһэллэр эмиэ. Дьэ, Артем номерицин сүтэ-сүтэ икки атаҕар ыстанан киирэн кыайан иһитистэ. Ол ыраас кыайыы буолла. Артем Немарицын. Үчүгэй станыы буолла. Владимир Афанасьев Чурапчинский улус, мастер спорта Республики Саха-Якутия. Синего угла приглашается Айдыс Монгуш. Дьэрэ, кыһыл мунуктан Владимир Афанасьев Саха сирин хапсаайга спортун маастара Чурапчы утарсааччыта Айдыс Монгуш. Артем Роднаев, Республика Бурятия. Биир центральный хапсыһыы болар бу. Киин хапсыһыы. Б көбүөргэ бара турар 75 кириаллы уолаттарга иккис эргииргэ көрсө сылдьаллар. Наар кимэн киирэ турар. Дьара атаҕыттан ылыах курдук буолла. Ук. Чугаһата ырыттыбыт. Түһүлгэҕэ ыҥырыллар Эльдар Иванов Дьокуускай куорат Уйусхан Жирков Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнэнэллэр Евгений Бэрэ, бастакы баалы Владимир Афанасьевка биэрдилэр. Владимир Афанасьев оттон хапсаайга опыттаах бөҕөс буолар спорт маастара, республика түһүлгэтин. Хаста төгүллээх призера буолар. Артем Айдыс Монгуш дьэ атаакатын бэлэмниир. Тусталара өссө да ыраах. Бүтэллэрэ. Икки мүнүүтэттэн ордук баар. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Евгений Иванов Бүлүү, Алексей Канаев Өймөкөөн, бэлэмнэнэллэр Леонид Яковлев Томпо, Владимир Васильев Агату. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Афанасьев ото күүһүнэн уоҕунан баһыйтарбата. Үчүгэй эбит. Оо, хатын эли диэппикин тажа биир баалы биир баалы Айдыс Монгос дьэ сорунна. Этээппитин кытта күбөтүгэр тахсан хааллыбыт. Алексей Канаев, Өймөкөөн улууһа. Бүтэһик мүнүүтэ барда манна. Ахсаана биир-бииргэ Айдыс Монгуш баһыйа тутан иһэр. Бүтэһик баалы ылбыт буолан дьэ. Балайната кинини ордук. Афанасий манна дьэ үллэн көрүөхтээх. 30 секунда хаалла. Дьэ даатаҕыттан харбаатыбыт ээ. Сүрбэ секунда хаалла. Күүскэ көмүскэнэ. Манна хата биир баллы хана. Оо, хана бутугу. Мен көрдөхпүн оттон Айдыс Монгуш кыайда хайдах ту челлендж кэлэн түстэ. Манна билин челленджтара хаччылаах. Онон, онон, онон. Ол көрүнэр олох. Кыайдым диэн бэйэтигэр бигэ эрэллээх. Челлендж буолуоҕа. Челленджи көрүөхтэрэ. Аттан. Мин бэйэм эмиэ телефоммор уста олоробун, онно көрдөхөттөн Айдыс Монгошка ыйбыт эбит. Курдук оттон мин телефоммун мин ракурспуттан Судьялар бээлэри быһаарыахтара. Маннаттан орооһор. Күөххэ биэрдилэр. Судьялар оттон. Победу одержал Айдис Мангуш, Республика Тыва. Салгыы баран иһэбит. Оттон чиэһинэй тустуу, чиэһинэй суттааһын хаһан баҕар инники туруктаах мин көрдөхпүн оттон. Дьэ аны Артем Ранаев таҕыста. Өссө биир кытаанах киси утарсааччыта Никита Ушницкай. Артем Роднаев оттон дьэ эмиэ бүгүн элбэхтэ кэпсээтибит кини ситиһиилэрин кини кини туһунан уопсайынан дьэ буряттар биир саамай эмиэ тумус туттар буоллара Артем Роднаев Сухарбан чемпиона буолар ол дьэ күрэхтэһиигэ кини финалга Балдан Цыжиповы кыайбыта 120 килилээх бөҕөһү дьэ кыайан турардаах эбит. Этигиловские игры диэн үс төгүллээх кыайылаах буолар. Этигиловские игры диэн Бурятия Олимпиадата буолар. Эми биһи Манчаарыбыт курдук статустаах хаам улахан күрэхтэһиилэр эбит. Ити. Ол күрэхтэһиилэр оттон Манчаарыттан сыл аайы буолар эбит Этигиловские игры диэн. Бу мантан приемнарын оҥорооччу переводтарын бу ити хонно ханнылла даҕаны дьэ кутталлаах Артем Роднаев. Билигин ити иннин атаҕар киирэн сөп. Охсон баран. Артем Роднаев Нерюнгрига Тохтоһоох биир балл. Былырыын Хаҥалас хапсаҕайыгар бэйэтин ыйааһыныгар иккис миэстэ буолбута. Бастакы А көмүлгэ баһаалыста медиктэлээх суол. Ковер А. Требуется медицинская помощь. Артем Бурятияттан кэлэн төрдүс төгүлүн Хаҥалас хапсаҕайыгар кыттыыны ылаһын. Улаан-Удэҕэ бэйэтэ үлэтинэн ОМОН Мүнүүтэ төрдөн сэттэ күннэ хаалла. Биир бииргэ Роднаев кыайан иһэр. Ок! Бүдүрүйэ сыста. Биһи уолбут Никита Ушницкай. Дөрө, хата биир балылла Никита. Бүтэһик мүнүүтэ барда Артем Аранаев бэйэтин захватын ылла. Онно ханнын. Уонна дьэ Никита Ушинский ыарахан балаһыанньаһардар. Хапсыһыны хонтуруоллаабат билигин кини. Ити бар. Араас албаһы барытын оҕорор эбит ити балаһыанньаттан дьэ. Артем Ранаев. Алексей Петров, Хаҥалас, Иван Сергеев Чепкис, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр, готовятся. Дангын Баты Эркине, Республика Тыва, Ефимов Владислав, Хангаласский область. Алексей Петров Хаҥалас уонна Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү Чигипкис хамаандатын көмүскүү сылдьар. Ат үһүгэҕэ бэлэмнэнэллэр Б бөлөх иккис эргиирэ 65 киилэҕэ диэри. Уйбаан Сергеев бастакы эргииригэр сүрдээх эрэллээхтик кыайбыта. Утарсааччытын кирдигэрэ дьэ 9 секунда оҥордо дуу, уоҕа дуу. Алексей Петров Хаҥалас. Бастакы баалы Хаҥалас бөҕөһүгэр биэрдилэр. Өйдөөх болҕомтолоохтук көрөр, истэр. Утарсааччытын хараҕын олох көрө сылдьар тобулу. түһүлгэҕэ иккис эргииргэ Б бөлөхтөр 65 километры эр дьоннор киирэллэр. Семен Осипов Нам улууһуттан, Анатолий Огаремов Агаку Уус Алдан, бэлэмнэнэллэр Геннадий Сергеев Уус Алдан, Уолаттар ханна да ыксаабаттар. Уйбаан Сергеевка тоҕотторо табаарыстара дьэ саҕалаа саҕалаа диэн этэллэр. Сергей оттон 2019 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайын 75 килэҕэ дылы Аар Дархана булар. Ол аанаттан 100 тыһыынчанан наҕараадаламмыта. Дьэ, ахсааны тэннээтэ бииргэ буолла. Билин дьэ аны Уйбаан Сергеев хапсыыны кыайан иһэр. Өссө даҕаны мүнүүтэ бар. Дора тахы киирдэ. Бу дьылыстанан киирдэ онно. Кутала балыһанньа дьэрэ. Ким хайырыбыдый? Опа! Дэ, Иван Сергеев тиэстэ. Хана маны кылгы биэрдэ хайда хайдагый. Чэйдэ сымары ханада болу. Көрүөххэйин. Иккиэн тэҥҥэ сууллан түстүлэр оттон. Кыһыл түстэ дуу, күөх түстэ дуу манна мөккүөр буола турар. Кыһыл урутаабыт эбит. Көрдөххө. Ол гыммыта ыраах оҕустан устубуттар. Күөххэ биэрдилэр. Уйбаан Сергеев дьэ кыра мөккүөрдээх да буоллар кыайыыны этистэ. Эҕэрдэлэ эмиэ хайын үһүс эргииргэ Уксана дьэ. Бииртэн биир үчүгэй хапсыһыылар бу дьэ кэлэ тураллар. 75 килоҕыттан эти эпиппит курдук дьэ бастыҥ бөҕөстөр барыта онно мустубуттар. Астаах үрдээх күүстээх. Бады Эртини Дангыт уонна Владислав Ефимов дьэ таҕыстылар. Ефимов республика чемпиона буолар. 2018 этэ дуу, 19 сыллаахха. Триумф уораҕайыгар ыытыллыбыта. Онно бастаан турар 6-10. Ол хаана өссө 6-15 диэн буолбатах этэ да, 6-12 диэн этэ дуу. Көҥүл тустууга спорт маастара буолар Владислав. Утарсааччыбыт Тувин уола бастакы эргииргэ казах уолун кыайбыта. Дангыт. Бады эртини. Дьэрэ атахтаата. Ефимов Ой, кытаанах быраҕыы буолла дьэ. Ол эрэ тувиннарбыт тувиннарбыт хапсыыларын барытын кыайан иһэллэр. Икки яһаҥҥа, икки ардаххаҥҥа дьэ киирсэрдии кэлбиппит диэбиттэрэ. Уолаттар. Анатолий Акаева, Уус-Алдан Агаку. Ага Геннадий Сергеев, Уус-Алдан Эмиэ биир сытыы хапсыһыы 75-кэ буолан эрэр. Кыһыл мунуттан Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын иккитинчэ 21 сыллааҕын Аар Дархана Ньургун Андреев утарсааччыта Владислав Левчиков Кэбээйи Мокучута иккиэн маастардар саамай дьэ күннэригэр сылдьар уолаттарбыт буолаллар. Дьэ бу уолаттар ити Тувин бурят уолаттары дьэ Илин, кэлин чүчүөхтээхтэр этэ. Онуота бэйэлэрэ тустаах дьыла бэйэлэрин кытта. Быраатты Ньургун уонна Ларион Андреевтар иккиэн биир иһаҥҥа тусталлар 15 дылы. Ньургун Ларионтан аҕыс сыл балыс буолар. Дара, бастакы баалы Ньургун Андреевка Удья биэрдэ. Ньургун төбөнү эмэрийэн баран атахха киирээччи дьэ. Төбөҕүн Ньургуҥҥа утары туран эмэриттэтин эрэ дьэ. Кутталлаах балаһыанньа тута үөскүөн сөп. Биир баалы бэйэтигэр сылына Гаврил Сивцев. Владислав Лепчиков тэбиилэринэн аатырбыт Хапсааччы буолар. Опа! Дьэ. Атахтаан киирэн дьэ. Сылларда Ньургун Андреев. Төһө да оттон Владислав Личиков ити хотторон таххыбытын үрдүнэн иһин биир киниттэн көбүөрүгэр махтанар. Ити Кэбээйи хапсаҕайга оскуолатын уолаттарын биир ураты буочардара буолар. Павел Павлов Өмөкөн Хордоноҕо уонна кини утары Константин Левчиков Кэбээйи Мукучута. Уолаттар биирдии кыайыылаахтар. Владислав Левчиков тастыҥ убайа буолар. Ох, sen манна бу. Бу көбүөргэ аак көбүөртэн кэлэн көтөн түстүлэр. Ыйаха хата көстүбэтилэр. Ыҥырыллаллар Ньургун Соболов Ньурба, Константин Корнилов Агату, бэлэмнэнэллэр Степан Иванов Чеккис, Виктор Тимофеев Таатта. Оба, тутуу буолан буолла. Эмиэ эмиэ көрдөөх туу хайдах туу. Билин чахата Челеск кэлэн түспэтэ. Челеск бар буолар буолла Левчиков көрдүүр. бэйэтин кыйытыгар эмиэ эрэллээх эбит. Дэрэ эмиэ челлендж көрөр буолуота бу. Тэҥ бөҕөстөр уопсайынан маннык балаһыанньаларга дьэ маннык быраҕыыларга утарыта контратакаларга Өмөкөөннөр олох бэйэлэри эрэллээхтэр эбит. Илиилэрин бэсэллэр, кыйдын кыйдын дииллэр уолларын. Дьэ, иккиэн кыйдыбыт дии тураллар, аны туран. Дьэ, ким кыайдай? Эһи анаатыгар. Атахтаан ылбыт. Онтон манна суллубата. Салгыы. О, кстати, мы хотел кыһыл курдук туу хайдах туу. Дьэ, Өймөкөөн олугар дьэ кыайыыны биэрдилэр. Улахан мөкүөсүө курдук Павел Павлов салгыы иккис эргииргэ эргиирин кыайда. Бэлэмнэнэллэр Александр Сырятиков Томпо, Петр Сафронов Алиев. Максим Михайлов Сунтаар уонна Амматтан Дмитрий Шестаков тахсан туста дьаллар. Эдэр уолаттар. Удьуйа кыһылы накастын баҕарар уонна күөххэ уонна кыһылга дьэ баал биэрдэ Максим Михайловка. Ат үһүлгэҕэ ыҥырылаллар Степан Иванов, Черкис, Виктор Тимофеев, Таатта. Бэлэмнэнэллэр Иннокентий Щелканов, Мэхалс, Вильям Тарасов. Өссө даҕаны үс мүнүүтэ тустуохтара. Ок. Дифалы бэйэтигэр сурунна Максим Михайлов. Чубат переводтан көрөр. Максим Михайлов утарыта кимиилээх хапсыһыы буолан эрэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Максим Михайлов Сунтаар бөҕөһө 2 0 3 нолга оҕолор буолла. Оннуттан ыраас кыйын этистэ. Максим Михайлов. Михайлов, Сунтаар. Бөтүрүҥҥэҕэ ыҥырылалар Александр Сергеевич Томпо, Петр Сафронов, Өлөөн. Аат үһүлгэҕэ челлендж бырахтылар. Өссө төгүл түһүлгэҕэ ыҥырылаллар Александр Сергеевич Томпо, Томпоттон Александр Сыромятников Отосачта Өлөөнтөн Петр Софроновна оу Петр Софронов да киирди кириэт өрө баһан таһаран кыйыны тистэ маастар ата маастар Петр Софронов эмиэттэн бу Хаҥалас хапсаайын иккис күнүн биир саамай түргэн кыйытан ситистэ. Көх муннуктан Альберт Данила, Мирнэй, бэлэмнэнэллэр Никита Высоцкий Лусьяна, Ачир Акержапов Хаҥалас. Дьэ, ики Мирнэй уота таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Ларион Андреев, оттон билин бу күрэхтэһиигэ кини уопсайынан Хаҥалас улууһун көмүскүү сылдьар утарсааччыта Альберт Данилов Мирнэй таас үрэҕэ. Онтон Ларион Мирнэй сүлдьүкээрэ буолар. Альберт Данилов эмиэ үчүгэй хапсаадьы буолар. Биир кэмҥэ олох күүскэ туста сылдьыбыта. Маастарыгар олох чугаһатан бара сылдьар. Маастарыгар чугаһатан бара сылдьар. Бастакы баалы Ларион Андреевка. Егор Попов Мирный, Андрей Колодезников, спортивный клуб Түркэн. Абдар Дьэ, доҕоттор биһиэхэттэн кыра үчүгэй сонуннаахпыт. Хаталааһыммыт, повторбут ол эбэтэр үлэлээтэ. Оннуттан анал үлэһиттэр барытын оҥордулар. Онон дьэ мантан антах хапсыһыылары барытын дьэ быраҕылары хатылааһыннаах буолуоҕа хас да өттүттэн. Биир баалы бэйэтигэр сурунар Иннокентий Шуканов. Мирнэй Сүлдьүкээриттэн Ларион Андреев уонна Мирнэй Таас Үрэҕиттэн Альберт Данилов. Хаҥалас хапсаҕайан көбүөрү кэлэннэр дьэ быһаарса сылдьаллар. Хандар олох тутталлар хапталлар хардара туох баайа көрөргө тренер баайа хардара куоскалар тигр уонна леопард киирсэ дьаларын кудуолу хардары Бэлэмнэнэллэр Амма улууһуттан Вадим Неустроев, Үөһээ Бүлүүттэн Егор Алексеев. Ларион өссө биир кыайыылаах баалы уһурунна, ахсаан икки нолга буолла. Хапсыгыны күүркэтэр хамнаныылар пока буола иликтэр. 30 секунда хаалла дьэ. Билин дьэ Альберт Данилов бар туора гынан көрөр ини. Ыраскыйны иһитистэ Андрей Колодезников. Бириэмэ бүтэн эрэр. Атакалы буолха билин атакалыахын наада да. Альберт Даниловка. Вадим Неустроев Амма, Егор Алексеев Үөһээ Да. Ларион Андреев кыайыны итистэ. Салгыы баран иһэбит. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Никита Высоцкий, Ульяна Ачир Ачыржапов Хаҥалас. Никита Высоцкий Усуйаана уонна Ачир Ачыржапов Хаҥалас. Высоцкий бастакы эргииргэ үрдээх кыраһыабай кыайыыны иһитиспитэ уонна ол кыайыытын дьэ уруйдаан сальто көрдөрбүтэ кэннинэн. Быһырыга сальто көрөбүт көрбөппүт дуо диэн вопрос баар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, кини утары Василий Савинов Нам улууһуттан. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Никифоров Дьокуускай, Айсен Винокуров Түргэн спортивный клуб. Бөтүһүлгэҕэ бэлэмнэнэллэр Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас, Иван Семенов Кэбээйи. Владимир Высоцкай ырылаах этэ «Охота на волков» диэн. Онон дьонтон бу Усуйаана Высоцкая Никита эмиэ бултуу сылдьар күбүөргэ. Диэххэ только бөрөлөргө буотах. Атын Ачыжапа Чыжапа хапсаҕай бөрөтө диэххэ сөп. Атахтаата уонна дьэ биир балылла ахсаан тэннэстэ биир бииргэ буолла. Ачыжапа хадары эрэх турах сананна. Баҕардахпына атахтыр эбиппин диэн санаабыта буолуо. Сүөбүт бэриннэ ама киирбитэ дьэ табыллынна. Охторбото эрэ. Чижапа Чижапа төһө даҕаны бу сыллар ааһан истилэр, скороһын сүтэрбэт эбит. Олох. Атахха киирэлэрэ түргэнэ. Сүр. Никита Бысовскайтан бу Усуйаана дьон хуртарбыт, ол гамматтан Үөһээ Бүлүү хоротуттан төрүттээх уол буолар. Бириэмэтин көрөр Никита. Балтараа мүнүүтэ хаалбыт. Ити курдук оук Ачиев Ачажабов Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайыгар сылын ахсын кыттар үс иһигэр киирэр. Бэйэтэ төрүтүнэн Бурятияттан төрүттээх. Дьэ, бүтэһик мүнүүтэ баран эрэр. Хапсаҕайга күүскэ дьарыктанар. Чордон 5 секунда хаалла. Никита Высоцкий билин дьэ атаакалыан наада. Чижапа Чижаповка ол эрэ наада. Икки өттүттэн Хаҥалас улууһуттан маастардар киирсэҕэ. Дьэрэ сүрбэ үгүнэ хаалла. Тэбэн көрөр. Күүдэһэ ырыган көрөр. 9 секунда хаалла. Аҕыс. Бүдүрүйэ ыста. Дьэ бырахса балаха бырахсыахха наада. Атаҕын уйсар. Онно оу дьэ тохтолбата. Жапа тулуйда. Эҕэрдэлээ миэхэ Ачижапов дьэ иккис эргииригэр эрэллээхтик ааста. Иккис эргиирин дьэ эрэ билин кытаанах хапсыһыы буолар. Икки. Бу ыйааһын лидердара, фавориттара диэххэ нуччалыы. Семен Артемьев Амма. Константин Власов уонна Уйбаан Сэмэнэп көбүөргэ тахсан тураллар. Бу олотортон сири элбэхтэ көрсө сылдьыбыттара. Оттон кэлиҥҥи кэмҥэ Константин Власов иннин биэрбэккэ сылдьар Уйбаан Сэмэнэпкэ. Билигин дьэ Уйбаан тугу эрэ бэлэмнээх буолуохтаах. Готовится Гаврил Шепин Ленгри, Аястан Корякин Ханалас. Ковер А. Власов Манчаары оонньууларын Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт 75 килоҕа кыайыылааҕа буолар. Уйбаан Сэмэнов оттон элбэх элбэх титуллаах, кыайыылаах, хотуулаах ол гыммада республика республика Петр Алексеев чемпионатыгар бастыы илик. Ол баар биир дьэ итэҕэһэ. Ол оннааҕы турнирдары барытын кыайбыта. Диэххэ сөп. Дөрө, Уйбаанабыс арый активный курдук хайдах эрэ тактикатын ырыы уларытан дьэ бастакы бэйэтэ баал ылла. Үс мүнүүтэ хаалла. Кытаанах хапсыһыы. Константин Власов тоҕо эрэ ыксаабат. Киниттэн бүтэһик 30 секундаҕа дьэ ыган, үтэн-анньан, хаайан Баалларын ылааччы көбүөр тыаһа тааран сүнньүнэн. Власовка бастакы баалгын биэрдин даҕаны балаһыанньан ыарыыр. Тоҕо диэн Константин Власовтан көҥүл да тустууга хапсаҕайга даҕаны көбүөр тыаһа тааран дуу, хайаан дуу Баал ылар уустук хадаача буолар. 2 мүнүүтэ хаалла. Иван Семенов Хаҥалас хапсаҕай Методий абсолютнай чемпиона буолар. Быйыл 75 киилэҕэ диэри аан бастанаатыгар эмиэ сылыктарыы диэн эрэллээхпин. 75 килоҕа тустубуттарыттан улахан аҥардара аар дахханы былдьаһа киирэллэрэ буолуо. Мүнүүтэ 15 хаалла. Көстөкүүн Былааһап хотторон иһэр билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан. Бэһин секүндэ Былаасап дьэ кыра-кыралаан хонно ханна дьүллээн эрэр. Көбүр тыһы таһааран баҕара хонноҕо ыллын да дьэһэн балаһынньан тупса түһэр. Ити үтэн анньан эрэр. Билибэтин көрөр. Опа, биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ доҕоттор. Аны билин Уйбаан үлэлиирин көрөбүт. Оруобуна 30 секунда хаалбыт. Тэбэрэн көрөтө билин. Иһиттэн да таһыттан да тэбэрэ буолуо. Сэмэнэп. Онуттан Власов барытын билэ көрө истэ сылдьар буолуохтаах. Ити тэбэн көрөр 17 секунда хаалла. Дөрө өссө төгүл тэбэн көрө 8 секунда хаалла. Манна барсыахха наада буолуо. Эй, манна көбө төһө тахсыһыга Власов эргийэн хаалла. Онно дьэ ылбат өкүн диэтэ. Кытаанах хапсыһыыны көрдүбүт. Оттон Уйбаан Семеновка манан күрэхтэһиитэ бүппэт. Киниттэн өссө Б бөлөххө түһэн тустуоҕа. Б бөлөххө түһэн кини үһүс миэстэҕэ иһин киирсэн көрүө. Уонна кини маннаттан Аар Дарханы былдьаһа кэллэҕэ дии дьиҥинэн. Ону бары бэккэ диэн билэллэр. Аар Дарханнар да хороллоро буолар. Уйбан Семенов. Дмитрий Спек Хаҥалас спорт маастара утарсааччыта Семен Артемьев эмиэ маастар Амма. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Гаврил Шепин Нерюнгри, Айастан Кэрякин Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Айаал Бачинский Өймөкөөн, Юрий Уваров Хаҥалас. Икки мастер тустуута. Дмитрий Спек уонна Семен Артемьев. Икки хапсыһыы кэннэ Хеттон биэстэр иккис эргиирдэрэ бүтүөҕэ. Онтон биир-биир аҕайата аҕайан иһиэхтэрэ. Төрт чаастан НВК каналыгар эфир холбонуоҕа. Төрттэн сэттэҕэ дылы көстүөҕэ доҕоттор. Опа! Дмитрий Спек салгыы тустар быраабылла. Эҕэрдэлэ миэхин икки таххада үчүгэй баатык умсан киирэн хатылааны көрүөххэйин. Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас Баатыр Потапов АГАТУ Анатолий Никитинтэн бастакы эргииргэ биир эмиэ Бурятияттан ыалдьыппытын кыайбыта. Бато Доржо Банзараксаев диэн күүстээх бөҕөһү очконан кыайбыта Анатолий Никитин. Аахыгы салайан олорор СССР АССР спордун маастара биир тарбахха басталары сүүрүгэ туппут Виктор Соловьев ытыс иһитинэн Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Өймөкөөн улууһуттан Айаал Патенцей Күөх муннуктан Хаҥаластан Юрий Уваров. Бэлэмнэнэллэр Валентин Курдасов Амма, Илья Борисов Өлөөн. Өйүнү ситистэ Юрий Уваров, Хаҥалас. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Аммалууттан Валентин Курдашов, Илья Борисов. Бэлэмнэнэллэр Харысхан Дмитрий Бүлүү, Евгений Кычкин Сылгу. Дьэ, Батыр Потапов кыра эчэйилла. Көбүөрүнэн салайар Олег Тадаскина, норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах судья, Саха сирин биир бастыҥ судьята Олег Тадаскина бэлэмнэннэ. Кыайыыны ситистэ судья сүрүннүк көрдөрөҕүн Вячеслав Михайловтан. Валентин Бурнашов, Амма улууһа, ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Ыҥырыллаллар Харысхан Дмитриев Бүлүү, Евгений Кычкин ЦРФУ. Бу хапсыһыы кэнниттэн икки сэргиир албур миссияҕа дылы эр дьоннор аах группалара саҕаланар. Ярослав Яковлев Нерюнгри, Юрий Сырвенников Томпо бэлэмнэнэллэр. Дьэ, хапсыһыы салҕанар. Балтараа мүнтэ хаалла. Никитин төһө да оттон кыайан истэрин биир. Ээ, Никитин хотторон иһэр эбит. Ол иһин дьэ. Хамсанар эбит. Баатыр Потапов. Көмүскэнигэ барда. Аха, Никитин дьадаҕыттан харбаан ылла. Онно манна манна Аамай кырата биир баллы ылара буолуо. Оппа, дьэ. Иккис кыйытын ситистэ бу уолуттан бэлиэтээн көрүн диэбиппит. Анатолий Никитины харахтыгар хатаан, аатын дьэ эмиэ өйгүтүгэр эмиэ хатаан. Үрдээнникилээх уонна дьэ кэскиллээх бөҕөс буолар. Алгы. БКГ ыҥырыллаллар Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Дьокуускай куораттан Николай Дьяконов күөх муннуктар. Дьэрэ, Рустам Прокопьев тахсан эрэр. Үөһээ Бүлүү спорт маастара, утарсааччыта Николай Дьяконов, Чурапчы. Эй, Чурапчы буолар Дьокуускай. Сотору А көһөхпүт, онно 6-15 киллэхтэргэ дьэ хоттору оҕолоттор А бөлөхтөргө бөлөхтөрүн устуохпут. А группа. 6-15-тери сүгүн көрөрүкпүт. Онон дьотон. Чөдү көрөкпүт. Биир баалы бэйэтигэр суруйан Рустам Прокопьев. Ярослав Яковлев, Нерюнгри. Түһүлгэҕэ ыҥырылаллар Валерий Федоров, Хаҥалас, Александр Прокопьев, Бүлүү. Опа! Дьэ доҕоттор, Рустам Прокопьев үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө. Уонна бу хапсыһынан 15 килилэр дьэ А бөлөхтөр түмүктүүллэр икки сэргиирдэрин биһиттэн билин дьэ Б. А. Көбүргэ көһөхпүт. Оннуттан алтын биэстэр уже номнуо саҕалаабыттара. Группа Б ыҥырылаллар. Василий Рожин Кэбээйи, Александр Аргелы Амма. Дэ, 65 килилээх уолаттар. Айсен Мачактыров орто халыма. Эһу, бырастыгынан. Валерий Федоров Хаҥалас уонна Александр Прокопьев Бүлүү таҕыстылар. Биир баалы бэйэтигэр сурунна Валерий Федоров. Кыайыылаах Б. Кэлэлик. Б көбүөргэ өссө төгүлүн ыҥырабыт Кыһыл муннуктан Василий Рожин Кэбээйи. Василий Рожин Кэбээйи. Время. Бу иннинэ тон Көх муннуктан Александр Артемьев. Хапсыһыы буолбута 65 киилэлээхтэргэ А группаҕа бастакы эргииргэ, иккис эргииргэ Ярослав Яковлев уонна Юрий Сыромятников онно хапсыһыыны кыайбыта. Ярослав Яковлев Нерюнгри бөҕөһө. Онон Юрий Сыромятников 65 киилэҕэ холонуута арый. Опо! Дөссөтү баҕан таһаарды. Тоҕо бэрдэй Валерий Федоров хаалас. Түһүлгэҕэ киирэллэр Айсен Мачахтыыра, Орто Халыма. Кини утары киирэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорт маастара Хаҥалас көмөһө Ньургун Егора. Бэлэмнэнэллэр Станислав Бу. Шүй, кимен кири болбут же, ыстанан, ойон. Виктор Неустроев Амма. Б-көбүөргэ Дэ. Василий Рожин Күөх омонуттан эти. Ньургун Егоров Хаҥалас уонна утарсааччыта Айсен Хамачахтыров орто халыма Ньургун Егоров оттон Хаҥалас хапсаҕайыгар уруу утараатта бастыы сылдьыбыта. Кэлин оттон үһүс бириистээх иккис миэстэ эмиэ буолар этэ. Гына мадьа бастаабатаҕар ыраатта. 65 килоҕа дьэ кини олохсуйбута эмиэ ыраатта. Биир саамай опыттаах бөҕөс буолар бу ыйааһыҥҥа Ньургун Егоров. Аҕата маннаттан кэлэн көрө олорор. Хапсаҕа эмиэ биир фаната буолар. Биир баалы бэйэтигэр сурунна Ньургун Егоров. Бастакы баалыттан Ньургун Егоровка биэрдилэр. Биир баалы бэйэтигэр сурунна Петр Охлопов. Икки мүнүүтэ хаалла. 65 килэ дьаһанаахтарга бу иккис эргиир А бөлөхтөргө үһүс хапсыһыыта. Күүстээх бөҕөстөрү бу ыйааһыҥҥа ааттатылыыр өй булахоттон кимнээх баалларый диэххэ ато бу Ньургун Егоровы биһи хайаан да санаан аһаабыт. Егор Друзьянов баар. Өссө ким баарый? Манна көрөбүт, көрөбүт, көрөбүт. Элбэхтэр это Сандал Савинов баар, Айхан Антонов потом биир сүрүн фаворит буолу дьаһаным мин. Күндү доҕотторум көрөөччүлэр, бэс харахтаах харысхал сүргүтүһүн. Үрүҥ көмүс ким булбут баһаалыста капитановский сылга атан уурары. Бэс харахтаах харысхал сүргүтүһүн. Ньургун көмүскэнигэ барда олох. Дәрәби балы бәйгә сурна Петр Охлопов. Аҕыйах күндэ хаалла. Оо, дьэ балын биэрдэ. Ньургун ыган үтэн таһааран дьэ. Айсен Мачахтыров 15 секунда хаалбытын кэннэ наадалаах баалы сурунна. Биир-бииргэ буолла дьэрэ. Аны Ньургун үлэлиирин көрөбүт. Тэбэн көрөр. Быстан хаалла буолаах дьэ. Ньургун Егоров көмүскэнэн, көмүскэнэн, көмүскэнэн дьэ. Аты түннэреттен көрдөххө эмиэ көстөр. Түһүлгэҕэ ньурбалар Александр Поскачин Дьокуускай, Николай Илларионов Үөһээ Бүлүү, бэлэмнэнэллэр А группалар Петр Соломонов Хаҥалас, Михаил Макаров Өлүөхүмэ. А группаҕа А түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Станислав Дьячковскай, Түргэн спортивнай түмсүү, Виктор Неустроев Амма, бэлэмнэнэллэр. Станислав Дьячковскай, Түргэн спортивный клуб уонна радио Виктор Неустроев Амма. Көбүргэ таҕыстылар. Буотта эмиэ хотторута оҕолото биирдик кыайыылаахтар. Бу бөҕөстөр Б көбүөргэ бэтэрээн бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар, оннуттан Аргыналлаах Кыймына Досунутунан Николай Илларионов, Үөһээ Бүлүү. Убайдарбыт бэтэрээннэрбит бэйэлэрин убаастаһаллар, ол иһин наар күүскэ барахсыбаттар. Өтөс Түһүлгэҕэ кытарырбытын көҥүллэн, Хаҥалас улууһуттан Петр Соломонов, Өлүөхүмэттэн Михаил Макаров. Убайдар иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара ааттаах суоллаах бөҕөстөр киирдилэр. Бэлэмнэнэллэр Илья Тимофеев, Хаҥалас, Владимир Степанов, Үөһээ Бүлүү. Опа! Дьэ, кырыһыбай хамсаны буолла дьэ. Станислав Дьячковскай. Маны хатылаһаҥҥа көрөгүшүбэ буолуохтаах бу. Албаһы бу кыйыны. Атаҕынан тас өттүттэн олуйан бистэ. Дэрэ бу күөх муннуктан тахсыбыт уолу бэлиэтии көрүн доҕоттор Егор Друзьянов диэн Чурапчыттан сылдьар. Бөҕөс, Бөҕөс спортивный клуб тренерэ буолар. Оннуттан билин Манчаары, Баһылай Манчаары саха төрүт көрүҥнэрин киинигэр хапсаҕайга эппиэттээх үлэһит буолар. Маастарыгар олох бу чугатан баран сылдьар Владимир Андросов турнирын 65 килоҕа чемпиона. Онуттан хапсаҕайы үрдээҕин астынан дьарыктана сылдьар кэлиҥҥи кэмнэргэ. Эҥсиэли хапсаҕайыгар Онно хайата бастаата этэ дуо? Хайата этэ дуо? Онно дьэттэн полуфиналга кыайан баран өйдөө чөдө кыраһыбайдык Кавказтар үҥкүүлэрин лезгинка иһин үҥкүүлээбитэ. Онно дьэ ол үҥкүүтэ соцсеттергэ тарҕанан дьэ элбэх биэрэбили ыла сылдьыбыттааҕа. Кыайдаҕына сальто да оҥорор. Осанан дьэ хардара кини кыайарын кэтэһэҕин онно кыайан баран хамсаныытын күтэҕин. Тугун эрэ эбитий диэни. Родион Васильев уонна Егор Друзьянов. Бу көбүөргэ мөккүөр буолла. Михаил Макаров уонна Петр Соломонов хапсыһыларыгар Салгыы ыҥырыллаллар Илья Тимофеев, Хаҥалас, Владимир Степанов, Үөһээ Бүлүү. Кэрэ икки улахан ааттаах суоллаах Егор Друзьянов мантан тэбээччи. Иван Друзьянов, Николай Алексеенко, Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэнниттэн Сектор киинэҕэ икки сэргиигэ Мүнүүтэ хаалла. Оппу. 35 секунда хаалла. Бириэмэ барда баран иһэрдэрэ. Тутуһу балыһынньата буолла. Түбэ таһарын баара. Ити тибиитэ бар. 10 секунда. Оба! Егор Друзьянов. Егор Друзьянов дьэ кыайда. Ол кэминэн түһүлгэҕэ киирсэллэр икки улахан өрөспүүбүлүкэ спорт маастардара Илья Манна мөккүөр суох доҕоттор. Күөх кыйда. Кыайыны иһиттэ Чурапчы улууһуттан Егор Друзьяна бэҕэдэлэҥҥэ хайын Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Михаил Скрябин, Хаҥалас, Сергей Николаев Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Юрий Героев Таатта, готовится Бат-Улди Батотто, Монголия. Михаил Скрябин Хаҥалас, Сергей Николаев Кэбээйи иһин иитэр тахсан тураллар. Биһини бүтэрдиэх. Бу кэнниттэн монгол бөҕөһө тустарын эмиэ көрүөхпүт. Бу көбүөргэ сенсация буолла, сенсация буолла икки маастар көстүүлэригэр Владимир Степанов уонна Ылдьаа Тимофеев хапсыһыыларыгар эдэр бэтэрээн Владимир Степанов кыайда. Ылдьаа Тимофеев тайанан бистэ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Иван Кузьминов ХГФУ Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Кини утары тахсар күөх муннуктан Николай Алексеенко, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр ветераннар иккисэр бииргэ Хеттуон киинэҕэ дылы Б группаҕа Алексей Кириллин, Хаҥалас, Василий Афанасьев, Түргэн спортивнай түмсүү. Дьэ буолаттар. Мүнүүтэ аҕыста. Скрябин биир нолас хана кыайан иһэр. Дөрө утарыта атахтыы буолла. Опа, эргитэн түһэрдэ. Өрө баһан таһаран. Михаил Скрябин Хаҥалас улууһа Хаҥаласта манна кини кыйбытыгар отустарын өрө туһаннылар. Юрий Героев Таатта приглашается Бат-Улзи Батотто, Монголия. Бэлэмнэнэллэр Кэбээйи улууһуттан Насим Иванов, Томпо улууһуттан Дьулустан Тарутин. Бөкөлүргэ бэлэмнэнэллэр Василий Академиков, ыраас кыайыы Юрий Героев Таатта уонна Улзи Бат Баттоктох диэн Монголия бөҕөһө буолата хаһыс да төгүлүн кэлэн туста сылдьар Хаҥалас хапсаҕайыгар оннотон киирии ааҥҥа Покровскайга бу монгол уолаттара араас табаардара тылыллар. Оттон ол курдук кожаттан бөрбүлүүт тириититтэн бөрбүлүүт ити уосанан бөрбүлүүттэн диэххэ. Наскы сис баанаар тобук рие де арааһынай перчаткалары атылыыллар оттон Нэһилиэнньэ үһүдээн ылар быһыылаах. Нууччалыы үчүгэй билэр, баттохтуох. Оппо, дьэ умса тардан бистэ. Тоҕо өрө дьэ онтон Монгол боотура Бат Улзи Баттоктох иккис кыайыытын эрэллээхтик кыайда. Бастакытын эмиэ олох чаҕылхайдык кыайан турар бу уолчаан. Дьулустаан Тарбукин Томпо. Бэлэмнэнэллэр Алдан Сиицев АГАТУ Уус Алдан, Денис Табуев СМФУ. Насим Иванов Кэбээйи, Дьулустаан Тарабукин Томпо. Сахалыы биэс харахтаах харысхал сүттэ. Булбут киһи баһаалыста комментаторы суолугар кэлэн уурарын махтал. Биир мүнүүтэ ааста Худья кимиэхэ дьэ Баал биэрэрибити иккиэн даҕаны күбүөр тута сылдьар курдуктар. Эрэ бастакы баалы Тарабукиҥҥа биэрдилэр. Дьулус Тарабукиҥҥа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Уус Алдантан Василий Оконешников. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Валерий Скрябин, Амма, Поликарп. Өрө Дьулус Торобукин атахтаата. Өрө баһан таһааран, оо, хоножо. Хата, сымнаҕастык оҕунна. Уонна Дьулус Торобукин дьэ салҕыы үһүс эргииргэ А бөлөххө тустар буолуо. Өрө баһан таһаарда үчүгэй баадык. Нам улууһуттан Николай Артемьев, Мэҥэ Хаҥаластан Алексей Андреев. Алдан Сипсеп, Уус Алдан Денис Догуев. Хотугулуу Илиҥҥили федеральнай университет. Яков Яковлев, СВФУ Горнай, Альберт Васильев Горнай. Бастакы баалы Алдан Сивцев. Бэйэтигэр сурунна. Денис Аддогуев атахтаата гынан баран дьэ олусу буолан эрэ көтүт опа Алдан Сивцев Бэккэ эргитэн түһэрдэ. Эдэр. Бөҕө соло. Иккиэн даҕаны. Атахха шөбаты киирбитэ дьигинэн. Ону шөбаты арааран баан дьэ салгыы эргитэн истэ. Николай Артемьев, Нам, Алексей Андреев, Мэҥэ Хаҥалас, эмиэ эдэр бөҕөстөр. Здравствуйте, Валерий Скрябин, Амма улууһа. Бу түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Яков Яковлев, Тэбистэн киси бу бара турар. Удиэтэ бастакы баалы эрдэ биэрэн миэстэ дьэ. Кыһылга биэрдэ да Артемьевка. Оннук. Оо, шүйтүбү буолла да. Тоҕо бэрдэй? Маны хатылаһаны көрүөххэйин, хайдах курдук кыраһыбайдык тэбэн түһэрбитин. Оу. О, баран түһэрдэ. Иннокентий Бережнов Уус Алдан уонна Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан атын бэйэтэ бу Владислав Васильев Кэбээйи ыччата буолар. Күөх муҥутан тустар уолу бэлиэтии көрүн, бу оттон мин көрдөхпүнэ эмиэ хапсаҕай. Инникилээх уола Араас хамсаныылара, бырахсыылара элбэх буолааччы. Оҕо эрдэҕиттэн көрө-көрө буолу билиитии. Билигин номнуо уже эр дьонугар тахсан үчүгэйдик туста сылдьар. Владислав Васильев диэн. Ырахсан икки нолга буларына булах манна Бережнов үчү баты туппут үөһэттэн дьэнна кыйын опа ити бар мин көтөхпө Владислав Васильев кыйда балаһынньаны ордук чувствуйдаата диэххэ. Дьэ, ок хана мана челлендж кэлэн түстэ. Ол гаман дити хаччыны эрэ барааһын буолара буолуо биэс мөһөөҕө. Челлендж хаччылаах манна. Владислав Васильев, Кыайыы Үөһээ Бүлүү, Ыҥырыллаллар Яков Яковлев, Агаку, Сандал Савинов, Сылыку. Дьэ, ааттана эмиэхэйин. Бу. Владислав Васильев кыайан итистэ. Онтон бу күөх мунуттан тустар Сандал Савинов эмиэ өйдөн бэйин дьэ үчүгэй уол бэйэтэ бэйэтэ үөһэ бүлүүттэн төрүттээх СВФУ хамаандаттан туста сылдьар утарсааччыта Яков Яковлев АГАТУ Сандал Савинов биэһин сэттэҕэ бэккэ тустааччы билиэн бу эмиэ 65-кэ тахсан киирсэ сылдьар. Иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара. Маастардар киирсиилэрин көрдүр. Сандал кыайда. Раз кыайыытын Сандал Савина, СВФУ. Аты-өлкөҕө ыҥырыллаллар Амирхон Иванов, Томпо, Кирилл Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Ньурба улууһуттан Айхан Антонов. Амирхан Иванов Томпо уонна Ньурбаттан Ньурба Ньургуна Айхан Антонов республика чемпиона буолар 2021 сыллаах. Оо, тоҕо үрэйди бу? Кутай дии. Тоҕо үрэй. Хан Антонов ола киһилээх илиилээх атахтаах буолбата. Онтон ити Амирхон Иванов диэн Томпо бөҕөһө бу иннинэ Виталий СПГ кыайан турардаах. Туорабыт Арсен Кондратьев халсыы барар. Иван Оконешников свободнай Ээ бу эһиэхэ эһинигитигэр көстөр аллара муннукка, уҥа муннукка Николай Иванов уонна Семен Сидоров хапсыһадьаллар 70 киллээх бэтэрээннэргэ алта буолан хаалбыттар А бөлөххө. Икки маастар хапсыһадьаллар. Семен Сидоров эмиэ маастар буолар. Винокуров Бүлүүттэн Илья Яковлев. Бэйэтин биитэҕэ үһүс эргиир. Б группа. Константин Кузьмин, Евгений Ноев. Пожалуйста. Ага Евгений Ноев Хаҥалас ыҥырыллар. Николай Иванов Күөх муннук Таатта бөҕөһө. 30 секунда хаалла. Кыайан иһэр. Наговицын Жабелин киирэрин кэтэһэр буолуохтаах Иванов. Уонна дьэ түбэһиннэрин сөп манна. Уон секунда хаалла. Опа! Аһыллан хаалла дии. Кэрэ сектуон киинэҕэ өрөбүтэрэннэр билиһин хапсыһыылары көрдүбүт билигин үһүс эргиир эр дьоннор сектуон биэс киинэҕэ Константин Кузьмин уонна Евгений Ноев тахсан тустааччылар. Кузьмина Нам, Ноева Хаҥалас бөҕөһө буолар. Бэлэмнэнэллэр Артур Бережнев Нам, Сахамин Гаврильев Агатур. Үһүс эргиир. Икки көбүөрүнэн Б бөлөхтөр тустан саҕалаатылар. А көбүөргэ биэһинчэттэ киилэлээхтэр бөҕөстөр онтон Бу көбөргө 75-тер баран эрэллэр. Биир хотобутара күрэхтэһииттэн туоруур. Кыайбыт салгыы боруонса медаль иһин киирсэр кыахтаныы. Опа! Константин Кузьмин. Нырылалар Уйгун Винокуров Сунтар Илья Яковлев Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Намылуһуттан Алексей Парников, Ньурба улууһуттан Валерий Антонов. Иә, шүй. Хамсаны бу көрдүбүт. Бэрт соһуччу. Станислав Кузьмин дьэ. Нөрер. Уйгун Винокуров Сунтар, Илья Яковлев Бүлүү. Биир баалы бэйэтигэр турунна Павел Скрябин. Биир баалы бэйэтигэр ылла Уйгун Винокуров. Опа! Дьэ. Уйгун Винокуров дьэ. Сунтаар бөҕө. Бэйэтэ саҕалаан баран бэйэтэ итиннэ түмүктээтэ. Атаакатын. Валерий Аконов Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Семен Христофоров Ньурба, Кирилл Кузьмин Нерюнгри. Алексей Парников, Валерий Антонов Интэриэһинэй хапсыы буолан эрэр, биллэр-көстөр оҕус бөҕөстөр дьэ. Б бөлөххө түһэннэр тута сылдьаллар үһүс эргиирдэрэ. Биир кыттабыттара күрэхтэһииттэн туруоҕа. Ульянаттан Павел Скрябин. Түһүлгэҕэ ыҥырылаллар Артур Үс мүнүүтэ хаалла. Алексей Парников, Валерий Антонов. Парников, Антон. Намтан тутаратта, төбөтө нам буллаҕа дии. Уопсайынан хапсаҕайдаабыт араатта, олох оҕо эрдэҕиттэн кинини көрөн билэбит. Мүнүүтэ чуурдан хаалла. Киһиҥҥэ программа тренер бар, финаллар буолуохтара. Ол кэннэ Аар Дархан. 65-кэ тустууттар эмиэ дьэ Аар Дархаҥҥа арыы күүстээх ханаалаах өттүлэрэ киирэллэрэ буолуо. 75-тэр аҥардара киирэллэрэ буолуо диэн бүк эрэллээхпин. Дмитрий. Валерий Антонов. Семен Христофоров Ньурба уонна Кирилл Кузьмин Нерюнгри Нерюнгри уола кыайда. Кирилл Кузьмин, Нерюнгри. Ыҥырыллаллар Ростислав Степанов Горнай, Афанасий Иванов Бүлүү. Үчүгэй перевод буолла дьэ. Атаҕын харбаан ыла. Ростислав Степанов Горнай, Афанасий Иванов Бүлүү. 35 7 килэҕэ аҕайатар аҕайаан иһэллэр. Ростислав Степанов, Афанасий Иванов. Бириэмэтин чубадык киһитин өнүҥү көрөр, өҥөйөн Ростислав. Иккисте Казахстан Мотора Дастан Калка кыргызстан Сүүргэҕэ ыҥырыллаллары Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас, Арсен Федоров Алдан. Бэлэмнэнэллэр Иван Ростислав Степанов атахтаата. Егор Захаров Таатта. Афанасий Кузьмин көмүскэнэр. Атаҕын дьэ көтөхтө, мантан ыарахан буолара буолуо. Көмүскэнэр. Ох, хоно! Дьэ, мүлтү туттаран бистэ. Оу! Бу көбүөрүттэн мен саҥа аллайдым. Николай Сивцев Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас. Тахсааччытын дьэ кытаанахтык бырахта. Егор Захаров, Таатта улууһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр Альбина Никифоров, Горнай, Константин Федоров, Таатта. Дьэр 30 секунда хаалла. Дьэ, Рускуйдаан киирбитин дьэ. Афанасий Иванов. Афанасий Иванов, Бүлүү. Бүлүү уола кыайыыны ситистэ. Ыҥырыллаллар Петр Попов, Өймөкөөн, Архип Авакумов, АГАТУ Салтан. Бэлэмнэнэллэр Владимир Петров, СВКУ, готовится Лусандагва Эрденедава, Монголия. Эркен уолта таҕыста Петр Попов Өймөкөөн, Архип Аввакумов АГАТУ. Оппо дэ. Бэрт түргэн уонна 15 секунд эрэ буоллар уолаттар көбүөргэ. Да. Көх ому кыһыл мунук. Оппа! Архип Аввакумов дьэ. Владимир Петров. Бу түһүлгэҕэ кыайыылааҕынан буолла Егор Захаров. Егор Захаров. А түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Владимир Петров СВКУ, Луцентаква Эрденетава, Монголия, бэлэмнэнэллэр Үөһээ Бүлүүттэн Александр Егоров, Верхоянскайтан Николай Стручков. Дөрө биһи эмиэттэн Монгол Боотур таҕыста. Эрденедава диэн биир хотурулах оттон бу бөҕөс утарсааччыта Владимир Петров СВФУ студент студена. Бэркэн ол Монгол биир хотурулаах эмиэ. Монгол дьэ күүс-уох өттүнэн баһыйа тутуохча, утарсааччытын дьэ биир баалы ылла. Константин Ефимов, Таатта Ыҥырыллаллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Таатта улууһуттан Семен Владимиров. Кини утары Амма улууһуттан Александр Гермогенов бэлэмнэнэллэр готовится Бато Жарка Бандарцаев, Республика Бурятия. Против него Евгений Дорожкин, Хаҥалас. Өссө баалы ылла Луксан Тарбан Үс нол санан дьэ кыйын этистэ. Монгол бөҕөһө. Киһи Арспанитын атыга киһи тыла өҕүллүөх курдук. Айаннаах отон бааллары биирдии-биирдии хомуйтан алла. Манна кэми кыйыхха сөпөбүт диэн. Бэлэмнэнэллэр Ярослав Осипов Хаҥалас, Михаил Степанов Горнай. Петр Егоров Өймөкөөн уонна Архип бырыстыгын Александр Егоров Үөһээ Бүлүү уонна Николай Стручков Верхоянскай. Биэн сэттэлэр бу бөлөхтөрө үһүс эргиирдэрэ түмүктэнэн эрэр аяқ хапсыһы хаалла. Ол кэмҥэ дьэ 75 килилээхтэр эмиэ бу бөлөхтөр туста сылдьаллар. Онно эмиэ иккис эргиир үһүс иккис эргиир бүтэн эрэр. Үһүс эргиирдэринэн буола турар. Оттон дьэ 75-тэри бүгүн элбэхтик көрдөрдүбүт. Ол иһин бу иһин иитэр биэһин сэттэлэр эмиэ көрдөрөр. Көрдөрүөхпүт наада курдук. Мүнүүтэ 12 хаалла. Улахан. Киһи то кэпсиирэ пока хуох курдук. Кэтэһии манаһыы. Стручков кыайан иһэр. Киһи быһыытынан улаханнык ханна да ыксаабат. Олга макини көбүөр ортотугар сылдьар. Егоров дьэ тугу эрэ толкуйдуур быһыылаах. Ыраахтан киирэн баҕарар, тутуспакка эрэ. Сүрбэ сөкүндэ хаалла, дьэ икки көбүөрүнэн кытаанах киирсиилэр буола тураллар. Секунда, 2 күндэ, 1 күндэ дьэ. Дьэ, икки көбүөрүнэн сэрэтиинэн кыйсы буолла. Ат түһүлгэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста Николай Стручков, Үөһээ Дьааҥы. Николай Стручков онон кыайда. Ярослав Осипов Хаҥалас уонна Михаил Степанов Горнай тахсан эрэллэр. На ковер приглашаются Батор Жаргал Бандарцаев, Республика Бурятия. Кини ударыгар Евгений Дорожный, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Уус Алдантан Александр Васильев, Бүлүүттэн Сергей Каратаев. Бу көбүөргэ Бурят бөҕөһө Манзараксаев таҕыста. Евгений Дорожкины кытта. Оо, дьэ, уолаттар. Мирослав Осипов дьэ дьиэлээхтэригэр кыайыыны аҕалла. Аталааһыны көрүөхпүт дьэ. Бэрт түгэн буолла. Утарыта үлэлэһии, утарыта атаакалааһын. Умса тардаһа. Инник балаһыанньаҕа хорохто дьон умса тардана кыайыыны ситиһээччилэр. Онтон дьэ бу Ярослав Осипов тиһэҕин ыһыктыбакка сүүрэн бара турда. Эльдар Иванов, Дьокуускай, Евгений Иванов, Бүлүү, икки Ивановтар таҕыстылар. Бу кыһыл муннуктан оттон Аял Иванов диэн хапсаҕайдьыт баар диэн Сунтаартан маастар кини төрөппүт уола буолар. Айбыт уола буолла дии. Батодоржу Бандарцаев Рак үөргэтэ кыайыыны ситистэ. Сергей Каратаев Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Александр Винокуров Өймөкөн. Готовится Усух Иредуй Олгомпа, Монголия. Оу! Кыайыыта Александр Васильев, Уус Алдан. Приглашается Александр Винокуров Аймекон, Усух Иредуй Олгоппа, Монголия. Бэлэмнэнэллэр Владимир Опа! Евгений Иванов. Тренер киси бу хапсыгын а бөлөхтөр барыктара. Владислав Макарилде. Раз Владислав Лепига. Дьокуускай куорат. Халты ытырыллаллары Дмитрий Шестаков Амма, Александр Сыромятников Томпо. Бэлэмнэнэллэр. Альберт Данилов Мирный, Никита Высоцкий Устьяна. Биһин сete кирилятырга А бөлөхтөр үһүс эргийдere бара турар. Бу ненетон Гилляри Сидоркевич кыйбытын көрдүгүт. Билигин дьэ Евгений Сынгалаев Томпо уонна Аял Иванов Амма тахсан туста дьаллар. Аҕыйах буолан хааллылар. 11 буолан хаалбыттар дьэ. Опа! Иванов дьэ. Аял Иванов. Амма ааттааҕа. Дмитрий Иванов уонна Дьулустан Иванов эмиэ икки Ивановтар тахсан киирсиэхтэрэ. 5-6 иһигэр киирэр. Туста сылдьаллар уолаттар. Иванов, Иванов. Кыһыл муннук Уйбанова хапсыгыны кыайан иһэр. Өссө төгүл манна санатабыт. Түөрт чааска Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания тыгар быһа эфиримэ тахсыаҕа. Онно көһүөхпүт. Маамаҥҥа эмиэ эфир хаалыаҕа. Төрт чаастан хиттээрлы үс чаас тухары оннуттан финаллары көрдөрөр инибит диэн баҕа санаалаахпыт. Кыйыныстан Көммутуттан Никита Высоцкий, Усьяна. Эҕэрдэлэр кэлиэхин уолун түһүлгэҕэ ыҥырыллаллары Иван Семенов, Кэбээйи, Семен Артемьев, Амма. Уолаттар иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара. Бэлэмнэнэллэр Баатыр Панапов, АГАТУ, Николай Дьяконов, Дьокуускай. Икки мүнүүтэни кыайбат хаалла. Уолаттар ханна да ыксаабаттар. Ото бу 57 килоҕа сүнньүнэн хайдара бу уонаҕа сүрбэ хаастаах уолаттар буолаллар эбит диэн бэлиэтии көрдүм. 57 килоны тутар ыарахана буолуо. Сүрбэ биэстэрин ааспыт уолаттарга. Ол иһин дьыллар 65-кэ тахаллар, онтон салгыы 75-кэ арыы үрдүк уҥуохтаахтара. Дьэ атахтаһан буолла. Дьулустаан Иванов атахтаан сылдьар. Кутталаах балаһыанньаҕа тутан. Дьэ тугун эрэ мантан. Бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Контрол баар. Оба! Дьэ, тобуктатан бистэ. Оннуттан Дьулустаан Иванов. Мэ халас. Уола дьэ, өйдөөн үөрдэ. Уонна алта иһигэр киирдэ. Дьэ, төрдүс эргииргэ эрэллээхтик хаамта. Алты ырмаларын Петр Живута, Чурапчы, Уйусхан Жирков Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Алексей Канаев Өймөкөөн, Леонид Яковлев Томпо. Өрө, кыһыл муҥутан билин Петр Жикусов спорт маастара Чурапчы тахсыаҕа. Онно утарсааччыта Уйусхан Жирков Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн бөҕөһө Петр Жукутов дьэ опыттаах маастар буолар. Тустубута ыраатта. Ол кэмҥэ Дьокуускай куоракка Триумф уораҕайыгар сүлбэ биирдэрэ дылы уолаттарга көҥүл тустууга Дальний Восток первенствота түмүктэннэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата 5 кыһыл көмүс медали ылбыт диэн үөрүүлээх иһитиннэрии баар. Бүгүҥҥэ элбэхтэ утарыгар бу быһыыга ким кыайыылаах аатын сүгүн. Дэрэ, баалы, бастакы баалы Удия Петр Жукусовка биэрдэ. Атахтаата Жигусов уонна дьэ хайыр эбитий? Оо, дьэ бэйэтэ эргийэн хаалла. Киһи утарсааччым күбүө тыһа тахсыбыта диэн этэ сатыыр даҕаны Удия тохтор диэн эппэт. Хатылаһаны көрөбүт. Николай Дьяконов Дьокуускай Бу кэнниттэн А группа үһүс эргиирэ саҕаланыы бэлэмнэнэллэр Айсен Поскачин, Кэбээйи, Герман Алшонов, Республика Алтай готовится. А түһүлгэҕэ киирдилэр Алексей Канаев өйдөмөн. Алексей Канаев диэн уолу көрөн биһин Өймөкөн уола утарсааччыта Леонид Яковлев Томпо Алексей Канаевич бырахсыылаах уол буолар буоларынан биллэр. Манна бу иннинэ дьах хапсыһыыларга ылбар быраҕылары көрдөтөөбүтэ. О, хау тарибата да, тарида булаах күөх тарида булаах, мен көрдөхүнэ. Аны күөххэ дэр тута сразу челлендж бырахтарда, но билин хатлааһыҥҥа барытын ыраас ууга таһаарыахпыт. Тайанан ылбыт эбит туһуохтуу көрөбүт. Оо, таарыйбатах эбит күөх. Тоҕо үрэй Онон Алексей Канаев туораата. Туораабата оттон бастакы Б бөлөххө түстэ. Бу таарыйбатах. Тобугунан таарыйбатах. Уонна дьэ биэһин сэттэ килилээхтэр үһүс эргиирдэрин бүтэрдилэр, түмүктээтилэр. Сотору кэминэн биһи Б көбүөргэ көһөрбүт буолуо диэн ыҥырабын иһитини. Тоҕо диэн оннуттан эмиэ тренер киирсилэр буолаллар. Пока там билин биһиги бу Кимнээх киирсэ сылдьалларый эбиттиир булаха манныттан. Баатыр Потапов Агату уонна Николай Дьяконов Дьокуускай. 75 киллэхтэргэ үһүс эргииргэ бу бөлөххө бүтэһик хапсыһыы буола турар. Бүгүн оттон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар ол эбэтэр НВК Саха диэҥҥэ төрт чаастан эфир холбонуоҕа уонна күрэхтэһии бүтүөр дылы барыаҕа. Бэһэ өскөтүн оттон Сэттэҕэ дылы эрэ көрдөрбүт буоллахпытына, бүгүн барытын Аар Дарханы эмиэ 75 дылы барытын көрдөрүөхпүт диэн эйиэхэ Маамаҥҥа эмиэ айар YouTube каналыгар эмиэ барытыгар көрүөххүтүн сөп. Хаҥалас хапсаҕайын сытыы хапсыһыыларын дьэ иккис күнэ толору көстүөҕэ. Батыр Потапов, Николай Дьяконов 75 килэҕэ бу бөлөхтөргө үһүс эргиирин бүтэһик хапсыһыыта. Бу уолаттартан биир хотобуттара күрэхтэһииттэн туруоҕа. Бу кэннэ дьэ А бөлөхтөр кэлиэхтэрэ. А бөлөххө 18 буолан хаалбыттара. Үһүс эргиир кэннэ тохсуо буола, буола түһүөхтэрэ. Опа! Тоҕо берде бу Николай Дьяконов мельницата ып-ыраастык оҕордо. Мин көрдөхпүнэ таарыйбата баһылаах. Оттон билин дьэ челлендж кэллэ. Челлендж, челленджи манна хаччылаах. Бес мөһөхтөрүн. Бэлэмнэхтэрин наада. Ити. Ыпырас. Кырыһабай. Хамсаныы. Буолла. Николай Дьяконов. Атылааһыны көрөбүт. Ити бар. Мана. Баатыр Потапов победилер. Ким билэр. А, бу. Мин көрдө фото бу көрүнөрө күөх тугунан таарыйдай. Күөх иккис. Бастакы кыһыл тайанна. Дьэ, дикти доҕоттор. Бу манна олорон биэрбэтэ. Быһалаах ити олороһоҥҥо этэллэр ду хайдах ту. Ээ, сөп. Манна быһааран биэрдилэр. Бириэмэ бүппүт эбит. Доҕоттор, туох да иннэ мөкүөр суох. Бириэмэ бүппүтүн кэннэ оҥоһулунна диэн. Сүрбаатын манна миэхэ Саха Республикатын хапсаҕайга вице-президена Прокопий Дмитриевич Рахлеев быһааран биэрдэ. Бириэмэ бүппүтэ диир. Айсен Паскачин Герман Олчонов Герман Олчонов Алтайтан кэлэн дьэ бу үһүс эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Утарсааччыларын дьэ атахтарыттан өрө баран баһан таһааран кыйталыһыдьар. Айсен Паскачин эмиэ икки эргиири ааста. Күүстээх уолаттары кыйда. Ол быһыырыттан дьэ биир бастакы эргиирэ Семен Тимофеев диэн улахан маастары кыайан турардаах. Герман Олчонов, Горный Алтай. Алтайтан соҕотоон кэлэн туста сылдьар. Дьэ, Айсен Паскачи маны эдэркээн бөҕөспүт. Хайыр эбит атахха киирэн көрөр даҕаны. Опа! Айсен Паскачин үһүс кыайыытын дьэ сорунна. Тэлэн биэхэйэн дьэ төрдүс эргиигэ бадана тоҕус күүстээх иһигэр киирэ оҕуста. Кэбээйи мокучутун дьэ эдэркээн кэскиллээх уола. Артем Немолицын Томпов. Готовится Айдын Мангуш, Республика Тыва. Против него Артем Ратнаев, Республика Бурятия. Кырыһыбай. Хамсаныы. Кыһыл мунуктан Василий Кириллин. Күөх мунуктан Артем Неморицын. Кириллин эмээ хаалас, Неморицын Томпо. Василий Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын 75 киилэҕэ бастакы нүөмэрэ буолар. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Андрей Колодезников, Түргэн спортивный түмсүү. Егор Алексеев, Үөһээ Бүлүү. Василий Кириллин биир баллылар буолла. Уларик тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Иннеттэн атах биир атах атар толору таххыан наада. Ыраах, ыраах диде. Василий Кириллин. Уочарата кыйтын ситистэ. Хаҥалас хапсалар дьэ үс кыйыны хурунна. Барыларын утахтааччыларын охторон кыйтал сылдьар Василий Кириллин. Үрдээх холку кыйдаҕына даҕаны эмоцията таһыгар тахсыбат. Оо, хономанда дьабилин, бутай киси болар эбит доҕоттор. Бутай киси болар эбит дьэ. Серебей обургу үһүс эргииргэ бу уолаттары сирэй көрүһүннэрдэ. Кыһыл муннуктан Айдыс Монгуш Тыва, Артем Ратнаев Бурятия киирсэн эрэллэр. Тэҥнээхтэр көстүбүттэр диэхэйин. Хана дьэ, Айдыс Монгуш киирдэ киирээт бастакы баалын сорунна. Көбүөр таһыгар таһааран Региональнай таһымнаах хапсыһыы Тува уонна Бурятия бөҕөстөрө Саха сирин дьэ бу Эркээни хочотугар Хаҥалас сирэ кэлэннэр күөн көрсө сылдьаллар. Эрэ хайалара кыайар эбитий? Эти хонноҕун биэрбэт олох. Айдыс Монгуш Чубаты көмүскэннэ. Артем Радаев дьэ короннай албаһыгар киириэн баҕарбата. Күүс уох өттүнэн хайалара ордук эбитэ буолла, билбит суох. Тарбахтаһыман диэн судьуйа сэрэти биэрэр. Артем Родная бу иннаттан утарсааччыларын барыларын дьэ кум-хам тута хатаабытай буоллаҕына бу ыһырыыга дьэ Айдыс Мондууска кэлэн иккис нүөмэринэн үлэлээн эрэр. Өссө биир баалы биэриэх курдук буолла, дьэ көбүөр таһыгар кини сылдьар. Оба, дьэ биэрдэ. Ахсаан 2-0 буолла Айдыс Монгуш туһатыгар. Дьэ Артем Харатнаев уйатыгар уу киирдэ баһылаах. Өссө биирдэ тахсар түгэнэр дьэ кини хотторуу хомолтотун билиэхтээх. Тугу да курдурубутый бу бурят маастара. Бухы барылдан тустуу Сухарбан кыйылаҕа Аар Дархана Бириэмэтин көрө, бириэмэтэ өссө тараах, 2 мүнөтэ баар. Дьэ, бэйэтин тутуутун ылла. Бу мантан дьэ кини элбэх элбэх албастардаах ити. Переводтаата. Ох, хоно дьэ. О, так так тахабата тахаба. Ох, свисток тыһаата. Таҕыста диэн буоллаҕына үс нолохсаанан дьэ. Айдыс Монгуш Кыайан иһитистэ, ол ол гынан баран дьэ манна челлендж кэлэн түстэ. Тахсыбатаҕым диэн этэр быһылаах. Мин көрдөхпүнэ тахсыбатаҕа, доҕоттор. Бу. Артем Оо, үктэнэн ылбыт эбит, доҕоттор. Үктэнэн ылбыт эбит, онон дьэ Айдыс Монгуш салгыы тустар быраабылла, доҕоттор. Көрөбүт, бу түгэҥҥэ кини эти атаҕа хаҥас атаҕа баран ылбыта. Уҥа атаҕа эбит. Нэлэ отор Айдыс Мондушка кыайыны биэрдилэр. Артем Роднаев дьэ хайдах да гына о быраабыла аата быраабыла. Иван Сергеев, Чекист. Кинилэр Батыр Эрдине Дангы, Республика Тыва. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Андреев, Хаҥалас, Павел Павлов, Өймөкөөн. Иван Сергеев онно Бады Эртине Дангыт диэн эмиэ өссө абытай хапсыһыы саҕаланар эрэр биһиннибитигэр Уйбаан Сергеев биир баар суох амиаттан эрэнэр. Уолбут буолар бу ыйааһыҥҥа. Утарсааччыта Тува бөҕөһө Бады Эртине Дангыт диэн. Айдын Монгуштуун кэпсэбэ бэһэтон бу Айдыс Монгуш уонна Дангыт Бады Эртине көрөр эрэ диэбитэ. Бу уолаттар хасын мэдээлиин киирсэллэр уонна Аар Дархаҥҥа аатын иһин киирсэллэр диэбитэ. Хайдах буолар? Ат өлөргө киирсэллэр Гаврил Шепин Нерюнгри, Юрий Уваров Хаҥалас. Уйбаан Сергеев иккис нүөмэринэн үлэлииргэ быһаарыммыт бастакы баалыттан сэрэйиллибитин курдук Дангыыкка биэрдилэр. Онно мүккүөр суох. Дангыт пока баһылаан көҕүлээн иһэрдэ. Уйбаан атахтаан көрөр даҕаны көмүскэннэ. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Андрей Хаҥалас, Павел Павлов Өймөкөөн. Бады эртэнэҕиттэн сэрэппиттэрэ буолуо, утарсааччын күүстээх аҕыйах сылаҕата Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханан ыла сылдьыбыт күүстээх бөҕөстүө улуһун дьэ сэрэйэр, сэрэнэр. Бу иннинэ дьэ Дангыт утарсааччылар дьоло тоҕото хайата түһүтэрэ киирэр этэ манна атака оҥоро илик. Көмүскэнигэ бары курдук буолла дьэ эртине. Баалбын харыстыыр инибин диэбитэ буолуо. Сумоҕа эмиэ бу ситиэлээхтик тустар бөҕөс. Онон дьэ анньыһыра сатыыр буолуохтаах. Баал харыстааһын чааһын. Дьэ инник курдук тэбиилэр. Умса тардыылар, олуйуулар, наадалар. Уйбаан Сергеевка аҥардас дьэ хара күүһүнэн Дьэ атаҕыттан ыллыбыт курдук этэ даҕаны. Иннэ туора тахсан хаалбакка. Оба! Уйбаан Сергеев, красавчик! Дьэ олох короннай үөрүүтүн оҕордо, кругар киирдэ. Эҕэрдэлэ миэхэ Уйбаан Сергеев этэ. Дьэ, үөрүүнү бэлэхтээтэ. Сахаларга күүстээх бөҕөһү туораттыбыт доҕоттор. Биһи туоратыахпыттан Уйбаан туораттаҕа диэ бэйэтэ көбүөргэ киирэн. Киирдилэр Ньургун Андреев Хаҥалас, Павел Павлов Өймөкөөн. Дэрэ, хатылааны көрдүбүт олох. Суох, төмө көрөҕү параста кыйда. Онно дьэ олох. Уол да уол, а? Уйбаан диэн уол да уол. Ньургун Андреев, Хаҥалас, Павел Павлов, Өймөкөөн. баалы бэйэтигэр сурунна Ньургун Андреев Хаҥалас. Биир мүнүүтэ аһаа оҕуста. Ахсаана 1-0-га Ньургун Андреев туһатыгар. 75 килэҕэ үһүс эргиир бара турар. Кыһылга манна биэрдилэр, дьэрэ Ньургун оттон атахха киирэн саҕалаабыта. Уонна да сулларда. Челлендж быраҕар буоллар. Өймөкөөттөр. Челлендж көрүөххэйин. Кыйбыт курдук онтон Ньургун Валентин Бурнашов, Аммалуха. Бөкөлөргө кыайыыны Ньургун Андреев, Хаҥалас. Атырыыга ыҥырыллаллар. Онно кэлиэхтэрэ дии. Томполуттан Юрий Сыромятников, Кини утары тахсар Александр Прокопьев, Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Егоров, Хаҥалас, Виктор Неустроев, Амма. Бөтөрүөкэ киһитэ Максим Михайлов, Сунтаар. Кини утары таҕыста Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Петр Сафронов, Өлөөн. Үтүө өрөбүл киэһэнэн күндү хапсаҕайы таптааччылар, саха спордун сүгүрүйээччилэрэ Покровскайтан быһа биэриини көрө олороҕут. Арсыарда 10 чаастан бүгүн Маман каналга хапсыһыылары көрбүппүт. Онтон билигин дьэ бу Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа холбоннубут. Күрэхтэһиини толору көрүөхпүт. Ыйааһыннары барыларын бу Хаҥалас хапсаҕайын иккис күнүн уонна ол кэннэ бары ыйааһыннарга кыайыылаахтар биллибиттэрин кэннэ Аар Дархан 75 кириэҕэ дылы да ким буоларын бары тутан олорон көрүөхпүт күндү доҕоттор. Билигин оттон бу иһин 75 киллээхтэргэ А бөлөхтөр оҕото кыйыттарыты оҕолотторго үс эргиир бара турар. Күөх мунуктан Петр Сафронов Өлөөнтөн спортмастера кини утарсааччыта Максим Михайлов Сунтар бөҕөһө үс бөлөххөттөн 18 буолан хаалбыттара. Үс эргииргэ диэххэ. 18 буолан хаалбыттара. Онтон дьэ бу үһүс эргиир кэнниттэн 9 буолуохтара. Аҕайаатар аҕайаан иһэллэр. 72 бөҕөс саҕалаабыт эбит буоллаҕына дьэ билигин аҕайаатар аҕайаан иһэллэр. Петр Сафронов дьэ эрэллээхтик кыайыыны ситистэ. Өлөөн өрүөлэ диэххэ. Үһүс уочараттаах кыайыытын дьэ бэйэтигэр сурунна уонна тоҕус күүстээх иһигэр дьэ киирдэ. Билигин хайдах охторбутун көрүөхпүт. Атахтаан баран үчүгэй баадык. Атыйан атаҕынан көмөлөнөрдө. Интрине хапсыһыы дьа буолан эрэр билин. Күбэргэ тахсан туста сылдьаллар. Биэннибитигэр Ларион Андрей оо хада уоту уоскуйуохха наада манна. Кыһыл муннуктан Ларион Андреев уонна дьэ күөх муннуктан Ачир Ачиржапов. Уолаттар оттон дьэ иккиэн хаҥаластар онтон дьэ илиилэрин бэристилэр. Онно биһи үөрэбит эрэ. Икки спорт маастара. Хаҥалас улууһун дьэ бастакы иккис нүөмэрдэрэ бу. Ыйааһыҥҥа. Манна өссө кинилэргэ Дмитрий Эспек эмиэ баар. Онон 75 килоҕа дьэ хаҥаластар тала сылдьан үчүгэй уолаттардаахтар. Ньургун Андреевтэрэ эмиэ баар. Ити кирдик. Бүгүн күннээх хотон Бурят, Тыва бөҕөстөрө эмиэ тустубуттара. 75 килоға дьэ Айдыс Монгуш диэн Тува уола төрдүс эргииргэ киирдэ. Кини бу үс эргииргэ 2-3 хапсыы анараа өттүгэр дьэ Бурятияттан Артем Ратнаевы очконан 3-0-га кыайда. Ол кэннэ саха чулуу уола Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүүттэн Чевкис студена дьэ Тула күүстээх бөҕөһүн Дангыт Бады Эртине диэни бэрт кылбар кыйынан ситиһэн дьэ кыйыны суруммута. Онон дьэ кэлии уолаттартан дьэ соҕотох Айдыс Монгуш эрэ хаалла. Манна өссө монгол уолаттара баара, казах уола баара, Алтайтан үчүгэй баайы Герман Олчонов диэн баара. Онуттан Айсен Паскачин дьэ үһүс эргииргэ суулларан турардаах. Балаһыанньа оннук. Иккис күҥҥэ бүгүн санатыллыбытын курдук кыра уонна орто ыйааһыннаах бөҕөстөр туста сылдьаллар. Ол курдук 5 7, 6 15, 7 15 эр дьоҥҥо ыйааһыннарга уонна бэтэрээннэргэ 6 17 10 киилэлээхтэргэ уолаттар дьэ бүгүн 5 медаль комплегын оонньотуохтара. Уонна онтон киһи барыта быһаарыллыбытын кэннэ 75 килоҕа Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Бэһээ оттон бары көрбүппүт. Аар Дархан аатын Тулааттан Айдын Монгош диэн бухатыр ылбыта. Тула бухатыра. Кини финалга биһиги Евгений Алексеевпытын баһыйа туппута. Мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Ачыр Ачыр Жапов дьэ очконан кыайан иһэр. Ларион Андреев утары дьэ тугун эрэбитий көрүөхпүт. Мүнүүтэ хаалбыны кэннэ Ларион дьэ Көрө Ачир утара тахтаата. Уонна Ачир Ачир Жабов дьэ кыайыыны тиэстэ доҕоттор. Ларион Андреев дьэ билигин соһуйда буолуо. Оттон мөккөр уоҕараастык кыайда диэн манна этиэххэ сөп. Онтон манна миэхэ аттыбар билигин комментаторга миэхэ көмөлөһө кэллэ. Саха сирин спордун маастара Саайга Николай Иванов Таатта. Николай үтүө күнүнэн, үтүө киһинэн диэхэ. Үтүө киһинэн Саха сирин хапсаҕай таптааччылара, истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ бүгүн үчүгэй баай бырааһынньык, тустуу бырааһынньык, хапсаҕай бырааһынньык буола турар. Николай, хүппэ булахпына эн билин туста сылдьааммытта. Аҕайах кэминэн тахсаҕын дии? Э, мин финалга таҕыстым. Мен финалга ото, а, финалга таҕыстым. О, сенен. Кисиэхтаахпын. Кэтэһэбин билигин. Ото холор бу манна кэлэн бу эфиргэ олорогор эйиэхэ бу настройкаҕар туом этэ эбэр дуу хайдах дуу уопсайынан ону кэпсээрэ финалга киисэргэр ким эрэ баҕар бэйэтэ оҕотон олорон дьэ настройкаланара буолуо онтон эн бу комментатор кыйга көрбүтүн дьэ хайхабылаах дии саныыбын мин. Аа мин туннук тоҕо буллаажы. Аражыаан була да? Аралдьаан була. Наар ону токкуйдуу дьэрэме куһаан була. Блин, дьоннору көрөн, атах тусталларын. Эрэ, Кыһыл мунуктан Константин Баласов таҕыста Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа 75 килэҕэ уонна кини утары Дмитрий Эспек Хаҥалас икки маастардар. 75 килэҕэ Николай состав абытай буолбут дуо? Состав олох үчүгэй бу тустаһа дьэр уолаттартан Мин кими көрөбүн? Власов. Власов арааката туох буолар, фаворит буолара буолуо дии саныыбын. Но ким эспиэк мээнэ киһи буолбатах, Сюбаты катахтаан кэбиһээччи. Соҕутан кэбиһиэн сөп. Власовым була көҥүл тустуу представитель буолла дии. Республика хас биэс төгүллээх чемпионата да? Больныйга улахан улахан маастар диэх сөп. Эспиэгэн эмиэ элбэх турнирдары кыайан турар. Абсолютно чемпионаты Наговицына бистэрэ ылбыта. Өйдүүбүн. Үст хасыллаҕата дии. Аха. Ну, бу Константин Баласов биир очкону уже ылбыт эбит, биир баллы. Манна токини тен баллы хүдэ хамалачы була. Аа, дьалырахан. Марина сүдүк эспиэк үлэлиэн наада. Туура толкуйдуон наада. Атахха киириэн да хапсаҕайдыан хапсаҕайдыан наада дьэ хапсаҕай приемун. Блин, оло биир мүнүүтэ хааллаҕына сытыырхайара буолуо. Оннук. Эттон 5 киилэҕэ дьэ бу ыалдьыттар баҕа кэлбиттэр. Ыныртаахай. Хаһыылаах ыһыылаах. Күрэхтэһии буола турар. Саха сирин дьоно бары көрө олороллор. Манна даҕаны көрөөччү наһаа элбэх. Саха сириттэн барыттан кэлэн көрө сылдьаллар. Николай Таха, Аар Дархаҥҥа суруктараҕын дуу, суох дуу, туохтан толкуйдан сылдьаҕыный? Э, оо, көбүс. Ото буолуох аҕыйах ыллааҥҥыдлы киирсэр буолар этин дии. Аа, урут хэттон эрдэҕинэ киһи киирсэр этэ. Ону хэттон бэстэр аҕа оттон түһэрэр буолна туох күстээх баайалар уонна түргэн баайалар. Балтараа бүлүүтэ хаалла. Дэ билигин Эспек токуйдуон наада тугура дьэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ. Эспиэк дьэ тугу эрэ токуйдуур ини диэн хаҥаластар эрэнэ сылдьаллар. Мэҥэлэр уолларыгар олох железно эрэнэр буолуохтаахтар. Мэҥэлэр бу 75 килэ улсан өссө бааллаттаахтар эбит Николай Сивцевтэрэ да баар Василий Кириллин диэн уоллара кыйтарыы иһэр. Анатолий Кириллин, Кириллин Анатолий Никитин диэннэр эмиэ сотору тахсан тустууга. Онон дьэ, 4-5. Мэҥэлэр маладьыастар дьэ. Дьэ бу сытыттайан эрэр. Тугура туккурдуон наада, тэбиэн, халбарыйан, атахха киириэн наада. 15 секунда хаалла. Оо, дьэ, балаһыанньа ыараата, эспиэркэ. Икки нолго буолла, манна тэмилинде. Дима, сүтэрэрэ суох. Оннук тугура оҥоруон наада дьэ. Оо, дьэ, кыранан атахтаабата. Оп! Тэбэн көрдө, түшө бары. Мин киэмин оҥорон көрө. Умса тардан көрөн. Хоттордо. Ата топ парынан кисе хатаата. Оннук. Булааса боло железный. Железобетон диэххэ Эмиэ биир сытыы хапсыһыы биһитэ билин күтүөҕэ. А группа бүтэһик киси болар да? Дьэ. Эрэ, Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас этин аһарбыкка курдук уонна такини утары дьэ хапсаҕай улахан маастара Рустам Прокопьев. Бу Никитин ааспыкка Наговицына бистреллери шедук тустубута. Элбэх маастара кыйбыта. Олох чугаһаан баран хотторбута дии. Уна үсүһү быдьаспыта быһылаата. Николай Артемьев Нам Рустам дьэ бу эмиэ фаворит буолар. Кини биэс төгүллээх ду биэс да? Биэс төгүллээх. Биэс төгүллээх хаҥас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ буолар. Бу хаамый да тугу биэрэр дииллэр да. Бааттаах, бааттаах түһүлгэтэ. Бастакы баалы ылла. Анатолий Никитин олох эдэркээн уол. Сүрбэтин толбута дуо, толботоҕо дуо, тобулан сөп. Бу быйыл күһүҥҥүттэн үчүгэйдээн көрдүм буолу, баайтык тустар. Олох кимиэхэ кимтэн да иҥнибэт. Хамнанара да үчүгэй. Прокопьевка биир баллаах. Никитин хайыр эбитий? Таатталар ото манна эмиэ тэринэн кэлбит эбиккит ыйааһыннарга, ветеринарга даҕаны, эр дьоҥҥо даҕаны ыйааһыҥҥа барытыгар баар курдуккут. Усена хайдах үлэ-хамнас бара турарый? Тым улууспут федерацията көмөтүнэн үчүгэй күрэхтэһиилэргэ сылдьабыт. Уопсай үлэ усунан бара турар. Вот, уонна туох. Оттон бэйэлэрэ дьарыктаналлар Тааттаҕа туспа. Сыл иһинэн күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Улуус кубога күһүн буолар. Хосоп хостарынан арахсан. Уонна улуус чемпионата бу саас мартка буолуохтаах. Кулун тутарга. Уонна ол күрэхтэһиилэр үчүгэй баайдыктаах хапсаҕайы Таатта хайыллар хайдан эрэ диэх хоһоп. Онотон ити федерация кубогар оҕолоргут чубат суутура дии. Бутта. Быйыл аан олох хаан хаан үчүгэй састаах буолуо этэ. Ол Ити эмиэ бэйэтин оннох үлэтитигэр дьэ балаһыанньаттан кини. Коронката кэнники наарынньык кыайа буолла. Онна Рустам Прокопьев сыыспа булапка аныскы төрдүс эргииргэ кини Айсен Паскачины тахсан тустуоҕа. Билин кини үөһэ тахсан биэриэхтээх. Анньынан баран. Паскачин кыайдаҕына Паскачин сөп аныскы эргииргэ свободный болар эбит. Свободный болар. Рустам. Дьэ. Дьэ бу бэтэрээннэр киирдилэр алтон киилэлээхтэр. Оннук. Бу кыһыл муннуктан Александр Артемьев. Артемьев Бөтүҥтэн сылдьар. Аха, уонна Кузьмин Юрий Хаҥалас Төхтүрэ. Кузьмин Юрий иккис сыла ветеринарий тустубута. Артемьев була бу быйыл бу бастакы күрэхтэһиитэ ветераҥҥа тахсан холоно сылдьар. Биир баллы бэйэтигэр ыла Дмитрий Отон ким? Николай. Хеттон килэҕэ эдэр бэтэрээннэр таҕыстылар да быйыл кимнээх таҕыстыларый диэн билиини көрдүн. Быйыл үс үс бэтэрээн манна кэллэ тон көрөрбүнэн. Биир Чурапчыга олорор Тувинец. Дьэ. Аатын умнан бистим. Амааран хотторбута. Уонна Василий Хайа, дедили. Петр Осипов, Ньурба, маастар эти Дэ-дэ-дэ, эти күүстээх ол кэлбит. Эти сүөй ол таҕыста. Ветераннарга. Туга хомойох иһин былыгыпа түһэн хаалла. Туран хаалла. Скрябин Валерий киирдэ. Амматтан. Эмиэ урут это кытарга сүрдүк тустаһа дибита. Хапсаайга эмиэ. Вот. Александр Птицын кэлбэтэх эбит Мытта. Кини А, Птицын тухха бар. Ньурбаҕа барбыта буолла. Ньурбаҕа, Данила бириһигэр оҕолору дьэ күрэхтэһиннэрээччи. О баара буоллар дьэ манна эмиэ трилогиябыт Ханна эбитэ буолуо. Айа паалап булана хайаабыт травмаланан. Тахан батыкта хадарата. Манатан бу тугу эфири көрө буолтаах олох хайан даҕаны Баарым буоллар дьаллыбанна. Кэһэтэлиэм этэ дии олорор буолуохтаах. Артемий баһыйан иһэр. Алтоҥҥа эмиэ бэтэрээн, хаҥа бэтэрээн бөҕө таҕыста. Дьэ, бааллар онно эмиэ. Хаамый фаворит Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү Маарын кими Илья Тимофеевы кыайбыта. Дьэ. Илларионов Николай Үөһээ Бүлүү уонна Алексеенко Николай Мэҥэ Хаҥалас бу группаҕа түһэн тустуохтаахтар билигин тахсыахтара. Манна 25 секунда хаалла. Артемьев Амма бөҕөтөйөн иэргама утаа Юрий Кузьмин атахтаата. Кузьмин. Юрий Кузьмин эрдэ бүтэрэннээбитэ. Улахан плюс буолуохтаах. Эдэр эдэр бэтэрээни экзаменнаата. Үһүс эргиирдэрэ А бөлөххө Иван Оконешников Орто Халыма, Ярослав Яковлев Нерюнгри бэлэмнэнэллэр. Дьэ, 65 килиэлэргэ А көбөргө көһөбүт күндүлөҕөтөр. Петр Соломонов Хаҥалас. Маннаттан Бэлэмнэнэллэр Илья Тимофеев Хаҥалас, Николай Алексеенко Бу бөлөхтөр пока туста сылдьаллар. Бу кэннэ дьэ бу кэннэ бу кэннэ А бөлөхтөр тахсыахтара. Онно Петр Соломонов хомойуох иһин бырааһынан уһуллубута. 15 буолан хаалбыттара. 65 килиэҕэ. Николай Илларионов салгыы барда. Ыҥырыллаллар Илья Тимофеев Хаҥалас, Николай Алексеенко Мэҥэ Хаҥалас. Эдэр оҕолор үчүгэй оҕолор тахсан эрэллэр эбит. Наһаа элбээбиттэр, хапсаҕай хайтан иһэрэ көстөр. Үчүгэй баайтык бары тусталлар, частичнай баайтык. Буолсанан кэнники хапсаҕай олох үчүгэй даһайынна дии саныыбын. Бу курдуктан бу үлүгэрдээх күрэхтэһии буола турар да, уот күөс. Тэрийээччилэр эмиэ үчүгэй баайдык ыыппыттар, маладьыастар, сылтаһыы олох тупса тупсан иһэллэр, оформлениелара үчүгэй. Дьэ маннаттан Худия күөххэ биэрдэ. Кыһыллар челлендж быраҕаллар да бырахпаттар дуу. Дьэ кыһыллар токуйдуллар. Дьэ бу көрүөххэйин эрэ. Апкабаттаата. Оо, төбөтүн түһэн. Кыһыл Күөх төбөтүн түһэн. Күөх урутаабыт курдук төбөтө. Хаҥалас хапсаҕайыгар эн хаста туста сылдьыбыккыный, оннуттан төһө тоххойооччуну түһүлгэ? Мин уусанан үстэ, иккитэ бастаабытым. Бэтэрээннэргэ тахсан бараммын. Эр дьоҥҥо урут бүтүн биэс бэһис иһин алтыс тэһин чугаһыыр этим наһаа бүтэһик буолбат буолар. Ол кэмҥэ дьэ бу көбөргө Олжа Тимофеев кыайыыны иһитистэ. Олжа Тимофеев оттон кини туохха түһэн бара сылдьар Б бөлөххө биир кыаттарылаах кини Владимир Степановка таптарбыта. Полуфинал буолла дигэтэ. Дьэ, оттон Дьэ, доҕоттор, манна тобуокса үһүгэнэн Б көбүөргэ көһүөххэ диэн буолла. Манна полуфинал буолан эрэр. Бэтэрээннэргэ 60 киилэҕэ кыһыл муннуктан Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Кини утары дьэ Үөһээ Бүлүүттэн Владимир Степанов. Эдэр маастар быйыл саҥа таҥаста ол кудугуттан 83 сыллаах уолаттар номнуо бэтэрээн буоллулар. Бу ыйааһыҥҥа финалга тахсан олорор Иван Друзьянов СВФУ хамаандатыттан Дэнтэринэ киси буола турар. Иван Брежнев былырыҥҥы чемпион. Буола турар баһаастыахтара бытта, охторсуохтара. Диһаныгын икки өттүттэн өттүн дьэ кимилээх, кирилэх. Бастакы баалы Степанов. Владимир Степанов кибедилер. Михаил, Степ, Михаил Макаров Өлүөхүмэттэн. Сылдьар билигин? Билигин Өлүөхүмэттэн киирбит эбит. Өлүөхүмэ. Оп. Степанов атахтыһаты. Ахсан биир-бииргэ буолла. Оо, көннөдө. Иэдэскэ. Алхас диэххэ оҕустаран ылла. Туох барыта буолааччы алхас. Кырдьык кэтэһэ түһэн баран халкыахтара. Дьэ, блин, сытыырхайара буолуо. Ким буолла. Олох хааланыаҕыттан олох күүскэ киирсэ сылдьаллар. Кэтэһии манаһыы суох. Степанов танка курдук олох. Дьэ, өссө төгүл хатылыаххайын 60 киилэҕэ финал аҥара буола турар. Бэтэрээннэргэ биир кыайбыттара дьэ Иван Друзьяновы кытта кыһыл көмүс медали Былдьаһа тахсыаҕа. Тахсыбата. Тахсыбата, тахсыбата. Минутаттан тахса хаалла. Степанов үлэлиэн наада. Ол кэмҥэ 65 килэҕэ үһүс эргиир саҕаланна. А бөлөхтөр оннотон биһи бу хапсыһыы кэннэ көһүппүт. Доҕоттор. Ух, дьэ, уота күүстээх суҥгалаһаллар. Михаил Макаров, Владимир Степанов. Таарар буолла быһылаах. Хонноҕун биэрэн истэ. Дьэ, 36 секунда бар Михаил Атотович Макаровка. Балаһыанньатын бэйэтин туһугар туһатыгар тупсарарыгар. Дьэ, Макаров тугура токкуйдуон наада. Түргэн оҕустук. Молодец Степанов дьолох бэлэм турар. Көсөргө стойкатын намыһатта. Бириэмэ бата баран иһэр 10 секунда хаалла. Уу, дебе биэрбэтэ. Михаил Макаровдя. Владимир Степанов эҕэрдэлээн биһиэхэ бэтэрээннэргэ тахсаатта бастакытын хаҥас хапсаҕайыгар финалга таҕыста. Владимир Степанов аны бүгүн туран бүгүн төрөөбүт күнэ үһү. Оннук. Онтон Jordan'ın толла дьолуота. Вот Jordan'ın толла ха бүгүн де бары эҕэрдэлээн кэбиһиэҕин. Эрэ 65 килоҕа тута көһөбүт. Биһинни битиэр дьэ бу Кыһыл мунуктан Валерий Федоров Хаҥалас утарсааччыта күөх мунуктан Айсен Мачахтыров Орто Халыма 65 килоҕа бу иннинэ эмиэ биир хапсыһыы буолан ааста. Онно дьэ Орто Халыматтан Иван Оконешников Хоттордо. Ярослав Яковлев Нерюнгри уола кэлэн дьэ төрдүс эргииргэ эрэлээхтик хаамта. Молодец уол эбит. Айсен Мачахтыров салгыы тустар быраабы ылла. Орто Халыма уола Федоров Шубатык сыыһа тэмэн биһэ Шубатык Тэбиэн диэһэн ааппыһыла. Биэһэн сэттэ алтон биэстэ түргэн баалар дьэ. Түргэн баайлар. Өрө, эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа биһини битиэ. Кыһыл муннуктан Станислав Дьячковскай Түргэн спортивный клуб уонна Егор Друзьянов Чурапчы. Егор Друзьянов кэнники сылларга оло бэйэтин үчүгдүк биллэрэ сылдьар. Андруха бириһин чемпионэ ааспыт сылга. Чаҕылхай баты бастаабыта дии. Шубай такая Владимир Семенович мин мин приеммунан диэххэ. Тэбэн дэ. Аҕайа сукунда хаалбытын кэннэ. Шубай кыайбыта. Билин үчүгэй дьаныардаахтык дьарыктанар. Билин Модуҥҥа үлэлиир быһаахтыы. Дьэ, Модуҥҥа киирбитэ. Хапсаҕай отделыгар. Станислав Дьячковскай утарсааччыта. Түргэн спортивный клуб Олототтон дьэ Прокопий Петров иитиллээччитэ буолла дии. Олох үчүгэй дьарытын быһалаах инстаграмнарын көрдөххө. Биирдэ эмэтэ бараа дьабатаан ыалдьыттыы мастер-классын көрдөрө. Тыҥыраллар даҕаны да туох булбап, бириэмэ булбаппын. Элбэх киһи дьарыктанар баҕалаахтан мин биирдэ көрбүппэр түөрт уол тэҥинэн сылдьар этэ. Осуну ити араас сиргэ дьарык буолар буолан модуҥҥа аҕыйаатылар бу кэнники хата. Хата диэхпин сөп дуу, наоборот. Отон кыараҕас өттүнэн үчүгэй курдук, а так аҕыйаабыттара сэлбиэхтэрэ диэн этэмиэр эрэнэбит. Соперник хуоҕа эмиэ аҕыйах куһаҕан булар. Аны Дюсуша тиригэ эмиэ туспа эрчиллэллэр бытта. Онно Петр Максимов уонна Ньургун Марин дьарыктыыр. Түгэнинэн туһанан барыгытын хапсаҕайга дьарыктана ыҥырабын. Десятыйга залга дьарыктаналлар онно тохто. Өрөгөй ураҕайыгар. Ульянов кыайан иһэр. Бэйэтин сөбүлүүр балаһыанньатын Оттон Николай Няха манна бу оскуолан бастакы баалы ыларгын сөбүлүүгүн дуу, бастакы баалы биэрэргин сөбүлүүгүн дуу? Ити ара ара киһиттэн тулутаах дуу, хайдах дуу, араас тактика. Оттон араас буоллаҕа дии. Мин бэйэм лично онно наһаа болҕомто уурбаппын. Миэхэ ыгыллыы балаһыанньа кэллэ даҕаны. Бэйэм приемнарым тиийэн кэлэллэр. Тоорохтор аһаа шубаайта хайыылар ыһыллаах албаккалар бүтэһик сүкүндүлэргэ үлэлээннэр бэйэлэрин короннай приемнарын туһананнар тэбэннэр холбарыйаннар атахтааннар кыайаллар. Эрбу Станислав Дьячковский, Егор Друзьянов ыга сылдьар. Баалын улаатыр ылыан наада. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьэрэ бөтүһүлгэҕэ быраат наада буолла. Кэргин тохтобулга киирдэ. Чубата тахха, омсан кирер ук. Чубата ити оҥорор эбит. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Дьэ баамай ыарахан бириэмэ ынырык уһундук барар бириэмэлэр дьоло. Онтон кыайан иһэ булахына аны бытааран хаалар да аны түргэтиир да. Ким хладнокровный ол киһи кыайар. Манна эмиэ улахан характер, психология үлэлиэн наада. Билигин бары Тара сылдьан туора. Салгыы баран иһэбит Михаил Скрябин Хаҥалас Улзий Бат Боттоктох диэн Монголия. Бу Боттоктох диэн монгол уола икки кыйылаах оҥколорун дьэ олох Атахха киирэмэ өрө баһан таһааран кыйталыы сылдьар, сылдьар күүстээх быһалаах. Бу Монголия олорор, манна саха сиригэр чивкиһи бүтэрбит. Нууччалыы шубатык саҥарар Сахалыы эмиэ саҥарар. Дойдутугар учуутал учууталлыыр. Тренердиир уонна. Былырын эмэ баара, эллэрэ аһыл эмэ баара дии. Аһылай кэлэр. Эмиэ дойдутун кутуһаныырыллый. Ахта, ахтар булан кэлэрэ булуттан. Ыҥырдахтарын аайы. Дьэ. Монголияттан аайын элбэх киһи кэлэн манна тусталлар этэ дии. Чурапчы институтун сөбүлээн кэлэн үөрэнэллэр. Оттон дьэ били эрдэни Доржванчик диэн баар этэ. Аа, Ол уол оттон билин туохха Монголияҕа ити спорт министерство улахан эмиэ тойон буолан үлэлиир. Наһаа үчүгэй буолута. Инде үчүгэй. Манна кэлэ сылдьыбыта да кэнники. Манна кэлин кэлбитин көстүбүтүн өйдөбөппүн. Маста тыытыр киирсэ сылдьыбыта арба. Иккитинчи уон салаахха. Бу тахтаата. Тахтаата. Арака өрө баһара булу. О. Ити, бу кини баттоктуох кыылара батан баран иһэллэр. Аҥаратаха киирэр она дьэ. Өрө баһан таһара. Молодец улабыт дьэ. Бас көрүгөтө быһыта таһаата үчүгэй уол. Көхөмүттэн Алтан Сииттэ, Уус Алдан Акату, бэлэмнэнэллэр Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас, Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү. Күүскэ бырахта дьэ. Бөтөрүөккэ Петр Осипов Ньурба Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, Киисиэхтээх эбэр Сэмэн Сидоровтыын Хаҥалас Дьулустаан Тарабукин Томпо. Уонна Алдан Сипсеп. Уус Алдан Агату хамаандата. Бу манна кыһыл тустар Дьулустан Торбукин эмиэ опыттаах буолуо дии саныыбын. Уруккуттан тустар. Диэн бэстэн аҕалаабыта. Крест Хачаай оскуолатын иитиллээччитэ. Николай Иванов Таатта свободный аныгы Бу хапсыһыы кэнниттэн быйылгыга киирэллэр. Полуфинал. Төрдүс эргиир Хеттон Кристина эр дьоннор Б группа Павел Скрябин Ульяна Сахамин Гаврилев Агаду. Б. Көбүөргэ Хеттон килэлээх бэтэрээннэргэ дьэ полуфинал буолан эрэр. Опа, дьэ, Дьулус Карабукин утарсааччытын кыайда, тахтаан түһэрэн. Наалкы барар. Онон бу бу көбүөрү кырдык кэпсиэххэйин тоҕо диэн манна мин аттыбар Николай Иванов олорор кини утарсааччылара быһаарыллан эрэллэр онно Яков Яковлев Горнай СВФУ уонна Евгений Дьячковскай Нам полуфинал полуфинал Кыайбыттара миэхэ тахсыахтаах. Дьэ. Бу алтын бистите халыхайын манна интэриэһинэй хапсыһыы Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас уонна Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү. Бу Владислав Васильев бэйэтэ кэбэйиттэн сылдьар Үөһээ Бүлүүгэ студент буолуохтаах. Онтон Николай Иванов утарсааччыта Евгений Дьячковскай буолар буолан нам самбист буол. Самбист. Күөх мунуктан тустар Владислав Васильевы сүрдүк өйдөөн биһин, көрөн биһин буол дьэ. Инникилээх уол диэн көрөбүт. Хапсыһылары оҥорту сылдьар. Бырахсар. Мукучу этэ да? Мукучу уола. Мукучу уола. Былырыын оскуоланы бүтэрбит оҕо. Онно. Бэйэтин кэнники дьэ көрдөрөрө буолуо. Ким Дьячковскай Дьячковскай это? Опа, тахтатта. Тахтатта. Дьэ, тоқпалар эбити. Манна кыһылга биэрэллэрэ боло. Алексей Андреев мэ хаалас дьэ. Сүүбат атака киирэн баран дьэ. Кыйын этистэ. Мэҥэ Хаҥаластар кэнники наһаа эбиллэн эрэллэр. Улахан күүстээх үлэ буолан бара турара биллэр. Арсен Кондратьев Хаҥалас свободный аныгы кэмҥэ бастаан. Бу кэнниттэн Дьон күүс-күүс. Эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр. Сандал Савинов СВФУ Мотосачта Айхан Антонов маастар Ньурба Республика 2021 сыллааҕы чемпиона оннотон былырыыҥҥы Россия көҥүл тустууга дьэ түһүлгэтин 60 5 киилэ 5 килоҕа бронза призера Айхан Антонов. Онно Айхан Антонов фаворит буолара буолуо. Бу ыйааһыҥҥа уопсайынан Уопсайынан ыйааһыҥҥа даҕаны. Хладнокровнай тустуулаах Учугаттахха железобетоннай. Дьэ, уонна бу эн иннинэ Николай Николаев эмиэ кэлэн бу Айхан Антонова бэлиэтээбитэ. Мээнэ киллэттэрбэт, күүрбэт, чувствуйдуур. Хоттордоҕуна мин бу кэнники көрөрбүнэн на бу көҥүл тустуун действующай тустуктарыгар хотторор быһыылаах. Хапсаҕадьыттарга мээнэ хотторбот. Онтон Сандал Савиновын хапсаҕадьыт. Сандал Савинов хапсаҕадьыт. Оттон протоколга маастар дьон хорбатахтар, гыматом дьэ маастарын маастарга эппиттэр бөҕөс була диэн оттон элбэх күрэхтэһиилэр. Маастар бааллаах. Маастар бааллаах. Шөй баайтык тэбэр ити, атаҕаны үлэлиир. Хоруйан атаҕын биэрэ-биэрэ тустааччы. Айхан Антонов. Биир тумус туттар уоллара Ньурбалар. Да. Аты Россияҕа үһүс буолбутугар уолларыгар массыына бэлэхтээбиттэрэ. Бэттин наһаа үчүгэй. Сандал атахтаата. Онто то көмүскэнээччи эбит да. Көмүскэнээччи. Тоох диир. Тугу да гымматын батта диэбит курдук илиитин көрдөрөр да. Атахтаан тоҕо тоох диэбит курдук. Илиитин сыыһа тутан бистэ быһалаах сандал. Биир мүнүүтэ хаалла. Савинов мутугур оҥоруон наада. Ханикин олга болла, Айхан Отов дьам мантан биэрбэтэ боло. Ыраахтан туттун наада да. Сандал тутуһан көрбөккө эрэ дьэ. Оннук курдук. Ок, тугу эрэ оҥоро сатар. Бырахсыан наада дьэ, молодец. Тэп. Олбарый. Уһу. Э, олох туттан мистэ дьэ. Антонов олох. Херей олох тохто уларыйбата да. Дьэрей да уларыйбат. Ымыр да Ымыр да гымматаҕа. Айхан атахтаата, уонна тахсаабата буолла да. Биир баллын ылла. Уонна очконан үс нолга кыйын этистэ. Бу эргиир кэнниттэн бу аҕыс буолан хаалаллар А группаҕа. Бу ыйааҥҥа Арсен Кондратьев хынньаммыт эбит. Онтон кини үөһэ таххан Ярослав Яковлев кисиэҕэ дьэ. Константин Кузьмин, Табуга, Уйгун Винокуров, Сунтар. Бэлэмнэнэллэр Алексей Парников, Нам, Кирилл Кузьмин, Нерюнгри. Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, 75 килэҕэ Көйөхө диэн манна уопсай сүбэнэн манна 75 килэҕэ төрдүс эргиир бара турар. Б бөлөхтөр туста сылдьаллар, өссө да элбэхтэр. Төбөргө икки күүстээх бөҕөстөр Мэҥэ Хаҥаластан Николай Сивцев кыһыл муннук уонна кини утарсааччыта Егор Захаров, мистер Качарга Таатта. Качаргатын оҕолбута бу иннинэ арба. Баарын оҕолбута истибитим. Саха сирин спордун маастара. Бу уолаттар оттон элбэхтэ кисии туохтар. Көҥүл тустууда көбүөрүгэр, хапсаҕай да көбүөрүгэр эмиэ киирсэн турардаахтар. Ара-бара олохторун сөп. Оттон бу Николай Сивцевкэ качарга барбата буолуо бытта. Ох буолла. Этон бис килэҕэ Таатта хамаандата ким баарый? Бу. Семен Владимиров бар. Этон беске көстө декене, алтон Уонна Константин Ефимов. А ыйаана алтон аҕыс үс киилэ түһэрбэппин диэн. Так холобур Петр Алексеев түһэрэн сөп була да? Аха, түһэрэн сөп. Онтон Игнат Андрусовпут эмиэ 15-ке да тустуон сөп була дии. Тустуон сөп Баҕардаҕына, күүскэ баҕардаҕына. Күүскэ баҕардаҕына. То травмата мэһэйдиир быһыла. Бастакы баала Семен Сипсипке. Николай Сипсипке биэрбиттэр. Ой, табылынна дии почти, да? Ох, ханаманна, дьэ. Судья кыһылга көрдөрдө. Кубик, кубик бырахтылар. Кубик бырахтылар, ата билин дьэ. Хатылааһыны үөрэ-көтө дьэ көрүөхпүт. Ол гаммада мана төттөрү бырахта. Э, хаччы хайларда. Эш, тох тири. Егор Захаров мен санаатахпа абсолютка сотон хадar бала бытта. Оннук оннук. Мана бу 75 килоға дьэ бу бөлөххө түһэммин хас кисе оромун дьэ бытта. Дьэ бу көрдөрдүлэр. Манна. Оттон Егорга да биэрэххэ сөп. Биэрэххэ сөп аһаа. Бырахпыт киһи диэн. Тэҥ түһүү дии. Кыратык, олох кыратык эрдэ түстэ быһалаах. Тара икки таатта уолаттара барааттарын кисэн эрэллэр Николай. Оннук дьэ бу Семен Владимиров, Константин Ефимов. Константин Ефимов баһаҥа дьылына корочкатын Россия маастарын көҥүл ылбыта. Мин хапсаҕайга дьэ маастарын толорбут киһи диэн санана сылдьар. Семен Владимирович хапсаҕайга маастар. Аҕа дьыл иннинэ кубокка ылбыта. Корочката. Хапсаҕайга Семен Владимир результата үчүгэй буолуо диэн уорахтаата. Дьиэһайда кэннээн түһэрдэ. Семен Владимиров. Семен Владимиров эҕэрдэлээн биһиэххин. Уонна боруонса мэтээл диэки О, манна өссө элбэхтэр ээ. Вот элбэхтэр аа. Николай Стручков Верхоян готовится. Б. Түркіға Нұрландар. Бабо Жаркал Балансай, Бурятия. Уһэтте буолан хааллылар. Хаалаллар бу группа бу эргитэ Бато Жаргал Банзараксаев, Бурят бөҕөһө. Биир хоторулаах кини. Анатолий Никитин кыйбыта уолу. Отарсаачта Александр Васильев Усалдан Халдеев бирииһин боронса призера 75 килоҕа. Еще батык эрэлли. Уверенно оҥосто хаалаатабытта. Үчүгэй аа. Бэйэтэ тыл характера психологията иһин туга көстөр дии. Мээнэ хотторбот. Оо, Б. Бөлөхтөн дьэ үһүс миэстэ буоларга ыарахан ээ. Бытта. Оннуга. Улахан, улахан турнирдарга мин тугу туох буолара буолла дии саныыбын. Икки бронза медаль буолара буолла диэммин. Оччо элбэх киһиттэн туттан баран төрдүс миэстэ буолаалара кыһы Сэттэ, аҕыс эргиир баран баран да. Мэлийэн хаалар куһаҕан байбыт. Уук дьоро тахсан олло. Манзараттаев оннады. Бурят Володя. Бато Жаргал Банзарактаев. Манзараксаев олох үчүгэй эбит. Ааспыта кассета сылдьыбытым аймааран. Сааһын хаһый диэбиппэр 39 диэбитэ дии. Саастаах киһибит. Таттах эмиэ үчүгэй тустабын диир. Таты Барилдан диэннэригэр чемпионнар эбит. Кэтии көрөөччүбүн, Ютубка хаттах тусталларын эмиэ биһиги тустуубут курдук табараабыттар арыйатын. Оттон биһи биһи тустуубутугар тэтэннэтэххэ техникалара биһи техникабыт быдан ордук курдук. Үксүн тутуһан тусталлар эбит. Биһи булана техниканан быдан ордукпут. Онон баран наһаа эрэ хачайбыт диэхпитин сөп. Анараҥалар була сүсток таһата тутуспутунан барахсыбытынан бараллар. Бу манна ыалдьыттарбыт бастаан кэлэллэригэр олох сүсток таһатын да хонноххо түһэ-түһэ таһааран иһэллэр, барахсан иһэллэр. Кэлин уже хардары көрдөххө үөрэммиттэр. Бу кыһыл муннуктан ими биир ыалдьыппыт таҕыста. Усух Редуй от Гокбат диэн дьэ. Утарсааччыта күөх муннуктан Владимир Афанасьев, Чурапчы Республика хас да төгүллээх призера буолар. Спорт маастара хапсаҕай. Манчаары призера. Манчаары призера. Андрой Бриен абсолютнай чемпиона. Спокойно. Дьэ атаҕын Алла уонна дьэ холку оҕустукуллара. Холку амарын кыһылаах баайта сүү баайта киссен. Үрден тыҥаһыннаах киссиге кимиэхэ хотторон хаалла. Айдыс Монгуска, Туйниска. Тэн киссиге. Тэн киссиге. Бэйэтэ тахтан туран дии. Эрие барыга бастакы түһэн хаалан. Дэ икки маастар эмэ тахсар буолла көбүөргэ. Биирдэрэ туоруоҕа күрэхтэһииттэн. Кыһыл муннуктан Владислав Ефимов Хаҥалас. Күөх муннуктан Владислав Левчиков Кэбээйи Дьокуускай. Дьокуускай аатыттан аатыттан сылдьар эбит Левчиков. Команда кини куоракка үлэлиир баһаарынай чааска Костя Ефимаран ыалдьыппытыгар хотторбута. Владислав Лепчиков буланан Николай Сивцев хотторбута. Э, кимиэхэ? Андреевка Ньургун Андреевка атахтатан. Бу буллаҕына бу көбүр ээ бу көбүргэ туохтар кисээдэллэр көҥүл тустуу көҥүл тустуу школата уонна хапсаҕай мукучу школата дьэ манна хайалара кыайар эбитий хапсаҕай кыайар дуу көҥүл тустуу школата кыайар Ефимов оттон республикаҕа Петр Алексеевка басты сылдьыбыттааҕа. Өттүгүн килээ бастаабыта элбэх баа киһиттэн триумфка. Онтон ол ол кэмҥэ кини тустар кэмнэрэ тэйибитэ. Аама дьарыктаах дьэ. Тустан улахан күбүртэн тахсан эрэр кэмэ курдук этэ. Опа, дьэ атаҕын кэтэһэ сылдьыбыт курдук. Левчиков көмүскэнэр. Аллах, тиһэҕэр дылы хайыһа таатабыт. Эргийэ, хатаата уонна дьаттан. Лепчиков игитэ мээнэ олох охтубат. Осуна этим укучула бары олох охтубат дьоннор. Курук аайы тустааччыларбыт аҕыйата аҕыйаан иһэллэр, киһилэрбит сытырхайдар сытырхайан иһэллэр. Да, Дмитрий Шестаков, Амма, уонна Никита Высоцкий, Уус Яна, Усуяна. Бу Шөбө ол барыбыт күөх муҥутан тустар. Үчүгэй ааспыкка амаарын үчүгэй баайтык эмэ кыһылаах баайтык үчүгэй баайт киһи хотторбута. Кыайары була диэн абаҕалыыбын. Бэйэтэ оттон туох Үөһээ Бүлүүттэн Хоротуттан төрүттээбит сылдьар эбит бу Никита Высоцкай. Биир баалы ылла. Биир баалы бэрдигэр сурунна Никита Высоцкий. Халбас харата хапсаҕайыттан көрдөрүө ким үчүгэйин. Дьэ. Никита Высоцкайга биир балл. Бу кэнниттэн Семенов Иван. Баатыр Потапов. Баатыр Потапов. Иван Семенов оттон Константин Власовка хотторбута. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Евгений Сыркалай, Томпо. Кини утарытаттан Дмитрий Иванов кэлэри А түһүлгэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Тутуһуу буолар. Никита Петровскай дьэ. Алексей Канаев, Өймөкөөн. Шестаков атаакалыыр, баалын ылыан наада. Ыга сылдьар. Высоцкай көмүскэнэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Кими санаабар бүтэһик мүнүүтэҕэ Шестаков үлэлиир буолла. Өссө биир баалы турунна Никита, онно тахсан икки нолга буолла. Дмитрий Шестаков Амма атаҕа да билин. Охторсон, охтон эрэ кыйар туруктаах быһалаах. Рискуйдуон наада, атахтыан наада, тутуһуон наада. Биир мүнүүтэ хаалла дьэ. Оһо, харахтаата. О, коп, коп, коп. Жарас биэрдэ. Судьяттан свистогун Дьаһабата тоҕо дьонтон көбүөр ортотуттан саҕалаата да? Оннук, оннук. Да, Дмитрий Шестаков үөрбүт, астыммыт. Бэйэтиттэн дьэ. Иван Семенов, Кэбээйи, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, Егор Баатыр Панапа, АГАТУ. Готовится Герман Алчонов, Республика Алтай. Против него выйдет Артем Леварицын, Московский район. А түһүлгэҕэ бүтэһик хапсыһыы бу кэнниттэн А группаҕа кэлбин сэттэтиилэҕи эр дьонно хаалбыттара. Бэлэмнэнэллэр Данил Абдуллахтаахта, Геннадий Сидоркевич Амма. Алексей Канаев, Эрэ, доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Кыһыл мунуттан Уйбаан Сэмэнэп, Кэбээйи, Чипкис, Отарсарашта Баатыр Потапов Агату, Уйбаан Сэмэнэбиттэн иккис эргииргэ Константин Власовка хотторбута. Сергейне хотторбута. Онно фаворит буолар буолуо. Күндү доҕоттор, өссө төгүлүн саататабын. Бүгүҥҥү Антархан аатын ким ылар эбит буолла? Хеттон Бескидардылы суруктарыыны саҕалаатылар. Уаттылар бөҕөстөр кыттааччылар үөһэ иккисинэ сатахтан суруктары чатын сөп. Суруктары саҕаланна. Хеттон 5 килоҕа дылы Ардархаҥҥа суруйтары саҕаланна диэн манна иһитиннэрдилэр. 300 тыһыынча уу ханчаныналар. Ону таһынан Баала элбэх буолара буолуо. Туспа күрэхтэһии буолара буолара. Оннук Үксүлэрэ лидердэр улаханынан хаһыдьаллар. 65-тэр да тахаллара буолла да, сорох-сорохтор. Оннук 65-тэр сүргэ болотта тахсахтара. Потапов эмиэ куһаҕан охтуу туста куруктуйа эмиэ эбиллэр эбиллэн иһэр. Именной поэзиялар бэйэтин Онтанынан медаль икки улахан бриллианнаах уопсай гынана сүүстэриттэн, ону таһынан баба Уопсай комплект бирииһэ сууммата 800 тыһыынча буолар. Онон күндү доҕоттор, тахсаммыт агаар көрүҥүттэн суруйтаран иһин. Аан Дархан үрдүк аатын ким ылар эбит буолла? Дьэ. Панчанар түргэннэри билимниир баһылаах атаакатын. Кини коронкото түргэннээһин, тэбээһин, хоннохтооһун, халбарыйааһын. Элбэх эбит ээ. Элбэх этэ. Уопсай бүгүн Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтигэр 200-тэн тахса бөҕө кэлэн Уопсай 2 күн түмүгүнэн 316 киһи кыттаһыттар. Элбэх күрэхтэһиилэр абсолютнай чемпионнара. Дьэ, оннук. Уйбаан Эмэнээп. Бүгүн оттон ааттаталаабытым, ол курдук бу аҥардас сүрбэ киһилаахха кини Алроса Гран-при Аар Дархан 75-ке дылы бырааты наҕабыыннар күрэхтэһиилэрин эмиэ А категориялаах турнир 75 Аар Дархана Кубок Госком обеспечения былырыыҥҥы Аар Дархана онотон Хаҥалас хапсаҕайын иккитинчэ сүрбэ сыллааҕы эмиэ Аар Дархана буолар. Ити улахан күрэхтэһиилэрин эттэххэ, онно да атын республиканскай таһымнаах күрэхтэргэ эмиэ 75-ке дылы абсолютнай кыайыылаах элбэхтэ буолуталаабыта. Бириис бөҕөтүн ылбыт. Ону биһи кыайан аахпаппыт. Мөлүйүөҥҥэ чугаһаттаҕа буолуо. Чевкискэ үөрэнэр. Онно хосторугар оттон уопсайдарыгар да мэдээллэрин ыйыллар эбит. Бүлүүэ Иванову кытта бииргэ олороллор балаҕата. Онно дьэстиэнэлэрэ барыта мэдээл, кубок. Бүлүүэн хуоҕа бүтти. Бүлүүэн хуоҕа бүтэ. Уйбаан көмүскэнигэ барда, команда баалын биэрбэтэ буолла. Опа, кэлэн түһэрдэ. Уйбаан кыйда, оннуттан биһи билин А көбөргө тута көһөкөйүн күндү доҕоттор. Онно Республика Алтай. Против него выйдет Артем Немолицын, Томбовский район. Уйбаан бу корона приема Маня тахтаппат. Против него Батыр Дангы, Республика Тыва. Бу 65 келеҕе, 57 келеҕе бырастыы гынан А, бөлөхтөр туста сылдьаллар. Манна алтары буолан хаалбыттар эбит. Алтары буолан хаалбыттар эбит. Биһини битер бу Аял Иванов, Амма уонна Дьулустан Иванов. Мэҥэ Хаҥалас бу кэннэ Уйусхан Жирков уонна Леонид Яковлев тустуохтара. Онтон кинилэргэ дьэ бу Аял Иванов уонна Иванов Дьулустан кыйбыттарын кытта Данил Авакумов полуфиналга кисиэҕэ. Саҥа ааттар. Барыта, да? Бары саҥа ааттар. Онно. 15 кило, 57. Помполар Өймөкөөннөр үчүгэй буолла. Өймөкөөнүн ким тренер? Да, икки Ивановтар эмэ кисэ дьаллар. Эмискэ тоҕо Күөххэ кыйыны биэрдилэр дэрэ Дьолустан Иванов. Маната хатылааһыны көрүөхпүт билигин. Көрөбай. Хамсаныы буолла. Доҕоттор. Атахха бэйэтэ киирдэ. Оо, адьаҕайдар эргийэ. Алло. Туох, тутум эргиир куту барбыта. Айтты. Дөрэ, ол кэмҥэ Б көбүөргэ Артем Немарицын дьэ үчүгэй кыайыыны иһитистэ, отостааччыта Алтай уолун дьэ кыайда. Артем Немарицын. Тааттаттан төрүттээх Артем Немарицын. Дьэ, Уйусхан Жирков уонна Леонид Яковлев таҕыстылар. Биир кыайбыттара финаллыр бу. Полуфинал буола турар. Биэһин сэттэ килэҕэ. Сигина матахсаллар да. Оннук. Дьэ, Уйусхан атахтаата. Оо, оны бэйэ баран Күөххэ биэрдилэр, дьэ доҕоттор. Леонид Яковлев дьэ олоҕор, спортивнай олоҕор дьэ бастакытын А категориялаах Гран-при Хаҥалас хапсаҕайыгар дьэ финалга таҕыста. Чугаһаан баран сылдьар. 65 киилэҕэ төрдүс этии Б бөлөх саҕалыыр. Амирхон Иванов Томпо, Анатолий Агаянов Уус-Алдан, АГАТУ. Бэлэмнэнэллэр Константин Гаврилов АГАТУ, Иннокентий Шутанов Мэханов. Леонид Яковлева Михаил. Б. Көбүөргэ 75 килэҕэ дьэ кытаанах киси буолан эрэр доҕоттор. Манна икки эмиэттэн биһи ыалдьыттарбыт, күүстээх ыалдьыттарбыт тахсан эрэллэр. Ол курдук Кыһыл Мунуттан Артем Роднаев Бурятия утарсааччыта Дангыт Бады Эртине Тува уола Буолаттарта биирдии хотторулаахтар Артем Роднаев Тувин уолга хотторбута бу иннинэ Айдыс Монгушка онтон Дангыт Бады Эртинени Үөһээ Бүлүүттэн Уйбаан Сергеев туораппыта. Туораппыта буолуо тамаллара түһэрдэҕэ дии. Б бөлөххө. Онон дьоттон бу Роднаев ту Дангыт ту биир хотторбуттара. Б бөлөххө. Күрэхтэһииттэн туруоҕа уонна дьэ Аар Дархаҥҥа суруттарбыта буола диэн саарбахтаабаппын. Ыалдьыттарбыт бары олох үчүгэй тустуктара аҕалбыттар. Онно мээнэ күлэди кэлэр бөҕөстө буотах булабыт. Хайаан даҕаны кыһыл көмүс медальга или хаамай кырата пьедесталга турбут киһи диэн суоттанан кэлбит буолуохтаахтар. Артем Роднаев уже төрдүс киһи диэтэ. Хаҥалас хапсайар дии. Ох, саха сиригэр кэлэн. Саха сиригэр кэлэн. Манна бастакытын кэллэ. Былырыын баара баара. Э, ох, иккиһим диэтэ манна. Былырыын баара, кэнниттэн өссө Вызов Южной Якутии Нерюнгрига ыйааһыныгар бастаабыта. Гран-при Алроса Мирнэйгэ ыйааһыныгар бастаабыта хапсаҕайга тэҥ алтас. Бэйэтэ отон маннатан иһитиннэрбиттэрэ Улан Удэҕэ ОМОН-ҥа үлэлиир эбит спецназ ОМОН байыаһа. Зона СВО барыахтаах иннигин эппитэ маарын. Бу куруук тиһигиттэн барабын диэбитэ. Суоҕа буоллар манна кэлэн ээ барбатым эбитэ буоллар манна Күрэхтэһиилэри кэриэм этэ. Манна күрэхтэһиини бартын кэриэм этэ диэбитэ. Тарбахтаһыы буолла. Дангыт Бады Эртине. Хотон иһэр. О, Роднаева тахсаата. Быраҕара булуо. О, Артем Роднаев дьэ. Көмөлөстө. Күүһэ уоҕа сүрдээх. Көдү көтөҕөн таһаарда дьэ. Павел Павлов, Максим Михайлов, Султан. Бэлэмнэнэллэр Ларион Андреев Хаҥалас, Дмитрий Эспек Хаҥалас. Өймөкөөн Хордонноҕуттан Павел Павлов таҕыста. Кини тахсааччыта Максим Михайлов Сунтаар мөҕөһө буолуоҕа. Виталий Эспек Хаҥалас. Время да Бөтүһүккэҕэ Максим Михайлов Сунтаар. Время засекает. Бэлэмнэнэллэр Владимир Андреев, Дмитрий Эспек Хаҥаластар. Соһуйу техническое поражение Көгенеһиттэ Павел Павлов Өймөкөөн. Быһы кыйы Павел Павловка биэрдилэр. Максим Михайлов суох эбит. Икки Хаҥалас маастардар тахсан эрэллэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, бэлэмнэнэллэр Валентин Курташов Хаҥалас представителлэрэ Ларион Андреев уонна Дмитрий Эспек. Бу кэннэ дьэ 75 килиэҕэ А бөлөхтөр тахсыахтара онно. Тохсу булан хаалбыт. Тохсу булан хаалбыттар. Дьэ. Үчүгэй интэриэһинэй киирсиилэр дьэ иннибитигэр өссө бааллар. О, хана манна Дмитрий Спектен утары атахтаан бистэ. Онно хайыр эбитий? О, Ларион! Интэриэһинэй баайтык атахтаан бистэ, сыыһалан бистэ быһаах көрдөххө. Ларион Андреев атахтатан баран кыйбытын көрүөххэйин. Таһытталан бистэ. Дьэрэ, өссө биир интэриэһинэй хапсыһыы бу номнуо а бөлөхтөр төрдүс эргиирдэрэ барда. Тоҕус буолан хаалбыттар 70 киилэҕэ. Онон дьэ Айсен Поскачин Кэбээйи Мукучута Чевкис студена, бастакы курс студена, онно кини утары Василий Кириллин. Василий Кириллин да даҕаны Айсен Поскачин даҕаны бу күрэхтигэ утартааччыларын барыларын охторон кыйа сылдьаллар. Өр өтөр гыммакка. Поскачин ааспыт сыллааҕы Саха Республикатын хапсаайга чөмпүйүөнэ. 65 килэҕэ. 65 килэҕэ. 75 килэҕэ үчүгэйин үчүгэйдик тустар эбитин көрдөрбүтэ. Этэ сааҕар буһан ыйааһына арыый улааппыт быһыылаах. Василий Кириллин мыллаана мин бу күһүҥҥүттэн көрөбүн. Көҥүл тустуук. Дьэ, оннук. Быйыл бу күһүҥҥүттэн хапсаҕайдаан олох үчүгэйдик тустарын көрдөрдө. Федерация кубогар олох чалхайдык тустубута диэбит да? Олох чалхайдык тустубута. Кубок ылалларыгар улахан көмөнү оҥорбут буолуохтаах. Совсем поскочим было бу оскуоланы быйыл былырыын бүтэрбит оҕо. Диэн студент. Эмиэ көҥүл тустууна хапсаҕай представителлэрэ. Мукучу оскуолата. Михаил Иванов иитиллээччитэ. Тугу эрэ иһин толкуйдуура буо. Максим Поскачиҥҥа Уйбаан бэйэтинэн секундаанныы олорор. Дьэ. Онтон Онтон дьэ Василий Кириллиҥҥа Сопрон Сопронов олорор эбит муннугар. Сопрон Сопронов бэйэ тустубата дии арба. Бытта. Травмалаахпын диэбитэ, харыстанабын, республикалы үчүгэй буолар инибин диэбитэ. Тренер быһыытынан сылдьар билигин. Бэрэ бириэмэ бата баран иһэр. Айсен Паскачин дьэ хайдах эрэ атаакадан холбоммоҕор мүнүүтэ уон хаалла. Айсен Паскачин тоҕо үрэй. Олох ити КВС школа бытта. КВС. Кэбээйлэ барман. Олох. Манна хатылаһаны көрдөххө дьэ. Ол түгэнэ тыа. Бу мукучулар бары маннык оҥороллор, батахтаталлар, эрийэ биэрэллэр дии. Батахтаабыт киһи умса баран хаал, эрийэ баран хаалар. Петр Максимов оҥорор, Владислав Левчиков, Уйбаан Хэмэнов эмиэ оҥорор. Оо, дьэ өссө бір аутай хапсыы бэйэтине күүтэр эбит. Уйбаан Сергеевка дьэ иккис күүстээх тургутуу буолан эрэр. Утуу субуу дьэ Тува бөҕөстөрө утарсыны оҥороллор. Айдыс Монгуш. Артем Ратнаева кыйбыта. Күүс уох өттүнэн дьэ Артем Ратнаева үс нолосаана кыйбыта. Билин эмиэ дьэ хайдах эрэ ити сумоҕа кини үчүгэй буолан утарсааччыларын наар ити көбүөр таһыара таһараатыр. Деканилямин надо. Но тутуһумуон надо. Биһиги буолбут. Дьэ, манна эргиэ дьэ надо. Күбүр ортотун диэки талаһа, дьулуһа. Билин көрдөрөрө ол. О, Саама диккен олга болла. Балаһанньабы дьэ хаахтыйан эрэр. Баҕар ото бэлэмнири буола баҕа тугу эрэ. Уйбаан. Дьэ, Уйбаан диэкилэр бааргыт туо диэн эппиттэрэ манна. Эмиэ таһааран биэрэ буолуо диэн. Бу. Эмиэ таһаара сатыахтаах. Аа, таһаара сатыахтаах. Ас таҥас хантан кэлэрин өйдөөтө быһалаах. Оннук. Дьэрэ кытаатара Уйбаан Киси бүтэрэ Блиндараах 2 мүнүүтэ үһү бес күндэ бар. О, да биир баллалан истибит, иччи сүдүкер марамыча боллун, чего боллун, ничего. Билин да время бар. Исте карары болла. Дьэ, кытаанахтык көмүскэннэ. Тугин бөҕөһө. Бириэмэ өссө да ыраах, доҕоттор. Ыраах, ыраах. Тыынылыктарын наада билигин. Бэккэ да атака киирэн бараммыт. Арын саатын туһаммата. Тугура токкуйдуур билэринэбит. Дьэ, билин өссө сатыыр хайыаҕа. Үүтэ хааллаҕына. Киирэн көрөр. Ыла ыгар-дагар, ити кунгус. Бүтэһик мүнүүтэ барда. 5 секунда хаалла. Уйбаан хамнаныан наада, туора токкуйдуон наада. Иннэ хапсаҕай көрдөрүөхтээх. Бириэмэтин көрөр. Отут. 5 секунда. Бүтэһик секундаларга үлэлээн диэхинэ буолар. Бириэмэ барда сүрбэ күндэ хаалла. Дьэрэ Уйбаан кытаат. Кытаат Уйбаан. 15 секунда. Күздүөн наада дьэ. Саарыммыт! Уйбаан! Икки күн хаалла. Уйбаан Сэмэнэ! Уйбаан Сергеев! Икки куба! Молодец! Туратта! Уу, манна Алла. Дөрәҕдэрэ миэхэ аа модьотун. Тывалар хороллоро буолла диэхэ Билин да өссө эрдэ. Ол гына маратон дьэ. Аар Дархан буолуоҕа. Гына маратон иһин биир. Буолла да буоллаҕа дьэ. Онно дьэ онно билин хананаллара буолуо ыалдьыттарбыт. Бэйэбит кэннэ хааллылар агру. Иккис атака кирээнин көрөбүт. Тахсыбыт эбит. Бан Эргеев дьэрэ аны Маладьыастаата салгыы баран иһэбит. Ньургун Андреев Хаҥалас уонна Петр Сопронов Өлөөн. Бу эмиэ саха эрин биир күүстээх хапсаҕайдьыттара. Ньургун Андреев былырыҥҥы Өллөрө аһыллааҥҥы. Өллөрө аһыллааҥҥы. Хаҥалас хапсаҕайын дьэ Аар Дархана. Аар Дархана. Петр Сафронов Өлөөнтөн төрүттээх Саха эрэ спордун маастара, элбэх турнирдар чемпионнара, призердара. Үчүгэй баайтык түргэн иккиэн атахтаһаллар. Бастакы баала Сопуроновка биэрдилэр. Бэйэлэрин бэрэбиэркэлээһиннэр. Кэтэһэллэр, манаһаллар. Петр Сафронов киирдэ. Оо, инни кынааччы этэ Ньургун. Бутта. Аха, титуга. Кырыһабай, амия. Кырыһабай кыйы буолла дьэ. Наҕардалян биһиэҕэ Ньургун Андреева. Дмитрий Ушинский маннык кыайбыт этэ. Гран-при Алроса диэҥҥэ ровно атахтатан баран. Ачир Ачижапов Хаҥалас уонна Константин Блатов Мэҥэ Хаҥалас икки спорт маастара. Бу яһаҥҥаттан Рустам Прокопьев сынньана олорор. Онно аныгыстар кииргэ дьэ Айсен Паскачины кытта кисиэҕэ. Быргы кэнтэн 5 буолан хаалаллар. Бу биир кыайбыттара хайыр эбит дии. Аныгыска кииргэ Кыайан баран финалга тахсыахтара сөп. Иккиэн маастардар. Константин Власов дьэ хэрэтиигэ хэрэтии ыллаҕына димээни биэрбэт. Биэрдэҕинэ да бэһээт ылар. Мөтүрэ Чижапов түлүлээн ылыан наада. Икки аҥар мүнүүтэ хаалла. Блин, да бириэмэ ыраах. Хамсата ду, хамсата ду. Ото ким скороһынан арыйхайын сөптө. Ачыржапов атака киирэн или Ачыржапов баһа түргэн маат атака киирээччи, атахха тэбээччи. Уйун Власов мээнэ тэптэрбэт быһылаах. Маарын көрдөх, наар көрдөххөттөн. Көмүскэнэрэ үчүгэй Улахан ыҥырда. Атир Атиржаев мээнэ киһи буолбатах, республика абсолютнай чемпиона, хаандыга буолбукка. Ол хаана хетте онньа булар ди, абсолютка. Аха, онно хетте онньа этэ. Онно кыайан 105 тыһыынчаны сүүйэн турардаах. Икки мүнүүтэ хаалла. Атырзаата бэлээн дьоно эргэтэ барт көрөн турдаҕына кыайдаҕына манна дьулхан күүстээх хаһыы буолара буолуо диэн Алтара мүнүүтэ хаалла. Бириэмэ барар да барар, Атержаповка. Мин сабаҕалыырбынан, Алааса биэрбэтэ буолуо дии саныыбын. Турунан биэрэ буолуо диибин. Дьэрэ-дьэрэ. Опа! Константин Власов. Онно салгыы. Финал диэки эрэллээхтик хардылаан эрэр. Мин көрдөхпүнэ бу. Бытта. Аха, билигин сынньана кыайар сынньанар ону финалга тахсар. Биир киһи хаалла билигин. Онно Ньургун Андреев киирсэр. Ньургун Андреев уонна Уйбаан Сергеев кыайбыттарын кытта. Бытта. Йоо, сөп сөп. Ньургун Андреевы киирсэр эбит ана. Билигин Ньургун Андреевтин киирсэр онно сынньанар. Бэлэмнэнэр Илья Тимофеев Хаҥалас, Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Бэтэрээннэр киирдилэр. Кыһыл муннуктан Юрий Кузьмин, Хаҥалас Төхтүрүттэн уонна Илларионов Николай хаҥа бэтэрээн, эдэр бэтэрээн. Быйыл хаҥа тахсан бэйэтэ холоно сылдьар бэтэрээннэргэ дьэ көрүөхпүт билигин. Юрий Кузьмин госкобеспечение бастаабыта. Былырыын Илларионов Холобаһаҕа хапсаҕайдаах хаалаллар. Эдэр дьон буолуйдаабыт. Бэр утарсааччыбытын кэтэһэбит Николай Илларионовы. 60 киилэҕэ төрдүс эргиир бэтэрээннэр бу Б бөлөхтөр уолаттартан биир кыайбыттара үсүһү былдьаһыаҕа. Николай Илларионов кэлэн турар дьол. Суортигын дьүһүнүн хирэллэ баһыла. Киһи көтүллүт. Николай Илларионов, күөх муннуктан, Үөһээ Бүлүү. Алтон киилэҕэ дылы бэтэрээннэр. Быраабыла быһыытынан кыһыл уонна күөх дьүһүннээх буолтаах харайын буолбат. Тобуктарыттан үөһэ суотчук булбата быһыылаах. Өрөттөн аҕаллылар быһыылаах, суотчук буллулар. Олортон маан билин ичаас кириэҕэ. Бэтэрээннэр киирсиилэрэ дьэ ынырык сытыылаахтык аһааччы. Барыта опыттаах дьоннор буолар. Опыттаах дьон онно. Интэриэһинэй баай булааччы. Илларионов Дьагар баалын ылара буолуо билигин. Тибириһи барда. Ол куота дьэ. Николай Илларионов дьэ Аралов турбутаҕай. Үөһэ Бүрү буолар. Юрий Кузьмин онно. Ебалы ылла Николай Артемьев. Үһээ Бүлүүлэргэ оттон бу 60 килоҕа Степан Родионовтаахтар. Бытта. Ветераннар хастаптара. О, Юрий Кузьмин. Онотон сотору кэминэн боронса медали булдьаһыга. Дэ билин шөй кисе болар эбит хата. Илья Тимофеев Хаҥалас, Михаил Макаров Өлөхмө. Илья Тимофеев бу түһүлгэ элбэх төгүллээх чөмпүйүөнэ. Өйдөбөппүн даҕаны. 5-6 төгүллээх буолуохтаах. Онно хаста даҕаны чэппирдьирдаабыта. Көтүппэтэх, көтүппэтэх. Хаҥалас хапсаҕайа киниэхэ уһуо буолуо, баҕар. Оннук, дойдута буллай. Дьэ, Дьэ Тимофеев Хаҥалас улахан аан уонна Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Хоро. Кыайбыттара үсүһү былдьаһа тахсыаҕа. Юрий Кузьмин кытта былдьаһыктара. Оттон бу ыйааһыҥҥа финалга Иван Друзьянов уонна Владимир Степанов этэ да? Оннук. Илья Тимофеев Владимир Степановка хотторбута группаҕа. Михаил Макаров эмиэ. Михаил Макаров эмиэ полуфиналга хотторбута. Михаил Макаров биир баалы ылла. Илья Тимофеев бүтэһигэр тустан аҕалааччы. Чахайыыр күүрдэр. Яра баалын ылаарынар. Кэлин сылларга бу элбэхтэ күрэхтэһии аайы оттон баар буоллахтарына хайаан да күөн көрсөллөр. Манчаары оонньууларын икки төгүлээх чемпиона Илья Тимофеев Чурапчыга буолбут 13 сыллаахха биэс килэ бастаабыт уонна Бэрдигэстээххэ буолбукка ветераннарга 60 килэ бастаабыта. Республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Атахтаан көрөр. Дьэ, биир мүнүүтэ хаала. Инньэ Тимофеев ыгара булу. Опа! Илья Тимофеев. Күүтэмистэ дии. Күүтээти специальный гынан Далехайн бронзаны ылар ини диэн төннөрүнэбит. Ылара буолуо да диэн хаабаҕалыыбын мин бэйэм. Леваттан киирэлэр, киирэн эрэллэр. Аҕыстан Буола турда биһиэхэ. Көрөрүкпүт. Уруйантан дьэ. Тохполло. Ора тохтотон бистилэр. Билигин күндү оҕолторго барыбы аатырыыгаҕа уурабыт 65 киилэҕэ дылы П группа түмүктэргэ буолаллара бу кэнниттэн А группада Протокол кэлэрин кэтэһэбит күндү доҕоттор. Ол кэнниттэн Денис Инньэ гынан 60 киилэҕэ үһүс миэстэни былдьаһыахтара Юрий Кузьмин уонна Илья Тимофеев иккиэн хаҥаластар. Ото финалга Иван Друзьянов, Владимир Степанов. Владимир Степанов. Супер финал кэтэһэбит. Ото 70 килоҕа үһүс миэстэни былдьаһаштар биллэллэр биллэллэр Бу тахсаары тураллар. Бу тахсаары тураллар. Хаҥаластан Кириллин уонна Горнайтан. 70 килоҕа бэтэрээннэргэ Николай Иванов бу биһиэхэ комментатордыырга көмөлөһө олорор. Кини утары Намтан Евгений Дьисковский. Евгений Дьисковский. Булуга. Иван Атанешиков Орто Халыма уонна Валерий Федоров Хаҥалас туттаһыталлар. Бу 65 килэҕэ төрдүс эргиир бара турар. Б бөлөхтөр биирдии хотурулаах уолаттар. Манна өссө элбэхтэр. Уопсай суумата 800 солкуобай курдук. Уу харчынан 300 тыһыынча, бэлэҕинэн 500 тыһыынча. Валерий Федоров, Хаҥалас, Иван Оконешников, Орто Валерий Федоров күөх муннуктан Иван Оконешников Бэлэмнэнэллэр Станислав Дьячковскай, Сүргэн спортивнай түмсүү Михаил Скрябин, Хаҥалас. Алтон бис килери көрө олоруу бу. Онтон аҕыйах хапсыһыы кэннэ а бөлөхтөр саҕалыахтара. Онно аҕыс буолан хаалбыттар оробуна. Валерий Федоров. Алексей Кириллин, Хаҥалас, Альберт Васильев, Горнай, бэлэмнэнэллэр Петр Осипов, Ньурба, Яков Яковлев, Горнай Субуху. Хеттон киинэҕэ бэтэрээннэр төрдүс эргиирдэрэ. Б бэлэх. Өрө. Станислав Дьячковскай таҕыста. Түргэн спортивный клуб уонна Михаил Скрябин Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Алтан Сиисэ, Уус Алдан, Агату, Владислав Васильев, Үөһээ Бүлүү. Биирдии хотурулаах олоттор бу. Бу кэннэ Алдан Сивцев уонна Владислав Васильев киирсиэхтэрэ. Дьэ ол кэннэ А бөлөхтөр 65 килилэр тахсыахтара. Бастакы баалы Михаил Скрябингэ биэрдилэр. Аҕалас хапсаҕайа Гран-при сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар. 98 сылтан биир да сыл көтүппэккэ эрэ буолбут эбит. Бастаан оттон улуус иһинэн ыыппыттар бастакы иккис күрэхтэһиилэри, онтон дьэ 2000 сыллар хаҥаларыттан республиканскай таһымҥа тахсан Аха эрэ биир бастыҥ. Ону таһаамай Петр Алексеев түлгүнү кэннэ иккис миэстэ турар буолла да? Оннук Гран-при турнир буолар. Тугантан Эксиэли хапсаҕайа буолуоҕа. Онтон Алроса Гран-прин бар өссө. Аха, Алроса. Уучугараһым баар, да? Уучугарас. Уучугарас. Учурдаан. Лук, чубата тахтаата. Турун наада дьэ. Дьячковскай дьэрэ. Төбөтүн быһа илгистэр. Оо, уоту. Дьэрэ охсуһуулаах табыллыбат гынар. Эдэр уолаттары өйдүөххэ сөп. Бытта. Ол гамата маннык та бачча элбэх киһи көрө олдоҕуна хайдах да Ари, оскуйуохха наада. Бал, биэрэр буоллар бала хайларыгар Сэттэ килэҕэ Б бөлөхтөр салгыр буоллар Б көбүөргэ. Онтон биһи манна пакаан хаалыахпыт. Доҕоттор. Дьячковскай эккирэтэ баалын ылыан наада, таһаарыан наада, өлө охторуон наада. Биир секунд хаалла. Бэрэ баалын ылла. Икки-иккигэ буолла. Скрябин үлэлиэн наада. Үлэ 5 күн даҕалла дьэ үлэлиэн наада. Скрябин. Бүтэһик күннэр бардылар. 10 күн хаалла дьэ. Такалыр такалыр, бар тугур оҥоруо. Дьэ бириэмэ бүттэ. Дьячковскай кыайда. Станислав Дьячковскай дьэ. Дьэ. Таҕыстылары Алдан Сивцев, Владислав Васильев. Владислав Васильев, Алдан Сивцев. Бу биити. Уолаттар биити хотторулаахтар. Владислав. Б бөлөхтөр бу кэннэ дьоттон А бөлөхтөр барыттара. Интэриэһинэй хатылар дьэ онно буолуохтара доҕоттор. Баал Сивцевкэ бэрилиннэ. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ дьэ Б төгүлгэ Семен Владимиров Бат Доржо Бандаракка этини дьэ атахха киирэн баран өрө баран таһааран кыйынытистээх бурят туораата. Опа! Дьэ манна Владислав Васильев дьэ бэккэ умса тардан баран бүттэ. Уһугар дьэ өстө. Салгыҥҥа өрө кырыйан биэрдэ. На всякий случай. Кырыгабай эмиэ хамсаныы буолла. Сататта, онно дьэ ити. Оо. Уолаттар кутаа дьалла. Дьэрэ, 65 килоҕа хотторуута уолаттарбытыгар кэллибит. Интириэнэй хапсылар бал ахсы булан хаалбыттар. Арсен Кондратьев, Ярослав Яковлев, Айсен Мачахтыров, Егор Друзьянов, Бат Узи Батоктов, Дьулус Тарабукин, Алексей Андреев, Айхан Антонов. Кыайбыттара полуфинал. Дьэ. Бу Ярослав Яковлев диэн уол Нерюнгриттэн сылдьар уол дьэ. Шеба хапсалары көрдөрө сылдьар. Нерюнгри ата студеннары буолуо. Батта. Оннук буолуо диһэн. О, Наталья месте уонна дьэ Яковлев полуфиналга таҕыста доҕоттор. Полуфинал. Дьэ. Түргэнник баарыстылар уолаттар. Онон дьэ бэс эргиир баран иһэр. Тутуспакка даҕаны кыайда. Те. Эрэ, ким Ярослав Яковлев кытта финал аҥарыгар көрсөрүн билигин баарсаллар. Айсен Мачахтыров, Орто Халыма уонна Егор Друзьянов, Чурапчы. Егор Друзьянова кэтэһэбит. Дэрэ, Егор Друзьянов ханна барый? Егор Друзьянов тоҕо уоҕуй? Бириэмэ, холбоотулар. Таймер. Бачча үчүгэйдик ох дьэрэ уол иһэр эбит. Егор Друзьянов кэллэ. Уонна хапсыһыы саҕаланна. Айсен Мачахтыров орто халыма уола. Егор Друзьянов Владимир Андросов бирииһин чемпиона. Эҥсиэлэ хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера. Маастарга үлэлээһиттэр. Шестаков Семенов киирэр. Шестаков Семенов. Яра хоннохтоото. Опа! Егор Друзьянов. Ким эрэ айар дьэ, иннэ. Үһэ ыйан баран, үһэ баран ыйан истэ. Айыларбар махтар диэтэ быһалаах. Дөрө бу, өссө иккиси буолар билигин. Инньэ гынан Ярослав Яковлев Егор Друзьянов кытта финалга тахсар иһин кичэттэрэ. Онтон билигин Бат Токтох, Бат Улзи уонна Дьулус Тарабукин атаҕастылар. Томпо кириэс халдьаайыта. Баттоктуох диэн монгол бөҕөһө дьэ хапсыһыыларын барытын чалахайдык кыайа сылдьар. Оп, манна киирэн биэрэ сыста. Көмунуттан Дьулус Саргын, Бамбулуха. Батуси бүгүн элбэх уолаттарбытын бараҕан тураллар. Аан эрэллээхтик хапсыһар. Баалы Тарабукиҥҥа биэрдилэр. Дьулус Тарабукин. Дьэ кыайар иннин эрэнэбит. Бу баттоктуох эмиэ бу бачча ыраата илик буолуохтаах полуфинал диэки Хаҥалас хапсаҕайыгар кэлэн икки түстэ кыттыбыта. Онно дьэ быйыл дьэ бу арый табыллан туста сылдьар курдук көрөбүн. Былырын өйдүүбүнэн үс тутүөттү куруктаабыта. Быйыл дьэ кырдьык табыллан тустан иһэр. Үлэлиир да үлэлиир. Баалын ылар буолла. Оо! Дьэ доҕорум. Дьэ олох үөрэммит, билбит. Бытта. Үөрэттэҕэ хайдах кэлэрин оннуттан дьэ. Бат токтох, бат улзи. Полуфиналга таҕыста. Кинини кытта ким тустар эбитий? Алексей Андреев, Мэҥэ Хаҥалас дуу, Айхан Антонов Ньурба дуу? Ыалдьыттар ютубунан олох үчүгдүк көрөлөрө буолуохтаахтар хапсаҕай үөрэтэн бэйэлэрэ эмиэ дииллэр. Бэһэ Айдын Монгуш эмиэ диэбитэ. Көрөбүн диир, үөрэтэбин диир. Уонна бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн бэһэ Аардархан аатын ылан барбыта. Алексей Андреев уонна Хаҥалас Хаҥа көрөбүн. Айхан Антонов манна тыл Яханаабат кыайара буолуо. Хапсаҕай көрдөрүө, көбүөр көрдөрүө. Эмиэ бүтэһигэр дылы барара буолуора. Бириэмэ бүтүө дуу. Бастакы баалын хатар Айхаҥҥа бириэмэстэр бытта. Аны дьаттан билин. Баалын биэрбэт. Бириэмэни өлөрүөн сөп эбэтэр баҕартан финалга бэлэмнэнээри тэтимин арый үргэтиэти эбитэ дуу. Алексей Андреевыттан сүтэрэрэ суох буолла дии. Оннук тугура токкуйдаан. Үрүйэ харах олох уларыйбат. Батта Айхан Антонов кыйдаҕына кыттадаҕына инник биир. Оннук. Андрей төлөлүөн наада. Эрэ, бу хапсыһы бүтэ оҕустар биһи б көбүргэ аа дьокойохпут этэ онно дьэ 75 килэҕэ эр дьоннорго бэһис курук саҕаланыаҕа а бөлөхтөргө биэс буолан хаалбыттар. Онон дьэ Айхан Антонов кыайан иһэр. Өссө да 2 мүнүүтэ баар. Аннык бүтүө дылы барара буолуо. Андреев, Андреев тугура токкуйдуон наада. 65 килоҕоттон полуфиналга тахсар иһин хапсыһыылар буола тураллар. Бүтэһик хапсыһыы бу Ярослав Яковлев Егор Друзьяновтыын финалы былдьаһыктара. Онтон биир өттүгэр Бат Токтох, Бат Улзи кытта ким финалы былдьаһар эбитий? Айхан Антонов дуу, Алексей Андреев дуу? Дьэ болҕомтобутун бөлүһүллэҕэ удаххына көрдөххүнэ икки маастардар киирсээттэллэр Федор Сафронов уонна Ачир Ачасов. Күүскүбай тэптэ. Андреев. Да, Айхан. Кыһырыан сөп. Дуу, манныкка улаханнык аахайбата дуу, ыһыллыбакка. Не бааллара иһин иитиэр. Уҥа муннукка картинка таҕыста, онно дьэ 15 килиэхтэргэ бүтэһик төрдүс эргийдэрэ бара турар. Онно оттон иһин иитиэр. Петр Софронов өлөөн онно Ачир Ачиржапов Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Ачир Ачиржапов күөх муннук. Петр Софронов кыһыл. Дэ, биирдии хотурулаах уолаттар. Аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Күүстээхтэр хаалан иһэллэр. Дьэрэ, Андрей токуйдуур эбит туһуҕа эбит дуу, тугу оҥорор эбит дуу? Кэтэһэбит. Уон күннэ хаалла. Ханнынан көрөр. Айхан ата олох. Олох спокойный. Дьэрэ, интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа полуфиналга Айхан Антонов уонна Баттоктох Бат Улзи бытты. Оннук. Халкын киэһиттэн киилэҕэ бэһис эргииргэ бөлөхтөр Горололлары Константин Кузьмин Мамуха, Алексей Павликов Мамуха. Б. Көбүргэ көстүбүт. Аһарбыт курдук. Петр Сапронов, Атир Тержапов. Бириэмэлэрэ. 30 секунда хаалбыт дииллэр. Тутуһуу буолла. Бэрэ систээтэ. Вита Сапронов. Ол килиитин өтөмөсөдө. Аны таххабата, ачыр. Сафронов кыайын иһэрэ бириэмэ бүттэ. Петр Сафронов салгыы боруонса мэдээлиһин айанныыр. Петр Сафронов спорт маастара, Өлөөн представителэ, эҕэрдэлээн кымыйаҕын. Дьэ бу интэриэһинэй киирсии буолар буолла. Рустам Прокопьев, Айсен Поскачин, спорт маастардара. Дьэ, бу сүө киирсии. Биир кыайбыттара Константин Власовтыын киирсэрбит. Дьэ, онно. Сынньана олорор билигин. Бүгүнтэн Сергеев Иван Андреев Ньургун полуфинал. Биэс буолан хаалбыттар. Баай опыттуу эдэр эрчимнээх саастыы. Поскачин уонаҕас саастаах буолуохтаах. Оскуоланы былырыын бүтэрбитэ. Эбит 19. Рустам хас сыллааҕа эбитэ буолла? 36-та, сэттэтэ буолла да? Оннук курдуга. Рустам Прокопьев бастакы баал. Дьэ бу сигэ киһи кыайан быһаарбат ким кыайарын. Эмиэ баалына хотугу буолар дуу. Аат үүннэҕэ бэлэмнэнэллэр Архипов Акумов, аҕатын Уус Николай Стручков үөһээ көрдө. Оттон эмиэ бүтэһик диэки быһаарыллар буолла быһалаах бытта. Оннуга. Биэмэ чугаһаатаҕына. Өссө көрдөрүөн наада. Биир дойдулаахтара мукучулар дьэ бары көрөлөрө булуохтаахтар. Онуоха тренера Михаил Васильевич Иванов хайаан даҕаныттан эмиэ уолугар ыдьалар буолуо. Михаил Васильевич маладьыас хапсаҕайы биир дэриэбинэҕэ үчүгдүк таһаарда. Үчүгэй. Хапсаҕай сулустарын үчүгэй таһаарда диэххэ сөп. Аны хамнаныылара, бары үчүгэйдэрэ. Олортон биирдэстэрэ бу Россия Поскачи. Дэрэ баалын ылаһатыр. Дэ, бэккэ хамсаналла. Полтора минута хаалла. Взрыв буланда да Уйбан хэмэнэ. Быраатын муннугар олорор. Дьэрэ. Ок, дьэрэ, хапкааҥы хиидэ балах. Оннук да. Айсен Паскачин, дьэ. Рустам Бугуланта. Рустам толкуйдуур. Тугун эрэн. Рустам бириэмэтин ыытар, таһаара сатыыр олугу. Дьэ. Икки нолга буолла. Дьэ, били хытыаххайы буолуоҕа. Аны бүтэһик мүнүүтэ барда. Николай Стручков үөһэ Бэлэмнэнэллэр Евгений Иванов Бүлүү, Сахааччыта куорат Нам. Ух, дьэ, кучалары киирэтэ. Эмиэ балыйата устуурда. Дэрэ, Рустам Прокопьев. Тымнытан Айсен Паскачин. Дэрэ. Тутар, тутар. Ыараханнык киирэн биэрдэ. Ну, капкан де. Маннык да туран, туран биэриэн сөп. Рустам Прокопьев бириэмэни барыы таарыйа. Сүрбэр өһө хаалла. Тугун эрэбитий? Рустам ханна да саабат 15 секунда. Бириэмэни көрөр-көрөр, Поскачин. 10 секунда. Ола хамсаппат. 7 секунда, 5 секунда. Бүттэ. Ылла дии. Хэс доҕор. Бириэмэни бириэмэни көрүөхтэринэн. А вот эти, а? Бириэмэни көрүөхпүт да билин. Бириэмэ бүппүтүн, бириэмэ бүппүтэҕин билин челлендж баары. О, да көрүм бу. Дәрі, Радомир Томскай режиссербут. Көрдөрөр диэн эрэнэбит. Олор бэккэ барахпыт эбит ээ. Көрүм бу. Өрө манна мөккөйдөөх түгэн буолла. Рустам бириэмэ бүппүтэ диир. Сен Поскочентон туохта диэбэт, кэтэһэн турар. Бу экранбытыгар көстүбэт эбит туохпут. Билиндэбит. Судьялар да тугу баһаараллар. Оннук. Мөккүөр барыта бирэйгэ булабарда бирэйгэ бүппүтүн Үчүгэй да бараҕа буолбут. Олох үчүгэй. Айсен Паскачин. Оттон манна худьялар 2 0-0-2 да. Кэлэн мөккүөр түмүгэ пока биллибэт. Бу түһүлгэҕэ кыайыылааҕынан ким буолара Аа, Онтон манна миэхэ режиссер этэ олорор. Онтон манна Андрей Вячеславович быһаарар. Ол кэннэ Аала түһүлгэҕэ болҕомтобутун Евгений Иванов, Бүлүү, Сахааччыны куорат Намлуха. Атын, манна таха. Манна манна кытыспаппыт. Көрөхө билин тоқтен баһараларын. Дьэ, кыдьыммыт көрдөх балаһыанньа буолла. Дьэ, худьаларга эмиэ ырахан быһаарыны ылыныахтарын наада. Аңарбат дьоҥунамма дии. Оо, манан сата. Дөрө, Рустам Прокоевка кыйыны бердилер. Оо, харын. Бырағы харын. Дөрө, полуфинал болон эрэ салгыы баран иһэбит. Алексей Канаев Өймөкөн бэлэмнэнэллэр Виталий Сергеевич Амма, Айал Иванов Амма. Нөрэ, Уйбан Сергеев уонна Ньургун Андреев тахсан тустан эрэллэр икки дэтэ. Эмиэ хапсаҕай чаҕылхай сулустара билин саамай күннэригэр сылдьар уолаттарбыт. Бу уолаттар бэлиэтээн этиэххэ сөп. Уйбан Сергеев 2019 сыллааҕы 75 килоҕа дылы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, онтон Ньургун Андреев 2 сүүрбэ сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана буолар. Икки дьэ Хаҥалас хапсаҕайын бэдэр тириитин санларыар кэппит уолаттар. Биир баалары бэйэтигэр сурунна Евгений Сынгалаев. Бүгүҥҥү күннээххэ дьэ бу Иван Сергеев саха дьонугар эргэтигэр үөрүүлэри аҕалла. Икки тувинистары кыайда да? Оннук. Уту субу. Уту Ыарахан кисиилэри кисиилэргэ дьэ кыайыы үөрүүтүн аҕалла биһиэхэ хахайарыгар. Дьэ манна ким кыайара биллибэт. Андреев эмиэ олох үчүгэй. Биир кыайбыт тутаттан кыһыл көмүһү былдьаһа тахсыаҕа. Бу буолар кыайбыттара сынньанан баран финалга тахсаллар эбит. Бу полуфинал. Бастакы баалы Ньургун Андреевка биэрдилэр. Эмиэ маарыҥа курдук бүтү Евгений Сынгалаев. Бириэмэ баран иһэр. Мүнүүтэ төрдүн 5 секунда хаалла Уйбаан Сергеев онно. Иван Сергеев дэ бүтэһик мүнүүтэҕэ үлэлээччи, күндүлэргэ. Ол иһин Агаайдык сылдьар. Бириэмэни ыытар быһалаах. Кэтэһэр. Бириэмэни көрөр. Андрей Погона сэрэтиибин тутабын диир. Оппа, тохтоох. Коронна киирэн тахсаанын көрдөрдө. Дьэ манна элбэх киһини охторбута. Бу приемунан. Бүтэһик мүнүүтэ бар да, доҕоттор. Дьэ билин ытыхайа хаһыы булара булуо дьэ үчүгэй. Залга. Дьэ Сергей, Сергеев тугура токкуйдаан эрэр. Киирэн тахсыылара, атахтааһыннара. Дьэ, Дьэ, атахтаата. Туох буолар эбитий? Дьэрэ тутта тутта. Бэркэ ылла. Уйбаан Сергеев финаллаата, доҕоттор. Дьэ ол оҕото. Красавчик дьэ. Уйбаан диэн уол да уол. Уйбааны аҕардалыаххайын, Уйбаан дьэ маладьыастаата быйыл. Ыйааһыныгар бу бастакытын финалга таҕыста. Хаҥалас хапсаайыгар. Ардахханы лаһадьыбыта. Онон дьоттон 75 килоҕа кини кэтэһиэҕэ. Данил Абакумов Таатта, Дьулустаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас. Дөрө, Табрин сорох элбэх ыйааһыҥҥа финалистар быһаарыллан эрэллэр. Онтон дьэ билигин дьэ бу Бөтүһүлгэҕэ Константин Власов Мэҥэ Хаҥаластан свободнай аныгы сэргииргэ барда. Дьэ, Уйбаан Сергеевы эҕэрдэлээ миэхэйин чаҕылхайдык финалга тахсыбытыгар 75 киилэҕэ. Кини кэтэһэр Константин Власов уонна Рустам Прокопьев биир кыайбыттарын Бу бөлөххө иһин сэргиилэрэ саҕаланар. Сандал Саввинов, СВФУ, Анатолий Окоемов Уус-Алдан АГАТУ иитиэхтэрэ. Дьэ. Ол кэннинэн бөҕөстөргө өссө төгүл Аан Дархан аатын үрдүк аатын Дьэ, бу полуфинал буола турар доҕоттор. Маннатан Леонид Яковлев финалга тахсан олорор. Ата биһини үтер. Бу олар да. Данил Абакумов уонна Дьулустан Иванов. Биир кыайбыттара Леонид Яковлевы кытта финалга киисиэҕэ доҕоттор. Онон эмиэ биир ураты интэриэһинэй кииси. Саҥа сулустар дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайыгар тыылахтара. Иванов ту, Аввакумов ту. Данил Абакумов. Дьэрэ көрүнэрэ бу. Хаҥаас. Бу уол уопсайынан дьэ бу барытын барахсан кыйталыһыдьар. Сирэйэ хараҕа дьолох боец кудук да? Таатта уола Данила Бакумов. Олох үчүгдүк бырахтабатта көрүй бу. Эккү. Галычия болобит. Финалга онон дьэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Данил Авакумов уонна Леонид Яковлев киирсиэхтэрэ диэн сэттэ килэҕэ. Сандал Савинов, Анатолий Окоемов. Бу группа. Киирсэллэр. Биирдии хотторулаабыттар. Онну. Дьарыкталларбыт үһүлгэҕэ ыҥырыллаллар 75 километр эр дьоннор, алтыс эргии Б бөлөххө. Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас, Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Сэмэн Владимиров, Таатта, Владислав Ефимов, Хаҥалас. Дөрө, Сандал Савинов 1-0 саны кыайан иһэр Окоемову. Анатолий Окоемов АГАТУ Уус Алдантан сылдьар. Сандал сатаата. Манна бу 57 65 килоҕа өссө даҕаны элбэхтэр диэххэ. Бу бөлөххө 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15-тэр. 15-тэр, 16 буолан сылдьаллар. Онтон дьэ Сирия баайа биир эрэ киһи үһүс боруонса медали ылыаҕа. Юрий Чернышев Томпо. Иннокентий Щелканов мэҥэ Хаҥалас таҕыста уонна Виталий Эспек Хаҥалас улуутан туста сылдьар эбит Виталий Эспек. Виталий Спек бу республика чемпиона хапсаҕайга көрөргө. Олох чемпионнары оҥортолуур. Дьэһэй сахата буолар дии. Дьэһэй сахата. Уус Алдан тустуу школатын иитиллээччитэ. Бу көрүн. Мээнэ дьон инник оҥоммоттор. Дьэ бу кыһылтан Валентин Бонносов Амма, Сыромятников Юрий. Юрий Сыромятников оттон республика быйылгы былырыыҥҥы чемпиона 57 килоҕа. Ага, действующий. Валентин Бонносов икки тэнчэ сүрбэ сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолар. Кыайыылааҕа. 57 килоҕа. Онно дьоллох көп көрөөпүтэр уол уолчаан этэ. Кэлэн да 57 килоҕа барылар. Николай Сивцев, Мэҥэ Ол кэнниттэн араката көрдөрө илик быһыылаах. Үөрүүтэ ыйааһын тахсан хаалла буолар. Оттон тустуунан эрчиллэр бытта. Саха сирин сүмэтими хамаандатыгар дьаһалтуон Артем Розаев, Республика Бурятия. Готовится. 35 килоҕа тустааччы. Оо, дьэ көрүҥүрэ. Ыксаан хаалла да, Юра. Юрий Сыромятников. Уйахын туораата. Манна өссө да элбэхтэр. Бэйэтин ыйаһана бүөн сэттэ киилэ бу. Юрий Сыромятников бэйэтин буолтун икки боруона. Республика бүөн сыттаҕа Пермь исэрэ булан бу. Уҥуоҕа үрдүк эбит да, ол гынан баран. Олоҕо сүрдүк киирсэр. Ааспыкка Халдея бирииһигэр финаллаата. Кыһыл муннуктан Насим Иванов Кэбээйи. Уонна утарсааччыта Уус Алдантан Иннокентий Бережнов. Нөрө таһырда баалылла. Бережнев. Илин дэлбэхтэр. 15 киһи. Тоҕус баар. Б көбүргэ 75 ыйааннаах уолаттар. Эмиэ хаһыс эргиирдэрэ буола турар Алтыс эргиирдэрэ бара турар. Онно эмиэ дьэ кытаанах киирсиилэр буола тураллар. Онно сыыйа-баайа көһөрбүт ту диэн бытта. Туох диэн Николай? Оннук. Тоҕо диэн томана Иван Семенов, Артем Роднаев болуоҕа, Ларион Андреев, Айдыс Монгуш баар эбит. Оо, дьэ, кытаанах киирсиилэр. Семен Владимиров онно билин Владислав Ефимов туста сылдьаллар. Олох сөпсөһөбүн, онно көспүт. Икки мүнүүтэ 15 секунда бар өссө. Семен Владимиров Таатта, Владислав Ефимов Хаҥалас. Тына. Кэрэ маастардар киирсиилэрэ иһэ аҕыйах секунда хаалбыт кэнниттэн биллээччи кыайара. Онуоха дылы уолаттар сэрэхэчийдэ. Насим Иванов Кэбээйи. Иннокентий Бережнов Уус Алдан. Иккиэн эмиэ эдэр бөҕөстөр. Дьэрэ тура хамсаһан тахсыы куду буолла. Бережнев тэбэн көрөр. Иванов үлэлиэн наада. Бими таҕалла. Деревнов тугу токкуйдур. Оо, Ол үчүгэй прием көрдөрдө. Кэннэ тирэхтээх уолаттар эбит. Ахсааммыт биир-бииргэ буола төрдөн секунда хаалла. Оо, дьэ бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы буолар буолла. Артем Роднаев, Уйбаан Семенов тустан эрэллэр. Тахсар иттэр оттон. Бу хапсыһыы кэннэ биһи тута онно көһүөхпүт. Жизнев хотторуна 15 секунда хаалла. О Э, бэккэ, бэккэ туорайда. О, атахтаата, атахтаата. Э, Дьэ. Иннокентий Бережнов А көбөргө кыайда, онтон биһи тута Б түһүлгэҕэ тиийэн кэллибит. Манна дьэ күөх муннуктан Артем Роднаев сылдьар. Бурят маастара. Кини утары дьэ Уйбаан Сэмэнэп. Тапсаҕай маастара. Баарын кэпсэппиппит, Уйбааннын дьэ бу бу кыайбыт киһи диэн настроуйдаахпын диэбитэ. Роднаеву дуу, уопсайынан дуу? Именно Роднаеву туста көрүстэхпинэ диэбит. Туох ааспыкка Алроса кубогар кыайбыт эбит. Роднаев. Дьэ. Ыйааһыныгар. Ыйааһыныгар аха. Уйбаан Семенов Алроса кубогар ыйааһыныгар бастаан Константин Власовка хотторбута. Бастаан Арнаевка хотторор, онтон Константин Власовка. Бу ырыга эмиэ хайдар оннук курдук. Ол дьэ утарсааччыларын кытта көрсөн эрэр эбит. Хайдах буоларын көрүөхпүт. Роднаев даҕаны эһэрэхичэр буолуохтаах. Аа үөрэммитэ. Урут улу балыба это оҕустук киирсэр этэ. Билин мээнэ билин олох барытын үөрэппит быһалаах. Сааһынан хаастаах 37-лээхпин диэбитэ. Хомооҥҥо үлэлиибин диэбитэ. Дьоно бу аан дойдутун көмүскүү спецоперация спецоперация барыахтаах. Эмэлэ баллаах сылдьар. Онон дьэ, родная. Бүтэһиккэ ыган ылыам диир буоллаҕа дуу? Атахтыыттан эммээни эмэ туттунара буолуо, роднаябыт да. Көрдөҕө дии, хайдах курдук Уйбаан кыйталырын. Онон дьэ, ити. Дьэ бу балаһыанньаттан шөтү тусаачы Роднаев эмиэ. Оо, дьэ. Эмэнэн билэр эбит Улин дьэ, ити кэннин диэки чукуйар. Ити ба. Ай, красавчик! Дьэ, молодец! Уйбаан Сэмэнэп дьэ. Оо, дьаҕардалыаххайын. Уйбаан Сэмэнэп голок бэттээхэй быраҕыыны көрдөрдө. Артем Аратаева. Тэбэн түһэрдэ олох бэйэтин коронката киллэрэн биэрдэ. Оо, ти мин маарын көрдөрөн биэрбитим. Бу Э, бу эн олох приемун эбит. Ааспыкка мин иккиэн олох оторобукка ба оторобуккалааппыт да бу хата туолла. Эбет. Молодец толордо. Установкатын таларда диэххэ Аҕардалиэххэйин баһабыным. Эмиэ биир сытыы хапсыһы биһини битиэр буолан эрэр Ларион Андреев Хаҥалас уонна Айдыс Монгуш бу да күүс уох өттүнэн хайдах этэн соҕус олота таҕыстарда. Икки аттан Оп! Айдыс Монгуш дьэ хайдах күркэтиэн баҕарар балаһынньаны. Баалылан биһин баҕарар, үлэлээн эрэр. Ларион Тимэни биири хоктаах диэн. Ыллаҕан даҕаны туур оҕоруга. Ларион Андреев кыйахтаах. Ларион Андреев оттон дойдутун дьоно бара көрө Ачыр, Ачыр Жапака хотторбута, онтон Айдыс Монгуш Уйбан Сергеевке. Ти хотторуна бу Б бөлөххө үһүс миэстэһин киирсэ сылдьаллар. Дималы ылла Айдыс Монгуш. Кэрэ Африкаҕа күнү Владислав Васильев, Үөһээ Бүлүү. Ыҥырыллар Айсен Мажахтыа, Орто Халыма, Дьулус Тарбутин Томпо. Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас свободнай аныгы сэргиитэ барда. Бу кэнниттэн 65 киилэҕэ бэһис эргиир А группада саҕаланыаҕа. Ярослав Яковлев Егор Грузияҕа. Меркурий Верайдис Монгуш баал ылан Ари. Ари инники турар бэйэтин көрдөрө-көрдөрө Ларион Андреев. Дьамартыатын тутаһатыыра буолуо Майдыс Монгуш. Балаһынта тупсарда. О, Акылы макалы шубата киирэн баран. Шубата мечаждир быта. Айдыс Монгуш. Егор Кузьянов Чурапча. Икки эминитэ хаалла. Бу кэнниттэн биһи а көбөргө көһөхпүтүн наада. Онно дьэ 65 килэ полуфиналлар саҕаланан эрэллэр. Полтора минута қалды дьэ. Егор Друзьянов хоттордо уонна финалга эдэркээн бөҕөс таҕыста доҕоттор. Ярослав Яковлев Нерингри уола. 65 километр кэпсиибин. Дьөрө мүнүүттэ кыра хаалла. Ларион Андреев үлэлиэн наада. Дьөрө бу куталаах болоһота атаҕын биэрэр Ларион. Төрдө күндэ тугура токкуйдуурун диэн. Оо, да тахтастары. Оо, дьэ болоһонньо буолла. Оо! Да, лучше буола бит. Андис Монгус манна эдде үстэ иккитэ кэлэһэ дьыл буолуохтаах. Онно кэлэн ити. Дьэ манна биһини битэр полуфинал буола турар. Бэрт интеллигентный хапсыһыы. Күөх мунуктан Айхан Антонов, оннуттан дьэ кыһыл мунуктан Бат Улзи Батоктох Монголия баатыра. Монголия баатырыттан Чурапчытааҕы физкультурнай институт выпускнига буолар эбит. Ол иһин сахалыы да билэр диэн буолбута. Нууччалыы да үчүгэй хаҥарар. Саха сиригэр өр кэмҥэ олорон үлэлээн-хамнаан үөрэнэн бардаҕа дии. Ньурбалар баргыт тоу диэн этэллэр. Манна аҕыйахтар баһылаах ньурбалар угдаматтан дьэ. Эрэ бастакы балы Айхан Антонов оо дьэ эмиэ хараҕын дьэ өлөрдө. Харсыһы балаһыйната. Элбэхтэ маннык түбэстэ. Хаста да өйдөөн көрдүм. Бу боттоктох да. Маарыны өйдүүбүн. Бараастанар буоллубут дьэ. Б түһүлгэҕэ көһүөххэ. Монгол баатырыгар дьэ. Ох, дьэ, Айсен Паскачин атаҕыттан ылла. Бу 75 килиэхтэр бу бөлөхтөр. Биир илиитин контроллуһуджар, контроллуһуджар Софронов. О, Дьэ, ана, Софронов атахтаата. Дьэ, көрүнэрэ бу. Дьэ, бу баар хапсаҕа диэн. Утары атахтаһыы түгэннэрэ. Дьэ, ити Айсен Поскачин бу иннинэ Рустам Прокопьевы кытта кыл мүччү дьэтэн мөккүөрдээх балаһыанньаҕа Оторбут эбит буоллаҕына, онно дьэ кини финаллыын сөпүтэ. Илин ол көтөн хааллабыт да. Бу эһэттэн бэскэ хааллахха да отор. Ол икки көбүөрүнэн икки көбүөрүнэн дьэ кытаанах полуфиналла буолан эрэллэр. Ону манна картинка в картинке би көрдөһөбүт режиссербуттан. Эттон бес килоға дьэ Рустам Прокопьев уонна Константин Буласов тахсан эрэллэр. Икки көбүөрүнэн дьэ полуфиналлар. Эрэ Монгол Боотур олох кимэн киирэ турар, кини хотторон иһэр. Аллара иһин иитэр оттон көбүөргэ Кыһыл мунуттан Константин Власов, Мэйэ Хаҥалас уонна Күөх мунуттан Рустам Прокопьев туста сылдьаллар. Полуфинал биир кыайбыттара дьэ Иван Сергеевы кытта. Кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Тарида диэн этэр. Дьэ, билин тоқ буолбутун көрүөхпүт. Тарыйда диэн Оо, тарыйбыт буолла. Көрүөххэйин. Манна эмиэ тарыйбатах курдук көстөр онно Бытардан көрүөххэ наада. Аны бу туран бастаан бэйэтэ таарыйбыт курдук хайдах дуу билин көрүөхпүт. Дьэ оҕолорбун бөйөтүүкэҕэ уурабыт. Дьэ манна болгунаны саргылы болтоллар 15 киле А группа алты Сергей Константин Рустам Прокопьев. Бүгүн Кыһыл бэйэтэ таарыйбыт бастаан. Бэйэтэ таарыйбытын чувствуйдаабатаҕа буолуо эбитэ дуу, хайдах дуу. Хата буолар оҥостор көбүгэ балаһыанньаҕа түбэһэ сылдьыбытын да. Аа түбэһээччигэ то сорохтор хайыыллар. Билинэллэр сорохтор. Камера били арыйча үөһээт бултан көрүү буллаа ол иһин хайаабат. Камера быһаарбат. Сык сык гыннарыыны буллаҕына киһи кыайан быһаарбат. Дьэ бу көбүөргэ эмиэ тыгаһыннаах киһи буола турар. Константин Власов уонна Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев алтыс төгүлүн финалга киирсээри киирсиэн баҕарар. Уолаттар дьэ. Дьэрэ дьэрэ, устаан тугуругун аарынар. Үлэлиир 45 секунда хаалла. Монгол онно дьэ хадан тоно биккен утарата ыйаллар. Кини таарыйбыт, кини таарыйбыт диэн. Бай, кини бай түгэн эмиэ. Дэрэ, бэйэтин кэннин киллэриэх курдук буолла Прокопьев. Оо, дьэ, Балын көбө да таһыгар таарбата. Дэрэ. Бириэмэлэрэ, бириэмэлэрэ, бириэмэлэрэ 2 секунда хаала, 1 секунда хаала онно. Константин Власов финал лаата доҕоттор. Онно кини дьэ Иван Сергеевы кытта Үөһээ Бүлүүттэн тустууга 75 килоҕа дьэ кыһыл көмүһү баһарыахтара. Онтон дьэ биһи А көбүөргэ көйөккайы манна дьэ уолаттар спорный диэн аахпыттар эбит. Дьэ ол тигинэччи үлэлэрэ Монгол Батыров. Олох тохтообокко үллэрди а. Тоҕо өрей. Биир секунда хаалла почти. Олох сүрбэ күндө хаалбытын курдук үллиир бытта. 10 күндө хаалбытын курдук дьэ. Биттэлиир. Уу билик буолбут дьэ көхсө. Это иинэ. Айхан көмүскэнэр. Спорная обычно булааччыта оҕа анаты. Тэҥҥэ таарыйбыт буоланнар. Ким оҥорбут эмиэ биллибэт буолла дии. Оннук. Олин. Сүүрбэ 5 секунда хаалла. Көр-көр. Айхан олох кэл манна диэбит курдук кириитин көрдөрөрдү. Кэл диэр Айхан дьэ. Кэл манна, кэл манна диибит. Монгол быһынна буолаат эти. Ылбаккын мииттэн диир. Айхан Антона! Нуччалыы такая железобетонная защита. Да хапсаҕайга бу Айхан Антонов эти Константин Власов курдук буолуо дии саныыбын эмиэ. Алтан бес килэҕэ кини. Леонид Яковлевы кытта истэр этэ да? Аха. Финалга. Бары ыйааһыннарга финалистар дьэ билиннилэр баһылаах. Билин дьоттон мантан антах хаалбыт бириэмэҕэ б бөлөхтөр ким үһүс миэстэ тахсарын болдьоһуохтара. Оното көрөбү кулади. Биэнсэтте килэҕэ Болуйусхан Жирков кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Алексей Парников тахса сылдьаллар. Бу биэнсэтте килэҕэ өссө даҕаны Сэттэлэр. Сэттэлэр эбит. Бу кэнниттэн кыайбыттар түөрт буолан хаалаллар. Уонна Уонна дьэ өссө биирдэ киирсэннэр бытта. Э, уох ким түһэр эбитчи. Баттолко диэннэ. Эй, арба. Уобут түһэр булла дии. Бес буолан хааллар эбит. Онтон дьэ бу 75 килэбитигэр биһи эмиэ бу бөлөхтөрү ыҥырыах баар этэ. Дьэрэ Жирков атахтаата. Парников көмүскэнэр. Оо, тоҕо үрдүгэй. Ана, дьэ, бэккэ көмүскэнэр. Охтубата да. Ана, уол оҕото. Охтубата. Алексей Парников атырбыт хапсаҕадьыт Николай Парников буола бу. Дьэ тирэхтээх буола эбит Парников. Түлүк этэх үөһэ көтөҕүллэн барана. Аха. Уйусхан Жирков өссө атахха киирэ сыста. Эрэ доҕоттор Б түһүлгэҕэ Николай Сивцев, Быраанын уһуллубут Ньургун Андреев, эҕэрдэлиэххэйин. Билигин буоллаҕына Владислав Ефимов, Хаҥалас, Иван Семенов, Кэбээйи Чиркий. Уолаттар иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара. Иитиилэр саҕалаатылар. Бэлэмнэнэллэр. Айдыыс Монгуш, Республика Крыма, Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү. Дэ, икки көбүөрүнэн биэһин сэттэ. А көбүөргэ төбүһүн үтэ биэһин сэттэлэр. Этте он биэс киллээхтэр. Бу көбүөргэ туста сылдьаллар. Этими бу бөлөхтөр Кыһыл мунуктан Владислав Ефимов Хаҥалас, ону күөх мунуктан Уйбаан Сэмэнэп сэттис эргийдэрэ дьэ сэттис хапсыһыылара элбэх эбит да эттэ хапсыһыы диэн. Ылайдахтара хай буолуо дэ. Нера төрдөн бес күндө хаалла. Парников үлэлиэн наада. 30 секунда хаалла. Өрө тахтаата. Корнюгу батахтаата. Тахтаата, тахтаата. Тугун оҥорор булу. Опа! Дьонноннама бөҕөһө Алексей Парников. Николай Стручков, Үөһээ Дьааҥы, Сахааччыны куорат Нам улууһа. Бэлэмнэнэллэр Алексей Николаев Өймөкөөн, Маннык атахта сылдьыбыт түгэннээх этэ. Уйусхан Жирков шанса манна баар этэ дьэ кини кыайарга. Бу түһүлгэҕэ Владислав Ефимов, Хаҥалас Иван Семенов, Кэбээйи бэлэмнэнэллэр. Айдыс Монгуш Республикатыга бэлэмнэнэр Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү. Николай Стручков Үөһээ Дьааҥы уонна Сахаачча Винокуров Нам. Сахаччы Винокуров эмиэ хас да турнирга миэстэлэһэн турардаах. Былырыын финалга тахсыбыта дуу? Былырыын дүллэрэ өйдүүбүн. Онно иккис миэстэ буолбута. Дьэ. Илиититтэн умса тардан корон коронкалаах Ну биһи ручка диэн ааттааччы хапсаҕадьыттар. Сүнньү урдахтарына. Уйбаан Сэмэнэп ити айы яллара көрөкүтү. Уйбаан Сэмэнэп аллара кыайда ити БКВРгэ Владислав Ефимова уонна салгыы эмиэттэн боронсо медаль иһин айанныыр. Дьара бу көбүөргэ эмиэ күүстээх киһи булла. Рустам Прокопьев олайбыт көрүҥнээх олох куурбатах даҕаны үс-үпчэҕэй. Кырдьык даҕаны. Оттон манна эмиэ Боотурда аата тахсыбыта дии. Степан! Дьэ, ити аллара муннукка эмиэ таҕыста. Дьэ, аа көбүргэ туох буоллай? Өйдөбөккө хааллыбыт. Спорный момент быһылаах. Болҕомтотун бөтүүккэҕэ уруһуйан. Дэрэн Республика Тыва, Айдис Монгуш, Үөһээ Бүлүү Рустам Прокопьев. Бу мөккүрдээх балаһыанньата көрөбүт. Секундаанна баһаалыста. Таарыйбатах. Сахача Винокуров ити түгэҥҥэ илиитинэн таарыйбатах курдук. Винокуров бэйэтэ балыйар эбит өссө аны туран. Айдын Монгуш бэйэтин сиининэн сумайын быһыытынан үтэн, ыгар, ото көбүөр таһыгар таһааран атыыр. Онон Руслан Прокопьев кэлин буолуохтаах. Биир Олга буолла Рустам Прокопьев. Дьэ, бу түгэни өссө түгүл хатылаан көрүөххэйин. Болҕомтолоохтук кыһыл муннуттан тустар бөҕөс илиитинэн таарыйбыт тус суох дуу диэн. Бу көбүөр хамсаабыт хайдах тур? Баран эрэр Эдэн алгыы аныгыскы эргиитэ барда. Дэрбилин аат түһүлгэҕэ күүстээх мөккүөр буола турар. Николай Стручков Үөһээ Дьааҥыттан уонна Сахааччытын куорат кэтэн олороллор. Билигин буоллаҕына Алексей Канаев Өймөкөөн бэлэмнэнэр. Айаал Амма бэлэмнэнэллэр. Балаһынньаҕа. Онон өссө бүгүн биллэрбит күндү доҕоттор, сотору кэминэн Аан Дархан аатын быктаһыы саҕаланыаҕа. Онон кыттыан баҕалаахтар үөһэ икки ситээччи тахсаҥҥа хайаатар даҕаны суруйтаран Аан Дархан аатын сүкпүт уол оҕоно охсобулга ким Гран-при Хаҥалас хапсаҕай чемпион үрдүк аатын ылыаҕа. Онон. Муҥутуур аатын кыайыылааҕынан баран бүтүн историяҕа Хаҥалас хапсаҕай историятыгар киирэн хаалыаҕа. Историяҕа киирбэккэ мутааннаан уолаттар сүрүн үчүгэй бириистэри ылыахтара. Уопсай комплект бирииһэ 800 солкуобай. Бэрэ Таарыйбыт курдук көрөбүн. Судьуйалар таһаарыыларынан Дьэ, сахача Винокуров дьэ. Ситистэ диэххайын. Онон оннук отто. Бэйэтин быраабын оттон быраабыла диэн быраабыла. Салгыы баран иһэбин дьэ. Ким тахсарый? Алексей Канаев. Өймөкөөн. Аял Иванов Амма. Бу Канаевтар диэн еще бырааттар бааллар быта. Биэһин кирэҕэ олох бырахсалларын сөбүлүүллэр. Үһэ, өрү көтөҕө көтөҕө дьэ. Бини хайдах боларын көрүөхпүт. Аял Иванов даҕаны дьэ. Куһаҕан оҕотук туттуһардар. Александр уонна Алексей Канаевтиннэр иккиэн тустубуттара. Бу манна дьэ Алексея киирэн туттуһардар. Өймөкөөн хордонооҕуттан сылдьаллар. Бүгүҥҥү хаамаҕа хасабай иккис күнүгэр 200-тэн тахса кыттааччы бу көбүөрүнэн аастылар. Сотору кэминэн учууталлаахтар биллиэхтэрэ, үс иһигэр киирэрэ. Дьарыктыы Павлович сурунна Айаал Иванов. Дьиҥэр манна республика чемпионатын кубок улуустартан хааччаҕа суох киллэриэ этилэр. Оччоҕо бэйэлэрин улуустарыгар Бириэмэ баран иһэр. Ото бу саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Биэһин килилэргэ бу алты сэргиир бара турар. Биирдии хотурулаах уолаттар бу манна хас буолан хаалаллар да? Биир, икки, түөрт буолан хаалаллар. Боруҥса медаль иһин. Алексей Канаев Айал Ивановы кытта туста сылдьар. Биир боруонса медальга дьэ. Манна аны туран Дьулустан Иванов Мэҥэ Хаҥаластан кынньана олорор. Дьулустан Иванов Парников Алексейга тыын тахсаллар. Сахача Винокуров бу кыйбыттарын кытта да. Эрик Анаев тугура толкуйдаар тойткурдуу быһылаах. Бу элбэх кыттааччылаахха бу бөлөхтөр дьэ лох бүтэн биэрээччилэри хоппута. Аха. Блин, оттон төһөнөн аҕайыылар да оччонон үчүгэйдэр хаалан иһэллэр буоллаа дии. Дьэ өссө уһаатар уһаан. Бөҕөстөр да һылайдылар. Улаханнык һылайдылар. Технически эттэххэ батарея. Батареялары бүтэрэн бүтэн эрэр диэбит курдук. Это 15 килоҕа эр дьоннорго бу бөлөхтөрүн ыҥыран эрэллэр. Оннуттан Өлөөнтөн спорт маастара Петр Сапронов уонна Николай Сивцев кытта тахсыахтара. Онтон биир өттүгэр Уйбаан Сэмэнов уонна Айдыс Монгуш бааллар. Ол дьэ эмиэ Бронзаны былдьаһыы иһин быраап тахсаллар. Кыайбыттара бронзаны былдьааллар. Дьэрэ Канаев Тата Канаев тугура гынна Оо, хитери оҥорбота да? Хитери оҥорбота, эриллибэтэ. Онон Дьайаал Иванов салгыы. Дьэрэ Сапронов Ох, дьэрэ атака киирдэ. Николай Сивцев онно хайыр эбитий? Өрө баһан таһарын баҕарар. Опа! Дьэ. Николай Сивцев уопсайынан быраҕыылара барыта кыраһыабайдар, хапсыылара барыта. Хотторор да буола красиво хотторуон сөп. Дэрэ. Чү баайда оҥордо батта. Оннук, боронсу медаллары былдьаһар буолла бу аҕыс эргиир тустан. Оны дьэ тоҕуста тустар браво ылар буолар дии. На, шү наар бандык тустара. Олох хаһан даҕаны икки-үс куруктаабыт өйдөөбөппүн. Дэрэ, б көбөрү көрүөххэйин маннатын бу YouTube каналынан да буоллун мамоннан даҕаны НВК-нан даҕаны дьэ эмиэ Тувин аймахтарбыт эмиэ көрөр буолуохтаахтар кэтии олорор буолуохтаахтар күрэхтэһиини ол иһин Уйбаан Сэмэнэп Айдыс Монгуш хапсыһыыларын көрүөххэйин. Уолаттар дьэ бу бүгүн күннээххэ ахсыс киирсиилэрэ. Ойууя. Бу кэннэ дьоттон аны уолаттар Ардар ханаатыгар эмиэ суоттана сылдьар буолуохтаахтар бытта. Оннук. Хайатар даҕаны. Оо, били үчүгэй тэбии хаарын тэбии хаалан хаалла. Иннэ дьэ тиэрэ баран түһүн сөп этэ. Ол катаҕын өлөрдө. Кэрэ Айдыс Монгуш атаҕын өлөрдө. Биһиги баһаалыста көмөлөһүннэр көрдөһөбүт. Болҕомтобутун аата көргө Урабын писателлары Алексей Андрей Кырымытыттан Мэҥэ Хаҥалас, Сандал Савинов Сыгытуу Кэлэнэлэр Виталий Эсек Хаҥалас, Валентин Бурнашов Амма. Аллара Томунукка кимнээх киисэ сылдьаллар диир буоллахха 6-15 киилэлэр киисэ туста сылдьаллар. Онно дьэ Сандал Савинов уонна Алексей Андреев туста сылдьаллар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Сурукуу командатын Уолаттара бу 65 килэҕэ бу бөлөхтөр алтыс эргиирдэрэ. Манна хас буолан хаалбыттарый да? Батын эбитти. Бу. Бу бит А, бу. Кыһыл мунуктан оттон Алексей Андреев, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уон булан хаампытта билин даҕаны. Сандал Савинов. Уон буолан хаалбыттар бу бөлөххө өссө даҕаны боруонса медаль иһин. Бу ыйааһыҥҥа финалга тахсан олороллор. Айхан Антонов. Уонна Леонид Яковлев. Дьэ, биир 75 километр Б көбүрүгүтүгэр төннөн кэлэбит. Манна хапсыһыы салҕанар. Уйбаан Сэмэнов кыайдаҕына үсүһү былдьаһыа. Дьэ, Уйбааҥҥа бастакы баалы Сэмэнэвкэ биэрдилэр. Утарсааччыта Айдыс Монгуш. Умса тардан көрөр, дьэ, сахалыы приемнара дьэ оҕортолуу сатыыр Уйбаан. Хапсаҕай кэннэрин. Биир балын биэрдэ. Ахса. Биир бииргэ буолла. Кыайбыттара дьэ үсүһү былдьаһан Николай Сивцев дии. Дьэрэ атахтаата. Оо, дьэ, үчүгэй ылла. Моментын куоттаран мистэ томмутта. Оо, дьэ, биир эрэ баалы биэрдэ. Бэккэ көмүскэннэ. Соһуйда буолах монгуш. Хайдах хайдах айдетэй. Тамаактаачтау. Дьэ, механавар турара булу. Баалын харыстаан. Монгуш. Монгуш, аха. Мэнтэн хапсыһы бүтэр өссө да Э, ыраага бит аны. Эти еще батүргэнэһэн болан ылла. Инне түбэһиннэрин сөпөтө. Тэбиитин оҕордо. Сандал Савинов кыайда. Эти аллара төбөргө. Ыҥырыллары Хаҥалас улууһуттан Виталий Эспе. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, титулларын астары Валентин Бурнашов, Амма. Бэлэмнэнэллэр Иннокентий Бережнев Уус-Алдан, Станислав Дьячковский Түргэн спортивный дьүллэр. Бириэмэлэрин көрөллөр, харахтарын сырытынан иккиэн хардырытаары балтараа мүнүүтэ хаалла. Монгуст Дьэ, аллара, аннара төрдө. Аллара көбүөргэ кыһыл мунуттан Виталий Эспек таҕыста. Отарсааччыта Валентин Бурнашов Амма. Ити эмиэ 65 килоҕа дьэ боруонса медаль иһин уон буолан хаалбыттарыгар дьэ бу эргииркэни биэс буолуохтара. Дьэ, бүтэһик мүнүүтэ баран эрэр. Эмиэ тахтаата. Оо, дьэ. Таһаарар буолла блин. Иван Семенов дьэ. Бар этэ, бар этэ, бар этэ. Дьэ бу баар, дьиннээх хапсаҕай диэн. Ити баар дьэ. Красавчиктаата дьэ. Дьэмэ Иван Сергеев курдук. Иван Семенов ыалдьыттарбытын утуу-убу кыайталаатылар. Инньэ гынан мэтээли халарга хаалларар буоллулар. Дьэ. 65-кэ Кырыһабай. монгол хаалла дии. Бу хайдах гыннай? Анараа бэйэтэ хаайаары сыһыктаан этим. Бэйэтэ охтон хаалла. Санныгар олох күүскэ нагрузка сылдьыбыта дии. Уйбаан, онон дьэ. Уйбаан атаҕар олох тирэхтээх. Виталий Эспек, Валентин Бурнашов. Дигени таһарбыта була кыайар булла дибитта. Өбөтөр анньан дии. Токкуйтаабатах. Куоппут туох бол диэххэ сөптө. Оннук буллаа дии. Икки кыайыы оскуола сылдьан спокойно таһааран испитэ буолар. Дьэ холобур Рустам Прокопьев бута була таһаарар. Атыттар хахалар хапсаҕа читтэр дьоннор. Болтуон иккигэ үчүгэй киһи буола турар. Сүүрбэ сыллаах Мэҥэ Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайын туга? Кыайыылааҕа. Кыайыылааҕа. Уонна республика уонна республика чемпиона. Иллэрээ аһыллааҥ. Мүнүүтэ үрбэ хаалбыт. Эспек Виталий кыайан иһэр. Уус Алдантан тустааччы Виталий Эспек кыһырга дьэ Хаҥаластан тустан эрэр эбит. Быйыл. Ох, дьэ, бата, ох. Үчүгэй баайта ханнанар эбит. Бурнусов. Эчэйи ылла. Ыстан ыстан диэн сүбэлииллэр. Бурнусов Валентин кимиэхэ отторбутун? Группа. Бу диэн өйдөөбөппүн аттан. Бахтар этэ онно дьэ. Мин санаабынан бу балаттан кыайбыттара. Оо, это Кыайыахтарын эппит. Айка да айка. Бэлэммин диэтэ. Опа! Виталий Эспер. Кыайда. Атлаһаны көрөбүт. Бетабата кулахытына. Дьулустаан Иванов, Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Пантюков, Нам. Атын Николай бэйиттэн барда. Махтал буоллун Николайга биэхэ күүс-көмө булбуккар уната финалга ситиини баҕарабыт. Николай Том Иванов бэйэтэ аяқ кэминэн 70 килоҕа финаллары олорор. Дьэ, аат үһүгэҕэ күүдэри Бережнев Уус Станислав Дьячковскай Түргэн спортивный түмсүү. Виталий Испек салгыы тустар. Манна өссө да элбэхтэр доҕоттор. Өссө даҕаны элбэхтэр. Аны бу көбүөргэ биэһин сэттэлэри ыҥыран эрэллэр. Хэтти Сергей маннаттан дьэ Дьулустаан Иванов. Хэтти Сергейгэ Б түһүлгэҕэ Б бөлөххө Дьулустаан Иванов, Алексей Парников. Онно Алексей Парников ыҥырыллыахтара. Оттон биһини бүтэр бу дьэ. Иннокентий Бережнов у нас Станислав Дьячковскай. Бережнов Уус Алдан, Станислав Дьячковскай Түргэн спортивный клуб. Дьэ, бүгүн күрэхтэһиибит иккис күнэ сарсыарда уон чаастан саҕаламмыта. 160 кыттааччы биэс ыйааһынынан. Оттон дьэ, 75 кириэҕэ муҥутаан элбэх кыттааччы барыта 72. Бөҕөстөр аҕыстыы эргиир бардылар ити. Иван Семенов уонна Николай Сипсев өссө тохсус хапсыһыыларын оҥоруохтара. Боронсо медаль иһин. 65 килоҕа Леонид Яковлев диэн дьэ Нерюнгри уола. Оттон маны арый туоһулаһым, наһаа Нерюнгри буота буолуо хайда эрэ. Онно итэҕэйбэппин. Нерюнгригэ үөрэнэр студент буолуон сөп дии саныыбын. Леонид Яковлев диэн 65 килоҕа дьэ соһуччу финаллаата. Ханна да хаһан да көрбөтөх буолбут дьэ. Ону таһынан кини Айхан Антоновы кытта киирсиэҕэ. 5-7 килоҕа эмиэ эдэркээн уолаттар финалга тахсан олороллор. 75 килоҕа финалистарбыт эмиэ биллэллэр. Ол курдук Константин Власов уонна Иван Сергеев, Үөһээ Бүлүү, Чепкиз. Иван Сергеев дьэ спортивный подвиг оҥордо диэххэ сөп. Кыра спортивный подвиг. Ол курдук кини икки дьэ Тувин уолаттарын утуу-субуу кыйталаата. Аллара оттон биһи аллара муннукка биэһин сэттэ килилээх бөҕөстөр эмиэ Б бөлөххө туста сылдьаллар. Биир кыайбыттар иннэ. Боронсу медали былдьаһа тахсыаҕа. Кыһыл муннуктан Дьулустаан Иванов, Мэҥэ Хаҥалас, Күөх муннуга Алексей Парников, Нам. Бэлэмнэнэллэр Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү, Дьулус Тарбукин, Томпо. Ат Бүтэһик мүнүүтэ барда. Иннокентий Бережнов, Станислав Дичевскай хапсыһыылара. Станислав кыайан иһэр. Онно Химира таныга сылдьар. О, дьэ, тутуһу буолла. Оппо! Станислав Айдишковскай дьэ, Хаҥалас хапсаҕайын иккис күнүн биир саамай дьэ кэрэ уонна кыраһабай быраҕыытын көрдөрдө. Бэйэтин нөҥүө дьэ элэрдэн истэ. Атлаһаны көрөбүт. Ыҥырыллар Владислав Васильев Үөһээ Дьулус Сарыбыкин Томпо. 5 балл. Бережнов кирен берер мытын дьэ. Сүрдүк китте. Ол ойкада. Ол кэмҥэ 57 киилэлэргэ Алексей Парников боронса медали болдьаһар буолла. Онтон биһини битиэтэ бу 65 килилэхтэр Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү хамаандата атахтатта. Онно кинини дьэ Дьулус Торобукин кыайда уонна Дьулус Торобукин салгыы 65-кэ эмиэ тустууга кини Станислав Дьячковскайы кытта да эһо хоньоотор Станислав Дьячковскайы кытта тустар эбит салгыы. Өссө даҕаны манна эргийдэрэ бара туруга. Нэрэ билин эмиэ интириэнэ хапсыһыы буолар. Егор Друзьянов тахсыаҕа уонна Бат Улзи Баттоктов. Бу уолаттар иккиэн оттон полуфиналга туста сылдьыбыттара. Финаллыахтаахтар этэ. Маннык да финал буолуон сөп этэ. Ол гынан баран дьоттон Финалга атын дьоннор тахса сылдьаллар. Леонид Яковлев уонна Айхан Антонов. Егор Дюзинов токуйдуур. Хантакына хаһыбыт диэн чугаһар. Чугасыһын баҕарар быдан захвата кини көрдүүр. Опа! О! Монгол кыйда баһалаах. Элитен тарыйда диир. Егор Друзьянов дьэ бэйэтин тугар. Эрэллээх эбит. Быһарын ытыар. Бат ултый. Тирии хараҥа дьэ бараммыт. Моонньунан дьэ хайа тардыы, онон-манан дьүккү барыы, кытарыы. Элбэх дьэ, көҕөрүү да баара буолуо. Көрөбүт. Илиитинэн тайаммыт дии. Тайаммыт курдук. Бат Улзи, Баттоктох илиитинэн тайанан биэспит ону дьэ. Егор Дружанов успейдан көрбүт эбит дии. Дьэ, охтон иһэн Дьэ, Егор Дружановтан бээтигэр өссө төгүл көрүөххэйин. Бэти, урутаабыт. Хапсаҕа диэн тонник. Дьэ. Бат Узи бат топтуох. Хомойох үһүн туораата гынан мото киниэхэ эҕэрдэлээн миэхэ махтаныаххай уонна бу кырыһыбай хапсыһыылары бүгүн биһиэхэ көрдөрбүтүгэр бэлэхтээбитигэр Дьэ, бу көбүөргэ көһөбүт. Биһиэн сэттэ килиилээхтэр бу кыһыл муннуктан Сахаачча Винокуров Нам уонна кыһыл күөх муннуктан Аял Иванов Амма. Бу уолаттартан биир кыайбыттара боронса мэтээли Алексей Парниковы кытта былдьаһыаҕа. Чэпчэки ыйааһыҥҥа. Дьэ, Егор Друзьяновка кыйыны биэрдилэр. Бары болҕомто б түһүлгэҕэ барыаҕа. Бэйэн сэттэ кириэҕэ мандатан Сахача Винокуров төбөлөрүнэн сүүстэринэн харсыһыы түмүгэр төбөтүгэр кыртык эчэйии ылла онно дьабыраастар кинини дьэ төбөтүн бэрэбээскэлээн эрэллэр. Көрүөхпүт. Аял Ивановта төбөтө эмиэ хааннырбыт этэ, сүүһэ оло дьэ хас да иһинэн дьүкү барбыт. Семен Артемьев дьэ атахха күүскэ киирэр диэн сүбэлии олорор оннугар. 75 километры Аан Дархан аата ааттаныаҕа. Ким ылар эбитий? Бэҕэһээҥҥи күнү араартаҕына Айдын Монгуш республика Тываттан биир улахан улахан бөҕөс кэлэн Аан Дархан аатын сүгэн барбыта. Финалга Евгений Алексеевтыын күүстээх кытаанах киирсии буолбута. Дьэ бүгүн финалга кимнээх киирсэллэр буолуо? Дьэ, хапсыһыыбыт салҕанар, Саха куорат айаллара. Дьэ, бэрэбээскэбит уһулунна. Дьэ, салхы бар. Ака Бүргэс 65 килоҕы сэттис эргииргэ Б группаҕа ыҥыраллар Сандал Савинов, СВФУ, Виталий Эспек, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Станислав Дьячковский, Түргэн спортивный түмсүү, Дьулустаан Тарабукин, Томпо. Хаан симбэҕдэ буоланна киисиилэрэ аҕыйах сүгүнэ хаалла бэс сүгүндэ Бириэмэ түмүгүнэн кыайыыны иһинистэ Сахача Винокура Намулуха. Дьэрэ тиритэн-хорутан хаан тоҕон Сахаччы Винокуров кыайыылаах аатын сүктэ, ити истинэҕэ тиритиэхэ ытыс тыаһына. А түһүлгэҕэ болҕомтобутун уурбутахпытына көрүөхпүт Сандал Саҕына, СВФУ, Виталий Эспек, Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Станислав Дьячковский, Түргэн спортивный клуб, Дьулус Тарбукин, Томпо. Егор Друзьянов, аныгы Сергиев. Сандал Савинов СВФУ уонна Виталий Эспек туста дьаллар бу 65 киле сэттис эргиирдэрэ 5 буолан хаалбыттар манна. Бу кэннэрдэн Станислав Дьячковскойна Дьулус Торобукин, Егор Друзьянов. сынньанар. Бөлгүлгэ өссө даҕаны бааллар. Элбэхтэр диэххин. Онтон биэһин сэттэ киилэҕэ Сахааччы Винокуров Алексей Парниковы кытта көмүһү үрүҥ боруоста медали былдьаһыахтара. Дьэ, Виталий Эспек кутталаах балаһыанньаттан дьэ таҕыста уонна Дьэ, Виталий Эспек утары хамсанан биир икки күннэн аратыр атахтата сылдьыбыта, онтон дьатаҕын ороттоҕуна утары албас оҥорон дьэ кыайда. Буолуоттар элбэхтэ көрдүбүт дьэ Дьулустан Станислав Десовскайы уонна Дьулус Тарабукины бүгүн күннээххэ уолаттар дьэ сэттис эргийдэрэ. Обут бөҕө олор тахтара уолаттар дьэ бу хапсыһыыларга ол саарбахтаммат. Оо, дьэ үчүгэй дьиҥнээх хапсаҕай албаһынан дьэ Дьолус Тарабукин салгыы тустар боруонса медаль диэки өссө биир хардыы оҥордо. Дьэ үчүгэй киирии буолла. Өссө да көрүөххэ эрэ дьити хоннох антан дьэ хаҥас атаҕар киирэн тирэхтээн бистэ. Аардархан аатыгар суруйтарыы финальнай Ол кэмҥэ Аар Дархан Сетон биэскэ дылы суруттарыы бара турар. Билиҥҥи туран хас бөҕөс суруттарбытын билбэппит. Ол гымматтан дьэ сабаҕалыыбыт. Элбэх киһи бөҕөс бэйэтин холонон көрүөҕэ. Ону таһынан дьэ хайдах эрэ туспа күрэх буолара буолуо. Икки көбүөрүнэн ыытыахтара. Эбилин уолтага кыра сынньалаҥ биллэриллиэ. 57 киилэҕэ 65 киилэҕэ аҕыйах буолан хааллылар. Виталий Эспек Егор Друзьяновы кытта киирсиэхтэрэ сотору. Ол биир кыайбыттарын кытта Дьулус Тарабыкин бронза медали былдьаһыаҕа. Хаҥалас улууһун ытыктабыллаах бэтэрээннэрэ дьэ кэлэннэр икки күн устата тухары ааста киһини кэлэн ыалдьа олороллор биир дойдулаахтарыгар Дьокуускай куораттан да кэлбиттэр эмиэ аҕыйах оҕолоохтоохтор. Кыра тохтобул тумана айан да бэриллэр уолаттарга. Дьэккэн уолаттар дьэ бу. Хаҥалас хапсаҕайын көрөннөр дьэ, аҕыйах сылынан кинилэр эмиэ туманна дьэ киирсэ сылдьаллара буолуо диэн баҕарабыт. Хапсаҕай оттон кинилэр өссө улаатыахтара дылы баҕар. Россия таһымыттан аһары баран дьэ аан дойдулааҕы таһымҥа тахсара буолуо диэн биһи эмиэттэн баҕа санаалаахпыт. Билигин то бастакы хардыылар онно оҥоһулла сылдьаллар. Хаҥалас хапсаҕайыгар быйыл Тываттан, Бурятияттан, Алтайтан, ону таһынан Казахстантан уонна Монголияттан кэлэн бөҕөстөр кытта сылдьаллар. Бэһэ оттон ыарахан дьаһаннахтарга Аар Дархан аатын Айдын Монгуш диэн Тыва бухатыыра ылбыта. Бүгүн дьэ ким ыларын оттон көрүөхпүт. Уолаттар хата биһиннэрэ элбэхтэр. Сахалар оттон дьэ күүстээх утарсыы оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Байыр Артем Аратнаев. Уонаттан дьэ ким кутталаахтар эбит Айдыс Монгуш. Ону таһынан ити 65-кэ тустубут монгол уола хайаан да эмиэ суруттарара буолуо диэн кыһытын таһаарыахтаах. М? Кыра тохтобул буолла. Сынньаныахтарын наада. Дьэ, икки күннээх кытаанах хапсыһыыларбыт дьэ түмүктэнэн эрэллэр. Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при 23 сыллаах бэккэ ааһан эрэр, мин көрдөхпүнэ. Икки нэдиэлэнэн аны Эҥсиэли хочотугар Эҥсиэли хапсаҕайа диэн буолуоҕа. Федерация Хапсаҕай Федерациятын президенин Николай Иннокентьевич Румянцев бириистэригэр сыллата ыытыллар күрэх баар. Намҥа ыытыллыаҕа. Хапсаҕай сезона дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайынан дьэ аһыллар мантан да саас диэххэ. Элбэх күрэхтэһиилэр күүтэллэр биһигини. Хапсаҕайа сүгүрүйээччилэргэ. Дьэ бу хапсаҕай улахан кылаастарын киллэ сылдьар уолаттар, убайдар бааллар. Хаҥаластар олороллор. Юрий Никифоров өр кэмҥэ спорт комитет салайааччыта этэ Хаҥалас улууһугар. Онтон Олег Валерьевич Иринеев билиҥҥи Хаҥалас улууһун баһылыга турар. Осана бу Хаҥалас хапсаҕайын Гран-прины дьэ хайа да улуус хайа да баһылык Хаҥалас улууһугар олордун иһин биэрэттэн дьэ бу күрэхтэһиини күүскэ тэрийсиигэ дьэ үлэлэһэллэр. Ол баҕар дьэ хайхаллаах суол. Александр Амосович Куприянов биһиги олорор Россия үтүөлээх тренера кикбоксаҕа Россия физическэй култуураҕа спорка туйгуна буолар. Манна тобу Дюша халайааччыта үлэлиир Олимпийскай резерва. Дьэ билигин олох аҕыйах түгэнинэн уолаттар ыһыҥырыахтара. 65 килэҕэ боруонса мэтээлгэ ким быдьаһарын быһаарыы өссө даҕаны түмүктэнэ илик. Бу Василий Дмитриевич Семенов күүстээх баһыы кини сырдык аатыгар кэриэһигэр 75 килэҕэ дылы Аар Дархан аатын болдьоһо буолар. Онтон бэһээҥҥи Аар Дархан 75-тэн үөһэ Илья Кондратьев аатыгар ыытыллар. Онуттан эмиэ арый чопчулуохха наада. Бу абсолютный чемпион хапсаайга маастар, сыр маастара СССР, онтон дьэ культура үтүөлээх үлэһитэ Саха сирин. Илья Петрович Кондратьев буолар. Дьэ, сонун үлэстэллэр кырдьаҕастар. Телефонун дьэ, кулгааҕар уорамаан дьэ. Ытык кырдьаҕас дьэ. Кэпсээн-ипсээн. Дьэ, хапсаҕай хайдах буола турарын иһитиннэрэр буолуохтаах диэн. Эниэхэйэн дьэ бу Прокопий Петров. Вот, көрөҕүт, промо ролик Хаҥалас хапсаҕайын киэнэ. Бу мэтээл, бриллианнаах мэтээл, бэдэр уруһуйдаах. Уонна пояс кур, чемпион кура диэн. Эмиэ олох Хаҥаластан төрүттээх дьэ саха уустара эмиэ чочуйан оҥорбуттар. Эдэркээн кыргыттар оннооҕор эмиэ кэлэн көрө олороллор эбит. Күрэхтэһиибитин. Дьэ, ото бу сүрбэ алтыс күрэхтэһии буолар. Хаҥалас хапсаҕайа 25 сыл тухары дьэ бу хапс күрэхтэһиибит Аар Дарханныгар бэдэр тириитин кэтэрдэллэр этэ санныларыгар. Быйыл гаттан ол тохтоото диэн эппиттэрэ. Тоҕо диэн оттон сахабыт сиригэр да Хаҥалас улууһугар даҕаны бэдэр аҕыйаата диэннэр оттон дьэ ити айылҕа харыстабылыгар эмиэ сыһыаннаах хамсааһын буолар диэн оттон ити биһи ону үөрэ иһиттибит диэн эмиэ этиэххэ сөп. Традиция традициянан ол гымматан дьэ син биир ол курдук бары үөрэ кэтэ кэтэһэ олороллор сытыы хапсыһыылары ким телефон хаһар ким бэйэ-бэйэтин кэпсэтэр Прокопий Дмитриевич Арахалеев Хапсаҕай Федерациятын республикатааҕы вице-президенэ буолар. Онтон дьэ бу Харбалаахтааҕы чох разрыһын алааччыта буолар. Төлөн диэн. Василий Васильев Өймөкөөн хапсаҕайчыта икки үс сыллааҕыта кини маннаттан ыйааһыныгар финаллыы сылдьыбыта дьэ сенсация бөҕөтө буолбута быйыл оттон биэс түөрт биэс куруук туһунна дьэ ыҥырталаан эрэллэр манна Егор Друзьянов уонна Виталий Эспек биир хапсыһыы хаалла ол кэннэ дьэ финалистар уонна боруонса медали былдьаһааччылар бары биллиэхтэрэ. Уолаттар күбүөр ортото тахсан тураллар. Кыһыл Мууттан Чурапчыттан Егор Друзьянов утарсааччыта Виталий Эспек дьэтэн киирсии буолар буолла. Егор Друзьянов кыл мүччү аҥар атаҕынан дьэ финалга үктэнэн туран кыһылаахтык хотторбута. Леонид Яковлевка. Кэрэ судейские коллегияны А түһүлгэҕэ күүтэбит. Уолаттар дьэ. Главный судья Аҕыс, ахсыс эргийдэрэ. Алтылыы кыайыылаах уолаттар дьэ кэннилэригэр биирдии хотторуулаах. Дьэ, биир кыайбыттара Дьулус Тарабукины кытта үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Друзья, манан дьону күллэрдэ. Худья оохтук суохха диэбит курдук дьэ, атахха киирбитэ буолан билэ. Дьээбэлиир. Дьэ, худья арбитр кэллэ. Көбүөр ортотугар. Аны көбүөр салайааччытын кэтэһэбит. Уолаттара дьэ пока баран хапсыы буоларын кэтэһин диэн эттилэр. Дьэ бүгүн арыы хойутуур буолууту хайдах туу диэн санаатым. Сэттэ аҥар уже номнуо буолбут. Бэһэттэн тоҕус аҥар диэки хапсыы күрэхтэһиибит түмүктэммитэ. Бүгүн хайдах эрэ онтон хойутуох курдукпут. Буоллун оттон күрэхтэһии көрөр. Үлэ буоллаҕай. Үөрэ-көтө көрөбүт, истэбит, сэҥээрэбит. Дмитрий Эспек, Виталий Эспек дьэ бу иккиэн дьэһи хахалара Хаҥалас сириэ кэлэн дьэ. Это Дмитрий Хаҥалас сириэ кэлэн дьэ күндү күтүөт, мааны күтүөт буолан үлэлии сылдьар, хамныы сылдьар. Егор Друзьянов муннугар дьэ бу олорор Анатолий Сивцев бөҕөс спортивнай клуб салайааччыта, тренера. Егор Друзьянов бөҕөс клубка эмиэ эрчийэр ыччаттары. Күндээх бэрээдэктээх, көстүү, сэмэй уол Егор Друзьянов. Билигин оттон Модун Манчаары Баһылай Манчаары спорт киинигэр хапсаҕайы сайыннарыыга отделыгар дьэ кини эппиэттээх үлэһитинэн ананна. Дьэ саҕаланна. Биир кыйбыттарыттан өссө төгүл санатабыт Дьулус Тарабукины кытта Томпо Боотурун кытта тустуохха. Егор Друзьянов дьэ хоннохон талама биир балыны маҕарар. Көбүөр таһыгар дьэ. Тук эргитэн мистэ төттөрү. Дьэ бастакы баалы Виталий Эспеккэ биэрдилэр. Арыы-арыы көхтөөҕүн иһин. Виталий Эспек оттон мин саныахпар көҥүл тустууттан дьэ улахан күбүөттэн арыы тохтоото баһылаах. Күн былырыыҥҥа дылы дьэ тустар этэ. Республика иһинээҕи күрэхтэри көтүппэт этэ. Дьэ, кыһыл зонаҕа дьэ киирэн турар Айспек. Баалын биэрбэтэ. Ох, дьэ, Егор Друзьянов дьэ. Кытаанах хапсаналар буоллар. Онон дьэ. Бырахтыы буолар. Оо, ахсаан иккин олга буолла. Дьэ. Уолаттар өрө тыыннылар дьэ. Егор Друзьянов эмиэ тахха киирэн көрөр. Үчүгэйдик көрүстэ Виталий. Ок, манна таҕан үктэнэн ылла, ахсааны 1-2 буолла. Мулгаматтан дьэ. Биримэсэ да баар. Егор Друзьянов биирдэ көбөр тааста даҕаны хотторуоҕа. Виталий Спекке өссө икки тыыннаах диэххэ биир тыыннаах. Вот, илиилэрин шубатык тутуоллар. Мүнүүтэ 45 сөкүүндэ иһинэн дьэ барыта быһаарыллыаҕа, барыта биллиэҕэ. Эмиэ кыһыл зонаҕа киирэн эрэр дьэ Эспек. Хаста да киирэ сырытта итидики. Ол команда Чордан 5 секунда хаалла. Егор Друзьянов дьэ хотторон иһэр баалынан биир-икки хаалынан Виталий Спек хайда эрэ көмүскэнигэ барыан баҕарар. Икки халайбыттара көстөр. Егор Друзьянов дьэ билин саҕалаан эрэр икки буолла. Аны туран дьэ Виталий Спек үлэлиэн наада. Өрө тыынар. Оо дьэ диир быһалаах дьэ. Дьэ саҕаланна. Сүрбэ 5 секунда тэбэн көрөр күүскэ баҕайы өрө. Сүрбэ секунда. Оу, түкүскүбэ охсор. Оу, хана уотар, уоскуйу ханада. Оу. Уоскуйдубут, уоскуйдубут. Мачча элбэх киһи көрөн олордоҕуна Кырсыман. Егор Друзьяноваттан дьэ сытыры тохсубат киһи. Вот илиилэрин тутустулар. Илии тутустун даҕаны дьэ уоскуйуоххун наада. Дьэ, 13 секунда хаалла. Эспек атах киир. Оу! Егор Турчанов дьэ. Дьулус Тарабукины кытта 65 килэҕэ боруонса медали болдьаар быраабы ылла. Өссө да өссө биирдэ тустар. Мантан киһи Егор Друзьянов боруонса медаль өтө сыаната инник буоллаҕа диэн. Уота дэлиэн тутустулар. Өс санаа хаалбата. Бу кытаанах хапсыһыы сүрүн түгэннэрин көрүөххэйин. Бэйэтэ туспа историялаах дьэ киирсии буолла. Уотар хата дьэ. Уонна дьоттон финаллар хааллылар. Бастаан то бронза медаллары баһарыахпыт. Онтон кыһыл көмүс медаллары. Егор Друзьянов диэн үчүгэй буолбат илии уҥа илиитин өрө көтөҕөр уонна төбөтүн аллара диэки көрөр. Кыайыы өрөгөйө кини ханнык бэлиэтэнэр. Икки көбүөрүнэн оттон ытыллаллара буолуо Аар Дархан хапсыһыылара. Быйылгы оттон Хаҥалас хапсаҕайа уотунан, күүһүнэн уратылаах буолла диэн этиэхпин сөп бу. Баннердары көрүн хайдах курдук кыраһыабай, хайдах курдук кэрэ дьэрэкээн. Уонна дьэ бу Хатлаевтар студиялара, финаллара кинилэр аһыахтара. Герман Хатлаев дьэ. Кини хамаандата кэлэн манна дьэ финал тыын ритмын оҥоруоҕа. Манна кыра Министерство по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручает благодарственное письмо за вклад в реализации государственной политики в области физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, оказание помощи в организации и проведении Гран-при по борьбе Хаҥалас Хапсаҕайа. Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Валерьевич Иринеев, Артем Анатольевич Нестеревка, НХЗ Групп генеральнай директорыгар дьэ бу Гран-при Хаҥалас Хапсаҕайа үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбытын, ыытылла турарын иһин, ыытыллан түмүктэнэн эрэрин иһин дьэ Потому что я здесь. Я тебя прошу поменять. Махтал сурук туттарар. Саха Республикатын физкультураны спордун министерствотын аатыттан диэн эбит. Түмүктүү хапсыһыылар саҕаланыахтара. Ол кэнниттэн дьэ саамай күүтүүлээх кэлликтиигэ кэлэттилэр. 75 киилэҕэ дылы аан дархаатын ким ылар эбитий? Кугаабын кырыытынан истэрбинэн аан Финальнай дархаатыгар испииһэгэ биһиэхэ аҕала иликтэр. Аны кэтэһэ олоробут. Протокол кэллэ даҕаны хапсыһыы саҕаланыаҕа. Күндү доҕоттор, дьэ протоколу аҕаллылар. Бастатан туран боруонса мэтээллэри бэтэрээннэр быһаарыахтара. Онтон эр дьоннор ол кэннэ дьэ кыһыл көмүс мэтээллэр иһин хапсыылар буолуохтара. Хапсыһыылар үһүс миэстэни былдьаһарга Алтын киилэҕэ дылы бэтэрээннэргэ үһүс миэстэни ылла Илья Тимофеев, Хаҥалас улууһа. Алтын киилэлээх бэтэрээннэргэ үһүс миэстэни быһалыы ылар эбит Ылдьаа Тимофеев, Хаҥалас улууһа, Улахан Аан. Тоҕо диэн кини үһүс миэстэни былдьаһыттаах. киһитин кытта эрдэ көстүбүттэр эбит, онон дьоттон Ылдьаа Тимофеев быһалыы үһүс миэстэни ылар. Дэрэ, 70 килоҕа боруонса медали былдьаһыы буолуоҕа. Маннаттан тахсаллар Горнайтан Альберт Васильев уонна Ньурбаттан эдэр бэтэрээн спорт маастара Петр Осипов. Петр Осипов номнуоттан көбүөр муннугар турар күөх муннукка. Онтон биһи дьэ Альберт Васильев атахтарын кэтэһэбит. Дьэ, бөҕөстөр таҕыстылар. Петр Осипов Ньурба спорт маастара буолар республика чемпиона это дуу. Буолуо. Булахпына оттон он сыллаах быйылгы дьэ эдэр бэтэрээн буолар. Үрдээх ураты тустуулаах инник сүүрэ сылдьан дьэ араас албастары оҥортуур. Дьиннээх хапсаҕайдьыт эмиэ буолар. Быһыты таһаатыгар да ол көстөр. Ньурбаттан төрүттээх, Ньурбаттан тустар Петр Осипов. Утарсааччыта Горнай Альберт Васильев маастар буолбатах. Гынан матчан бу Хаҥалас хапсаҕайыгар үһүс миэстэ буоллаҕына кини очко ылыахтаах. Мастерскай. Олга мадьа ырахан хадаача турар сыал-сорук. Тоҕо диэн Петр Осиповы Сулларан көр эрэ, ыарахан хадаача буолуо ээ. Дьэрэ бастакы балы ылла Петр Осипов. Ньурба. Бастакы бал. Судья биэрдэ Петр Осиповка. Онно биһи эмиэ сүбэлэһэбит. Осипов оттон арый көхтөөх этэ. Альберт Васильев дьэ оу дьэрэ биир-бииргэ буолла. Оу аһарын дьэ анньан биһи ыста. Ахсан биир-бииргэ дьэрэ Петр Осипов балтараа мүнүүтэ хаалбытын гына баалынан хотторон иһэр. Ох, кибиитин бэрэ таһараатын атахха киирэн көрөр. Дьэ, Петр Осипов атахха киирэн көрөр. Ох, манна биир баллы биэримэсте ахсаан 1-2-ге буолла. Дьэ, доҕоттор. Альберт Васильев чорбойдо. Дьэ, Петр Осипов тугун эрэ эбитий, билин көрүөхпүт. Ок! Өссө биирдэ таһаарбыт буоллар Васильев кыайан сөп этэ. Очконан. Бириэмэтэ баран эрэ үөһэ ванет тэбэр. Кимэн кииттэлээн эрэ сүүрбэ сөкүндэ хаалла. Оо, дьэ хамсатта. Күүскэ хамсатан эрэр. Күүрдэн эрэр дьэ. Альберт Васильев ыксаата. Ити оо, онно дьэбээтэ. Суллан түстэ дьэ Петр Осипов бэтэрээннэргэ дьэ тахсан баран ыарырҕатта диэн этиэххэ сөп. Бэтэрээннэр даҕаны абытай дьоннор буоллаҕа дии. Онон дьэ Альберт Васильев эҕэрдэлээн бэйэхэйэн боруонса медали ылбытынан дьэ үчүгэйдик ылла. Күүскэ үлэлээн сүүрэн, онон ону кинини эмиэ Петр Осипов эмиэ эҕэрдэлээтэ илии тутуһан. Дөрөнө билин эр дьоннор былдьаһаллар. Үһүс миэстэни. Тыксан хаалла. Дьэрэ манна Сахааччы Винокуровы чугастан көтүрүөххэ эрэ олох. Абытай. Төбөтө барыта бэрэбээскэ буолбут. Петр Парников Нам, Сахааччы Винокуров Нам, ононтон хайа да түгэҥҥэ Биэһин сэттэ киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын боруонсата Намҥа барыаҕа. Ол гымматын бу Хаҥалас хапсаҕай хамаанданан күрэхтэһии буолбатах. Биирдиилээн диэн буолар. Опо! Сахааччы Винокуров алла баһылаах. Уонна дьайҕардала эмиэхэйин оттон бу төбөтө бэрэбээскэлээҕэ өссө кинини дьэ киэркэтэр курдук дьэ хардара герой курдук кинини киһи көрөр, олунар. Төбөтө сүһүө барда хаан буолбут, ону дьэ Сахааччы Винокуровы дьэ биэһин сэттэ килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын боруонса медалынан эҕэрдэлээн миэхэйин дьэ кини көбүөрүгэр махтанна, сүгүрүйдэ. Атааканы оттон дьэ ким саҕалаабыта? Парников саҕалаабыта. Ол кэмҥэ дьэ Аар Дархаҥҥа суруттарыы түмүгэ кэллэ. Биэхэ аҕалан биэрдэр. 65 бөҕөс суруттарбыт эбит. Блин, оттон сэрэбэй түмүгүн мин социальнай сеттэрбэр таһаарыам. Ону көрөөрүн. Бастакы эргииртэн. Ханна көрөгүтүн бэйэҕит билэҕит. 65 килоҕа дьэ аны оборонса медалин былдьаһыы. Егор Друзьяна бу сотору аҕыйах мүнүүтэн ыраат түрдэ тустубута. Билин кэлэн аны дьэ боронса медалин былдьаһыаҕа. Дьулус Тарубыхины кытта Томпо бөҕөһө. Аҕыйах мүнүүтэн төрдү бу Егор Друзьянов кини. Виталий Эспегытта тустан тахсыбыта. Биир балы Егор Друзьяновка Удьэ биэрдэ. Үс мүнүүтэ хаалла тусталлара. Егор Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайыгар бириистээх миэстэҕэ тиксэлик. Дьулус Тарабукин эмиэ. Онон спортивнай олохторугар биир үчүгэй сыаналаах медаль эбиллиэҕэ. Дьулус Тобур Тарабукин Томпо Кирис Хадьаайы уонна Егор Друзинов Чурапчы Сылаҥ. Эрэ хаамтара мотору атахтаан көрөр. Тутуһу буолла. Өссө биир баалы сурунна Егор Друзьянов бэйэтин туһатыгар. Асаама дьэ 2-0-га буолла, 0-2-ге. Егор Друзьянов билин кыайан иһэр киһи быһыытынан дьэ ханна да сыһыахтаах. Дьулус Таробукин үлэлиирин кэтэһэр уонна кини сыыһаларын манаһыахтаах. Дьулус Таробукиҥҥа дьэ сүтэрэрэ суох, тутуһуу наада киниэхэ. Охторсуу наада. Очконан сиппэтэ буолуо. Өссө шкуна кыйын баҕара булаттан дьэ өссө ки балылын наада. Ол устук оҕус. Сорук. Уолаттар тохсус эргийдэрэ бу. Тохсус хапсыһыылара көбүөргэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Дьулус Торобукин рискуйдуон наада, саҕалыыр була билин саҕалыан наада. Киһиэстэ. 30 секүндэ. Егор Друзьянов көмүскэнэр биир балл өссө биэрэр кыахтаах кини. Ыксал түгэн буолан кини түгэр тэһэр тахсыаҕа. 10 секүндэ барда хаалла. Бириэмэтин көрдө Егор. Дьэ. Онно Егор Доржанов очконан да буоллар боронса медали ылла уонна сальто ойон көрдөрдө кырыһабайдык. Үөрдэ. Астынна бэйэтиттэн дьэ тоҕуста туста. Үһүс миэстэни кырдьаҕа тахсаллар. Николай Сиисэ, Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаан Семенов, Кэбээйи Чиркий. Уйбаан Семенов Саха Ух ты! Бэйэтин кыанарын көрдөрдө, итэҕэттэ. Егор Друзьянов. Дьөрө Николай Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаан Сэмэнэп. Кэбээйи. Чифкис. Уолаттар эмиэ дьэ тохсус хапсыһыылара бүгүҥҥү күннээххэ абсолюткаҕа киэн суруттарбыттар. Николай Иванов дьэ Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксэ илик буолуохтаах. Уйбаан Сэмэнэп ыйааһыныгар бастыы сылдьыбыта. Уйбаан Сэмэнэп Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыта. Хапсаҕайга, Хаҥаласка. Сэмэнэп бу тустууктары кытта ыарахан соҕустук киирсээччи хороҕор. Онтон дьэ бу Николай Сивцев дьэ көҥүл тустуу биир представителэ буолар. Түргэннэн көрөр. Икки аҥар мүнүүтэ баар өссө бириэмэ ыраах. Билиҥҥи туругун оттон Уйбаан хапсыыны кыайан иһэр. Саала уу чумпу буолла. Бары кэтэһэн олороллор. Ким да аралдьыйбат. Эрэ, мүнүүтэ үрбэ хаалла. дьонно түргэн хамсаныылар бириэмэ бүтэрин саҕана кэлэллэрэ буолуо. Мүнүүтэ уон хаалла. Ок, дьөрө. Ахсаан биир бииргэ буолла. Николай Сивцев Өшүй Батырдьа атаакатын саҕалаан ахсааны биир бииргэ оҕордо. Түбүр тыһа таһарда. Уонна дьэ аны Уйбаан Сэмэнэп атаакаларын көрөбүт дьэ Уйбаан бу тоҕус хапсыһыы тухары сыратын сылбатын дьэ баран баран матын баҕарбата уолу атахтаата. Сивцев манна үчүгэйдик көмүскэнээччи эмиэ. Опа! Уонна дьэ олордон бистэ Уйбаан Сэмэнэп. Уонна дьэ боруонса медали ылла дьэ. Киниэхэ бу боруонса медаль дьэ кыһыл көмүскэ тэннээх буолуо. Иккиннэри даҕаны буолу бүтэ буолуо. Элбэх кытаанах хабыр хапсыһыылары кыайан Уйбаан Сэмэнэп дьэ боруонса медали 75-ке ылла. Иккис эргииргэ кини туораабыта. Кэрэ күндү доҕоттор, нэһилиэккэ тиийэн кэллэ. Алтон киитэҕи бэтэрээннэр бастакы миэстэни быйдаһа тахсаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара Иван Друзьянов СВФУ, Владимир Степанов Үөһээ Дөрө финаллар баран эрэллэр доҕоттор. Бэтэрээннэртэн саҕалыыбыт. Биллэн турар. 60 килоҕа дылы ытыктабыллаах бэтэрээннэр саҕалыыллар. Кыһыл муннуктан дьэ бу түһүлгэ Гран-при түһүлгэтин былырыыҥҥы кыайыылааҕа Уйбаан Друзьянов тахсан эрэр. СВФУ бэйэтэ Чурапчы эмиэ Сылаҥа ити ким Егор Друзьянов эмиэ биллэн турар аймаҕа биир нэһилиэктэн сылдьаллар биир аймахтан. Отастаачта Владимир Степанов эдэр маастар. Эмиэ оттон бу Владимир Степанов 13 сыллаах быйыл саҥа мастер бэтэрээннэргэ таҕыста уонна дьэ куһаҕан оҕотук саҕалаата диэххэ наада сылын бэтэрээннэргэ. Олдьа Тимофеевы кыайбыта. Биир күрэхтэһии фаворитын кыайдаҕа диэн. Владимир Степанов уонна дьэ хайдах эрэ активнай курдук бастакы мүнүүтүттэн Иван Друзьянов дьэ Манчаары оонньууларын дьэ бэтэрээннэргэ кыайыылааҕа буолар. Бүтэһик Манчаары. Медик наада буолла. Урбаан дьэ мунутан хаан тоҕунна. Ити харсыһыы харсыһыы түгэнигэр Ханнык түгэҥҥэ буолбут эбитий дьэ, пока эбиэхэ көстүбэт. Саха циркэтэ үлэлиир Владимир Степанов хапсаайга спорт маастара буолар. Үһэ Бүлүү. Салгыы тустабын диэн эттэ Друзьянов. Дьэ, тустуу саҕаланна. Салҕанна диэххэ. Владимир Степанова эҕэрдэлээн биэхэйэн дьэ бэтэрээннэргэ уйаларыгар дьэ уу кутар киһи кэлбит кыра ыйаанахтарга алтоннарга онон дьэ бастакы дьэ күрэхтэһиитигэр Уйбаан Степанов кыһыл көмүс медали ылла Гран-при Хаҥалас хапсаҕайыттан дьэ Хапсаҕай дьиҥнээх оттон саамай оттон коварнай диэххэ чылыттахха албаһыгар түбэһиннэрдэ. Көрдүбүт, хайдах курдук кыйбытын. Сеттон киллэхтэргэ финал саҕаланна эмиэ. Кыһыл мунуктан Николай Иванов Таатта. Күөх мунуктан Евгений Дьячковскай Нам. Николай Иванов бу аҕыйах чэ быһыгынан час аҥараннара түөр биһи Биһиэхэ манна бу кэпсииргэ көмөлөспүтэ. Комментаторскайга олорон дьэ хапсыһыылары ырыппыппыт. Уксанан дьэ хапсаҕай эмиэ оттон элбэҕи үрдээҕин билэр, бэйэтэ оттон үөрэтиэн да сөптөөх киһи буолан сылдьар. Финалга тахсан сылдьар туос хапсаҕай диэтэххэ. Ким даҕаны онно мөккүһэр киһи оҕо буолуо. Евгений Дьячковский Намҥа үлэлиир, оттон кини ити Следственный комитет ити ис дьыала өттүгэр үлэлиир. Бэйэтэ эдэр дьонтон күннээн сылдьар кэмнэригэр саамбанан дьарыктаммыта. Онно эмиэ республика, онтон Россия таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кэккэ ситиһиилэрдээх буолааччы. Хапсаҕайынан кэнники эмиэ бу бэтэрээннэргэ тахсаатаҕына тустан киирэн барбыта. Уонна да бу финалга Хаҥалас хапсаҕайыгар кыһыл көмүс медали былдьаһа сылдьар. Николай Иванов биир нол сана кыһын иһэр хапсыһыы бүтэр оттон дьэ балтараа мүнүүтэ бар өссө дараах. Оо, дьэ, атахтаан көрдө, бэйэтэ араахтан киирдэ, ыытан мистэ. Николай Иванов манна биһи биһиэхэ манна бу комментация кэпсии олорон этэр этэ. Бүтэһик мүнүүтэлэргэ дьэ күүрдээһиннэр буолаллар. Ону сөбүлүүбүн диир, ону бэйэлэрэ да киирэн биэрэллэр, мин албастарбар диир этэ. Билин көрүөхпүт. Оо, тете, төбөтүн сүбатык бөлөөн баран, илиитинэн бөлөөн баран дьатахха киирдэ Николай. Уонна, уонна дьэ толкуйдуур, олордо сатыыр, олордо сатыыр. Евгений көмүскэнэр. Ятаҕын. Атах тута сылдьар эмиэ сылаалаах буолуон сөп. Опа! Посадка она Николай Иванов. Хаалат хапсаҕайын үс төгүллээх кыайыылааҕа буолла. Дьонун эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Бу иннинэ иккитэ кыайбытым диэбитэ. Билигин дьэ үһүс төгүлүн кини кыайыылаах аатын сүктэ. Николай Иванов. Бэйэтэ отун үлэлээн ылла диэн этиэхэйин Николаев. Дьэрэ үс хапсыһыы хаалла. Леонид Яковлев Томпо уонна Данил Аввакумов Таатта уолаттара дьэ. 57 киилэҕэ кыһыл көмүс медали бу уолаттар былдьаһыктара. Бэйэлэрин спортивнай олохторугар бастакы улахан түһүлгэлэрэ түһүлгэлэригэр финал буолар. Онон дьэ бу мантан антах кинилэр бу күрэхтэһииттэн дьэ Хаҥалас хапсаҕайыттан кынаттананнар өссө үрдүк чыпчаалларга барыахтара диэн алгыахайын уолаттары Леонид Яковлев, Томпо, Данил Аввакумов. Таатта. Күөх мунуттан тустартан Аввакумов бу барыллааһын да полуфинал да хапсыһылары үрдээх кырыһабай киирсиилэри көрдөрбүтэ сытыы бырҕалардаах дьэ өрө баһан таара-таара бараҕыттыыр этэ онно дьэ хадаар этэ эмоциональный соҕус бөҕөс Леонид Яковлев эмиэ ыарахан сеткаттан дьэ тахсан күүстээх бөҕөстөрү кыйталаан таҕыста. Биэн сэтикейлер олох чаҕылхан курдук түргэн буолаллар. Онон дьэ туу бары туу баҕар кэтэһиэххэ сөп бу уолаттартан. Данил Аввакумов. Картон хадара баһылыы сылдьар күбэргэ. Мельницаҕа да боруобалаан көрөр. Бырахсаллара буолуо дии саныыбын, тоҕо эрэ. Баалынан түмүктэмэтэ буолуо кыйыы. Бырахсыынан түмүктэниэ буолаттар. Эт саастыылар буолуон сөп. Тарбахтаһамаан диэн судьуйа сэрэтэр. Опа! Дьэ! Данил Аввакумов! Таатталарга дьэ иккис кыһыл көмүм онна дьэ эти тугун күлээтэй ханнык тинин күтэй онна мисте мин дьэ Ламбада диэн этэ дуу ханнык ханнык этэ дуу дьэ эҕэрдэлээн биэхэйин Данил Аввакумовы кини биэһэн сэттэ килэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолла. Леонид Яковлев иккис миэстэ. Ол даҕаны куһаҕан оһох көрдөрүү диэҕин. Дәрәбилигин түһүлгэҕэ киирэллэр. 65 киилэҕэ Ярослав Яковлев. Куйдаан миэстэттэн дьэти. Леонид Яковлев. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Эчики киирдэ. Эчики киирдэ. Дьэрэ, доҕоттор, салгыы айаннатан иһэбит, аны 65 килиатарга кэллибит. Кыһыл мунутан Ярослав Яковлев, күөх мунутан Айхан Антонов. Ярослав Яковлев бэйэтэ Томпоттон төрүттээх уол буолар. Ол гынан баран дьэ кини Уус Алдан тутугар тустуу оскуолатын ааспыта. Эдэр дьон, бэйэтэ да эдэр билигин кини тренера Семен Петухов дьэ салалтатынан дьэ суоттуга. Итилден тахсан дьэ бу Айхан Антоновы кытта туста сылдьар биһи финаллары кэпсиэхпит. Миэхэ манна дьэ көмөлүк көмө буолуоҕа. Эбэһээни атын эмиэ дьэ Юрий Юрьевич Никифоров Хаҥалас улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта. Халгыр буллахына бу Александр этиитин бу Антон Айханов Айхан Антонов дии. Айхан Антонов бу биллэр биллэр тустуук былырыын Россияҕа көҥүл тустууга үһүс буолан турардаах. Онон улахан ситиһиилээх уол хапсаҕайга даҕаны бэйэтэ уруккаттан хапсаҕайдыы сылдьыбыта, элбэх ситиһиилэрдээх уол. Тустар ньымата чыҥха атын барыларыттан. Бу уҥа эбэтэр хаҥас атаҕын уура сылдьар иннин диэки уонна мэлдьи кимэн кимэн киирэр тустук буолар. Ити уҥа өттүн көрөргө курдук уга сылдьан ону атахтаан баран үгүс утарсааччылара хатаан охторботтор. Атаҕар наһаа үчүгэйдик турар. Тирэхтээх да? Тирэхтээх. Онтон бэйэтэ осенын ити көрдүүр. Атахтата тахтыктан тустар ньымалаах. Онон мээнэ киһи хатаан охторбот. Дьэ, оны Айхан Антонов дьэ баалынан кыайда хатыыны. Бастаата. Эрэллээхтик кыайда. 6-11 киһиэхэ кини бастыыра буолуо диэн сабаҕалыыр этибит. Бутта. Анныктааҕа элбэх үчүгэй баа састааптан кыайда. Састаап быйыл олох куһаҕана суох, хас сыл буоларын аайы курдук элбэх опыттаах спорт маастара даҕаны Уопсайынан тустуктар даҕаны кэлэн туһаннылар. Дьэрэ, интэриэһинэй. 75 килоҕа аны финал буолар. Бүгүн күннээххэ буолтан бу ыйааһыннарга бүтэһик хапсыһыы. Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү Чиевкиис хамаандата уонна дьэ Константин Баласов мэҥэ хаалар. Уйбаан Сергеев дьэ манна элбэх. сахаларга үөрүүнү бэлэхтээтэ бытта Юрий. Бүгүн олох булла олох тэҥ тэҥ күрэх киирсиилэргэ диэхэтэ. Киирсиилэргэ бу бэйэтэ морально-волевойун туһанан хараахтарын көрдөрөн туран кыйталаата. Онотон уту-субу тувин олотун кыйда диye. Күүстээх тувиннары кыйталаата. Онтон Константин Булатов даҕаны сетката эмиэ ыарахан этэ, кини аллара тылбаарыта онно дьабата маастар бэйэтэ мустубут этэ. Онтон дьэ тахсан кэлэн туста сылдьар. Бу икки аты да атын стильнээх уолаттар туста сылдьаллар. Константин Булатов бэйэтэ көҥүл тустууттан бу хаҥа хапсаҕайга көстө. Бу былырыын иллэрэ сылдьыахха Манчаарыга оттон бэскэ бастаан турар, барыны көрбүппүт. Онтон Иван Сергеев бу Хаҥалас хапсаайар оттон бэс килэҕэ диэри абсолютнайын ылан турардаах. Ол онно олох сүүрэ сылдьан тустубута. Курааһын ылбытанна диэххэ. Алтон бэскэ бастаан баран сэттэ бэскэ бастаабыта. Дьэ онно дьэ кураж хабыыта диэни онно көрбүппүт. Онно билигин холобура мааҕын тустуутун эмиэ курааһын ылбыт буллаҕына билигин кими баҕар кыайан кэбиһиэн сөптөөх дии саныыбын. Ол гынан бу икки олох атын тустуулаах уолаттар ити мааҕын эппитим курдук ол иһин билин Константин Власов эмиэ инник же ыган иһиэҕэ кини көҥүл тустуук буолан контакка чугаһыы сатыыр ону Сергей Уйбаан эмискэ атахтаан эрэ ыллаҕын алыаҕа чугас чугас атаҕар тахсыа Инник онно уҥа илиитин биир илиитинэн тохтотор, онно хаҥас илиитинэн итаатахтыыр үчүгэй баатык. Уйбаан балайата устубурда, икки сааны хотторон иһэр. Ол гынан баран тувиннары эмиэ маннык хотторон иһэн кыйтылаабыта. Ону билигин Власов атына диэн көрөҕүт кимэ сылдьар. Көмүскэниигэ барбат, ол иһин туран хаалбат. Бу маннык бардаҕына Уйбааҥҥа олох ыарахан буолар. Көмүскэниигэ Константин барбатаҕына, мин санаабар, схватка түмүктэнэрэ буолар маннык. 3-0 буолара буолар. Иккитэ, үстэ, төхтүрүйэн. Атахха киирэн көрөр. Олох контроллуур. Ол олус дьэ. Аны хонно ханан ылла дьэ көбө таһа тааран баҕарыа. Хонно ханнытан ыллаҕына ким атахтыыра, Уйбаан атахтыыра ыараханнардаах. Ол иһин ити Власов хонно ханнан ылар, онно хааман иһэр. Именно уҥа илиитин блокируйдуур. Оччоҕуна хатаан атахтаабат буолаалар. Онно уже куттаммакка эрэ киирэр. Инник буоллаҕына. Дьэ. Дьэ, барыста наада буолла. Кутталаах балаһыанньа. Оо, дьэ, Константин Власов дьэ. Осконон кыайда, төбөтүн силинэн кыайда диэххэ дии. Олох шанс биэрбэтэ. Сыыһа хамты хам туттубат, сыыһа халты туттубат. Олох прагматично кыайда. Оттон дьэ Константин Власовайга эҕэрдэлиэххэйин уонна оттон Уйбан Сергеев кэмэ эҕэрдэ тылларын биһи хайаан да этэр бырааптаахпыт тоҕо дьэ кини дьэ бу түһүлгэ эмиэ биир геройа буолла. Дьэ итэҕэйиэххэ суоҕа ол гынан баран абсолютка уопсай 67 киһи уртарбыт. Дьэ. 75 киилэ диэн. Туһунан күрэхтэһии буолар да билин. Туһунан күрэхтэһии буолар. Дьэ билигин онно тохтобула суох туһунан күрэхтэһии буолар. Онно онто тохтобула суох бара турар диэппит курдук. Икки көбүөрүнэн ытыллыаҕа А, Б. Онон биир тала сылдьан устуохпут онно хааччаҕа оһох бытта. Ханна үчүгэй киирсии буолар, ханна сытыы хапсыһыы буолар, онно дьэ биир Алта киһиттэн Күүтбэтэ маастар. Оу, үс гыммыт биирэ. Үс гыммыт биирэ. Евгений Дорожкин, Хаҥалас, Дмитрий Эспет Хаҥалас, Баччыгый көбөргө ыҥырыллаллары Алексей Дьэ, доҕоттор, а, күбүөттэн саҕалыаххайын, доҕоттор. Алексей Канаев уонна Семен Владимиров дьэ тустуохтара. Алексей Канаев биэһин сэттэттэн биэһин сэттэҕэ тустубута. Уонна билиэнтэн дьэ бу 75-кэ абсолютнаҕа бэйэтэ холонон көрүөҕэ. Бу этиллибитин курдук рекламатыгар барбыта дии. Бу взностан киирбит, киирии хаччыта ким диэн этиллибитэ дии. Уопсайа 214 тыһыынча 905 хапкабай киирдэ. Ол ону бартын бу фонга ыытар буоллубут. Инник диэн эрдэ бу QR экраны көрөөччүлэргэ этэбин. Аардар хамыт саҕаланна. Кыһыл мунуктан Алексей Канаев, күөх мунуктан Семен Владимиров. Семен 75 килоҕа бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ, инантон 5-6 хетте эргиир барбыта. Алексей Канаев биэһин 7 килоҕа тустубута. Бу көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Онно дьэ Ларион Андреев уонна Ачыржав Ачыржапов тахсан бастакы эргииргэ түбэспиттэр. Бэйбэлэрин кытта икки Хаҥалас дьэ хотойдоро. Нэрэ, Семен Владимиров, о, наһаа күүскэ быраҕыма, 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 быраҕыма. Манныттан. О, дэ. Бэккэ бырахта диэххэ Бырахпа киһини. О, дэ, тыынын хааттарбыт Алексей Канаев. Аллара оттон мунукка иһиэхэ көстөр кыһыл мунуктан дьэти. Ларион Андреев туста сылдьар, күөх мунуктан Ачыржап Ачыржапов. Уугайка. Аныртаҕа быраҕыы буолла дии. Олох. Өссө төгүл хатылыахын 67 бөҕөс суруттарбыт. Манна. Ол кудугаттан дьэ. Ол гыммата манна тубалар уохтар да. Эт балар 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 эбит. Айдыз айдыз монгос оннуттан дьэ. Дангыт бады эртини баллар, бөрәттер баты баллар. Алтай уолбут бар, монголлар бу пааллар, онон дьоттон ментэринэ кисилэ болохтара. 67 кыттааччы буола сылдьыбыта да. Хадара төрдө хэтте бу курдук. Бэйэнчэ буолан диэтэ, бэйэн Бэйэнчэ буола сылдьыбыт 67 диэн бу быйыл бастытын буолан эрэр. Арый бээтэр үлбээн иһэр баҕалаахтар бары бээлэрин боруобаланаллар. Евгений Дорожкин уонна Дмитрий Спек эмиэ өссө икки хаалас бөҕөстөрө бэйбэлэрин кытта дьабастыгы эргииргэ түбэспиттэр. Дмитрий Спек маастар буолар. Бүгүн Дмитрий элбэхтэ көрдүбүт эмиэ. Евгений Дорожкины биирдэ көрбүппүт эрдэ. Хасса тағы программаҕа. Онтон кыратык халгыр буоллахына манна бу күрэхтэһиигэ эмиэ спецбиристэри туруортаатылар. Спецбиристэри туруордулар холобура Ректайм компания эмиэ Хаҥаластан билэ питим курдук бизнес-сообщество главабыт туламын устаннар бу маннык биристэри туруортуллар. Оннуттан биһиттэн төрүттээх Алексеев Петр Вячеславович сыстыынчаны туруорда. Ону таһынан Дутов Руслан Еремеевич туруорда. Уонна эбиитин Замаршикова Юльяна Юрьевна бар дии, Сахачай. Ити кини эмиэ улахан бирииһи хүрбэ тыһыынчаны кытта мүөтү туруорда бэйэтин производствота. Ити бартаттан эпипи курдук бэйэбит предпринимателлэрбыт, бэйэбит бизнесменнарбыт утары бараннар бу маннык спорту өйөөннөр турараллара наһаа үчүгэй, киһи үөрэр. Оннуттан бэһээ да бэһээ да эппитим эрдэ этиллибитэ бу аатыгар да баар Хаҥалас хапсаҕайа уонна на призыв глав муниципальных образований Хангаласского облуса ол аата аҕа баһылыктар нэһилиэктэр геннэрэ бары холбооннор бастакы миэстэлэргэ барыларыгар саа туруордулар. Ону таһынан 203 миэстэҕэ эмиэ бириистэр бааллар. Оннуттан ити бизнесменнарбыт биһиги тэрилтэлэрбит основной бирииһи НХЗ Групп генеральный директора Артем Анатольевич Нестеров туруорда. Ону тэҥэ федерациябыт руководителя Вячеслав Анатольевич Нестеров буолар. Дьэ бу мааҕын эмиэ киирсэн турарда, онно эмиэ чир кыайбыта. О, буоруга дьэ, Ларион кыайтабала. Ларион дьэ пояһын көмүскүүтэ. Бытта. Ларион чемпион. Ларион дьэ ачы ачы жабаба. Бүтэһик секундаларга кыайда. Аны туран. Хотторон испитин дьэ ити ыган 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 дьэ тутулан баран Ларион Андреев дьэ кыайда. Бу манна эмиэ Оух, дьэ манна Дмитрий Спек Евгений Дорожкины Дьэ бу кыайда. Дмитрий Спек онно Евгений Дорожкин биир ыалларга күтүөттэр биллэхтиилэр буолла. Ээ диэ. Интеллигентный түгэн эбит. Иванов Олег Иннокентьевич кыыһын уонна сиэнин. Күтүөттэр. Иккиэн күтүөттэр. Салгыы баран иһэбит көбүөргэ Алексей Петров Хаҥалас уонна Михаил Скрябин эмиэ Хаҥалас бөҕөстөрө киирсэн эрэллэр. Бу Алексей Петров оҕо хаҥас оскуолатын бүтэрдэ 2005 сыллаах. Онтон Михаил Скрябин бу хин тустубутар аатта. Биһи министрбит Леонид Николаевич Спиридонов дойдутуттан икки дьөппөнтөн төрүттээх уол. Кыра сылдьан эмиэ тустуунан дьарыктаммыт. Онтон бу биир көбүөргэ туста сылдьаллар АГАТУ хапсаһааччыта Василий Владимир Верхоянскай. Онно АГАТУ-ттан икки икки ааты бэйэбит киллэрбиппит. Тоҕо диэтэххинэ Минспорт, Министерство спорта политикатынан иннибитигэр Манчаарыга аҥардас муниципальнай образованиелар эрэ киирэр буолаллар, онон үөрэх заведениелара суох буолаллар. Ол иһин оттон эһиилги бу биһиги турнирбыт Гран-при Хаҥалас хапсаҕай диэнэ муниципальнай улуустартан эрэ командалар туруохтара. Оннуттан бастакы, иккис, үһүс нүөмэрдэр эрэ киириэхтэрэ. Ол иһин оттон бээлэригэр отбор оҥорон бараннар именно управлениелар бээлэригэр күүстээхтэрин эрэ ыытыахтарын наада. Тоҕо диэтэххинэ оттон бу атын омуктар кэллэхтэринэ даҕаны бу сатаан үчүгэйдик тустар уолаттар кэлиэхтэрин наада. Онтон бу эрдэ АГАТУ диир буоллахтарыттан бу бу үөрэх заведениеларын кытта кэпсэтэн баран улуустары кытта кэпсэтэн баран бу уолаттар үөрэнэ сылдьан бэйэлэрин улуустарыгар чугаһаатыннар диэммит оннук политиканы ыытаммыт бу дойдуларын силистэрин төрдүлэрин биллиннэр диэн бастатан туран улуустарын уонна АГАТУ диэн этэбит үөрэх заведениетын ханна үөрэнэ сылдьалларын билигин данный момент. Онтон Софронов Петр эттэхинэ кини Өлүнүктэн сылдьар диэн ол аатыттан бэйэтэ Өлүнүктэн билигин биир билигин куоракка дьарыктанар буолуохтаах ити уопсай центрга эбэтэр ЕГУ-га Модуҥҥа эбэтэр олох үөрэммит бу ыйааһыныгар эмиэ үчүгэй тустубута Петр Петр Сопронов өлөн өрүлэ этистэ эдэркээн бөҕөһү Владимир Васильев кыайда онтон дьэ салҕыы Ол кэмҥэ икки Хаҥалас хотойдоро дьэ Алексей Петров уонна Михаил Скрябин быһаарсыыларыгар Петров пока биир нуосаны кыайан иһэр. Бу көбүөргэ дьэ аны мен тренер киси буолан эрэр. Онно Хаҥаластан Кыһыл муннук Ньургун Егоров утарсааччыта Амматтан утарсааччыта Уус Алдантан дьэ Никита Ушницкай. Эрэ Алексей Петров атахтаан турар. Кини кыайан иһэр. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитэр, истээччилэрбитэр бу туох буола турар диир буллахха Хаҥалас хапсаҕайын дьэ 75 килоадлы аар адарханан былдьаһыы буола турар. 67 көҕүс туруктарбыт бастакы эргиир икки көбүөрүнэн ытылла турар. Онтон билин тохтообокко эрэ утуу-субу киирэн иһиэхтэрэ. Полуфиналга диэри. Икки көбүөрүнэн барыаҕа. Олимпийская система бытта хотторбут туран иһэр. Онон таһын арыы тэтимнээх оҕус буолуо диэн саныыбыт. Оннук. Ньургун Егоров таптаан турар эбит. Утарсааччыта онно дьэ кыайан этистэ. Ити алларааҥҥы көбүөргэ кыайы көрөҕүт. Субуху Уус Алдан уолун Ушинскай Никитаны кыайда. Уус Алдан уонна Субухуттан дьэр. Бу көрүүгэ Родион Васильев Хаҥалас, Вадим Ахтамы манна икки бииргэ буолбут. Михаил Скрябин дьэвлели хатыр. 4 секунда хаала бырахсан көрөр. Алексей. Алексей Петров дьэ кыайда. Кыайата кыайыы. Онтон бу көбүөргэ Василий Бородион уонна Неустроев Вадим тустаһыллаллар. Эбэлэр уолаттар тахсыбыттар. Быйыл Аммалары бэлиэтиэхпин баҕарабын. 18 буолан кэлбиттэр. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, Хаҥал хапсаҕайыгар маннык элбэх именно Амматтан бээтиттэн кэлэ иликтэр. Билигин Амматтан бээтиттэн кэллилэр. Хоно сылдьаллар манна. Төһө да оттон бириистээх миэстэҕэ тиксибэтилэр, уолаттар дьэттэн туох улахан опыт ылаһаттахтара дии. Оннук оннук. Бу Василий Бородион туһунан кэпсиир буоллаххына, Василий Бородион билигин Белоруссия үөрэнэ сылдьар. Бу каникулугар дойдутугар Хаҥаласка кэлэн бу сылдьар дии Василий Бородиоммут. Василий Бородиоммут. Греко-римскай. Көҥүл тустуу кубок Белоруссия хаһаайына. Үһүс миэстэдэ да. Россия кубок. Белоруссия. Онно кыйбыта да, оччоҕуна туохха үһүс буолбут студенческай лига. Оннук аха. Бэйэтэ тон гректир инни тустууга киирсэр. Онтон биһини дьэ бу Рустам Прокопьев уонна Константин Ефимов туста сылдьаллар. Рустам Прокопьев дьэ бэйэтин бэйэтин ыйааһыныгар кыл мүччү биистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ. Элбэх 8-9 хапсыһыыны ааһан баран сылдьар бу төһө восстановись буолбутун дьэ ким билэр, билигин көрүөхпүт. Назим Иванов Кэбээйи, Уйбаан Саабынов Дьокуускай. Так, билигин Дьокуускайтан Никифоров Дмитрий уонна Берканскайтан Данилов Алексей киирдилэр. Ол бириэмэҕэ Прокопьев уонна Ефимов Прокопьев 1-0 кыайан иһэр. Онтон Рустам туһунан кыратык кырдатар буоллаххытына бу алтата кыайан турар Хаҥалас Апсаҕай. Алтата биһи биэсти диэн ааппыт алтата бүттэ. Юрий Осенан бу махтал. Хаҥаласка кэллэҕинэ киниэхэ түһүлгэлээх диэчилэр үксүгэр. Ол иһин наар Хаҥаласка кэлэр. Инник оттон түһүлгэлээх түһүлгэтэ оһох диэн баар буолааччы күрэхтэһиигэ. Сорох ыйга киһи кыайар, сороххо онтон баҕар эйиэхэ ол сөп түбэспэт да хайдах да оннукка киһи обычно кыаттарар. Баҕар психологическайтан тутулуктааҕа буолуо. Харса оһох туталлар бу бу көбүөргэ. Биир балы бэрдигэр сылынан Дмитрий Никифоров. Дьэ бу хантан-хантан сылдьалларын көрдөхпүнэ киһи үөрэр. Бу Саха сирин бары муннуктарыттан барытыттан кэлбиттэр уолаттар. Хоту улуустара чуолаан элбэхтэр бытта. Ол дьэ киһини эмиэ үөрдэр. Усуйаанаттан, Мичигэнтэн, Үөһээ Дьааҥыттан элбэхтэр. Өлөөнтөн. Горнай хомуллан кэлбит эмиэ. Өймөкөөнтөн, Томпоттон. Константин Ефимов манна үстээх утарсы оҥоро сылдьар Рустам Прокопьевка. Опа, дети. Абыйдааһын. Эти. Рустам бэйэтин Киллэрэн бистэ, дьэ. Захватыгар уонна онтон кини хаса приемната. Ити корпуһа күүстээх. Уонна атаҕын толору тутан абыйдаан кэбиһэр. Абыйдааһын диэн буолар. Дөрө билин үчүгэй киси буолар доҕоттор. А көбүөрбүтүн хаалабыт. Манна дьэ күрэхтэһиибитигэр эмиэ чалхайдык 75 кириэҕэ тустубут Айсен Паскачин уонна кини утары Бато Жаргал Банзараксаев. Айсен Паскачин тахадара. Бу көбүөргэ Данилов Алексей Верхоянскай уола Никифоров Дмитрий кыайда. Ол бириэмэҕэ. Онно Иванов Насим Кэбээйиттэн, Саввинов Иван Дьокуускайга кытта Дьокуускайтан сылдьар кытта. Дьэ көрөбүт онно Паскачин, онно Банзарксаевы кытта тустарын. Быга туста сылдьаллар Иванов Насим Кэбээйиттэн сылдьар уонна Саввинов Иван Дьокуускай хамаандатын бэстэбиитэлэ. Банзараксаев ыйааһыныгар эмиэ миэстэлэспэтэҕэ. Оттон иһин бастаан үчүгэй баатык баран иһэн дьэ хотторбута. Айсен Паскачин олох чаҕылхайдык тустаһа дьэнтэй Рустам Прокопьевка кытта киирсэри мөкүрдээх балаһыанньаҕа дьатан мин көрдөхпүнэ мин тус бэйэм санаабар бырахпыта томосынан Паскачин онто бириэмэ бүттэ диэн буолбута хаарын быраҕы хаалбыта диэххэ онон онно полуфиналга тахсыан сөп этэ финалга дуу Оннук аа. Полуфиналга Власов Константинныын тахсыахтаах. Это 15-ке еще батык тахсан адаптацияламмыт эбит. Бу уол 15-ке республика чемпиона буолар эр дьоҥҥо. Банзарцаев билиҥҥи туругунан түгэҥҥэ биир нуол санан кыайан иһэр. 39 саастаах эбит. Кириэхэ наада истиэн дьэ манна ыалдьааччылар. Дьэ бу онно 75 бачча бак киһи мустубут абсолютнай 75 кэллэри абсолютное первенство ким аатыгар буола турар диир буоллахытына өйдүүргүт буолуо хаһан эрэ ватсабынан күүлэйдии сылдьыбыта Каландаришвили отряда Титари диэн нэһилиэккэ тохтуу сылдьар. Онно улахан аантан 10 аҕыстаах эдэркээн уолу Голокоп диэн оннооҕу староста диэн буолар буоллаҕа дии. Нэһилиэк старостата ыҥыран ылар. Бу манна ыраас кэннигиттэн Онно ханнан шөй батыр атаха киирдэ. Константин Лаза, Мега Дастан Белград, Республика Казахстан. Интэриэһинэй киһилэр бардылар. Алексей Нерсезашвили Түргэн спортивный клуб уонна Максим Попов АГАТУ. Уолта дьэ харса оһохторун көрдөрөннөр бытта. Аар Дархангаттан опыт ыла диэн буолуоттан баар оттон ис санаалары да ханна ханан эрэ арай мин кыйам биһим диэн. Бытта хапсаҕай диэн халбас харата ким бары кыйын сөп. Оннук аа. Көрөн иһиэхпит диэхэ. Опа, дьэ бу хайдах курдук дьэ хамсатан баран тилэҕиттэн харбаан ыллай. Алексей Несалашвили. Онтон бэйэтин яһаныгар икки эргиир барбыта. Манна дьэ биирдэ кыйда, мээнэ кэлбэтэҕин көрдөрдө. Уонна биир баалы ылла. Кэлэн салгыы Аты Константин Лазар, Механова, Дастан Капра, Казахстан. Константин Власов 75 килоҕа быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа таҕыста. Кини оттон утары Дастан Калкак диэн Казахстан бөҕөһө. Бу оттон киирдээх күүстээх паволата хайдах эрэ олох кыаттара буол кыаттаран испэт. Кыайар була кыайан испэт ол. Саабына Буйбаан кыайда. Иванов Насим кыайда Кэбээйини. Билигин ыҥырыллаллар Дьяконов Николай, ити бу көлүөрэ тойонорун Дьяконов Николай уонна Винокуров Александр киирэллэр. Бу көбүөргэ Николай Дьяконов уонна Александр Винокуров таҕыстылар. Эһиэхэ ити аллара кыра муннукка көстөр. Биһини билэр отон Костя Власов онно дьэ Дастан Акалкак диэн казах бөҕөһө. Тэмин кэпсээммин халҕаан иһиэм, олорон диэки туһунан кини норуот аата күүстээх баһыы диэн норуот сөбүлээн атак Баһылай Дмитриевич Семенов диэн 77 сааһыгар диэри олорбута. Ол 18-таах сылдьан Кавказ омуктары барыларын Курдаһан тустууга балларын боппоппун. Бастакытын онно көрөллөр. Ол кэнниттэн 1937 сыллаахха үһүс спартакиадаҕа борьба на кушаках кини бастыыр саха иһигэр. Онтон кэлин уже Ригин хаҕаламмытыгар бу тылга сылдьан үлэлиир. Онно Стаханович аатын ылар. Оннуттан кэлин эмиэ туста сылдьыбыт этэ. Сааһыран баран биирдэ көрдөспүттэригэр. Манна Дастан Халкак тайанан бистэ. Власов оттон дьэ Артаханна эмиэ суоттанан кэлбитэ биллэр. Сивцев Гаврил уонна Алексеев Артем киирдилэр. Онтон бу бу көбүөргэ мааныттан атахтаан турар Дьяконов Николай атахтаан тураллар, Винокуров Александр. Өр атахтаата дьабытта. Киһи халайар эникке. Илиитэ туппат буолаалар. Кыайда. Роман Алексеев утопкасын атахтаан баран төттөрү күбүөр ортото соһон киллэрдэ уонна дьэ ороһубуна дьэ күбүөр төгүрүгэр бырахта. Дьэ бу мен тренер киши буолуоҕа. Манатын тута б б көбүөргө көһөбүт. Тоҕо диэтэр манна дьэ Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас онно Артем Роднаев таҕыстылар. Бу мен тренер киши буолуоҕа билигин. Артем Роднаев дьэ ыйааныгар Уйбаан Семеновка хотторбута уонна уонна Айдын Тугин олбут. Айдын Монгуш. О. Айды, Айдыс. Айдыс Монгуш. Айдыс Монгушка хотторбута. Бороднаев быйыл, точнее, кыһын буллаҕа дии. Аларосаны кыйбыта. Онно Константин Власов уйун кыйын турардах. Вызов Южной Якутии эми кыйбыта. Нерюнгрига. Онто олата олох опыта хатар буллаҕа дии. Yeah. Василий Кириллин мин санаабар туску дьаһаныбын кыайан сөп курдук тоҕо дьоттон билин күүстээх эрчиллиигэ сылдьар онтон күүс уохтатынан улаханы баһытарбата буолуо. Онтон дьэ А күбэргэ кимнээх туста сылдьалларый диир буллахха Семен Тимофеев кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү уонна кини утарсааччыта Анатолий Акоемов АГАТУ Уус Алдан. Дьэ. Икки мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Василий Кириллин. Толкуйдуур. Артем Раднаев хонно ханын күүскэ хаһар идэлээх. Интэн дьэ эмиэ албас бэйэтин оҥорор. 2-3 дьэ. Бүрүмнардаах бэйэтэ. Тимофеев А күбэргэ тыын иһитистэ. Уонна салгыы дьэ бастакы эргиирин эрэллээхтик ааста. Мүнүүтэ 15 хаалла. Республика Алтай, Сахамин Гаврилов, Агату. А көбөргө эмиэ саҥа уолу таҕыстылар. Онно дьэ Александр Гермогенов Амма уонна Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас тустан эрэллэр ити кыра көбүөргэ, кыра экраҥҥа. Дэрэ, хоннох үлэститэ буолбут. Василий Кириллин күүс уоҕуттан улахана баһайтарбат. Баһыйа да тутар курдук. Пока 0-1-ге бүттү. Аны билигин Роднаевын Самбиса, Россия мастера. Онно суммуга эмиэ быһалаата. Түрбе 5 секунда хаалла. Дерек Анатолий Василий кытаатара. Дьэ доҕоттор. Дьэ бар. Эппиппи кутута Василий Кириллин манна Аранаева тохтотон сөп этэ. Оны дьэ биир эргиир ыытан бистэ. Артем Аранаев хомойох иһин дьэ Хаҥалас хапсаайын түһүлгэтэ киниэхэ тохтойбота бүгүҥҥү күннээххэ. Анатолий Кириллин көрөн бэйэбит биир саамай адьырҕа тохтааччыбытын туоратта. Кырыһабай быраҕыы буолла. Дэрэ, салгыы кимнээх таҕыстыларый? Эспек Виталий уонна Васильев Александр. Виталий Эспек дьэ, бэйэтин дьаһаныгар 65-ке кыл мүччү үһүс миэстэни ылбата. Уонна дьэ, санаатын түһэрбэккэ уол 75 килоҕа Аар Дархаҥҥа холоно сылдьар. Иннокентий Халдеев турнирын 75 килоҕа абсолютно кыайыылаах буолар. Ааспыт кыһын ахсынньыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ дьэ онно бастаабыта. Дьэ харса оһох тустуулаах уол мааҕын бастакы курупкаттан бырахсан кэбиспитэ уонна төбөтүнэн бастакы таарыйан кыттарын ылбыта. Ол бириэмэҕэ Александр Гермогенов уонна Анатолий Никитин тустууларга дьэ бүтэһик сөкүндүлэр баран эрэр буолтаахтар. Билиҥҥи туругунан көрдөххө, Гермогенов кыайан быһалаах. Очконан. Дьэнньибитигэр интэриэһинэй киисиилэр кэтэһэллэр. Истиэххит билигин сотору олох наһаа үчүгэй киисиилэр. Финал кэриҥэ буолла. Финал буола финал курдук. Арабия обургу кими-кими баҕар сэрэки сөһүнэрин сөп. Ол иһин. Маны көрдөххө, Константин Власовка Хэребэйэ куһаҕан олох эбит. Онтон көбүөрдэн көбүөр дьиҥэр. Футболу кини главный фаворит буолла мен көрдөхпүнэ. Аха. Онтон бу бу көбүөр өттө дьэ кытаанах киһилэр бааллар эбит. Дьэ онтон күүстээх баһыыбытын кыратык алҕахха кини 1905 Оччордо сэттэ аллаахха оччордон тоҕус аллаахха спартакиаданы аалбыллар эригэнтэн. Онно маҕан баттахтаах киһи барыларын кыайталыы сылдьар үһү. Ону руководство инник диэн оттон туох суруйбут этилэр? Реферат хос-хос сиэннэрэ. Ону ол рефераты ааҕан турардаахпын. Онно ол туста сырыттаҕына ыксааннар маҕан баттахтаах киһи кыайталыы сылдьарын көрөннөр тохтотон кэбиһэллэр. Дальше тустубатын диэн күрэбэттэ. Анатолий Никитин тыйын тестэ. Аллара көбөргө. Герман Алтанов, Республика Алтай, Сахамин Гаврилев, Агаку, Максим Уаров, Эспекка биир да мүнүүтэ биэһэн секүндэ хаалла. Рискуйдуон наада, бу уол рискуйдуур возможностаах. Онон рискуйдуура буолуо. Акөбөргө киннэх туста таҕыстылар дии Герман Олчонов Алтай Республиката уонна Сахамин Гаврильев АГАТУ туста сылдьаллар ити эйиэхэ аллараа муннукка Дьэрэспэт сүрбэ 5 секунда хаалла Александр Васильев күүскэ көмүскэнэр Бырахсыаҕа билигин. Оо, дьэбэккэ киирдэ. Рафата киирдэ. Рафата умсан киирэн. Бейнетиста Виталий Эспек. Александр Васильева. Хотто. Дьэбэккэ киирдэ. Онтон бу кыра муннука көрөпүтүгэр кыһыл Алтайтан оҕотох кыттааччы. Кини греко-римскэй тустуунан тустубуту бэйэтэ. Онно бу алтайстар көрө-истэ билсэ кэллилэр. Эһиилгэ дьонтон токуйданаллар ини. Бу былырыын кэлбит уолаттар бары бэйэлэрин баҕа өттүнэн кэллилэр. Бэйэлэрин министерстволара ыытылаатылар. Оннотон управлениелара, комитеттара, бэйэлэрин дойдуларын гиэннэрэ. Бу Ефимов Высоцкай кисиилэрин көрөҕүт. Ефимов Владик 2 тыһыынча хаскатаны? 18 этэ, 19 Петр Лисеевка бастаабытын этэнде. Петр Лисеевка бастаабыта. Онно эмиэ элбэх пакеттан хептон киилэ бастаабыта. Эспек Дималыын финалга таххыбыттаранна. 6-12 тустар киһибит киирэн хеттону гыйталаан кэбиспитэнна. Да. Высоцкай диэн бу уол үөһэ Бүлүү Хоротуттан төрүттээх уол бу Хаҥалас хапсаҕайыгар Усуйаанаттан кэлэн туста сылдьар. Атахтатта дьэрэ Владислав Ефимов атаҕыттан ыллан оо дьэ бу Ити бар хапсаайды. Устьяна. Дмитрий Тихонов. Көрөбүт. Атахтатан баран дьэ. Бэккэ. Евгений Алексеев бэһэ кыйтыллын курдук албаһы оҥордо. Салгыы баран иһэбит. Дмитрий Тихонов Түргэн спортивный клуб Кыһыл муннук уонна Тыкин утарсаачта Артем Немарицын. Артем Немарицыны бүгүн эмэлбэхтэ көрбүппүт. Кинини оттон дьэ түһүгэр түһүгэр хотой бэлиэлээх уруһуйдаах онон дьэ киһи харахха биирдэ көрөн дьэ опа таритын тарибата да суох буолла. Это Алтайтан Алтайтан сылдьар Герман Олчонов. Олчонов Герман эппитин курдук Эрикатинскай хам ылан баран хам тутан кэбистэ. Онно зашавывание оҥоро кэбистэ. Дьэ билигин киирэллэр Уарап Максим СВФУ уонна Догуев Петр Үөһээ Бүлүү. Ол бириэмэҕэ Тихонов Дмитрий СК Түргэн уонна Немарицын Артем Томпо. Дьэ ол кэнниттэн бу көбүөргэ Семенов Иваны кытта Дангын Бады Эртэни Тыва киирсиэхтэрэ. Дьэ, ол үчүгэй киси буолар эбит дьэ. Ол үчүгэй киси. Уйбаан Семенов онно. Дангыт, Бады, Эртэне. Дьэ бу биир күҥҥэ анар көрбөх схватканы оҥороллор. Онон мааҕын этиллибитин курдук ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ким түһүлгэлээх, ол кини кыайар. Бу маннык схваткаларга утуу-субуу киириигэ алдьархайдаах объем наада, алдьархайдаах дьарык наада. Бу кэнниттэн онтон түргэтээтик түргэтээн иһэр, куруппут тоҕо диэтэххинэ оту-субу киирэн иһиэхтэрэ. Оксана биир бииргэ Тихоновка даҕаны дьэ көхсүгэр эмиэ татуировкалаах эбит, уруһуйдаах. Онтон Артем Нумерицыҥҥа түһүгэр баар. Хапсыһыбыт салҕанар, доҕоттор. Тихонов. Тутуһун баҕарар, Немарицын. Тутуһун баҕарбат. Оо, дьэ, бэлэмэ суох, дьэ. Качаргаҕа ылаһатаата даҕаны. Ханаатыгар оҕотто уһалаах гынан баран дьэ. Дьылатыгар ыарахан соҕус буолан биэрдэ. Артем Немарицын салгыы туттар быраабы ылла. Дьэ эрэ, доҕоттор, бары болҕомто Б көбүөргэ. Уйбаан Сэмэнэп уонна Бады Эртини уонна Уйбаан Сэмэнэп. Бады Эртинени ыйааһыныгар Уйбаан Сергеев кыйбыта дии. Опа! Хайа ботугуй? Уйбаан Сэмэнэп кыайда. Челин бырахтарын бааллар көрүөхпүт билин. Атахха киирбитэ тэбэн түһэрдэ. Дьэрэ, көрүөххэйин эрэ. Тобуктаабыт дуу, тобуктаабатах дуу диэн боппуруос иннэ буолуохтаах. Бүтэһик түгэҥҥэ Шибатых эргиэн биэрбит курдук. Тувин бөҕөһө Дьэ көрүөхпүт. Бес мөһөх. Ханна баар дииллэр. Челлендж. Харчылаах. Хатлааны көрөхейін. Таарыйбыт таарыйбатах тобугунан ити. Прием оҥорбут киһи кыайыахтаах теманы эмиэ хаһытыллар. Прием ким оҥорбута бile. Дьэ, Уйбан Семеновке. Биэрдэ ду, кимиэхэ да биэрдэ ду. Дэ, Уйбаҥҥа хата биэрдилэр, күндү доҕоттор. Ону оттон Уйбаан Семенов салгыы барар. Туттар көбүөрүгэр сүгүрүйдэ, махтанна. Бичик гымытыгар. Салгыы баран иһэбит. Дьэ, Валерий Федоров Оттокбат Усух Редуй. Атаҕаслар Валерий Федоров кыһыла. Хаҥалас Тахсааччыбыт монгол хара формалаах тахсыма диэн эттилэр. Ол кэмҥэ А, көбөргө көһөрбүт туох. А, көбөргө эмиэ куһаҕан олох хапсыһыы буола турар. Кыһыл муннуктан Николай Сивцев 75 килоҕа дьэ төрдүс миэстэни ылла. Утарсааччыта Семен Артемьев, Амма, күөх муннук. Бастакы эргиир бүтэрэ чугаһаан эрэр. Аҕыйах хапсыһыы хаалла. Оппу! Аллара көбүөргэ дьэ бырахсы буолла. Онно дьэ. Монгол уола баһыйа тутта диэн буолла. Усух иредуй отоппат диэн. Монголия. Уксыны дьэ. Б көбүөргэ. Кытаанах хапсыы буолар эбит эчи дьэ. Сэргэх тустулах уолаттар киирбиттэр. Кыһыл мунуктан Владислав Андреев тахсыаҕа. Күөх мунуктан Уйбаан Сергеев тахсан турар. 75 кэриҕэ үрүҥ көмүс медаль ылла. Бу түһүлгэҕэ ыйааһыныгар. Дьэ, Уйбаан Сергей батахтаата. Ол кэмҥэ Семен Артемьев эмиэ атахтаата. Икки көбүөрүнэн атахтаһыы буолла дьэ. Семен Артемьев охторо илик. Уйбаан Сергеев охторо илик. Дьэ, куоттарда, Сергеев куоттарда. Артемьев дьэ тутан турар. Опа, дьэ, Артемьев Сипсеви кыайда. Егор Захаров Таатта бэлэмнэнэллэр Сэмэн Афанасьев Уус Владимир Афанасьев Чурапчы. Көрөбүт хайдах курдук кыайбытын Семен Артемьев. Так, билигин Потапов Захаров туста сылдьаллар. А көбүөргэ, бу көбүөргэ туста сылдьаллар. Сергеев Лепчиков Владислав уонна Сергеев Иван. Лепчиков Владислав Дьокуускай хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьар. Онтон Сергеев Иван Республиканский Саха студенческий союз уонна чекисти. Потапов Ньурбаҕа буолбут чемпионат республики 75-кэ диэри абсолютнай кыайан турардаах. Онон бу бүтэһигэр Захаров биир оннук бырахсардаах уол. Үчүгэй баайы складкалар үчүгэй баай бросоктары көрдөтөөччү. Качаргаалыыр игин күрэхтэһии бириэмэтигэр бу хапсаҕайга. Онон билигин даҕаны бу кыаттаран иһэрин көрбөппүт буолуо. Бүтэһигэр диэри бырахсыа дии саныыбын. Ол бириэмэҕэ Сергеевтээх Левчиков сытырхайар тустуулара манна баалынан кыайыыны иһитистэ Левчиков Владислав. Кыратык быраабыланы сырдатар буоллаххына, бастакы мүнүүтэ иһигэр Эрэтии судьялар көрөннөр хайата пассивнай диэбиттэригэр онно эрэтии көрөн баран утарылаһааччытыгар бал биэрэллэр. Дьэ бу билигин Эрдэнадова Лосангва диэн Монголия бөҕөһө уонна Монгуш Айдыс Тувинис киирдилэр бу көбүөргэ. Ол бириэмэҕэ Потапов Захаров биир-бииргэ буолла. Билигин бүтэһик действиеннэн Захаров кыайан иһэр А көбүөргэ. Бу кэнниттэн, бу эргиир кэнниттэн уопсайа 34 бөҕөс хаалар. Дьэ билигин Потапов хайаан даҕаны оо наһаа да үчүгэйдик кэлэхтээтэ. Егор Захаров кыайда. Уонна оттон Ака Бүөргэ бүтэһик паара киирэллэр Афанасьев Семен Усалдан уонна Афанасьев Владимир Чурапчы. Чурапчыттан Афанасьев Владимир Хахаһырын спордун маастара буолар. Бу хапсаҕай көрүҥэр. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ Монголия бөҕөһө Эдненедова, Лосангадва Уонна Монгуш Айдыс тустууларыгар ыраах айылары да кыайа илик. Олох харса суох тусталлар уолаттар. Киэҥ кимэн киилээх, киириилээх уолаттар буолаллар. Иккиэн 65-кэ тустубут уолаттар. Ол 1-2 Лацанга биэһин сэттээх тустубут уол. Бу 75 киилэҕэ диэри диэн күрэхтэһиибитин уопсайынан икки бу пандемия бириэмэтигэр биир күннээх оҥорбуппут. Ол эбэтэр кыра ыйааһыннары барыларын биэс Оо, наһаа да үчүгэйдик бырахта дии. Бу Хонгу сайдыас Тува бөҕөһө ыраас кыайыыны иһитистэ. Билигин көбүөргэ киирэллэр. Бу көбүөргэ Брежнев Артур, Нам бөҕөһө уонна Левчиков Константин Кэбээйи бөҕөһө. Ол бириэмэҕэ Семен Афанасьев Уус Алдан бөҕөһүн уонна Владимир Афанасьев бөҕөстөрүн тустууларыгар пока эрэтиннэн Владимир Афанасьев кыайан иһэр. Тумааҕын эппитим курдук халҕаатахпына бу ол пандемия бириэмэтигэр дьоннору элбэх киһини мунньубат курдук гына. Оо, наһаа да үчүгэйдик тэптэ Левчиков. Бу кэбээйилэр бэйэлэрэ туспа техникалаахтар, үчүгэй баай тэбиилэри туттар. Ол оннук үчүгэй баайтыктарын түһэрдэ. Онтон Ака Бөргэ кыайыны иһитистэ Афанасьев Семен. Онон А көбүөргэ схваткалар бүттүлэр. Билигин Б көбүөргэ киирэллэр. Онно иккис схватка хаалла. Ушинскай Дмитрий уонна Яковлев Сима Горнай киирдэ. Бу биһиги эмиэ аатырбыт бөҕөспүт Ушинскай Дима буолар. Бу эһиэхэ хатылааһыны көрдөрөллөр, үчүгэй баатахтааһыны. Афанасьев Семен Генов икки атахха киирэн түҥнэри көтөн кэбистилэр. Бу Ушинскай Дима кыһыл муннуктан туста сылдьар бөҕөс наһаа үчүгэй бэйэтэ техникалаах ити атаҕын иҥиэр сылдьар. Уонна атахтатан баран да тустара наһаа техникатын уровенин көрдөрөр. Мээнэ охтон биэрээччитэ оһох. Хаха иһэрин хэттон биэскэ диэри киилэҕэ эмиэ абсолютнай первенство кыайыылааҕа буолар. Бу иккис хватка кэнниттэн Ушинскай Дмитрий Яковлев Сима онтон Антонов Валерий Ньурба Мачахтыров Айсен Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрүн кэннилэриттэн иккис куруук тутатына аҕаланыаҕа. Дмитрий Ушинскай оттон ыйааһыныгар аҕыйах эргиир барбыта. Ол гынан баран, оттон Бүлүү бөҕөһө бу Олшницкай Аар Дарханарга дьэ табыллан тустааччы кини оттон республика 2015 этэ дуу, 17 сыллаах кыайыылаах буолар, 70 киилэҕэ финалга Виктор Арсадина кыайан турардаах. Дмитрий Ушницкай Алроса Гран-при 2 сүрбэ сыллааҕы Аар Дархана түс түстүнчэнэн наҕараадаламмыта ол күрэххэ. Туспа тустуулаах ол дии. Дии. Стойката yana хантан эрэ атын баайы туран эрэ тустар атахха ол да киир диэби курдук Оруйан биэрэр курдук дьэ. Турарахтаата. Ушницкай ол. Мүччү тутан бистэ. Бу билигин бу күрэхтэһиигэ горнайдар ветераннардаах игин оксайынан хомуллан кэлбиттэр. Бу спортивный спартакиада народов саха Манчаары оонньуута мээнэҕэ хаалбатах. Холобура эрдэ горнайдар маннык команданан тустубат эбит буоллахтарына бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ командаларынан хомунаннар тустуулара таххан иһэр хапсаҕайга. Онон киһи үөрэр маннык көрдөҕүнэ бу Горнай, Амма, Уус Алдан улуустара хомуллан, осанан үчүгэйдик хомуллан кэлбиттэр. Маннык дальше хомуллан бардахтарына мин санаабар кэлин республика илин-кэлин түсүһэр команда буолаллара буолуо. Оннук сөпкө биридэтин Юрий. Мушницкий кыайан иһэр, ол да буолла иһин биэртэн кимерин, кимэн киирэрин тохтоппот. Ким маннык күрэхтэһиини көрө олордоҕуна иһигэр киирэн хаалар. Онно бэйэн уже туста сылдьар курдук сананаҕын. Ох, дьара атахтатта. Атахтатан баран үчүгдүк эмиэ тустааччы Аушницкий. Ити захватын араарар. Симон, дьэ, Сима Яковлев үчүгэй балаһыанньа сылдьар. Күбүөр таһын өҥөйөн көрөр. Опа! Дьэ, доҕоттор, Сима Яковлев эмиэ биир күүстээх бөҕөһү туоратта. Ыҥырыллаллары Валерий Антонов Ньурба, Айсен Матастыров Үөһээ Бүлүү. Пожалуйста. Чубата тахха киирдэ Бастакы куруук манан түмүктэнэр Валерий Антонов уонна Айсен Уонна бастакы эргиири түмүктүүр хапсыһыы буолуоҕа билигин. Күөх муннуктан оо боһуойбут дьэ Александр Урумин Аар Дархан хапсыһыыларын кэлэн көрө олорор эбит. Бэһэ, оттон кини ветеринарга ыарахан яһаҥҥа бастаабыта. Валерий Антонов 57 килэҕэ бойобуой ыйааһына манна Хаҥалас хапсаҕайыттан 65-кэ бэйэтин холонон көттө. Утарсааччыта Айсен Мачахтыров 65-кэ эмиэ тустубута. Үөһээ Бүлүү оскуолатын иитиллээччитэ хапсаҕайга. Антонов Ньурба. Мачахтыров Айсен үчүгэй баадык туһанна бу күрэхтэһиигэ. Үчүгэй уолаттарга ыйтылаата. Алтата хаста барда баһылаах, туһунна баһылаах дьэ. Иккис кэргии кэнниттэн да. Полуфинал именно. А. Дere Мачактыров атааттан харбаан ылла. Уонна Валерий Антонова дьаһараат түк уурта көбүөргэ. Сэнэн буол арыллан туһунна бу күрэхтэһиигэ. Маннык дальше бардаҕына тыас таһаарара буолар. Дere бастакы эргиир түмүктэннэ. Барыларын онтон төһө кыах баарынан көрдөрө сатаатыбыт. Онда тута иккис эргииргэ киирэбит. Диэхэ туманна протокол сотору аҕалан биэрэллэрэ буолуо. Билигин бастакынан Баттахдок Бат Улзий Бат Улзий диэн Монголия бөҕөһө Владимиров кыйбытынна. Инне Владимиров Семеннин киирэр чоҕуна Хахайран спордун маастарын кытта. Онтон бу көбүөргэ хайдах гыналлара буоллар? Это секретариат күүскэ үлэлии олоро буолта билиҥҥи кэмҥэ. Барыттан. Билигин икки көбүөрүнэн тэҥҥэ буолуохтара эмиэ. Онон эмиэ инник же бу НБК көрөөччүлэрин сырдатыахпыт. Икки көбүөр иккиэннэрин аллара муннукка эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Онон бу биһиги ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Тренердэр. Бу абсолютнай хэттэн бэскэ диэри эмиэ основной бирииһи НХЗ Group туруорда. Федерация тустууга Хаҥалас улууһун тустууга федерацията салайааччыта Вячеслав Анатольевич Нестеров уонна НХЗ Group генеральнай директора Артем Анатольевич Нестеров ол инникилээҕин бэһээ хатаан үлэлии сылдьар буолан кэлбэтэҕэ. Дьиҥэр, министрбит Леонид Николаевич бу күрэхтэһиини ыытарын иһин диэн махтал сурук оҥорбута. Ону ол махтал суругун бүгүн бу аҕа баһылыкпыт Олег Валерьевич Иринеев бэйэтэ туттарда Леонид Николаевич анныгар. Онон мин санаабар Команда дальше бара турара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Монголия, Бурятия, Горно-Алтай, Республика Крыма. Буттан бу улахан бааннар көстөр биһиэхэ. Бу бааннаргыт сыл аайы уларыйа турар диэбит да. Холобур атын күрэхтэһиигэ бааннардарын ол бааннарыттан ааланнар уран иһэллэр быһырыгаттан да аалаттарга дьүһүнэ да уларыйа турар быһалаахпыттар. Оннук аһа. Целой компанией командой. Үһэ бүлүүлэр олороллор. Эти Спорт комитет начальнига. Спорт управлениетын начальнига уонна Хапсаҕайга федерациятын салайааччыта буолбут билигин эмиэ эдэр эрчимнээх киһибит буолар. Осенан Хапсаҕайга федерациялар улуустарга бардыгар күүскэ уларыйдылар. Онно эдэр эрчимнээх уолаттар туттулар. Онон тэтимнээхтик хайдан барара буолуо. Мас тардыһыыга эмиэ уларыйгырдайы. Эмиэ федерациялара уларыйда. Мас тардыһыыга федерация Саха Салайааччыта Анатолий Анатольевич Баишев талылынна. Бу нэдиэлэҕэ отчуттуур быыбардыыр конференциялара буолан ааспыта, онно мин эмиэ кыттыыны ылбытым. Массыттар, бэтэрээннэр, тренердэр санааларын истибитим. Оттон республика чемпионатын мас тардыһыыга бүгүн буолан түмүктэммит буолуохтаах. Бэһэ хойукка диэри буолбутум онно. Ону киэһэ билсэрбитигэр биһиэхэ эмиэ хаҥа бүппүтэ, кинилэр очко аахсыыта буола турар этэ. Ларион Андреев былырыыҥҥы Күлбэт кыһыллааҕа Гран-при Хаҥалас хамсаҕын 75 килоҕа Аар Дархана былырыын финалга Айсен Келебеева кыайбыта. Үчүгэй финал буолбута. Ыйааһыныгар эмиэ бастаабыта буолуо. Ыйааһыныгар этэ да? Ньургун бастаабыта. Производственной компании НХЗ Group. Осена манныка турукка киириэххин наада. Бу күрэхтэһэргэ ол турукка киирдэххинэ киһи бэйэтэ тустуун бэйэтэ кэлэр. Дьэ, секретарьаттар биһиэхэ аҕалан иһэллэр, биһиэни көрөбүт. Манна кыргыттар, волонтер кыргыттар дьэ көмөлөһүстэр бааллар. А көбүөрү уонна Б көбүөрү биһиэхэ аҕалыахтара. А көбүөргэ иккис эргииргэ ыҥырыллаллар. Пак Улзи Бодоттоох, Монголия, Семен Владимиров, Дьэ, А көбүөртэн саҕалыыр буоллубут доҕоттор. Оннуттан дьэ Монгол бөҕөһө Бат Улзи Баттоктох уонна Семен Владимиров Таатта тустаары сылдьаллар. Петр Сапронов Өлөөн бэлэмнэнэллэр Ньургун Егоров Хаҥалас. Онтон иккис көбүөргэ киирсиэхтэрэ. Ларион Андреев уонна Петр Сафронов икки маастардар тустуохтар онтон биһиги Ари международнай таһымнаах хапсыһыны көрөрбүт дуу, хайдах дуу, таҕыстахтарата көрүөхпүт. Пока Ларион Андреев уонна Петр Сафронову көрүөххэйин. Бу куруук кэнниттэн уоһэтти бөҕөс хаалар. Опа! Дьэ доҕоттор, Ларион Андреев Петр Софронова Элилээх атахтаах оҥорбото, хайдах эрэ Түргэнник кыайда, үлэлээн охторон. Хата маны бу хапсыыны көрөн бистибит. Умса тардан. Дьэ, уонна биһи а көбүргэ көһөбүт. Бат тохтох, бат улзи диэн монгол бөҕөһө 6-15 килэҕэ дьэ кытаанах хапсыһыылары көрдөрдө бүгүн күннээххэ. Бастакы үс түөрт эргииргэ дьэ утарсааччыларын өрө көтөҕөн быраҕаттаабыта, онтон дьэ хаалбыт быһаарылаах хапсыһыылары хотторуу хомолтотун билбитэ. Ух, биир уолчаан онно ытанан бүппүт. Бу Баттоктоох Батулзи туһунан кэпсиир буоллаххына, кини хака Хака сирин Чурапчытаан институт физическай культура бүтэрбитэ. Билигин Монголияҕа молодежка старшай тренеринэн үлэлии сылдьар. Совершенств уосайынан түт омук тылын спокойно маннык хаҥарар, кэпсэтэр. Сахалыы, нууччалыы, английскайдыы уонна бэйэтин омук тылынан. Онон хованна кэллэҕинэ сахалыы да кэпсэтэр. Полиглот де. Нууччалыы да кэпсэтэр. Үчүгэйдик. Дьэ бу сирэйин хараҕын көрдөххө дьэ ыарахан күн ааспыт буола моонньугар дьэ бу хайа таттарылаах сирэйин хараҕын анныгар дьэ көҕөрүүлээх сүүһүгэр дьэ эмиэ онно кытарбыт дьэ дьүккү барбыт Дьэ Хаҥалас хапсайар тустубута лаппа биллэр-көстөр. Ото инник буолааччы. Хаҥалас хапсайын кэнниттэн хасыныгар турдаххына илиин атаҕын барта дэлби көһүйэн турар буолааччы. Тэһэрин харах сүнньүн барта хараапина буолбут буолар. Ити сүнньүн көрдүгүт дии. Өссө ити көрө дии. Семен Владимирович бата переводтаата, уонна да тайнаттаран бистэ. Владимиров икки эргиири эрэллээхтик туораата. Уонна 17 иһэр киирдэ. Бытта. Оннук аха. 17 иһэр киирдэ. Ол кэмгөттөн ити кыра картинкаҕа иһэхэ көстөллөр. Ньургун Егоров тустаһыдьар Хаҥалас уонна утарсааччыта Родион Васильев эмиэ Хаҥалас. Кыһыл муннуктан таҕыста Дмитрий Спех утарсааччыта эмиэ Хаҥалас бөҕөһө Алексей Петров. Дьэ бу манна билигин барыта хаҥаластар туста сылдьаллар. Икки көбүөрүнэн. Дьэ. Икки көбүөрүнэн. Икки эдэр бөҕөстөр иккиэн күөх муннуктан туста сылдьаллар. Кыра экраҥҥа Белоруссияҕа баар биһиги студент уолбут Василий Бородион туста сылдьар. Онтон бу халлаан күөхтэн кыра алларааҥҥа күөх муннуктан күөх шортиктаах уол ити. Кубок Белоруссия кыайбыт уол. Онтон кыһыл муннуктан кыһыл шортиктаах кыра экраҥҥа ити Егоров Ньургун туста сылдьар. Саха сирин призера Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Онтон бу улахан экраҥҥа туста сылдьаллар кыһыл муннуктан Эспек Дмитрий, эмиэ республика, эмиэ үрүҥ көмүс призер эбит бэйэтин бириэмэтигэр. Уонна күөхтэн бу күөх шортиктаах Петров Алексей. Алексей быйыл оҕолорго кубокка тустубута. Оннуттан билигин уже улахан дьоннорго бээтин боруобалыы сылдьар. Дьэ, жребий интэриэһинэйдик түбэһиннэрбит. Бу иннинэ эмиэ хаҥаластар бары бэйэлэрин кытта тустубуттара. Дьон жребий диэн жребий эбит ол сыана. Охсуна дьэ, Родион Васильев атахтаабыт онно. Оо, хана Ньургун кыйдабыта. Кыһабай тыына дьэ, Ньургун Андреев ситистэ. Сэллэс бырахтылар. Дьэ, билин көрүөхтэрэ. Ол кэминэн А түһүлгэҕэ болҕомтобутун уурабыт. Дмитрий Эстек Алексей Петров. Бу манна билим повтору көрүөхтэрэ. Оннортон бу мантан көрдөххүнэ кыһыла хайаан иһэн эмиэ таарыйбыт курдук. Ону билигин оттон видеоповторга главный судья көрүөҕэ. Онно быһаарыытын ылыаҕа. Ол бириэмэҕэ оттон бу улахан экраҥҥа эмиэ эдэр уолу кытта опыттаах Хахаһарын спордун маастара тустаһаллар респект диэн. Бу аспектар тустарынан таарыйар буоллахына аспектар кинилэр Красноярскай хахалара буолаллар. Дьэһиэй хахалара. Дьэһиэй сахалара. Иккиэн манна кэлэн Хаҥалас сиригэр Бу Дима күтүөт буолан оҕолонон, урууланан, дьиэлэнэн олорор. Баһаарынай чааска үлэлии сылдьар. Ол иһин бу Виталий быраата эмиэ Хаҥаласка кэлэн уже үлэҕэ киирэн үлэлии сылдьар. Тугу үлэлээн эрэрий? Билигин манна спорт комплекска инструкторынан киирэн үлэлии сылдьар. Бу күрэхтэһии буоларыгар манна инструктордар хапсаайдаабыт уолаттар элбэх киһи киэһээҥҥэ диэри үлэлээбиттэр. Бодоххо киирдэ. Дьэ, тыыны күөххэ Родион Васильевка биэрдилэр доҕоттор. Хатылаһын көмөтүнэн. Салсыйматылы. Ыҥырыллаллары Алексей Данилов, Үөһээ Дьааҥы, Уйбаан Савинов Дьокуускай. Ол кэмҥэ сүрбэ сөкүндэ хаалбыт Алексей Петров кииртэлээн көрөр даҕаны Дмитрий Спек барытын тохтото сылдьар. Ох, дьэрэ, 6 сөкүндэ хаалла. Үчүгдүк Кыра экраҥҥа Бүттэ. Дмитрий Спек кыайда. Дьэрэ, Дмитрий Спек салгыы туттар быраабылла үһүс эргиргэ. Хардылата. Билигин Владимиров Семеннуун, билигин Прокопьев Рустам, Үөһээ Бүлүү уонна Бан... Бато Жаргал Бандарактаев. Дьэ бу тренер хапсыһыы буолара буолуо, доҕоттор. Ол биримэҕэ кыра экраҥҥа кыһыл муннуктан кыһыл шортиктаах туста сылдьар Данилов Алексей Верхоянскай уонна күөх муннуктан күөх триколаах шортиктаах Савинов Иван Дьокуускайтан туста сылдьаллар. Ол бу Ук. Дьэ билигин ким объемнаах, ким дьарыктаах. Кэлэн туох да суоҕа биир баалы бэйэтигэр сурунна Иван Савинов. Свисток кэнниттэн прием барда. Б. Көбүөргэ кимнээх тустаах дьалай дии булахына Кыһыл мунуктан ити Алексей Данилов киисээдьэр Верхоянскай. Утарсаачта күөх муннуктан Иван Савинов, Дьокуускай куорат. Дьэ, баалы бастакынан Рустам Прокопьевка биэрдилэр. Бато Жаргал Банзаракцая диэн. Этикиловские игры икки төгүллээх кыайыылааҕа буолар эбит. Бухэ Барилдан диэн бурятскай тустууга. Оо, уолта. Рустам Прокопьев дьэ тугу эрэ бэлэмнээбитэ буолуо бурят маастарыгар. Биир бу түһүлгэ хаамай биир опыттаах кыттааччыта буолар бөҕөһө. Отору бэйэтэ битир ахтанга тахаары сылдьар аҕыйах сылынан. Тэбэн көрөр. Оо, дьэ. Бу көйөргө Ивана Савина. Кити олорбут дьоннор ити быраҕыыны Түһүлгэҕэ Александр Винокуров, Өймөкөөн, Василий Ильин Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Виталий Эспек Хаҥалас, Никита Высоцкий Ульяна. Бу көбүөргэ туста тахсан эрэллэр. Эмиэ эдэр бөҕөстөр кыһыл мунуктан Александр Винокуров Өймөкөөн, күөх мунуктан дьэ Мэҥэ Хаҥалас ааттааҕа Василий Кириллин. Василий Кириллин кубокка отборга ааттаах уолаттар барыларын кыйталаабыта. Да, Уйбаан эрэһэмэ хотторбута, онно барыларын кыйбыта. Онтон бэйэтин буоругар эмиэ мэҥэлэри Оннук үһү диэттэн Николай Сивцевы, Анатолий Кириллини өссө кимнээх бааллар этэй? Ону барыларын кыйталаан мээнэ перекидка кэлбит, онно барыларын кыйталаан бастакы нөмер буолбут. Онтон ара уже бу бастакы нөмеринэн сылдьар. Дere, кутала баланя болла. Бато Жаргала Бандарактая. Маған эмиэ никымыты. Еще бады кирер онна бахан тахарар. Күүһүн эрэ наада. Күүһэ бэрт туһалаах дьэ. Рустам Прокопьев бүгүҥҥү күннээххэ дэлбэх хасыһын оҕордо. Константин Булатов, Мэҥэ-Хаҥалас бэлэмнэнэллэр Артем Алексеев Усалтан, Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Дьэ билигин кыһыл муннуктан киирдэ Несезашвили Алексей уонна күөх муннуктан бу ыйааһын 75-кэ диэри ыйааһын кыайыылааҕа Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас. Ол бириэмэҕэ араас көрүҥү Кириллин Васильев Мэҥэ Хаҥалас бастакы нүөмэрэ. Он кини Өймөкөөн бөҕөһүн Винокуров Александр кыайда. Ол кэмҥэ биһини бүтэр бу Мэҥэ Хаҥалас дьиҥнээх бастакы нүөмэрэ туста сылдьар буолуохтаах Константин Власов. Киниттэн Федерация Кубогар 15-ка тустубута. Бу ырыга дьэ 15-ка түһэр. Ыйаһана 76 79 эбит чистая. Оо, дьэ. Кинилэри хотуһэрдэ. Алексей Нерсезашвилина кыайда. Константин Власов. Эрэллээхтик баран иһэр Власов. Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, Герман Алтонов Алтай. Кыһыл мунутан Артем Алексеев тахсан турар биһиги Алдан бөҕөһө тахсааччыта Семен Тимофеев республика чемпиона. Үөһээ Бүлүү. Уникальный киһи. Бастакытын биэһэн сэттэ килэ бастыыр. Онно. Он өссө биэһэн биэс буолуоҕа Биэһэн биэскэ бастыыр, онтон 62 бастыыр, онтон сэттэ таххан бу онтон уже үс иһигэр игин киирэ сылдьыбыта. Оннук стабильнай үс ыйааһыҥҥа үһүннэригэр инник стабильнайдык тустар диэн Аҕыйах киһи баар. Бастакы тустарыгар олох хачаайы баҕайы ханна да биллибэт ол кэлэн соһуччу барыларын кыйталаабыта. Онтон оодьу этин тутан саҕалаан. Уже улахан ыйааһыҥҥа киирсэн хаалаабыта. Ол бириэмэ оттон бу кыра муннукка кыһыл муннуктан Виталий Испек уонна күөхтэн Высоцкий Никита Усьяна тустаһан дьаллар. Дена хойукка диэри буоларга рекордтуур эмиһин чугаһаары гынныбыт ээ. Онтон ханаҕа олоробун испэр. Эбиэтэ да оһох баран иһэбит. Эбиэтэ оһох баран иһэбит аха. Тубаран хатабыс булан кыратык. Хабалан албытым. Манна мин онну бардан Ньукулай. Ньукулаев хаалан кыратык кэпсээбитэ. Алдан уола, көмүстээх Алдан уола дьэ. Артем Алексеев 2-0-га кыайан иһэр. Уус Алдан уола, бырыстыгын. Нөрө Семен Түмэпиев мээнэ хотторбото буолуо диэн баар. Оннук буолла. Билин тэбэнтэ түһэрдээн соһуйбаппын. Яна кириме табыллыбатаҕа. Үс түөт эргиир барбыта. Төбөтөрөннөргө да тахсара Чугаһаата. Оҥойох хаалла буолуо. Онно кинини Николай Ивановтаах, Александр Птицыннаах уонна да атын бэтэрээннэр дьэ кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Дьэ биир баалы ылла, мүнүүтэ хаалбытын кэннэ ахсаан биир, икки бииргэ буолла. Иккиэннэригэр эмиэ накал хааланна. Бу бииригэр күөх кыттарын иһэр быһыылаах, тоҕо эрэ түһэрэ атаакалыыра олох уларыйда. Бу үөһэ Бүлүү төрүттээх олобут Никита высокий высокий о хананы ытан түспүтэ буолла дьэ тиэрэ баран түһүбүт Оо, дьэ бириэмэтэ бүттэ уонна Виталий Эспек үс эргииргэ барда. Ана, манна дьэ мин көрдөхпүнэ Алексеев кыайда. Артем Алексеев дьэ. Уус Алдан. Анатолий Никитин, Хаҥалас, Герман Алтанов, Республика Алтай. Бэлэмнэнэллэр Петр Тогуев Үөһээ Бүлүү, Сэмэн Артемьев Амма. Ду Алтайы көрөбүт дуо? Бу түһүлгэҕэ киирдилэр Артем Алтай, Алтай, Алтай. Уйбаан Сэмэнов Кэбээйи. Ол Ол кэмҥэ бириэмэ Сэмэнов Байнялов киирэн түргэн үлүгэрдик түргэннээн кэбистэ. Үсүк Иредуй Отгоп Монголия. Владислав Кечинов Дьокуускай. Дьэ, дьиҥнээх таастылар диир кулакатына кыһыл мунуктан дьэ Мэйэ халаттан Анатолий Никитин, эдэркээн бөҕөс утарсаачта Герман Олчонов Алтай республикатыттан соҕотоҕун кэлэн дьэ туста сылдьар. Дьэ, икки көбүөрүнэн иккиэннэринэн үстүү складка хаалла бу курукка, иккис курукка. Кыһыл мундуттан Красного угла представитель Монголии Усус Иренуй Окоппа. Монгол бээтин фамилиятын истибэккэ турар эбит. Ол иһин бу. На ковре готовится Айкис Мангуш Константин Лепчиков. Дьэ, бу Бу көбүөргэ киирдилэр Аттакбат Усух Үрэдэй диэн Монголия бөҕөһө уонна биһиги эмиэ биир аатырбыт бөҕөспүт. Оо, кыайда. Летчика Владислав кыайда. Аҕа спордун маастара аатырбыт бөҕөспүт диэр диэри олох сахалыынан илиитин тардан кыайда. Приглашается с красного угла Айдыс Монгош, Республика Иран, Константин Лепчиков, Дьэ бу эмиэ убайа буолар да? Былаайыттан улахан да? Тастыҥ убайа буолар. Былаайыттан улахан. Аҕа. Билигин дьэ бу Монгуш Айдыс уонна Лепчиков Константин киирдилэр. Ити Айдыс мааҕын дьэрэбигэ кэлэригэр доҕолоҥнуур этэ. Атаҕын өлөрбүт быһыылаах бу күрэхтэһиигэ. Хайа Олчонов кыайан иһэр эбит дии бу. Дьэ. Иһэ холбонно кыһыл мунтан те кыра муннукка. Айдыс Монгуш утарсааччыта Константин Лепчиков дьэ Айдыс Монгуш барылаттан хатар эти күүс уох өттүнэн дьэ баһыйар тутар курдук да. Оннуга Те эппиттэрин курдук бастакы баалы Айдыс Монгуш ылла Тувай бөҕөһө. Онон билигин Ох, наһаа үчүгэйдик оҥордо даҕаны. Дьэ, доҕоттор, бүгүн төһө да оттон бу бириэмэ арааттар Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай Аар Дарханын тиһэҕэр дылы иһэҕэр көрдөрүөхпүт. Онон да оттон Ынырык үчүгэйдик барытын киирэн баран көрдөрүөхпүт диэн буолла. Дьэ бу манныгы көрөргө интэриэһинэй, тоҕо диэтэххинэ бу бэйэбит уолаттарбыт Лепчиков уолун интэриэһинэй олох атын тустуулаахтар. Оба, Айдыс Монгушкайда бу көбөргө. Онтон, онтон А көбөргө биһини Оттон бүтэрдэ. Герман эмиэ Герман кыайда. Олтонов. Алтай онно Тыва уолаттара иккиэн утуу субуу кыайтылаатылар. А онно бу көбүөргэ Монгуш Айдыс кыайда бу көбүөргэ, онтон А көбүөргэ Олтонов Герман диэн Алтай бөҕө. Билигин А көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллар Догуев Петр, Үөһээ Бүлүү уонна Артемьев Семен Амма киирдилэр. Ол бириэмэҕэ бу көбүөргэ киирдилэр Яковлев Сэмэн Сима диэн Горнайтан, Кыһыл муннуктан уонна Күөх муннуктан Мачахтыров Айсен диэн Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Мааҕын үчүгэй кыайыылары көрдөттөөбүтэ. Дьэ. Интэриэһинэй тустуулары. Этэмиэ, наһаа үчүгэйдик киирэрди. 4-6-15-ке тустубута бу. Бу Артемьев Семен оттон көҥүл тустууга Хакайрын спордун маастара, хапсаайга эмиэ Хакайрын спордун маастара буолар. Бэйэтэ командатын туһугар үксүгэр 85-ке 79 киилэҕэ тустааччы. 75-ке тустарын аҕыйахта көрдүм бу. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ оттон наар 85-ке тустар этэ. Оттон маҕан кэпсэтэрбэр ыйааһыным 78 ыйым буолбут диэбитэ. Ол иһин үс киилэни тутаммын, үүрэммин киирдим диэбитэ. Бэйэтэ оскуоланы бүтэрэр иннин саҕана Мирнэйгэ баран Ньургун Валерьевич Иванов халататынан дьарыктана сылдьыбыта. Онно Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола баар этэ. Александр Николаевич Иванов биһи аатырбыт бөҕөспүт аатынан Мирнэйгэ бэйэтигэр. Бу Айсен Мачахтыров наһаа үчүгэй хамсаныылардаах эбит. Олох биир сиргэ турбат ыгар активнай баай эбит. Ити мэлдьи атаакалыыр. Оо, түбэһэн хаалла. Сима наһаа да үчүгэй көттө. Наһаа да үчүгэй көттө. Сима Яковлев үс эргиргэ киирдэ, 17 күүстээх бөҕөс иһигэр. Уонна Петр Докуев Үөһээ Бүлүү уонна Семен Артемьев Амма кыратык өйдөспөтүлэр. Бэлэмнэнэллэр Егор Захаров Таатта, Сэмэн Афанасьев Уус Алдан. Б көбүөрдэр арый урутаан иһэллэр курдук. Оо, дьэ тутуу буолла. Опа, мана дьэ Афанасий Пантилов дьэ кыйыны күөххэ биэрдэ. Ити бырахсы кэмигэр еще батыр аллара төҥкөйөн биэрдэ дии. Манантан Пантилов ким эрдэ түһэрин дьэ көрө сатаата буола. Сиэлин быраҕылынна. Хатылаһаны көрөбүт. Бу Семен Артемьевы миэхэ хоруйдулар. Манна үөрэммитэ диэн Чокурдаахха үөрэммит эбит оҕо сылдьан Семен Артемьев. Онтон Аммаҕа көһөн барбыттар эбит. Түмүктүүр хапсыһыы Егор Захаров, Таатта, Сэмэн Афанасьев Уус Дьэ бу эргиир бүтэһик схватката Егор Захаров уонна Семен Афанасьев. Бу кэннэ уопсайа 17 булан хаалыктара да. Опо! Дьэ Егор Захаров дьэ. Тоҕо? Бэдэ кэрэтэй. Караһабай. Егор Захаров дьэ салгыы барар. Бу буолан Түмүктүүр хапсыыга ытыспытын таһынабыт. Иккис эргиир манан түмүктэннэ. Ытыс дохсун уолаттарга бэлэхтиэххэй. Да билигин секретариат икки көбүөргэ арааран баран киллэриэхтээх. 30 күт бөҕөстөр. 17 бөҕөс хаалла табаарыстар. Санаан көрүҥ. Уопсайа 67 боотуртан 17 хаалла. Бэһин бөҕөс Нетон. туораатылар. 17 бөҕөс хаалла. Үһүс эргиирэ көтөрөхпүт. Онтон дьэ наҕараадалааһын билим буолара харыы эрдэ курдук дии. Онтон Полуфинал иннинэ да. Ити наҕараадалааһыны полуфинал уонна финал полуфинал иннинэ уонна кэннинэ оҥороллор. Тоҕо диэтэххинэ бириэмэ эбиһэ бу тустууктар, бөҕөстөр тустууктарын кэннэ 15 мүнүүтэ бэриллиэхтээх. Ол 15 мүнүүтэ ханньатар курдук кинилэргэ ити награждение оҥоробут ити бириэмэни. Ол иһин баттын сөпкө туттаммыт, бириэмэбитин баттын сөпкө туттаммыт инникини сатыыбыт. Дэрэ, үс эргийбит буолар буолла. Семен Владимиров кыһыл муннуктан А көбүөргэ тахсаары бэлэмнэ турар. Иван Попов кини муннугар олорор. Утарсааччыта Дмитрий Спек. Ларион Андреев, Хаҥалас. Хаҥалас. Родион Васильев, Хаҥалас. Б көбүөргэ икки Хаҥалас хахайдара киирсэхтэрэ. Кыһыл муннуктан Ларион Андреев тахсыаҕа. Күөх муннуктан Родион Васильев. Биһиттэн бу А көбүөрү көрүөхпүт. Уйбаан Семенов. Семен Владимиров. Биһини битерде. Владислав Ура. Левчика, Дьокуускай. Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын дьэ көмүс көмүс тустууга элбэх кэлин сылларга дьэ көмүс күрэтэ. Ыалдьыттар бытыттан Бурятияттан хаалла Бато Жаргал, Алтай Республикаттан Герман Антонов уонна Тыва Республикатыттан Айдыс Монгуш. Дьэ уолаттар сүрүн хапсыһыыга тиийэллэр дуу, тиийбэттэр дуу? Билигин бу секретариат Икки көбүөрүнэн арааран баран аҕаларын кэтэһэ олороллор. Бөҕөстөрбүт уже бэлэм олороллор. Киирэргэ. Бу Дмитрий Эспеги көрдөрдүлэр. Эпипи курдук дьэһии сахалартан сылдьар. Бу манна олохсуйан, үлэтин булан, дьиэлэнэннэр семья оҕо-уруу буолан олороллор. Ол иһин оттон бу манна бэйэтин дойдутуттан эмиэ земляктарын аҕалар, балтыларын игин бу манна оскуолаҕа үөрэнэн бүтэриннэр үөрэххэ тардыһаннар үөрэххэ киирэллэр. Ити быраата эмиэ манна кэлэн уже үлэ булан олохсуйан эрэллэр Хаҥаласка. Инник оттон холобур биһиэхэ элбэх буолар. Хаҥаласка кэлэн олохсуйан дьиэ туттан, дьиэ атлаһан, квартираланан олохсуйбуттар элбэхтэр. Дьэ бу интэриэһинэй киһи буола Владимиров уонна Эспек Дмитрий. Тоҕо диэтэххинэ Владимировын 65-кэ постоянно тустар буолла, Эспегин 75-кэ. Владимиров манна таҕыста. Дьэ. Алтон аҕыс килэлээх эбит. Ону сэ үс килини түһэриэн баҕарбатах. Икки көбүөрүнэн иккиэннэринэн 75-кэ уонна 65 тустуктара тусталлар диэххэ сөп. Онтон ыйааһын-ыйааһын аайы тактиката уонна тустуута атын-атын. 75-тэр более силовойдар, онно регбитаннар, онтон 65-тэр түргэттэр. Ол иһин дьэ холобура хэмэн түргэн баатыгатахха киирэр дии. Ол гынан 75-тэрэ күүһүнэн кыайбат, сразу көтөҕөн таһаарар. 65-тэр көтөҕөтүлээн таһаарар. Ол уон биэс игин, уон игин ыйааһын киилэ өлбөҕө быһаарар эбит. Дьэ, этин-сиинин эрчийэр. Ол биримэ оп иһэр, сибэккэлээппит. Протоколбут иһэр диэн буолла. Уолаттара дьэ. Так. А көбүөргэ кырыллаллар. Сэмэн Владимиров А көбүөргэ киирдилэр Владимиров Сэмэн уонна Эспек Дмитрий. Саха Саха сирин спордун маастардара. Ларион Андреев. Бу көбүөргэ киирдилэр Андреев Ларион, Хаҥалас спорт маастара уонна Васильев Родион Хаҥалас спорт маастара. Онтон спорт маастарын маһынан отунан оҥорбуккун. Үксэ бу маастардар хаалбыттар. Оннуттан омуктар диэххэ сөп. Аҕыйах бу эдэр Родион иин курдук эдэр уолаттар таххыбыттар. Сэмэн Владимиров. Анна Семен Владимиров аныгыс курукка Яковлев Симовин кириэҕэ. Интэриэһинэй схватка буолуо билигин. Бато Жаргал Бондарцаев уонна Власов Константин киирэллэр. Ол бириэмэҕэ ити кыра экраҥҥа туста сылдьаллар кыһыл муннуктан Ларион Андреев уонна күөх муннуктан Родион Васильев. Дьэ, дьэ бу интэриэһинэй киирсии буолуо. Оннук. Күүс өттүнэн мин санаабар икки тэҥ оҥостор быһыылаах баайыылара. Бато Жаргал эмиэ быһыыта-таһаата киппэ. Ити олох күүс өттүнэн баһыйтарбат. Холобура бу иннинэ Константин олох тааҥка курдук күрдьэн таһаарар буоллаҕына, билигин арыый тэҥ тустуу күүс өттүнэн. Бастакы баалы дьэ Константин Власовка ыллылар, биэрдилэр. Онон сиэттэрин оттон дьэ хамсатар эбит дуу бурят бөҕөһө сэрэхтээх. Тахса киирэн көрөр. Дьэ бато Заргал өлүүлээтэҕинэ биирдэ эрэ кыайар бу түгэҥҥэ. Хайдах даҕаны оттон кыайыы бэйэтинэн кэлбэт буоллаҕа дии. Онон күүскэ үлэлиир наада, Ласова кыайыан баҕарар буоллаҕына. Ол кэмҥэ Ларион Андреев уонна Родион Васильев тустуулара эмиэ тэҥҥэ баран иһэр. Манна Ларион кыайан иһэр быһыылаах. Манна көрдөххүнэ, кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Андреев Ларион кыайан иһэр быһыылаах. Тоҕо диэтэххинэ, кини күүс уох өттүнэн, ыйааһын өттүнэн улахан буолла. Уонна олох ыкпакка сылдьар дии. Кыайтаран иһэр буоллар, билигин инньэ ыгыахтаах этэ. Ыгаан эккирэтэн тустуу буолуо этэ. Билигин Бато Жаркалы көрөбүт, хайдах буоларын. Мүнүүтэ төрдөн хаалла, Бато Жаргал дьэ. Хамсатын баҕарар даҕаны. Власов. Чубаты көрсө сылдьар. Опа, Ларион дьэ. Ларион Андреев кыайда. Эти, аллара экраҥҥа Родион Васильевы. Уонна дьэ төрдүс эргиригэр үстэ кыайда, уонна төрдүс эргиригэр дьэ эрэлээхтик киирдэ. Бу көбүөргэ киирдилэр Кыһыл муннуктан Савинов Иван, Дьокуускай уонна Күөх муннуктан Кириллин Василий Мэҥэ Хаҥалас. Эрэ бүтэйик. Мүнүүтэ барда. Батон Жаргал Банзараксаев, Константин Власов. Вот тут 5 секунда хаалла. Костя лох көмүскэнигэ барда. Үстээх. Улуйан наада дьэ. Сүрбэ секунда. Олох көмүскэнигэ барда. Артем Роднаев дьэ табаарыһыгар. Сүбэ-ама буола сатыыр даҕаны. Оо, дьэ манна. Оо, дьэ баран түстэ. Ото Заргалванаркаев. Бырахтаары дьэ. Ыҥырыллаллар Артем Алексеев, Уус Герман Алшанов, Республика Алтай. Бэлэмнэнэллэр Сэмэн Артемьев, Амма, Егор Захаров, Анньарын туһанаатаата. Ону онтон Костян кылаастаах буолла, сразу ыытан кэбистэ. Дөрө бу. Артем Алексеев Уус-Алдан уонна Герман Олчонов. Надара Герман Олчонов Аар Дархаҥҥа хонноҕо дьэ арыллан тустан эрэр курдук көрөбүт. Хапсаҕай дьэ баһылаан эрэр диэн этиэххэ сөп туһуох туо бу хапсыһыы кэннэ. Баҕар этиэхпит. Олох суох контакка киирэр. Грек грек курдук. Греко-римскэй тустууга инник контакка киирэн тусталлар. Онно атахтааһын игин диэн суох, батта контакт. Бырахсыы. Оттон Алтайдар диэн эмиэ биһи Ахаларга эмиэ чугас соҕус омуктар буолаллар. Горнай Алтайдар холобур Алтайы кытта эн кэпсэтэр түгэҥҥэр өйдөһүөххүн сөп тылларгынан. Оннук. Оннуттан мээнэҕэ этиэхтэрэ дуо ити Алтайы родина всех тюрков диэн дьэ ити бары тюрк омуктарын дьэ дьиҥ дойдулара Алтай диэн ааттыыллар. Это бу кэлбиттэрин кэннэ тувинистары, алтайстары, казахтары, Гытта кэпсэттэхпит дии. Омуктар диэн. Аны кырдьык тылбыт майгыннаһар этэ сорох тыллара. Киһи ыксаабакка эрэ манна кэпсэттэҕинэ з, с игин диэн курдук инник интонациябыт атын эрэ этэ. Онно үгүс тылбыт майгыннаһар соҕус. Хана дьэрэ. Артем Алексеев Оксана биир-бииргэ оҕордо. Уйбаан Саабан уонна Василий Кириллин хапсыһыыларыгар дьэ Василий Кириллин баалынан кыайан иһэр курдук көстөр. Хапсыһыы хаамыытынан сыаналаатахха. О, дьэ манна кыһыл кыайда дьида. Уйбаан Саабанов Аны манна Герман Олчонов дьэ кытаанах быраҕыыны оҥордо. Уонна дьэ Герман Олчонов Алтай ааттааҕа үһүс эргииргэ хаамта уонна дьэ тоҕус иһэр киирдэ кини. Ох, манна дьэ Василий Кириллин кыайбыт эбит. Дьэ Власовка Боросковой уолаттара пааһынайдар ээ манна контакка. Аныска Власовтыын киирэр. Алтанов Герман. Семен Артемьев Амма уонна Егор Захаров Таатта таҕыстылар. Дьэ бу интэриэһинэй эмиэ киси буолуо. Бу кыһыл кыһыл мунуктан Виталий Спирт таҕыста уонна Уйбаан Семенов интэриэһинэй киси бу буолан эрэр доҕоттор. Б көбүөргэ эмиэ. Дьэ бу олох кыра экраҥҥа туста сылдьар уолаттар икки атын-атын оскуолалаах уолаттар Кыһыла эпипи курдук Виталий Спек Дьэһиэй Красноярскай сахаларыттан сылдьар. Бэйэтэ Боросковой уонна көҥүл тустуу школатын ааспыт уол. Олох көҥүл тустуу. Онтон Эмэнэ Баанньа бу бэйэтинэн именно хапсаҕайынан дьарыктаммыт хапсаҕай школатын ааспыт уол буолар. Ол иһин оттон билигин дьэ бу киһи кэтэспэтэх өттүттэн хайдах баар хамсаныылар буолар хаалар түгэнэ үөскүөҕэ билигин. Ол иһин манна ким кыайара, ким хайыыра сатаан киһи хайдах да хабаҕалыыр да хайыыр да кыаҕа суох. Онтон ыйааһынынан көрдөххүнэ Уйбаан Сипсэп, Уйбаан Семенов быдан Уйбаан Семенов быдан опыттаах уонна кэлиҥҥи бириэмэҕэ именно хапсаҕайга бу абсолюткаларга даҕаны өттөн бэскэ даҕаны лидер буолар. Онно хаамай стабильнай лидердэрэ буолар. Дьэ. Баалы худья кимиэхэ да биэрэрик буоллаах. Баал биэрэр кэм чугаһаата. Уйбаан Сэмэнэп кыайан иһэр эбит. Уйбаан Сэмэнэп күөх хонууттан туста сылдьар. Бөҕөс. Биир нол санан дьэ Италия Оо! Дьэ кытаанах. Иван Семенов Виталий Спеге сулларан түһэрдэ. Салгыы бөлүһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Владислав Тесика, Дьокуускай куорат. Кини утары тахсар Айгыс Мангуш. Куһаҕан оһохтук баран иһэр. Ол кэмҥэ дьэ кыһыл муннуктан аллара көбүөргэ Владислав Лепчиков таҕыста кини утары Айдыс Монгуш бу көбүөрдэбитин уларытар бутту да. Мин санаабар хайдах эрэ Владислав Левчиков уонна Айдыс Монгуш хапсыһыылара ордук болҕомто тардара буолуо. Режиссер Бутар махтал. Ат үһүкэҕэ эмиэ түмүктүүр киирсии. Дьэ интэриэһинэй киси. Лепчиков нестандартный тустуулаах. Онон дьэ Тэбиэлиир, хайыыр, онон хайдах баар кыайан кэбиһиэн сөп. Онтон Монгуш кимэн киирэр диалог. Тутуһан хуреш курдук тустар. Сумма хуреш курдук. Контакка киирэн наада. Ыраахтан тэппэт игин дии. Ол гынан манна Хэрэтинэн кыайыан сөп. Кыаҕа. Баал хомуйан иһэн да? Аха, именно баал хомуйан. Биир баалы бэйэтигэр сурунна. Айдыысынан бүтэр. Тоҕо үрэй да бу. Семен Артемьев. Бэртээхэй киирии. Мистер Качаргана дьэ Егор Захаровы кытаанахтык быраҕан түһэрдэ. Көтөҕөн ылла. Көтөҕөн ылан дьэ. Үһүс эргиир бастакы А түһүлгэҕэ түмүктэннэ. Уолаттарга махтал сыһыананы сайын. Кэрэ болҕомтобутун уурабыт Б түһүлгэҕэ. Түмүктүүр хапсыһыы. Үһүс эргиири түмүктүүр хапсыһыыны көрө олоробут. Дьокуускай Тыва. Кыһыл мунуктан Владислав Левчиков. Күөх мунуктан дьэ Айдыс Монгуш. Левчиков оттон бу Аҕыйах сыллаата олох чаҕылхай этэ, онтон дьэ кэлин хайдах эрэ спад курдукка барда да. Альметтен кэллэ бодох да. Альметтен кэлбитэ, ол кэннэ кэлэн баран иһин мин туста сатаабыта ээ. Чүөйтэ, оттон дьэ былырыын хайдах эрэ дьэ пьедесталга улаханнык таххабата буолаах, кыттар этэ даҕаны. Скороһа сүппүт эмиэ киһи инник диэбэт. Баар курдук диэ. Дети, биир бал. Оп! Самыс биир нолга. Ата дьэ Владик таххабата түбэтаһыгар. Үлэлээн ылла бэйэтэ. Дьэ, оннуттан Юрий, биһи ыалдьыттарбытын кимнээх хааллыларый? Ыалдьыттарбытыттан билиҥҥи туругунан Алтанов Герман хаалла. Онно бүттэ. Алтайбыт хаалла. Алтай уола хаалла, Герман Олчоев. Тоҕус киһи хаалла уопсайа. Тоҕус кэнтэн Дөрө Владислав Петчикова. Кэлэн миэхэйин биир саамай дьэ кутала. Бөҕөһө кыайда. Василий Кириллин, Иван Семенов, Владислав Левчиков уонна Дима Яковлев. Дьэ миэхэ Хаҥаластарга үөрүүлээх онон биһи маскаттан үс иһэр киирбэтэхпит чемпионат республика олох ыраатта. Ону хас да бу сыралаах үлэ федерация этиэтэмин ааһарбытым курдук федерациябыт үлэтэ ынахтаахай түмүгэ кэллэ. Үһүс буоллулар республикаҕа. Онно эмиэ тоҕону кэпсиир диир буоллаххытына, бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ иннинэ федерацияттан бюджеттан эрэ буолбакка федерациялар хас нэһилиэк аайы инвентарь ылан биэрэн. Сэттэ нэһилиэккэ Хаҥаласка мас тардыһыыга инвентарь ити техникаҕа, тягаҕа инвентарь ылан биэрдэ. Биһиги Мас тардыһыы федерацията Борисов Игорь, АЭП Капитал салайааччыта. Оннотон бу федерацияны халайыаҕыттан диэххэ дии. Анараа түгэхтэн чемпионат улууһу ыытаммыт түмүккэ кэллибит. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны. Оннотон ол результаттарыттан билин кэлэллэр буолла. Бу хапсаҕайга эмиэ биһиги Хаҥалас улууһун федерациятын Вячеслав Анатольевич салайар. Ол кэнниттэн бу результаттар, күрэхтэһиилэрбит уровеннарын бартын бэйэҕит экраанынан көрө олорооччулар барсан көрө сылдьаҕыт. Ровно бу Айдын Монгол көрдөрдө. Ол бээһээҥи абсолютный чемпион. Улуустарга эмиэ этиэхпин баҕарабын. Уонна предпринимателлэрбитигэр, тэрилтэлэрбитигэр бэйэҕэ туттан тэрилтэлэргитигэр акцияны уураҥҥыт, тэрилтэлэргитин хайыннараҥҥыт. Бу бэйэҕит дойдугутугар көмө курдук эр дьонун иитэн таһааран спорка угуйун диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бэйэҕит дойдугутугар инник спорт инвентарь да буоллун, Отонон хайдыыны ыытыаххытын наада. Чөл олоххо тардыахха наада бу бэйэбит норуоппутун, бэйэбит уолаттарбытын. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ компьютер, телефон наһаа элбэх бириэмэтигэр бу маннык залга кэлэллэр, бэйэлэрэ дьарыктаннахтарына, хайаат сынньаннахтарына, туох көрөн бу дьиҥнээх общениеҕа тардылыннахтарына ордук ордук буолуо дии саныыбын. Ол иһин оттон бэйэҕит предпринимателлэргитин игин өйөөҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу хапсыыбыт Төрдүс саҕаланна. эргиир барда. Сима Яковлев Горнай уонна Кини утары Семен Владимиров Таатта. Хайа бу тайынан бистэ дии. Тайынан бистэ. Тайынан бистэ. Онтон дьэ Семен Владимиров дьэ хас иһэр киирдэй? Биэс иһэр киирдэ да?